Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! 18 mayıs qırımtatar halqını içün büyük bir faciadır. 18 mayıs sabası saat beşte başlap ve yigirminci mayısnıñ on altına qadar bütün qırımtatar halqı öz Vetanından, öz toprağından, öz evlerinden sürgün etildi. 32 biñ NKVD askerleri bütün halqımıznı tuvar taşığan vagonlarğa sürdürip, rıqma-rıq toldurıp, sürgün etti. Bu sürgünlik faciasında 198 biñge yaqın qadar vatandaşlarımız, bizim halqımız sürgün etildi. Yolda ve birinci yılları sürgünlikten soñ hastalıqlardan, felâketlerden, belâlardan aman-aman yarısı vefat oldı. Bu sovet ükümeti bizni halqımıznı hain dep, özü ise bizni halqımızğa büyükten-büyük hainlik yaptı. Bizim halqımız o yılları, statistikağa baqsaq, 60 biñge yaqın cebede iştirak ete edi. Olardan 36 fayızı elâk oldı. Amma bu imansız, dinsiz ükümet ve onı reberleri bir ande bütün halqını satqın dep sürgün etti. Amma ne de aytsalar, biz bilemiz, kim hain, kim ise öz halqınıñ qaramanı. Sayğılı teleseyirciler, bugün bütün kün ATR telekanalda 18 mayıs faciasına, sürgünlikke bağışlanğan marafon devam etecek. Keliñiz beraber bu künni keçireyik ve bu kün bizim halqımıznı içün nedir, kene de yañıdan öz-özlerimizge hatırlayıq ve bu kün bizge nasıl derslerni bergenini ögreneyik. Ve bilemiz ki, bugün bütün Qırımda, bütün asıl da yerlerde, ne yerde qırımtatarları yaşay, halqımız areket ete hatırlavlarnı keçirmege. Ve şimdi Aqmescitte bizim faalimiz Rolan Osmanov böyle bir merasimde buluna, duada. Keliñiz, onen subetleşeyik. Rolan, selâm aleyküm, eşitesiñmi bizni? Aleyküm selâm, Seytümer bey. Rolan bey, asıl da, buyurıñız, siz bilgenime ve añlağanıma köre, şimdi Aqmescittesiz. Nasıl merasim keçe ve halqımız asıl da Qırımda bu künni nasıl keçirmege planlaşa? Bugün sabahtan qasabalarda uzun olğan abidelerde merasimler keçti. Şimdi saat on birde Aqmescitte de bir tedbir keçe, keçecek qısmet olsa. Mında er vaqıt kibi adam çoq toplaşa ve ve adet üzre endi oldı, militsiya da mında bayağı toplandı. Asıl da bilemiz ki, bu soñki künleri, Rolan, bizim halqımıznıñ faallerine çoq böyle, nasıl deyler, predosterejeniye povestkaları böyle yollağanlar. Demek, olar, akimiyet, rus işğalci akimiyeti qorqa, qırımtatarları toplanmasın dep. Keder etelermi asıl da böyle merasimler şimdi keçirip, hatıralav merasimlerine qarşı çıqalarmı? Öyle keder etmeyler, amma kim syomka yapa, bunıñ merasimlerde, episilerden dokumentleri soraylar. Ve bilesiñiz, öyle keder yapmaylar kelip, amma, amma bileysiñ, bileysiñiz nasıl, olarnıñ, olar bizge öyle baqalar mında, Olardan sorağanda, ne içün siz mında, ne yapasız, militsiyadan sorağanda, olar aytalar, nablüdaem za pravoporâdkom. No, po suti, oni nablüdayut za temi, kto sobralsâ zdes. Na samom dele eto, eto bolşoye psihologiçeskoye davleniye, pod ihnim nablüdeniyem nam prihoditsa provodit vot svoi, svoi meropriyatiya, traurnıye meropriyatiya. Asıl da, daa nasıl planlar? Demek, dua oqulacaq, doğru sizni añlasam, ye? Eğer qısmet olsa, bu, doğrusını aytqanda, nasıl aytayım, şimdi planlaştırğan meropriyatiye degen şimdi Qırımda olmayıq yapmaya. Onıñ içün adamlar episileri özleri mında keleler ve mında er vaqıt daim kibi laflar aytacaqlar, sürgünlik içün aytılacaq ve soñ dualar oqup, çeçekler abidege qoyıp, soñ qısmet olsa bu tedbirni bitirecekmiz. Çoq sağ oluñ, Rolan bey, biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Rolan Osmanov bulundı Aqmescitten. Biz ise marafonımıznı devam etemiz ve studiyamıznıñ musafirini ilân etmege isteyim. Bu, milliy areket veteranı ve faali Zevri ağa Kurtbedinov. Selâm aleyküm, Zevri ağa. Aleyküm selâm. Zevri ağa, bugün, elbette ki, bütün kün içerisinde ATR telekanalında halqımıznıñ arasında epimiz Bu matem künni hatırlacamız, o künniñ adiselerini. Siz içün birinci sualim, bu sürgünlik faciası nedir? Ne oldı o künü? Bismillahirrahmanirrahim. Birinciden menim içün bu Allanıñ yazısı. Ebet, Allah Teala imtian bere bize. Bundan da ğayrı, cezasını da körsete. Bizim içün bu balaban tecribe olmaq kerek, ders olmaq kerek ve onıñ neticesine köre, doğru neticesine köre biz endi yaşap iş tutmaq kerekmiz. Soñ, bekim, Allah Taalâ bize verir bizim istegenlerimizi, biz, inşalla, öz Vetanımızda qayta tiklep yaşamaya bekim bulunırıq, inşalla. Zevri ağa, men bilgenime köre, siz 49 senesi doğdıñız, demek, bu sürgünlikniñ birinci yılları doğğan balalarından birisiñsiz. O yıllarını nasıl hatırlaysız? Halqımız, demek, evlerinden sürgün etildi, böyle çöllerge, boşluqlarğa bıraqıldı, evsiz, barqsız, bir şeysiz. Nasıl şaraitler edi o vaqıt, neni hatırlaysız? Halqımız neni kördi o yılları? Menim aqılıma qalğan vaqialar episi acınıqlı. Men mektepke barğanda 55 senesi daa komendant rejimi devam ete edi, onı 56 senesi toqtatqan ediler. Halqımızı ketirip töktüler çeşit türlü boş olmaycaq suvuq, sıcaq yerlere. Menim aqılıma var, biz zemlânkada yaşağanımız. O zaman men daa ufaq bala edim, amma men endi episini sezip köre edim. Aqılıma qaldı, halqımız er zaman sönük yüre edi. Saqınıp yüre ediler. Başta men onı añlamay edim, soñ, soñ, soñra endi aqılım kesip başlağan soñ, meseleyi men añladım. Ondan berli işte endi yüregimde o acınıq qaldı. Vot. Ali daa onı men unutıp olamayım. Bu yaşlar endi öyle şeyler unutqan, çoqusı. Mına laflarına köre men baqam, körem. Bir denesi bizim eve kelgen edi, 40 yaşını keçken insan, adını aytmayım, cınısını da aytmayım. O maña doğru-doğrudan tiklenip, mına Evde qarım da bar edi yanıma. Öyle şey olmadı, dedi. Sürgünlik olmadı, dedi. Men öyle şey bilmeyim, dedi. Men öyle şey körmedim, dedi. Mana böyle soyları, ebet, olar yañıladır. Aqiqattan belkim bilmeydir. Lâkin bu ala bu vaqıta kelgen soñ, bu devre kelgen soñ, özüniñ balaları endi evlenecek ala kelgen soñ. Böyle şeyleri bilmegen insan, oña, bilmeyim men, manqurttan da beter olıp qala o. Amma özüni qırımtatar saya. Az olsa da öyle soyları, mana, çıqa. Bizim tarihçilerimiz, mana sizler, siyasetnen oğraşqanlar, faaller bir olıp, bu bizim mesele çezilmegencek bir direm unutmaya olmaz bizim halqımıza, halqımıznıñ başına kelgen vaqiaları. İç bir. Mına bu aşıncık yapqan a bu vagonçigi, men bellesem, er yerde qurmaq kerek, insan olğan yerde, eñ bir evde, qırımtatarnıñ evinde. Mesele çezilmegencek, vetmız vetanımıza qaytıp, özümizniñ devletimizni qurmağancaq, mına bu vagonçikler közümizniñ ögünde turmaq kerek. Çoq adam öldi, çoq adam coyuldı. Ale daa biz şimdi kene de anav zona şaraitinde yaşayıq. Bizim artımızdan baqalar, gizli baqalar, açıq baqalar. Artımızdan quvalap yüreler, laf ayttırmaylar, özlerine kelişken lafı ayttıralar. Bazı soylarına belki de yımşatalar, para bereler, daa bir şey bereler, şaşmalağan soylarına. Amma esas umumiy halqtan ale daa saqınıp tura bu ükümet. Men böyle ükümetleri ükümet saymayım. Bular episi bizme bize qarşı. Mana bu Ukraina ükümeti de bize qarşı. Başqaları da bize qarşı. Biz bu şeyleri ağnap, özümiz tiklenip ayağa yaşap kelsek, bekim yeñerik. A onı körgendirsiz, direk degen şey, tamırları ösken soñ, köresiz, asfaltı köterete. Betonı köterte. Otlar asfalt tübünden çıqa. Mına bizim halq ne vaqıt böyle olur, bu alda yaşasa, bu ketişatta inkişafını bildirip, kösterip er kese, soñ biz inşallah yeñerik. Sevri ağa, siz şimdi ayttıñız, halqımıznıñ arasında böyle bu facianı unutqanlar da yazıqlar olsun bar ki, ve neni, nege diqqatıñıznı celp etmek ister edim, elbette, kimler o facianı kördi, demek sürgün etildi, olarnıñ duyğuları eñ keskin. Siziñ ise birinci yılları doğğan nesilniñ duyğuları olar da keskin, çünki o ağır şaraitlerni kördiñiz. Soñ işte endi soñ, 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 soñ doğğanlar, demek bu duyğular daa da azlaşa. Amma bu duyğular coyulmasın dep, bizim yaş nesilimizge, halqımıznıñ balalarına, bizim balalarımızğa nasıl etip de bu kerekli duyğularnı aşlay bilemiz? Baqıñ, mına bu men aytıp keçken sözler, siz, biz, başqaları, faaller, tarihçiler, episi çalışmaq kerek. Doğru, amma birinci terbiye insan ala qorantasından, anasından, babasından. Dede, qartanalarından, qartbalarından, dedelerinden. Bu bağımı üzmeye olmaz. Çoqusı añlamay yaşlar, bizde öyle adet yoq edi, dey. Mesela, misal, el öpmekni, a? Sen ürmet etseñ insana, babaña, dedeñe, sen balalarıña ögretmek kereksiñ bu şeyi. Bizde böyle bizim kelip kelgen adetlerimiz. O, Daa manası ne, ne içün kerekmi dep sorasañ, İslamda yoq eken dey. Baq sen bular. İslamnıñ ne olğanını özü temelinen añlamasa da, mına böyle olmaycaq pis, kelişmegen laflar olar yapa. Ne içün? Doğrusını aytayım size, sıçqaqlıq içün. Olarda aqaylıq eksildi. Olarda qırımtatarlıq eksildi. Olarda musulmanlıq da eksildi. Musulmanlıq daa köterilmedi amma kene de. Mına bu şeyler, bu meseleleri imamlar, müftiler, rehberlerimiz añlamaq, bildirmek kerek. Soñ daa bir şey keldi aqlıma. Mına men aşap, aytıp başlağanda az qalıp ağlap yibermedi, çünki men bu şeyleri. Körip keçtim de, maña İçiñizden pek keçti. tesir ete o. A misal, insan añlamaq kerek, qaydan, nas taraftan bize küç kele. Bize küç kele Allahtan. Amma biz talap etsek. Talap etmesek, bize kelmez ne küç, ne yardım. Bunı bilmek kerek. Ne içün bizi sürgün ettiler? O da Allanıñ yazısı. O olacaq edi. Po zakonu predopredelen degende. Olıp keçken şey olacaq. Amma ileride olacaq şeye bizim çaremiz bar, doğru özümüzni alıp barıp, onı da deñiştirmeye. Allanıñ qudreti balaban. Amma o talap etsek daa. Mana menim sütümde bir adam bar edi. O da öyle aytqan edi. O tap qaç, o 84 senesi. Qırımtatar. Biz, bizi kimse köçürmedi, biz mında yaşaymız, biz, biz, siz bizi Qırıma isteysiz bermeye, ayaqlarımız çamurdan yañ temizlenip başladı. Tak. O adam soñ meclis başlığı oldı bir qasabada. Qaytıp kelgen soñ Qırıma. Ve şimdi siznen, Zevri ağa, devam etermiz. Şimdi, sayğılı teleseyirciler, canlı bağımız bar. Qırımdan Qırım birdemliginiñ koordinatorı Dilâver Memetov biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Dilâver bey. Aleyküm selâm, Seytumer ağa, Zevri ağa, aleyküm selâm. Dilâver bey, bilgenime köre, şimdi Bahçesaraydasız, altıncı mikrorayonnıñ camisinde bulunasız, anda dua keçe, bu sürgünlik matem kününe bağışlanğan dua. Amma birinci sualim, Dilâver bey, siz yaş nesilsiz, şimdiki yaşlar, siz de yaşlarnen er daim bulunasız beraberlikte, yaşlarımız içün sürgünlik, bu facia nasıl müimligini taşıy, nasıl yaşlar o facianı şimdi añlay? Birinciden ne aytacağımıznı isteyir edim, facia bu nedir? Bu tek laflarımızda, kâğıtta ya da internette yazılğan degil. Bu bizim olğan bir ahvalımız, tarihımız, qısmetimiz. Onı yürekte er vaqıt tutmaq ve aqılında tutmaq kerekmiz. Birinciden, işte, yıl-yıldan qartlarımız, bu sürgünlikniñ şaat olğan qartlarımız yıl-yıldan azlaşa, afsus ki. Ve sürgünlik aqqında bizler olmaycaq menbalardan alamız, işitemiz, bu ya da olmaycaq ocapçeler mekteplerde, ya da olmaycaq kitaplar mektepke yazılğan, işte o talebeler ögrenler tarihını dep, ya da türlü-türlü siyasetçilerden, ocalardan, alimlerden işte farqlı-farqlı tüşünler içün aytalar ya da özüniñ reputatsiyanı kötermek sebebinden aytacaq bir ögretken işte bu sürgünlik aqqında bir malümatlar. Mına böyle ahvalda yaşayıq biz, bu yaşlar. Ekinciden, biz yaşlar öyle bir durumda yüremiz, sanki bizim qabaatımız bar. Bizim halqımız bütün ömürini er kesge, er kesge özüñ qabaatlı olmağanı isbat ete edi. Ve şimdi ana u reabilitatsiya qanun çıqqan reabilitatsiya qanunı buğa bir misaldir. Onıñ içün menimcesine şimdi yeter ki endi er kesge bizim işte qabaatlı olmağanını isbat etmege. Çünki biz qabaatlı degilmiz, qabaatımız bir şeyde bizim yoq. Bizim şu Vetanında yaşağanımızdan Allah Taalâ bizlerge aqqımıznı berdi ve kimse buña keder etip olamaz. İnşallah. Özüniñ tarihını ögrenip, Daa sağ-selâmet, Allağa şükür, qalğan qartlarımızden laf etip, olardan malümatlar alıp, olardan ders alıp, inşallah, birlik-beraberlikte mına bu. Özümiz balalarımızğa, özümiz nesillerimizge inşallah bu duyğularnı bermek kerekmiz, biz yaşlar. İnşallah. Dilâver bey, bilgenime köre, baqıñız, 70 yıl, 77 yıl evelsi bütün halqımız bu künü, aynı 18 mayıs sürgün etildi. Amma 77 yıl keçse de, men bellesem, sürgünlik daa toqtamadı. Ve bu işğalci ükümet şimdiki zemaneviy künlerimizde bizim halqımıznı endi rus apishanelerine sürgün ete. Ve er kün bilemiz, mahkemeler keçe ve bir şeyge baqmayıp, utanç duyğusı ne olğanını bile bilmeyip, añlamayıp bu Dinsiz ükümet bugünki künge de bir sıra mahkemeler etken. Amma bilmeyim ne içündir soñki saatlerde olarıñ çoqusını lâğu etken, demek olar olmaycaq, amma dört mahkeme ep bir qalğan. Buna ne dey bilemiz? Demek olar böyle şeyler etip daa da bizni artımızdan külelermi? Nasıl buğa baqmaq kerekmiz? Menimcesine, bu tek küller degil, küleler degil. Bu kene bizim halqımızğa, bizim bedenimizge bir darbedir. Biz kün-künde basqınlıq tübünde yaşayıq. Ve mına sovet ükümetiniñ siyaseti, sovet ükümetiniñ zulümi bizim halqımızğa er kün bizim halqımız köre, bu siyaset, bu zulümler tekrarlana. Tentüvler, qıyınlıqlar, öldürüvler, apishanelerge sürgünler, qorquzuvlar, mına böyle ahvalda bugün biz yaşayıq, 21-nci asırda. Bu bütün dünyağa bir şaşılacaq bir şey. Amma biz, bizim halqımız bu şeyge şaattır. Onıñ içün siz doğru aytasız, bugün künge, böyle matem bir facialı künde duşmanlar bir şeyge baqmayıp, bu künde işte bir qaç dane mahkemede mahkemeler qaldırdı. Bir qaç dane vazgeçtiler, lâğu ettiler, çünki menimcesine olar añlaylar halqını narazılığını, halqını işte küreşini boğa. Onıñ içün menimcesine çoq mahkemelerni olar lâğu ettiler, amma bugün vaqıtta, şimdi mına bu saatqa KİPU İnstitutnıñ azbarında, Krımskiy garnizonnıy voyennıy mahkemesinde daa keçecekler mahkemeler. Bu daa bir, işte, darbedir, bu bir simvoliçeskiy söz, bu qırımtatarlarnıñ bir institutı olğan soñ, onıñ içinde mahkemeni etip, onıñ içinde qırımtatar halqınıñ bir qaramanlarını, adamlarını, bizim, işte, semetdeşlerimizni şimdi Anda, işte, olar içün ükümler çıqaracaqlar, mahkemeler keçirilecek, daa bir. Bu bizim halqımızğa darbedir. Er kün bunı biz köremiz, er kün bu tarihını, sovet ükümet vaqıtlarında bu zulüm, ayvan, aram siyasetini biz bugün künde de köremiz özüm, işte, özümiz bedenimizde. Çoq sağ ol, Dilâver bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah razı olsun. Allah yapqan ve yapacaq dualarımıznı, cümlemizni qabul eylesin ve bu faciada vefat olğan bizim qartbaba, qartbitalarımıznı episini günahlarını bağışlap cennet saipleri etmege Allah Taalâ nasip eylesin. Sayğılı teleseyirciler, biznen canlı bağda Qırım birdemliginiñ koordinatorı ve siyasiy mabüs Remzi Memetovnıñ oğlu Dilâver Memetov bulundı. Biz ise Zevri ağa devam etemiz subetimizni. Elbette, nasıl köremiz, bu ükümet bir şeyge baqmay. Bizni sovet ükümeti sürgün etti halqımıznı, amma şimdi kelgen, Qırımnı zapt etken, işğal etken ükümet onı balasımı, nasıl aytayım, ve siyaseti bellesem deñişmedi. Neni daa halq bu ükümetten köre bilir? Bu ükümet bizi yoq etmegencek toqtamaycaq. Bu olsun, undan ögdeki olsun, undan ögdeki olsun, undan ögdeki olsun, episi. Bizim halqı yoq etmeye tırışa. Manasını endi çoq aytmaya kerekmey, er kes bile. Bunı bilmekten ğayrı, tübünden çıqmaya bilmek kerek, ögrenmek kerek. Bu mesele birinci olmaq kerek er keze. Doğru, Dilâver aytqan laflar, Dilâver qardaşım sağ olsun, Allah razı olsun, sabır versin, küç versin balalara. Biz endi açıq-aydından körip başladıq episi, er kes, çoqusı meseleyi. Ana, yeter endi közlerimizi ya da bir közümizi yumıp yürmeye. Közlerimiz ekisi de açıq olsun, yüreklerimiz bütün er kezde temiz olsun. Amma eller de temiz olmaq kerek, ayaqlar da, başlar da, közler de, qulaqlar da. Bunıñ naz etip, bunıñ bağımı, bağımını tapmaya pek qolay. Biz Allah Taalâya şükür etmek kerekmiz er zaman. Allah Taalânıñ verdigine biz er zaman ya da quvanmaq kerekmiz, ya sabırnen kötermek kerekmiz. Allah Taalâyı biz sevsek, o Yaratıcı, biz oña ibadet etmek kerekmiz. Birinci bizim vaziyetimiz ağırlaşqanıñ manası mına budır, Allanıñ yolundan çıqtıq. Doğru yola qaytmaq kerek. Başqa yol yoq. Siz na qadar aqıllı laf etseñiz de, na qadar çeşit türlü postlar yazsañız da, na qadar tasırdasañız da, bizde var öyle mahlüqlar, ğayıpler, laf etmege ögrengenler, orator. Amma içi çürük, içi yılan. Ne içün? O başqasını bilmey. Seniñ zatı beyram namazına da kelmegen soylar bar. Amma olar bizde yüreler rehberlikte. Ya da olar bizlere yol körsetecek olıp tırışalar, ğaripçikler. Men bellesem, öyle soylarına asıl da şimdiki zamanda çoq qulaq asmaya kerekmey. Biz özümizniñ işimizni baqmaq kerekmiz. Bizim işimiz nedir bir denesi, birincisi? Çoq ayta edim men başta, şimdi bir daa qaytarıp aytacağım. Er bir insan, aqay, aqay olğan aqay tırışmaq kerek, on tügül, 40 bala asrap östürmeye. Ebet, o pek qıyın mesele. Amma başqa yol yoq, sen aqay olsañ, çaresi olğanda. Biz de olara kelişken şarait yapmaq kerekmiz. Er taraftan. Onıñ içün bizim ümmetimiz, bizim birligimiz able yumruq kibi olmaq kerek ve qattı olmaq kerek. Başqa yol yoqtır, balalar, yoqtır. Yalan episi. Zevri ağa, bizim halqımıznı sürgün etken böyle manaçığı, işte, sebebi, sanki dersiñ, halqımız hainlik yapqan, nasıldır nemselerge hızmet etken ve ilâhre. Amma ve bu sebep ile halqımız yıllar devamında böyle özüni aqlamağa tırışa, nasıl rusça desem, postoyannıy sindrom opravdovaniya. Asıl da, buğa nasıl baqasız, biz kim, kimseni biz hain ettik? Asıl da neni biz, nasıl hainlikke biz oğradıq? Men bellesem, meni ağnağanıma köre, eger de men özüme bir şey alğan olsam, men seni yapacağım, qorçalacağım ve bir şey yapacağım ve onı yapmağan olsam, belki de o vaqıt aqlar bar edi, bar olur edi aytmağa, sen hainlik yaptıñ. Amma bizim kimse soramayıp 1783 senesi zapt etip aldı. Doğru. Biñlerce halqımıznı yoq etti, yüz biñlerce mecbur oldı icret yapmağa Osmanlı devletke. Endi nasıl aq bar aytmağa siz hainlik yaptıñız? Asıl da bu sindromdan nasıl çıqmaq kerekmiz? Ne içün biz bugünki künge qadar internet vastaların, başqa yerlerini baqsaq, biz özümizni aqlamağa yoq, biz hain degilmiz, yoq, mı ne predavali, mı ne predatel. Ne içün? Nasıl özümizni bu aqta köstermek kerekmiz? Seytmer bey, bu siziñ aytqan şeyiñiz episi doğru. Bunı diñlegen adamın yüregi acınıp başlamağan soyu, o endi sönip başlağan. Pek doğru laflarıñız. Amma bir şey biz añlamaq kerekmiz, bu dünya nasıl olğanını. Yalan üstüne yalan, yalannan da baylanğan. Bunı körmek kerek, bilmek kerek. Bunıñ çıqımı bir. Olar bizi tırışa qaralamaya, bizlere çeşit türlü lağaplar vermeye, asıl da qulaq asmaya kerekmey olara. Beş kapik olsun olarnıñ lafı bize. Biz özümiz işimizi baqmaq kerekmiz. Biz küçümizi toplamağancaq biz çalışmaq kerekmiz, olarnıñ afırğanlarına baqmastan. Ebet, ara-sıra mütehassisler çalışsın, tarihten malümatlar cıysın, toplasın, yazıcılar yazsın, o kerek, unsız olmay. Amma episi, mına bu siz aytqan kibi, şu lafa kirişip de yalana, o yalanıñ tübünden çıqmaya tırışqan soyları, olar ğayıpçiler, beftan küçüni masraf ete, özüni de masraf ete. Aytam size, yalan üstüne yalan, yalanına baylanğan. Bütüni. Soñ, ne kerek olara küç masraf etmeye? Biz özümiz işimizni baqmaq kerekmiz. Ve tarih ayttıñız, ve şimdi biznen canlı bağda ocamız, tarihçı Enver oca Seytmemetov. Selâm aleyküm, Enver oca, eşitesizmi bizni? Aleyküm assalam. Enver oca, bugün bütün kün er yerde halqımız sürgünlik aqqında bu facianı hatırlaycaq. Ve siz de tarihçı olaraq sizge bir-eki sualim bar. Birinci sualim, asıl da 18 mayıs künü 1944 senesi olıp keçken facia bizim halqımız içün nedir, ne oldı, ne kördi o künü halqımız? Birinciden, bu facia, ebet, biñlernen adam canlarını, adamlarnıñ elâk olğanınen bağlıdır. Bütün bizim dedelerimiz, bitalarımız, halqımıznı, yaşı, qartı şu sürgünlik devirinde haqsızlıqqa oğrap Bu dünyanı terk etkenler Allanıñ rahmetine olsunlar. Amin. Allahu Teala halqımızğa bir daa böyle musibetni lâyıq körmesin. Halqımız içün bu Allahtan bir sınavdır. Lâkin tarihke bir nazar taşlasaq, biz de unutmamaq kerekmiz ki, bizim devletimiz bar edi, Qırım Hanlığı, ve Qırım Hanlığı Allanıñ qanunları boyunca yaşay edi. Quranda baqsaq, Quranda bizlerge qarşı, yani musulmanlara qarşı kim areket etecek, ne de, ne vaqıtece hareket etecek, etecegi aqqında da cevabı bar. Birinciden, bize musulman halqımız ve tarihke bir nazar taşlasaq, bizim halqını sürgün etkenden soñ kimlerni ketirip toldurdılar Qırımğa, Qırım yurtuna. Onıñ içün halqımız satqın degil, Allanıñ qulı, dinini, toprağını bir kimseye satqanı yoq. Bu episi halqımıza qarşı qaç yıllar, qaç asırlar devamında olğan areketniñ neticesidir. Bu neticede bizni ana-babalarımız, qartbaba-bitalarımıznıñ şu nesilge Allahu Teala lâyıq körgen. Elbette, Allahtan olğanğa bizler qarşı çıqmaymız, çünki Allahu Teala nede hayır olğanın o bile. Bu bir halqımızğa taşlanğan bir iftira edi. Onıñ içün bizler qırımtatar olaraq, musulman olaraq bir vaqıt buña razı olmamız ve bizden soñki nesiller de, kelgen nesiller de razı olmaz bundan. Bu iftira. Enver oca, elbette ki bu... Allanıñ ögünde cevap berecekler daa. Enver oca, lafıñıznı böleyim, bağışlarsız, amma mında böyle sual peyda ola ve bellesem, er kesin bu sual taaciplendiredir. Siz tarihçı olaraq bu sürgünlikniñ meselesini mıtlaqa ögrengendirsiz, aqiqiy sebebini nasıl köresiz? Ne içün olar bu adımnı yaptılar? Ne içün ne qadar biñ insan, yüzlerce biñ insan yoq etildi? Añlap oldıñızmı? Men bunı dinimizden bağlayım, onıñ içün de qayta kene aytam. Halqımız soñ daqqasınacıq ne qadar areket etmegen olsalar, dinimizden qaytarmağa, tilimizni yoq etmege, halqımız kene de şu zulumlıqqa baqmadan 41 senesi, 44 senesinecik olar yahşı yaramay körsettiler özleri musulman olğanın. Çünki, ebet, halqımızda bir laf bar, Kitti dinsiz, keldi imansız. Lâkin kelgen imansızlar camilerni açtılar. Dinimizni kütmege ruhset berdiler. Bunıñ içün eñ esas mesele bonda. Halqımızdan temizlemek edi bu yerni ve tarihiy tarafta kene bir nazar taşlasaq, bu Qırım yarımadasını, Qırım hanlığını yoq etkenler Ayasofyanıñ üstünde Ayasofyanı qaçta tiklemege tırışa ediler. Onıñ içün de Qırım zapt etilgenden soñ bir misal bar, Aqyarğa kirecekte araba qapınıñ üstünde, arqasında Doroga na Konstantinopol degen yazuv bar edi bir vaqıtları. Anda çıqmaq ve bütün o vaqıttaki olğan İstanbulnı Konstantinopolge çevirmek, bu siyasiy ve diniy taraftan bağlıdır. Çünki Qırımnı almaq içün Greçeskiy proyekt degen bir yapqan areketleri bar edi. Greçeskiy proyektni yerine ketirmek içün bizim halqımız berde olmamaq kerek edi. Onıñ içün de bütün areketler yapılğanları bizim halqımıznı kim olğanınan bağlıdır. Ve soñki sualim, Enver oca, asıl da bu facia, elbette ki, böyle açıq, bugünki künge qadar açıq bir yaradır epimiz içün, şübhelenmeyim buğa iç. Amma bu facia bizge nasıl ders bermekte? Elbette ki, tarihnı mülkün ögrenmek, bilmek içün, amma men bellesem, tarihnı biz kerekmiz ögrenmege, ders almaq içün, ibret almaq içün. Bu facianıñ neticesinden bizler nasıl ders almaq kerekmiz? Birinciden bizler atqan adımıznı muqaddes dinimiznen bağlamaq kerekmiz. Kim olğanını unutmamaq kerekmiz. Ve areketlerimiz hepsi dinimizge uyğun olmaq kerek. Uyğun olmasa, Allahu Teala sınavlar kene yollay özüñ qullarına. Bu sınavlardan kene keçmege kerek olacaq. Bu sınav dünyası, doğru qartlarımız aytqan, lâkin er şeyni bizler yaşayışımıznı, hayatımıznı, yapqan areketlerimizni muqaddes dinimizden bağlamaq kerekmiz. Kim olğanımıznı unutmamaq kerekmiz. Dinimizni, tilimizni inkişaf etip, özümizni ürmet etmek kerekmiz birinciden. Çünki bizler özümizni millet olaraq, halq olaraq, musulman olaraq ürmet etmesek, digerler etrafımızdaki bizlerni ürmet etmez. Yaltaqlanıp, dinimizni çetke taşlap olarğa uymağa başlasaq, kene bir musibetni beklemege mümkün. Çünki Allah qulı Yaratıcığa, oña sadıq olmaq kerek. Birevlerge degil. Birinciden, oña sadıq olmaq kerekmiz. Hatalar qılmağa başlasaq, çevre-çetke dinimizni unutıp ya da çetke qoyıp, soñ başqa şeyge uymağa başlasaq, ille böyle bir sınavlar ola bile. Çoq sağ oluñ, Enver oca, biznen bağlanğanıñız içün. Allah Taalâ bütün yapılğan bu künü dualarnı qabul eylesin. Amin. Ve bütün meftalarımız, qarbaba bitalarımız cennet bağçalarına kirmege nasip eylesin. Amin. Biznen canlı bağda hatırlatam, Bağçasaray şeerinden, tarihiy Qırımnıñ paytahtından Enver oca Seyitmemetov bulundı, ocamız ve tarihçı. Zevri ağay, biz ise siznen subetimizni devam etemiz. Bu, kene de bu ağır şaraitlerge keçmek ister edim sürgünlikten soñ. Halqımıznı, demek, şimdi tarihçını da diñledik, yoq etmege istediler. Amma halqımız yoq olmadı da, tirildi. Bu, o yıllarnı nasıl hatırlaysız, halqımızğa ne taqat, quvet bere edi? Men bellesem, şimdi bir ufaq bir kiçkene halqnı, şimdi bizim halqımıznı demeyik, böyle çıqarıp, bütün halqnı bir üç-dört biñ kilometrge alıp taşlasalar, Men bellesem, çoqusı halqlar yoq olıp keter. Assimilâtsiya olar, ölip bir şey qalmaz. Amma bizim halqımız bu müsibetten keçip oldı. Halqımızğa o yılları ne taqat bere edi, ne quvet bere edi, ne içün biz yoq olmadıq? Elhamdülilâ. Pek doğru ayttıñız. Memet ocanıñ aytqanına da episine men qol tutam. Mana, aselet bizim halq böyle olğanı içün onı, ondan qorqıp yoq etmeye tırışalar, birinci. Ekinci, ebet, toprağı, yeri. Üçünci, endi, ebet, olar aqiqattan islam, islâm dininden qorqalar. İslâm dini birinci. İslâm dini eñ birinci konstitutsiya. Bütün ükümetlerniñ qanunları ona uymaq kerek. Amma şimcik öyle zaman yoq. Çünki zaman başqaca olıp qaldı. Bizim üstümize, boynumuza balabandan balaban vazife taşladı Allah Taalâ. Onı biz kötermek kerekmiz. O vermey, Allah Taalâ vermey insan kötermegen vaziyetni, vazifesini, küçüni, yüküni vere, köterecek yüküni. Onıñ içün bu şeyi köz ögüne alıp biz bilip añlap, kerekli sıfatta, kerekli derecede özümizniñ ruhumızı, şaraitimizi, yaşayışımızı, sayımızı episini kötermek kerekmiz tepeye, derece-derece, bir qaç derece. Çünki al, çünki alda qalsaq, biz yoq olıp ketecemiz, assimilâtsiya degen şey bar. Ne qadar biz tırışsaq da, ne qadar biz küreşsek de, bu ketişatta biz yoq olacamız. Biz 100%, 99 degil, 100% Allanıñ yoluna qaytmaq kerekmiz. 100%! Bunı bilmek kerek, añlamaq kerek. Allah Teala bizni ne içün yarattı? Ana bunı bilip alsaq, bizim ruhumız bir vaqıt sönmez. Ebet, acınıqlı, Vetan sevgisi, qaytmaq kerek, o var, o var. Men zatı ondan başladım, balalıqtan. Vetan sevgisi, qaytmaya. Amma şimdi men añlayım, İslâmsız, Allanıñ şariatısız, şariatını çete taşlasaq, biz yeñip olamaycamız. Biz ne qadar küçlü olsaq da, ne qadar özümizi tiri kössetsek de ya da bildirsek de, yavaş-yavaş o bizi basıp bitirecek. Bizi qutaracaq İslâm dini. Onı añlamaq kerek er kese. Menim içün ne meraqlı ki, Zevri ağa soñki yılı böyle qartlarnen çoq, daa da çoq sım-sıq böyle körüşip intervyular yazğanımda, olarnıñ hatıravlarını diñlegende, özüm bitamdan eşitken edim, rahmet olsun canına, sürgün etilgende, işte, altınlar, kümüşler evde qalıp, halqımız Qorannı alğan ediler. Amma men belli edim, o bir-eki öyle olğan şey. Bitam, işte, din, din, dinli qadın edi, Allah onen razı olsun, öyle alğan. Amma men bellemegen edim, bu böyle er evde olğan şey kibi. Şimdi ise böyle qartlarnı diñlep baqsañ, çoqusı altınlarını, kümüşlerini evde qaldırıp, o kitapın alıp, bir kesek işte ötmek alıp evlerinden çıqqan. Demek, dinimizniñ sevgisi o vaqıtları da halqımızda yüreginde edi ve bu iman deyim, Allağa ümüt deyim, bese-belli halqımıznı qutardı. Ve anda sürgünlikte Eşitken edim, böyle dualar keçirmege, sünnetler yapmağa, ad qoyma, nikâh yapma ve ilâhre, demek, zor edi, bermey ediler, şaymı? Doğru. Amma bu Quran meselesi pek doğru. Er bir qorantada, Qırımdan çıqqan qorantada torbaçıq içine qapalı Quran bar edi. O Quranları da soñ evlendirgende Quran vere ediler, yañı qorandaya. Ne içün? Mana bu esas. O bizim qanunımız eñ birinci. Amma öyle bir devirler keldi, şu baştaqı zamanlardan qalğan adet bu. Musulman zamanından qalğan adet bu. Soñ ketirdiler bize Qırıma, birini soqtılar, ekincisini soqtılar. Başta 100% edi, soñ 90% edi, soñ 50% edi, soñ 13%, soñ 12% oldı qırımtatar Vetanımızda. Öyle? Doğrumı? Bu aselet yapılğan şey. Onıñ içün biz bu meseleyi añlağan soñ, bir daa qaytmaq kerekmiz, bilmek kerekmiz. Kitapçıq turmaq kerekmi polkada ya da torbaçıq içinde? O kitap, Allanıñ kitabı, Allanıñ sözü. Onı er Allanıñ künü oqumaq kerek. Onı sen ne qadar oqusañ, o qadar o saña kerek ola, kerekli ola. O qadar sen temizlenesiñ, seniñ yüregiñ öse, seniñ küçüñ de qayta. Soñ açıqlana saña seniñ vaziyetiñ de yoluñ. Başqa yol yoq olğanını añlaysıñ sen. Buna bize, epimize, biz bu şeyi añlap, buña baylansaq, biz bir şeyden qorqmamız Allahtan ğayrı. Amma o zaman da bize Allah Taalâ yardım ver. Bundan soñ bir sual dediñiz, onı aqlımdan çıqtı. Şimdi biz oğa keçerik da, şimdi biznen canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder oca, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm, cümlemizge, Vatanımızğa. Evet, eşitem. Ayder oca, bugün sürgünlikni hatırlaymız ve siz, sizge müfti olaraq öyle sual sizge, o sürgünlik faciası nedir siz içün? Auzubillah, bismillah, vessalatu vesselam ala rasulillah. Men şahsiyen bu yani sürgün vaqiasına, faciasına şahit olmadım. Amma men o sürgünlik yerlerinde, topraqlarda doğdum, büyüdim, östüm. Anamla, babamla, elhamdülillah, Qırımğa qayttıq. Ve men kördim, yani bala olurken kördim, nasıl bitam, qartanam öz evisini taptı Otarçıq köyünde. Ve men kördim ki, nasıl o, yani o evini tapıp da ağladı. Onıñ içün bu acı, bu elem er bir qırımtatarnıñ, qırımtatarnıñ, musulmannıñ damarlarında vardır ve qalacaqtır. Ve bugün bu sürgün kününde boynumuz borcu, boynumıznıñ borcu, bu sürgün vaqasında ölgen şaitlerimizni, ölgen qartanalarımıznı, qartbabalarımıznı, babalarımıznı añmaq. Olarnıñ ruhları içün, canları içün dua etmek, Quran-ı Kerim oqumaq, o oqulğan ayetlerniñ sevaplarını olarğa bağışlamaq. Bu tek añmaq meselesi de degil, yani hatırlamaq meselesi de degil aslında. Bu aslında bizniñ mucadelemizniñ, küreşimizniñ devamıdır. Eger biz öz tarihımıznı hatırlamasaq ve bu tarihte böyle bir facia büyük bir yer ala aslında, mından zulüm bizim halqımıznıñ qarşına başlay. Eger biz hatırlamasaq, mucadelemiz, küreşimiz devamı olmaz ve añmaq, mucadele etmek, demek ki, bugün de bugün bu sürgün kününde kerekli tedbirlerni keçirmek. Ayder oca, bir ayet aqqında sizni soramaq ister edim. Allah subhane taalâ Buruc suresiniñ sekizinci ayetinde böyle bizlerge buyura, Estaizu billâ, Ve mâ naqamû illâ en yu'minû billâhil azîzil hamîd. Olar aziz ve hamid Allahqa iman etkenleri içün olardan intiqam aldılar, dey. Rusça tercime etsek, er kes añlasın, Oni im vımeşçali tolko za to, çto oni verovali v Allaha dostohvalnogo i moguşestvennogo. Bu aqta, demek, bizim halqımız bu. Rus imperatorlığı olsun, soñ Sovet devleti olsun ve onıñ sürgünligi eñ büyük cinayetçiligi halqımızğa köre ve şimdi zemaneviy vaqtında yapılğan cinayetçilikler, bular episi demek halqımız, halqımıznıñ imanı içün olamı? Elbette, din meselesi, iman meselesi birinci meselesidir. Ve bilemiz ki, birinci, yani bu 1944 sene o birinci sürgün aslında degil. Bilemiz ki, ilk qırımtatar belâsı keldi ne zaman? Devletçiğimizni qaybetken soñra, 1783 yılında. Ve bilemiz ki, o vaqıtta nice insanlar Qırımnı terk eteler. Ne içün? Çünki imanlarını saqlamaq içün. Yani olar qorqtılar ki, olarnı hristian yapacaqlar. Bir sürü adam şehit ola. Ve elbette ki, ve elbette ki, iman meselesi er daim esas meselesidir. Eger halqımıznıñ, qart analarımıznıñ, qart babalarımıznıñ böyle qaviy imanı yoqsa edi, böyle olarnıñ Rabbimiznen bağı qaviy olmasa edi, bugün de bugün biz Yani biz aslında Qırımğa qaytmazdıq, aslında bu küreşni körmezdik. Meselâ, anam maña hatırlata ki, ayta ki, dey, seniñ qartanañ, qartbabañ bu sürgün başlağan zamanında, bilemiz ki, bir-eki, üç saat bereler. Birinciden ne alğan edi? Quran-ı Kerim alğan edi. Ne içün? Çünki bu bağ vardı. Ve bu bağnı, yani gençler, hususan gençler, genç nesil bunı añlamaq kerekler. Eger bu bağ olmasa, bu bağ olmasa, küreşimizniñ devamı, nasıl aytam, mahküm olacaq. Ğalebege irişemeycemiz. Tek bu bağla, inşalla, evelalla, Allahnıñ izinnen biz ğalebeni qazana bilemiz. İnşalla. Ayder oca, bir daqqamız qaldı, yazıq olsun, vaqtımız az, amma sizden, siziñ tevsiyeñizni de eşitmek ister edim. Bu kününi siziñce nasıl eñ lâyıq keçirmege, neler yapmaqnı güzel olğanını körer ediñiz? Bilemiz ki, şimdi pandemiya meselesi ortada bar. Bilemiz ki, tedbirler çoq insanlar alıp baramaylar. Amma eñ azından zemaneviy vaqıtta yaşaymız. Eñ azından SMİ tarafından yani bu sürgün kününi köstermek. Köstermekten ğayrı, elbette ki, çoqça añmaq, dualar oqumaq, Quran-ı Kerim oqumaq, seslendirmek bu meseleni. Bu tek bizim içün degil de, toplumımıznıñ içün müim bir mesele. Yani balaçıqlarımıznıñ içün müim bir mesele. Yani añmaq, dua etmek, Quran-ı Kerim oqumaq, çoqça bu meseleni seslendirmek. Çoq sağ oluñ, Ayder oca, biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, biznen canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bulundı. Ve Zevri ağa, bir daqqamız qaldı, sizden de qısqa böyle yaşlarımızğa tevsiye eşitmek ister edim. Bir daqqamız bar. Birinciden, ebet, sağlıq, selâmetlik, Allanıñ yoluna qaytmaq, küreşüv, küreşimizni devam etmege Allah Teala bize nasip etsin. Amma bizler talap etmek kerekmiz, tırışapmaq kerekmiz. Epimiz Qurannan, Allah Tealanen olmaq kerekmiz. Mına bu menim istegim, vasiyetim er kese. Başqa şeyler de kerek, amma olar ekinci nevbette tursın. Ana, ünçün Allah Tealanı sorayım, tez vaqıtta, tez saatta epimizni qaytarsın özüniñ yoluna da, Vetanımıza eştirsin. Amin. Çoq sağ oluñ, Zevri ağa. Allah razı olsun. Keldiñiz, öz hatırlavlarıñıznen paylaştıñız. Allah Taalâ bir vaqıt başqa böyle halqımızğa böyle faciağa köstermesin, körmeyik ve kelecek künlerimiz bu qara saifeler, bu acınlıqlı saifelerni böyle parlaq, böyle quvanç saifelerin künlerinde körmege nasip eylesin. Amin. İşte, sayğılı teleseyirciler, bizim bugünki sürgünlikke bağışlanğan marafonımıznıñ birinci saatı soñuna kelmekte. Hatırlatam, saat on ekide sükünet daqqası olacaq ve menim soñki sözlerim bu yayınımızda böyledir, Bizim halqımıznıñ belini sındırmağan imtianlar bizni daa da quvetli ete. Ve birlikte bir yumruq kibi olsaq, inşalla, ümüt etem ki, ne qadar ağırlıqlar yolumızda tüşse, ne qadar müsibetler bizni beklese, biz olarnı episini keçermiz ve ğalebe bizim olacaq. ATR ile oluñız. Men Osmanov Zeki. 1936 yıl on dördünci mayda doğuldım. Kökköz köyüne, Bağçasaray, Albat rayonı edi o vaqıtta, Albat, Kuybışevskiy. Ana, cenk başlanğan soñ babam, anam rametli oldı, a babam partizanğa, onı partiyniy edi da, uje oña netmek mümkün degil edi. Soñ endi biz üç bala, Babam uje izvestnıy, ana, partizannıñ balalarını tutıp öldürecek oldılar, tuda-suda avunlıqnen bizlerni partizanğa alıp ketti babam. Partizanğa bardıq anda, ana, dekabr, dekabr i yigirminci aprelge partizanda oldıq. Soñ andan qaytıp keldik, endi quvanıp yaşamağa başlağan edik. On sekizinci may keldi. Kökkezden de bizlerni çıqardılar. Ana, babam Simferopolge çağırılğan edik voyenkomat tarafından. Onıñ içün o başqa yerge, biz başqa yerge tüştik. Biz Hakulabad rayonına tüştik, Namangan oblası, babam Samarkand oblast, Urgut rayonına tüşti. Soñ adamlar bir-birini qıdırıp yürip, bir-birine yardımlaşıp, bizler tapıştıq. Tapıştıq, avunlıqnen 45-nci senesi men birinci sınıfqa özbek tiline kirip nettim, oqudım. Ana, 55 senesi bitirdim. 55 senesi bitirgen soñ meni armiyağa aldılar. Dnipropetrovskiyge anda tüştim, üç yıl otslujit ettim. Ana, ondan soñ qaytıp kelip, tehnikum bitirdim, institut bitirdim, ekspeditsiyağa başlap işledim. Mında köçip kelgende, oşım özümizniñ ata, ana Vatanımız dep keldik. Anda bik güzel yerde çalışa edik. Epimiz, başı, bütün qırımtatarlar. Mında kelip yerleştik, o qıyıncılıqlarnı kördik. Olarnı başımızdan keçirdik. Bugünki künde endi yahşı yaşaymız dep sayıla. Endi anav evvelgine baqqanda, bugünki künde künümiz künden künge, yıldan yılına ep yaramaşlana. Endi bizlerge ne yapmaq kerek? Eñ birinci tilimizni, tatar tiline de mektepler açıldı uje, anda balalarımıznı berip oqutmaq kerekmiz. İ özümizniñ tarihlerini olarğa aytıp, bizler bir vaqıtta bik güzel nede edik, hanstvo vaqtında. Ana, yavaş-yavaş şunı qaytarıp almaq kerek bizge. Er kes qolundan kelgen, biri qolunen yardım bersin, biri aqılınen yardım bersin, avle etip, Vatannı sevmek kerek, sevgen. Edem Abduramanov. Qaçıncı senesi, qayda doğdıñız? Aqşiq rayonı, Atay köyü. Bu sürgünlikke çıqqanda, poyezdlarğa yüklegende nasıl hatırlaysız bu şeylerni? Gece keldiler, turğuzdılar, bir ofitser, eki soldat, qollarında vintovkalar, ştıklernen, yedi bala, ana-baba. Alıp kettiler, maşinalarğa oturttılar. Andan Kezevge aydadılar, Kezevde vagonlarğa yüklediler işte. Ana, da Taşkent. Hay-hay, hay-hay, kettik. Ölü tiri, ölü tiri. Ölgenler tizilip qaldı yıllar boyunda. Biz ölmegenler yetip bardıq. Anda çuvunnan qırıldıq o yaqta. Pek qıyın edi. Aş yoq, suv yoq, bir şey yoq. Alıp barıp özbek evlerine tıqtılar, qapısı yoq, penceresi yoq. Bizde bir şey yoq, bir şey yoq, bir qaşıq yoq. Yedi bala, ana-baba. 45-nci yılı Taşkentke perevod ettik. Anda tekstil kombinatqa işke alıp bardılar epimizni. Anam rametli propuskanı aldı, işke de çıqmadı şu, nasıl yattı bolnitsa şonen, bolnitsadan çıqmadı bir de, öldi. Men şu tekstil kombinatta Çalıştım. 52-nci yılı spetskominan tuttı bizni Kenafli zavod, Yangibazar rayonğa yüklep yiberdi. Anda bir yarım yıl qadar çalıştım. Barğanınen gruzçı çalıştım. Soñ kene ziyan etmem, monter qoydılar kene. Soñ ağam Hodataysız etip aldı Taşkentke kene. A bu Dubkige kelgende aqılım aylandı. Men dedim, qayda kitem men Gurjuvka? Kim bekley meni? Komu tam, ya nikomu tam ne нужен. Kak i vezde, kuda ne priydi, nikto tebya ne jdet, krımskiy tatarin. Burdım kirdim. Zuyağa. Zuyege. Kirdim evde, şosseynede bir apaqay torbasını artqan staruha arqasına bu yaqqa keldi. Men o yaqqa toqtattım maşinanı, tüşmeyim de, camnı tüşürip, men dedim, satlıqqa barım mında, bunıñ adresini berdi. Qaytıp keldim artıma, bunı yoq edi, daa evde yoq edi. Bu keldi, raz-dva. Añlaştıñız? Añlaştıq. Qaç yıl oldı endi mında yaşağıñız, Zuyada? Zuyada oturğanım 43 yıl oldı. A nasıl yazıldıñız? O vaqıtlarda yazılmay edi, 77 senesi yazılmay. Bana ayttım da, Andropov yazdı bizni, Andropov. A nasıl oldı? Ni odnogo tatarina, ştob ne bylo ne propisan dedi. Doğru çapqalap yürip, peçatlarnı qollarına alıp, şam qoyıp yürdiler. Propiska barsam, Zvonit eter bu. Ты что, сегодня работаешь, что ли, diyor telefonda. Да, вот прописываю татарина. Что татарин, человек, что ли, dey. Telefondan laf etkenge. Men deymen, sen ştampnı qoy, soñ körüşirik. Soñ laf eterik. Ştampnı qoyğan, çıqtım, kettim. Kerek bizge maña. Yahşılıq isteyim. Qırım Qırım olğanını isteyim. Qırım tatarı da men-men degenin eşitmege, körmege isteyim. Meni körmese, balalarım körsün, torunlarım körsün iç olmasa. Doğru olmaq kerek, doğru. Allanıñ rizası içün. Özüñ nasıl bilseñ, Qırım tatarın dünyanıñ musulmanlarını öyle, öyle tanımaq kerek. Bizler nasıl tanıylar, bu bütün dünya tanıy bizi, bile. Sağ oluñ, sizler mına bütün dünyaya çıqardıñız. Bütün dünya bile bizi qırımtatar degenini. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Bugün mayısnıñ on sekizi halqımıznıñ facialı künlerden biridir. Ve bugün biz kün devamında sürgünlik qurbanlarını añacaqmız. Mesafelerge, yasaqlarğa baqmadan, biz bu künni unutmadıq ve unuttırmağa iç kimsege bermemiz. Ve men sizlerni şimdi ise bizim milliy areketimizniñ faal iştirakçisi, vatansever Safinar hanum Cemilevanı taqdim etmege isteyim. Selâm aleyküm, Safinar hanum. Selâm. Safinar hanum, bugün mayısnıñ on sekizi ve bugün biz Kiyevde bulunamız, amma adet üzre biz er yıl Aqmescitte meydanlarğa çıqıp, sürgünlik qurbanlarını aña edik. Böyleliknen, bu künler, elbette ki, bizge yetişmey. Bugün 18 mayıs, bugün ne is etesiñiz? Bugün halqımızğa qarşı ağır bir cinayet işledi sovet ükümeti. Halqımıznıñ ayvan vagonlarına oturtıp, Qırımdan sürgün ettiler. Bu çoq bir facialı kün bizim halqımızın içün. Halqımızın qıymetligini, milliy qıymetligini, halqımızın milliy namusını ayaq tübüne attılar ve halqımızın sovet ükümeti milletler cezvelinden çıqarıp attılar. Ve halqımız özüni bu ağır künlernen kendi başına qaldı. Açlıq, hastalıqlar, suvuq, er şey bizim halqımıznıñ başına tüşti. Safinar hanım, biz devam eterik. Bugün Kiyevde bir çoq tedbirler olacaq. Bugün Kiyevde Latviya elçiliginde 18 mayısqa bağışlanğan tedbirler keçirilecek. Anda bizim mühbirimiz Müslim Ümerov çalışa. Sözni meslekdeşime berem. Bizler Müslimnen ille bağlanarıq, biz ise programmamıznı devam etemiz. Safinar hanum, amma siziñ anañız, babañız, olarnı da sürgün ettiler, olarnı qayerlerge sürgün ettiler? Men özüm sözüm daa bitirmege isteyim. Bu cinayet yapıldı halqımızğa qarşı. Amma bir devlet başlığı ya bir insan bu aqsızlıq içün suçlu olmadı ve onı bir kimse cezalamadı. Onıñ içün bu genotsid gene dalğa dalğa kelip gene bizim başımızğa Qırımğa döndi. Bağışlañız, Safinar hanum, şimdi bağımızda bizim meslekdeşimiz Müslim Ümerov, hatırlatam, bugün Latviya elçiliginde qırımtatar bayrağını köterecekler ve anda diplomatlar toplandı. Müslim, söz saña. Pokajım flag. Selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler. Menim adım Müslim Ümerov. Men şimdi Kiyevniñ merkezinde bulunam, İvana Mazepı soqağında. Menim yanımda Latviya Respublikasınıñ, Latviya Cumhuriyetiniñ elçiligi ve bir qaç daqqa evelsi mında Latviya parlamentiniñ yolbaşçısı İnara Murniyetse, qırımtatar milletiniñ lideri Mustafa Cemilev, Milliy Meclisniñ azaları ve Milliy Meclisniñ reisi Refat Çubarov mında Latviya Latviyanıñ bayrağı yanında qırımtatar bayrağını köterdiler. Aslında, böyle kibi matem künlerde bayraq o qadar yüksek seviyede turmay, biraz aşağıda turmaqta. Mümkün olsa, kösteriñiz, nasıl körüne bayraqlar. Aytmağa kerek ki, Meclis azalarınen beraber qırımtatarlarımıznıñ. temsilcileri Ukraina devlette mında bulundılar. Olar arasında Emine Ceppar, bu tış işleri naziriniñ birinci muavini ve iç işleriniñ İç işleri naziriniñ temsilcisi, elbette, olar, yani Meclis reisi bir qaç söz bu matem künü aqqında ayttı. Hatırlatmaq kerek ki, 2019 senesi Kanada, Latviya ve Litvaniya ülkeleri bu künni, yani 18 mayısnı ve aslında qırımtatarlarnıñ soyqırımını qabul etkenler. 2015 senesi Ukraina, yani bizim ülkemiz de bu matem kününi, genotsidni, soyqırımnı qabul etti. Faqat alâ da başqa Avropa milletleri ve dünyanıñ bir çoq müim olğan milletleri bu künni qabul etmegenler. Men ister edim bizim mında kelgen adamlardan, yani diplomatik korpustan, elçiler korpustan bu soru soramağa, ne içün alâ da başqa Avropa devletler, misal içün, matem künümizni qabul etmediler? Men sizlernen olacam ve kene de efirimizge çıqacam. Çoq sağ oluñız. Canlı bağımızda biznen beraber bizim mühbirimiz Müslim Ümerov olğan edi ve o anda diplomatlarnen soñra da laf etecek, aytılğan suallerni qoyacaq. Biz onen da bağlanarıq, biz ise yayınımıznı devam etemiz. Safinar hanım, demek, nevbetteki sualim olacaq, biz siziñ daima sizge aytmağa bermeymiz, çünki mına biz köremiz ki, bugün bizim bayrağımız Latviya elçiligi tarafından köterildi ve Avropa ülkeleri de bizim halqımızğa destek etmege tırışalar. Böyleliknen, siziñ anañıznı, babañıznı qayerlerge sürgün ettiler? Men bu matem künü bir közyaşlarımızın tökken künümiz, ölgenlerimiz, Vetanğa qaytıp kelemağan insanlarımızın añlağan künümiz. Men anam, babam da, er kes dayın bütün halqımızın taqdirin olar da bölüşti ve meni bitamnı Aqçoqraq köyünde, Bağçasaray rayon, bütün qorandasınen bitam ve beş tane kiçkene balaların, eñ büyügi anam edi, on dört yaşında, kiçkeneleri, egizler, altı yaşında balalar, oların O ayvan vagonlarına yükleyler, qart demey, yaş demey, invalid demey, epsini bir vagonğa toldıralar da, qapılarını qapatıp, güdür-güdür bir yerge ap kiteler. Olar bellediler, bizni Qırımdan çıqarıp bir yerde atacaqlar, yoq etecekler. Soñ Volga kele yatqanda belediler, Volganı suvuna atacaqlar. Endi Volganı da keçken soñ şükür deyler. Aşsız, suvsız, tuvaletsiz anale kelip olarnı tökeler Özbekistanda Yangiyül köyüne, şeerine. Anda da olarnı beklegen insan yoq. Er kes duşmanğa baqqandayın baqalar. Bu terbiyalı, nizamlı, bir muskun, mulâyim halqın, o Qırımın sevgen, onıñ qıymetin bilgen, taşçığın, suvçığın o milletin yüklep yibereler Özbekistan çöllerine, Pamuq asrağan yerge suvsız, aşsız, suvuqta o çüpil deme kiçkene balalar baraqlarda, tsement pollarda böyle çullarnen bir-biriniñ arasın qapatıp, anda toban üstünde yaşap başlaylar. Anale soñ Sovet ükümeti çoq oların raatlandırmağa zaman bermeyip, aman köyün ortasında bir rels asılı, dañ-dañ er kezni anda çağırıp, aman yibere işke. Çalışıp, bir tilim ötmekin Öyle qazanıp aşay ediler. Ana altı yaşında eki balaçıq da özleriniñ tilim ökmegin çalışıp qazanıp öyle aşadılar. Anale bütün milletin çekken künlerin bitam qorantası da öyle çekti. Safinar hanım, siz de milliy areketimizniñ faal iştirakçilerinden biri olasıñız. Siz ne vaqıt milliy areketimizge, ne vaqıt ve ne içün milliy areketimizge qoşuldıñız? O, milliy areket er kesniñ yüreginde doğma bar. Çünki o Qırım lafı, Qırım asretligi bir vaqıt tınçmadı evimizde, halqımıznıñ arasında. Ve anam, babam çoq güzel türküler yırlay ediler Qırım içün. Babam kemane çala edi ve öyle östik olarnıñ arasında ve Vetan duyğusı er daim aşlana edi, er kün. Bitam masalları, bitam ikâyeleri, bitam köyün insanların añlatqanda biz sanki der edik, biz de olarnen beraber yaşadıq ve biñ kere olarnen beraber O vagonlarğa men de yüklendim, o duyğularnen men de yaşadım ve milliy arekette, men desem, bir ağır şey değil edi iştirakçı olmağa, aman halqımızğa biraz yardım eteyik, ne qadar qolumdan kelse de yardım eteyik de, bu aqsızlıqnı yerine ketireyik. Bu ana-babalarımıznıñ közyaşın sileyik dep öyle. Asıl da bu üyken nesil, bu sürgünlikni yaşağan nesil, olar bizge bu Vatan sevgisini aşıladılar ve bu Vatan sevgisi alâ da er, er birimizde yaşay. Bilesizmi, Safinar hanım, ya mına 18 mayıs o vaqıtları yasaq olğan edi, amma halqımız çeşit usullarnı qıdıra edi bu kününi añmaq içün. Yani nasıl usullar qullana ediler? Olar alına köre toplana ediler, kete ediler mezarlıqqa, mezarlıqlarnı temizley ediler, mezarlıqta ana ediler bizim ölgen insanlarımızın ve anda Vetan lafı, ebet, tınçmay yañğıray edi. Soñ endi nemeler, sobraniyalar yapa ediler, anda toplana ediler ve er daim ne üçer kümüş, beşer kümüş toplay ediler halqtan yürip. O da olarnıñ göñüllerini kötere edi. Ve o üç kümüşten millet duymadı, amma o üç kümüşni bergende o qadar laf kete edi o azbarda, o qonşular arasında. O paranı toplağan soñ ana kete ediler Moskvağa bizim milliy vekillerimiz ve olarnı andan işte edik soñ quvalap çıqarğanlar. Olar ele etkenler, bele etkenler. Soñ Gorbaçöv endi Sovet ükümeti dağılğan soñ açıqtan-açıq meydanlarğa çıqıldı, bayraqlarımız köterildi ve endi eli quvet yoq edi bizni toqtatqan ve açıq-açıqtan çıqıp Vetan geri qaytarıñız, Qırım, qırımtatarlarnıñ Vetanı, Rodina ili smert dep lozunglar köterip çıqtıq. Ya, baqıñız, bugün de milliy areketimiz bar. Siziñ fikriñizge köre, bugünki milliy areketimiz ve mına Avdet yolunda iştirak etken vatandaşlarımız, bu eki areketniñ farqı nede? Bazıları, bilesizmi, ne aytalar? Bugün aytalar, bugün asıl da areket yoq. Ya siz nasıl tüşünesiñiz? Men 70 yıl sovet ükümeti basıp keldi bizim halqımızın. Ne çıqmağa çare bar edi, ne bir söz aytmağa çare bar edi. Bu, devam eterik, çünki men, maña pek meraqlı siziñ fikiriñiz. Şimdi biznen canlı bağımızda Aleksandr Podrabinek, o da bizim milliy areketimizge müim isse qoştı. Aleksandr, ya rada vas privetstvovat. Dobrıy den. Вы один из тех, который активно участвовал в крымско-татарском национальном движении. Можно сказать, что вы один из тех, кто открыл дорогу в Крым крымским татарам. А, а вот что вами всеми тогда движило бороться против такой советской системы? Вы были уверены, что это все закончится? Нет, э, мы были уверены, что это не закончится при нашей жизни. И дай бог, чтобы наши внуки э, дожили до крушения э, коммунизма в стране. Но меня, например, сподвигло принять участие в крымско-татарском национальном движении угнетение, тот произвол, который творился в отношении всех людей в Советском Союзе, многих людей, и особенно крымских татар, потому что в них произвол сочетался по политическим причинам и по национальным. Да? Э, коммунисты избрали э, национальность как э, некоторые значит, общность, которую следует политически угнетать. Этому надо было противостоять, я поэтому подключился к такой деятельности. Угу. А как вы считаете, сегодня достаточно ли политической борьбы для того, чтобы ускорить деоккупацию? Чтобы что ускорить, простите? Деоккупацию Крыма. А, ну, вы понимаете, я думаю, что недостаточно. Я думаю, что недостаточно, но это не значит, что ее надо вести. Э, дело в том, что, ну, если сравнивать с советскими временами, например, то мы э, не рассчитывали на то, что коммунизм падет, советская власть рухнет, и мы-то как бы победим, да? Но тем не менее так произошло. Поэтому сегодня надо продолжать политическую борьбу, и э, в том числе, вероятно, уже и диссидентскими методами, диссидентскими способами. Но я думаю, что э, успех э, придет в результате каких-то более крупных событий. И деоккупация Крыма, конечно, она неизбежна, но, может быть, она будет связана все-таки не с политическим сопротивлением, а с военным или каким-то общемировым давлением на нынешний кремлевский режим, который будет вынужден в результате пойти на уступки. Угу. Спасибо вам большое, спасибо, что вышли с нами на прямую связь. Hatırlatam, biznen canlı bağımızda uquq qorçalayıcı ve dissident Aleksandr Podrabinek olğan edi. Bizler ise yayınımıznı devam etemiz. Bizim programmamıznıñ musafiri, milliy areketimizniñ faal iştirakçisi Safinar hanım Cemileva. Safinar hanım, Biz şimdi eşittik Aleksandr Podrabinnikni, o da, yani, büyük, büyük isse qoştı bizim milliy areketimizge. Böyleliknen, mına böyle insanlar bizim milliy areketimizde qoşa, iştirak etken ediler. Ve men tekrarlayım öz sualimni, yani, o milliy areket ve bugünki milliy areket nenen farq ete? Er nemen zamanın bir özüni qahramanları ola, özüni insanları ola, em özün ketken bir yolu ola ve o yol bizim Qırımızın boşatmaq içün, serbest etmek içün epimiz oña dalap etmek kerekmiz. Elbette, men Meclis yoq, milliy areket yoq, bir şey yoq dep otursam, ya men bugün Qırımın boşatmaq içün, azatlı etmek içün Qırım, men, men bugün ne yaptım dep özümizge sorama kerekmiz. Eger erimiz özümizin essemizin qoşsaq, o tama-tama balaban bir göl ola, olar mecbur olacaqlar Qırımımızın boşatıp ketmege, men eminim bu künlerge ve halqımızın er vaqıt bir qaç evlâtları olmağa kerek, özüni azatlığın, özüni savlığın, kerek olsa özüni canını da Vetan içün, millet içün bermege azır olmağa. Eger ele evlâtlar olmasa, Bu millet bir sürüge beñzep qalar ve onı soñ oña endi bir qursaq toydurmaqtan ğayrı bir şey kerekmey. Amma bizim Noman Çelebicihanlar, Gasprinskiyler, Mustafa Cemilevler, İlmi Umerovler olıp turmağa kerek Ve er, tek olar tügül de, er bir danemiz özümizin işimizin alıp barmağa kerekmiz. Er bir danemizden bağlı bu Qırım'ın azatlığı. Biz azır olmağa kerekmiz. Qırım boşağanına. Nasıl boşaycaq? Bu dünyanı büyük devletleri, nemeleri areketler yapsalar, etseler, biz de oña azır olmağa kerekmiz. Bilesizmi, bugün bizim vatandaşlarımız, mına atta Qırımdan aytalar ki, bizlerni bugün o qadar sustıralar ki, bütün bizim bütün yanğanımıznı endi toqtattılar. Amma sizge, siz de pek öyle qıyın künlerni yaşadıñız, sürgünlikte de pek qıyın olğan edi, amma sizge küreşmege ne küç bere edi? Qaydan böyle teşebbüsler olğan edi? Baqın, eger bir insan özüni mavı taraqlı bayrağın körgende yüregi titrese, daa bek düküldese, eger özüniñ milliy marşın işitkende bütün vucudı titrese, o zaman o millet ölmedi, o halq yoq olmadı. Onıñ içün Er bir insanıñ yüreginde ruh olmağa kerek, özüni küreşke azırlemege kerek. İ qolundan kelgen, bugün Qırımda olar yaşaylar, anda olarnıñ yaşağanı bile, men desem, balaban bir neme, geroystvo. Qahramanlıq. Yaşaylar, evlâtlarını saqlaylar. Qırımdaki olğan vazifeden çoq yahşı bilem. İnsan qapıdan çıqtı, o bilmey, qaytıp kirecekmi bir daa, yoqsam yoq olacaqmı. Bütün analar, apayları böyle qorantasınıñ başına aqşam toplasa, o içün balaban bir baht. Safinar hanım, siz bu yıllar içinde qadınlarnen çalışa ediñiz. Milliy areketimizde qadınlarnıñ roli nasıl olğan edi? Qadınlarımız bu Rossiya kelgen soñ vazifemiz, ofisimizni qapattılar, ışıqlarnı söndürdiler, bir de kâğıt yiberdiler, qapalma kereksiz dep. Endi bizni anda qorçalağan adam yoq, mecbur oldıq. Olar çoq qorqalar, bir-eki tatar bir yerde toplansa da, bir-eki laf aytsa. Soñ o suvuq yerde svetsiz mecbur oldıq ketmege. Amma Biz bütün mahkemelerde iştirak ettik, mahkemelerge aşlar pişirip alıp kettiler. Böyle bayramlarda, nemelerde qartlarımızın, balalarımızın olarnıñ el qol tutıp, olarnıñ alın sorap, bu bizim yoq olğan insanlarımızğa barıp, olarnıñ alın sorap, olarnıñ ruhlarını köterip, Öyle iş alıp baramız. Subetimizni devam eterek, şimdi biznen canlı bağımızda bizim ocamız, filologiya ilimleri namzeti Raneta oca Gafarova. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleykim, Raneta ocam. Aleyküm selâm. Raneta ocam, bugün mayısnıñ on sekizi, bu kün kelgende sizni nasıl duyğular qaplap ala? Elbette, bu pek acı künlerden birisidir. Neden birinciden kele? Ebet, keder. Keder ve acı ve yürekni sızlatqan bir qamçı yaşatqan bir ağır, ağırlıq. Elbette, o kün bizim içün unutılmaz bir kün olacaq. Men daima onı aytam, bizni dik turdurtqan bu kün oldı. O biz içün bir, nasıl aytayım, irade heykeli olacaq. Çünki biz oña dayanıp, devamlı yaşaycaqmız ve yaşaymız ve Qırımğa qayttıq. Ve o kün bizge de, nasıl aytayım, yol körsetti, nasıl qaytmaq Qırımğa. Raneta ocam, ya edebiyatımızğa ve medeniyetimizge bu facia nasıl tesir etti? Elbette, onıñ pek zararı oldı bizim medeniyetimizge ve edebiyatımızğa, çünki qaç yıl devamında bizim medeniyetimiz, kitaplarımız, gazetalarımız iç bir arekette olmadı. Amma ne aytayım, bizim yazarlarımız, yazıcılarımıznıñ, şairlerimizniñ ve yaratıcı insanların içinde bu yaratmaq ve duyğusı bu acılardan keldi. Onıñ içün bugünde bizim küçlü yazıcılarımız bar. Küçlü şairlarımız bar, küçlü bizim yırcılarımız, oyuncılarımız bar. Mence, o, ebet, facia, pek büyük bir zarar tesir etti bizge, amma o, sanki bu 20 yılın içinde beklep oturdı, tola-tola, aytalar da, Tama-tama göl olur deyler. Em bizim edebiyatımız belki de bu taraftan daa bir tesavurlı oldı ve daa derin ve duyğulı oldı. Ya siziñ fikriñizge köre, bugünki künde mına yazıcılarımıznıñ, şairlerimizniñ qalemi nasıl olmalı? Elbette, bu büyük bir, nasıl aytayım, aşama ve Özbekistanda kelgen bizim yazıcılarımız, amma ondan evel Qırımdan onıñ bütün tolu haznesinen Özbekistanda Onı tekrar tiklenmege başladı bizim edebiyatımız ve Qırımğa qayttı. O qadar küçlü edi bizim edebiyatımız, kitaplarımız, yazıcılarımız ve şairler, neşriyat öyle edi. Qırımğa qaytqan soñ çalış, çalış deycekmiz, amma yazıq ki, bu mesele bizim bu Qurucılarımız, inşaatımız pek köp vaqtımıznı aldı ve bizce, biz pek köp vaqtımıznı coytıq, onı aytayım. Ve bu on sekizinci mayısqa bağlı onı añma eserler çoqusı çıqmadı. Şimdi baqam, bizim genç şairlerimiz on sekizinci mayıs hatırasında güzel satırlar yaza. Amma yazıq ki, olar rus tilinde. Elbette, onı hızla-hızla, tez-tez qırımtatar tiline çevirmek kerek, çünki bu büyük bir Añma satırlar. Emil Amitniñ güzel bir şiiri bar, Qarbabama. Amma o bugüne qadar men daa qırımtatar tilinde o şiirni oqumadım. Ve o şiirde o qadar çoq duyğular, qarbaba özüñ torunına laf etmey, amma közümen bütün nasihatlarnı, bütün duyğularnı añlata. Mence, bu şiir Elbette, Seyitmer Eminniñ şiiri güzel, Ben olmasam, Vatanım. Amma bu hatıra içün böyle satırlar daa küçlü olacaq ve oqulacaq. Ve genç nesillerimizge bu şiirlerni oqucaqmız. Bu matem künü bütün mekteplerde, şeerniñ içinde, amma bugün men bir böyle, nasıl aytayım, saba Aqmeçitti, elbette, çıqtım tışarığa, amma evelkisine köre bir böyle büyük reklam Şitlerin üstünde bu bizim sürgünligimizin aqqında bir añıtqan şey yoq. Biraz yüregim o qadar sızladı, çünki evelde bayraqlarımız bar edi, bayraqlarımız asuvlı ve matem künümizni qara Böyle qardelenmen aslı tura edi, amma şimdi bu o yoq ve elbette, etrafta insanlar, Qırımda yaşağan insanlar bu şeylerni körmeyler, elbette, unutılırlar. Ve genç nesillerimiz neler ketire. Onıñ içün, ebette, etrafta böyle şey olmasa, Qırımnıñ vaziyetini bilesiz, ve biz ise silâhımız olmasa, bizim silâhımız qalem olacaq, mence. Ranida oca, mına siz ayttıñız, şimdi bugün Qırımda iç bir alâmetleri yoq, bu künni hatırlatqan alâmetleri yoq, amma böyle vaziyette halqımızğa özümizni coymamaq, milletçiligimizni saqlamaq içün nasıl tilekleriñiz olur? Oy, bu biraz, elbette, qıyın bir mesele, çünki kimligimizni biz yavaş-yavaş bu mesele daa derin olsa coytarmız. Ve birinciden tilimiz coytula, biz az qırım ana tilimizde laf etemiz, kitaplar oqumaylar çoqusı ve Bilesiz, televizionda sadece bir kanal çalışa ve o da saatler, saatler olaraq. Ve insanlar gençlerge, çünki şimdi bir çoq bu yaşlı insanlarımız yaşayıştan kete, azlaşa. Ve kim qala, 40, 50 yaşında bizim qırımtatar insanlarımız ve onlar torunlarına bu künni añlatacaqlar. Ve ne yapmaq kerek, elbette, işte, mence, bir qırımtatar bayrağı asılmaq kerek. On sekizinci mayıs bu bayram künü degil ve taqvimleri olsa, o taqvimde on sekizinci mayısnı başqa renknen, biraz bir qoyuca renknen onı işaretlemek kerek ve o sekizinci mayısta bayrağımıznı çıqarıp, azbarımızda o bayraqnı körsetmek kerek. Çünki biz şimdi epimiz evlerde yaşaymız. Bizim ana, babalarımız, qartalarımız, qarbabalarımız o kün pek, nasıl, pek duyğulı, şimdi o qadar incanlanamam. Ve Türkiyede, meselâ, eki efsane bar, tarih efsanesi, Sarıkamış ve Çanakkale. Ve Türkiyede on sekizinci mart künü Çanakkale zaferinde insanlar tek suman ötmek aşaylar. O pek simgeli bir adet ve şehitlerge böyle añma areket. Mence, biz de bu künü qave içmey, çay içmey, paqlava aşamay, şu künü bir ötmek tilinmen su içecekmiz. Çoq sağ oluñız, Raneta ocam, sağ oluñız, böyle duyğulı tilekleriñiz içün biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağımızda Aqmescitten bizim ürmetli ocamız Raneta Gafarova olğan edi, programmamıznıñ musafiri ise Safinar hanım Cemileva. Safinar hanım, yani bizler başladıq qadınlarnıñ rolü aqqında laf etmege ve böyleliknen mına milliy areketimizde analarımıznıñ rolü nasıl olğan edi? Analarımız, babalarımız episi bir olıp balalarına Vetan sevgisi aşlamağa talap ete ediler. Yani olar sizge aytmay edilermi, anda barma, kerekmi? Yoq, öyle laf aytılmadı. Men Mustafa ağa Yakutiyağa ketkende, babam aytqan edi, Balam, baq, sen belkim boldırarsıñ, talarsıñ, ondan red etersiñ, amma bil, Biz Mustafadan bir vaqıt vazgeçmemiz, öyle maña neme aytqan ediler. Öyle olarnıñ episiniñ canı yanğan edi bu aqsızlıqtan, bütün milletin. Onıñ içün balası-çağasına yardımcı boldılar ana-babalar da. Ve şimdiki mına balalarımızğa da Vetan duyğusı, Vetan ateşi, alevi yüreginde yanıp turmağa kerek. Ona özüni sevgini olmaq içün çalışmaq kerek. Resimciler resimler yasan, yazıcılar yazıñız, şiirler yazıñız, er kes özüniñ qolundan kelgenin Vetan içün çalışmağa kerek ve bu Vetan sevgisin başqalarına da aşlamağa talap etmege kerek. Ne zaman biz areket yapacamız, ne zaman biz alevlenecemiz, yanacamız, soñ çevre-çetteki insanlar da bizge qoşulıp, bizge qol uzatacaqlar, bizge yardımcı olacaqlar. Sizge öyle kelmeymi, halq sanki sustı, bilesiñizmi, mına şimdi Ranet oca ayttı, kerek bayraqlarnı çıqarmağa. Bir qaç yıl evel biz bayraqnı astıq, amma qonşularımız yanıma, yanımızğa keldi, ayttı, şimdi öyle vaqıt, yapmañız öyle, üyken nesil kele, bunı yapmañız, balalar, kerekmi? Nu, öyle insanlar er vaqıt tapıla edi. Olarnıñ arasında batırlar da bar edi. O batırlarnıñ arası artından çoqlaq kete. Eger bir soqaqta episi qorqsa bile, bir danesi bayraqnı assa, o, yüreginde episi bir onı baqa, köre, milletimizin yaşay, milletimiz areket ete, i eñ müim milletimizin ruhı tüşmesin. Ruhtan tüşmege olmaz. Bilesizmi, 18 mayısqa kelgende biz er yıl meydanlarğa çıqa edik ve böyleliknen biz kelecek nesilge böyle etip Vatan sevgisini aşılay edik ve körsete edik kim bu topraqnıñ saipleri. Bugünki künde Böyle künler bizge, epimizge yetişmey. 18 mayıs duyulmay. Mına, meselâ, maña 18 mayıs böyle, mına, bizge 18 mayıs yasaq etkenine, maña, meselâ, pek tesir etti. Ya sizge, mına, 18 yasağı nasıl tesir etti? O, er kesge tesir etti, çünki insan çıqıp özüni göñülinde bolğanın aytsa, o, milletinen o meydanda birleşse, ruhı köterile, özüni menligi öse, özüni qıymetini bile. Amma bu şimdi devlet sen kim olğanını unuttırmay. O, anda insanlarımızın atalar, öldüreler, hapske atalar. Onıñ içün millet özüni ayaq tübüne atılğan o devlet taraftan iç bir zaman unutmaz ve yüregi episi bir yanıp tura. Ya 2014 senesinden öyle müim vaqialardan bu üçünci mayıs olğan edi. Ve halqımız, mına men bilesem, bu soñki kere böyle halqımız öyle kütleviy sürette çıqqan edi Mustafa ağamıznı qarşılamağa. Bu künlerni nasıl hatırlaysıñız? O künleri men çoq ğururlanğan edim, halqımıznen birleşip, bayraqlarımızın köterip çıqtıq. O, men desem, Kremlniñ ana qırmızı taştan duvarları sersedi, titredi, qorqtılar bek bizden. Ve Mustafağa anda gümrükten Qırımğa kirem degen olsa, olar atmağa azır ediler. Onıñ içün halqımız bütün kün anda turdıq ve mecbur oldıq geri qaytmağa ve işimizin devam etmege. Ya, bilesiñizmi, ya gençlerimizniñ bugün faaliyeti nasıl? Mına hatırlaymız ki, milliy areketimizni hatırlasaq, o vaqıt bizim gençlerimiz açlıqnı ilân etken ediler. Mına öyle Taşkent vaqiaları olğan edi ve bütün studentler toplaşıp açlıq ilân etken ediler ve siz de kelgen ediñiz, o studentlerge qol tutqan ediñiz. Ve bir çoq asıl da gençlerimiz em de açlıqlar ilân etken ediler, em de atta uçaqlarnı. toqtata ediler Moskva tedbirlerine barmaq içün, atta mına Ümer Bekirovnıñ hatırlavlarını alsaq, öyle gençlerimiz bar edi, kim uçaqlarnı toqtata edi, ayta edi, biz baracamız o Moskva tedbirlerine, ne tek yapmay ediler. Böyleliknen, bugünki gençlerimiz, olar nasıl? Men desem, bugünki gençler ağır aldamız Qırımda. Onıñ içün er kes özünden bağlı, yapacaq areketi de bir insanğa sen bunı yap, bunı yap demege aqqımız yoq. O insannıñ yüreginde olmağa kerek. O insan bilmege kerek, bunıñ devamı ne dayın olacaq, onı taqatı yetecekmi, onıñ ruhu yetecekmi bir devletke qarşı turmağa. Onıñ içün er bir insannıñ özüne bağlı. Amma siziñ artıñızdan da KGBler yüre ediler, siziñ evleriñizge kelip tentüvler keçire ediler. Ya siz mına qaydan küç ala ediñiz? Siz de, men bilesem, sizde de qorqu duyğuları bar edi. Qorqu duyğu er kezde ola. Tek o duyğunı olarğa körsetkende ne, olarnıñ yanında qahraman olmaq kerekmiz. Mına siziñ eviñizge kelgende, mına siz eki kiçkene balañıznen yalıñız. O zaman o qorqu yoq ola. Tek ana özüñ qorantañ qorçalaması o közüñ ögünde. A böyle qorqu belkim soñ kele. Sizge çoq kele ediler? Sizge çoq kele edilermi? Böyle tekşiripmi? O yılda eki-üç kere kele ediler. Tekşire ediler, er bir şeyni tünte ediler, ata ediler. Episini, bu tüntevlerge alışmanıñ çaresi yoq. O er sefer birinci kere yapqandayın ola. Ebet, Soñ yüreğim de yaramay olıp, tığırıp da qala edim, qaltırap da qala edim, amma olarnıñ yanında özümi tuta edim. Biz qahraman halq, qahraman qoranta ve özümizniñ biz isteklerimiz, aq-uquqlarımıznı yerine ketirmege. Amma bir çoq mahkemeler oldı ve siz mına başından bu mahkemelerge dayandıñız. Ve ya mına baqıñız, eger biz şimdi hatırlasaq, o vaqıtta mına halqımız o mahkemelerge çoq çıqa edilermi? Bugünki künge baqqanda. Ebet, çoq çıqa ediler ve qol tuta ediler mahkemelerde. Atta diger şeerlerden İşten quvalay ediler, partiyadan quvalay ediler, qorantanı köz ögünde tuta ediler. Amma halq episi bir kele edi, çünki olar Aqları, aqlı olğanlarını bile ediler, onıñ içün olarnı bir şey tutıp olamay edi. Demek, öyle ğaye bar edi, yani Vatan er şeyden üstün olğan. Evet. Ya bugün, ya bugün milliy ğaye nasıl olmalı? Milliy arekette, men desem, köterilgen zamanlar da ola, aşağıda, aşağı tüşken zamanlar da ola. Soñ bir daa milliy areket bir daa qaynap, bir daa liderler çalışıp, nemetip milletni bir daa kötergen zamanlar da ola. Men desem, şimdi biraz bekleyik, napayıq. Çoq bu areketler, Saşa aytqandayın, başqa memleketlerge de çoq bağlımız. Bütün dünyada, men desem, bir balaban bir areketler başlanacaq. Biz de o zamanğa azır turmaq kerekmiz, Vetanımızğa aman tüşip özümüzniñ devletçiligimizni tiklemek. Amma siz buna eminsiñiz? Ebet, eminim, onıñ içün keldim mında aytmağa. Emin olmasam, ölmege mülkün. Ya bugün sizni eñ çoq ne raatsız ete? Eñ raatsız? Vetanımızda halqımız bu aqsız gene halqımızğa genotsid. yapqanları, bizim tabiatımızın, bizim ekologiyamızın yoq eteler, bizim özenlerimiz quruttılar, çeşmelerimiz qurdı, bütün göllerimizin quruttılar. Onı episi bir yerine ketirmek içün bek balaban iş yapılmaq kerek olacaq. Ana o, halqımız yaşağan tabiatın yoq eteler. O, men genotsid dep sayam. Bu yañı bir dalğa genotsidi halqımıznıñ üstüne tüşe. Ve böyleliknen, men ister edim ki, subetimizniñ soñunda daa çoq gençlerimizge nasıl tilekleriñiz olur? Tileklerim, yüreklerinde özlerin vetanperverligin, özün milletçiligin er kün kerek terbiyelamağa, özün vucudın Vetan sevginen toldurmağa ve özüne sual bermege, ne içün Cemilev yapacaq, ya birisi yapacaq men içün, ya men ne yaptım, men ne yapmağa yapa bilirim bu Vetanım qaytarmaq içün? Ana o sevgi yüreklerinde yanıp turmağa kerek, qaynap turmağa kerek Vetan sevgisi. Çoq sağ oluñız, Safinar hanım. Biz sizge can-yürekten minnetdarmız ve sağ oluñız aytamız. Sayğılı teleseyircilerimiz, biz ise bu qısımını yekünleymiz. Hatırlatam, bugün kün devamında ATR telekanalında 18 mayısqa marafon keçirilecek. Bir qaç daqqadan biz ise yayınımıznı devam etecekmiz. Bizle oluñız. Adım, adım Fevziye, Aşıncık Osmanovayım, o vaqtı başqaca edi familiyam, özüm familiyam. Bu 18 mayıs poyezdlarğa yüklediler Sürenden. Nasıl çıqtıñız? Nasıl oldı? Qaydan bileyim, a onda körem, köterip atalar, üterip yibereler. İşte qaç bala ediñiz evden çıqqanda? Altı dane bala. Altı bala, eki oğlan, dört danesi qız. Ana-baba? Yoq, ana-baba öldi. Öksüz ediñiz? Qırqı çıqmay, başta anam öldi, artından babam öldi, bir 40 künde. Ya sizlerniñ kiçkene balaların poyezdğa kim alıp kitti, kim yükledi? Ya totam vardı, tatam vardı. Bilmeyim, ağam qaç yaşında, boyunı bilem, yaşlarını bilmeyim men olarnıñ. Ya olar süyrep yürdi, olar baqtı bizi. Altı bala, epiñiz sağ qaldıñız? Epimiz sağ qaldıq. Ya detdomğa nasıl tüştiñiz? Detdomğa köçürip kelgen soñ Özbekistana baniyal bardılar, saçlarımızı qırqtılar, yuvundırdılar, soñ bir köyge alıp kettiler, avle köpçekli arabalara qoyıp. Barıp özbek öyünden birer bir komnata berdiler. Aran kibi onda tüştik. Ne töşek, ne yastıq, ne qazan, ne çanaq bir şey yoq. Ne yaptıq soñ, çoqqa barmadı. Ağalarım eki danesimi, üç danesi çöl alıp kettiler işlemeye, boğday ormaya. Kak raz boğday orulğan vaqıt eken, ora ekenler. A, bizim eki tanemizi detdoma alıp kettiler. Gava degen yer bar edi bizde, sanatoriy, onda alıp kettiler. Onda oturdıq, biz çoq oturmadıq. Başladılar bizi, üzbek balaları bar eken, uruslar, neme, detdomda, tatarlar keldi endi. A o, a o evden a bu kuhnâya, stolovoyğa alıp ketkence, taşa, taşına uradı o balalar bizi. Zoruna kirip kitedik a o aşamaya. Epimiz ufaq balalar. Öyle etip soñ çöle çıqardılar meni de qoşıp o balabanca balalara. Ayaqlarım suvuqlandı. Soñ tatalarım işitken, bir qonşundan beraber keldi, o da o qarında qız da menim yanıma edi, eki qızçığı keldi. Gecenen. Yanvar ayıdır ğaliba. Qara bir yerden. Prâmo kündüz kibi de gece qar. Çöl, uzaq. Qaç kilometr men bilmeyim. Ekisi de tuttılar, balaları aldı. Eki qız işte, bu qız, onıñ eki balası bar. Alıp keldiler köyge. Köyden keldik Çusqa. Çusqa işte o bir komnatacıqta otura eken totam avuqatından, balalarınan. Anda oturdıq, o baqtı işte bizni, olar baqtılar. Ağam baqtı, ağam da epçiledi. Qaç yaşında bilmeyim işte. Ağam armiyağa alacaq olğanlarmı bilmeyim. Arabanıñ köpçegine yıfaq olğanda, ayağı sınğanda, azçıq ayaqçığa bile edi ağam. Onıñ içün almağanlar. Olmasa ağam da cenkte ketip yoq alır edi. Ana, Özbekistanda öldi biz. Biz, men mında kelgen soñ öldi. Bu ana-babañıznı hatırlaysızmı? İç köz ögüñizde? Bir kere aşağanımızı bilem ana-babamdan. İnanasıñmı? Soñ deyim, o qadar yaşına ekenin ne içün bilmegen? A çünki bir zere balalar dünyanı bile. Men, biz bilmey ekenik, sovsem bilmey, bir şey bilmegen balalar ekenmiz. Qartbabaynen beraber yaşağanıñız qaç yıl oldı? 63. 63. 63. 63 yıl beraber yaşadınız. Mına yaqında oldı. Bala, torunlar ne qadar, qaç kişi? Torunlar 18 dane. Toqta, 28 dane episi oldı. E, yarısı, on bir danesi torun, qalğanı çevarada endi. Çevara deyler. 28? 28. Qırımda nasıl olğanı isteysiz? Mına, balalar, torun. Yahşı olğanı isteyim, vay sevinem. Körsem, bir kimse daa bala alğan dese, sevinem, molodets aytam. A bu yerde kolâskadan keçse. Yahşı da, köp ayğayıq, ep. Qartlar kite, nete, ebet, köp aytsaq, özümiz. Yaşlarğa, qırımtatar yaşlarına ne aytmağa ister ediñiz? Ne aytayım, Alla sağlıqlarını bersin, zamanımız tınç olsun, özlerinden köpaysın, bu balalara da bahtları açılıp, iş tapılsın, işlesin özüniñ vetanında, kitap bir Moskvalara, bir yerlere süyrelip yürmey. Doğru aytammı? Acıyım da o balalar. Özüm musulman halqıma köp aytsa, yahşı muabbet neme otursalar yaramaymı? E, öyle olğanını isteyim de yahşı olsunlar. Sayğılı teleseyircilerimiz, mayıs on sekizge bağışlanğan marafonnı devam etemiz ve hatırlatam, bugün biz kün devamında sürgünlik qurbanlarını añacaqmız ve men sizlerni nevbetteki musafirmiznen tanış etmege isteyim, bu bizim ürmetli ocamız Ayşe Arnautova. Selâm aleyküm, Ayşe ocam. Aleyküm selâm. Ayşe ocam, bugün mayısnıñ on sekizi, mına bu kün kelgende siziñ aqlıñızğa ne kele? Böyle bir, aslında, 18 mayıs çeşit duyğularnı qarıştırğan, yüregini acıtqan bir kündir. Çünki biz balalıqtan bilemiz bu matem künni ve qartana-qartbabalarımızdan işitken şeylerni bu künge qadar aqlımızda tutamız. Ve elbette bu, nasıl deyim, facialı künlerni iç bir vaqıt özümiz de körmemek içün ve balalarımız da körmesin dep dua etemiz. Böyle. Ayşe ocam, ya siziñ aqarbaba ve bitalarıñıznı qayerge sürgün ettiler ve olar bu künlerni sizge nasıl ikâye etken ediler? Menim aqlımda qalğanına köre, işte, böyle babamnıñ babası, o Uskut köyünden edi ve olar añlatqanına köre, böyle köy, köy. Çoqusı böyle kompakt şekilde bir vagonğa, bir, eki, üç vagonğa kirsetile edi ve bir rayonna, Özbekistannıñ ya da Uralğa alıp kete ediler. Ve bu qarbabamnıñ qorantası, olar Pâtiletka yer degen bir yer bar. Men aslında Özbekistannı yahşı bilmeyim, amma olarnıñ añlatqanına köre, olar episi anda barıp tüşken ediler ve anda çoq vaqıt böyle bir sanki apista bulunğan kibi, o yerden bir yana çıqmağa olarğa imkân, razılıq yoq edi. Onıñ içün bayağı vaqıt olar şu yerde yaşay ediler. Ve qartanamnıñ, endi onıñ ömür arqadaşı, qartanamnıñ qorantası da şu yerge tüşti. Anda o, amma o Körbek köyünden edi. Bilgenime köre, Körbek köyüniñ halqı bir qısımı anda O da o şu yerge barıp tüşken edi ve anda, men añlağanıma köre, qarbabamnen qartanam tanış oldılar ve aile qurdılar. Biz subetimizni devam eterek, bizim edebiyatımızda, asıl da bütünley bizim edebiyatımız, men bilesem, öyle Vatan mevzusına bağışlanılğan ve bu Vatanğa bağışlanğan şiirler bizlerni Qırımğa ketirdiler, öyle de mülkün aytmağa. Ve Eskender Fazılnıñ pek güzel şiiri bar, 18 mayıs degen şiiri. Keliñiz, seyir eteyik. Sen menim günahsız balalıq çağımnı Sürgünler ucunda süyreklep yurdıñ. Mayıs on sekizde gönceli bağımnı Alladan qorqmayıp sabannen sürdiñ. Sen menim arzumnı, bahtımnı, şanımnı ayvanlar taşılğan vagonğa yüklep, mayıs on sekizde incitip canımnı horluqqa yolladıñ avtomat tiklep. Sen menim bitamnıñ Quranın yaqqanda halqımnıñ ruhını, hayalın bozdıñ. Mayıs on sekizde mavı tañ atqanda dinini, tilini, tarihın boğdıñ. O vaqıt men seni yürekten qarğadım. Nesiliñ qurusın, omurğañ sınsın. Mayıs on sekizde er sene qarğadım, bugün de qarğarım. Ocağıñ sönsün, temeliñ sarılsın. Ağañ ve qardaşıñ, eñ yaqın dostlarıñ cellâdıñ olsun. Mayıs on sekizde halqımnıñ qarğışı başıña qara quş quzğunday qonsun. Bu Eskender Fazılnıñ şiiri olğan edi. Bizler ise devam etemiz ve programmamıznıñ musafiri bizim ürmetli ocamız Ayşe Arnavutova. Ayşe oca, bugün bizler sürgünlik qurbanlarını hatırlaymız ve siziñ mına qartbabalarıñıznıñ, bitalarıñıznıñ köyleri aqqında ikâye etiñiz. Bu köyler nenen farq ete edi, anda halqımız nasıl yaşay edi? Qarbabamnıñ köyü, işte bu Uskut köyü, yalı, yalıda yerleşe, etrafları qırlıq edi. Şu dağlarda qarbabamlar aytqanına köre, anda meyva tereklerini baqa ediler, anda aşlap, dağda aşlay ediler ve çeşit türlü meyvalarnı asray ediler anda. Soñki yıllarnı, mına yaqında qartbabamdan ögrengenime köre, onıñ babası anda bu meyvalarnı ve yüzümlerni yahşı asrağan edi ve çoq asrağan edi. Amma bunen beraber o bile bir oqumış insan edi, ondan o Qurannı yahşı bile edi ve atta Özbekistanğa tüşken soñ çoqusı, çoq vaqıt böyle insan, qırımtatarlar oña muracaat ete ediler, bilgi olmasa bile bir şeylerni soraştıra ediler ve qarbabam anda mollalıq yapa edi böyle ve Öyle bir ürmetli bir insan edi, añlatqanına köre, böyle bilem. Qartanamnıñ ise ailesi, olar şu Körbe köyünde yaşay edi. Qarbabam böyle bir, nasıl deyim, şimdi buhgalter kibi bir zenaatı bar edi. Onıñ çoq, onıñ malı-mülkü bayağı qalğan edi Qırımda. Ve Qırım, Özbekistanğa barıp tüşken soñ, ebet, o vaqıt 35, 36 yaşında edi, böyle bir yanıqlap, apayı baştan bu dünyanı terk etti, soñra bir-eki ay barmazdan o da vefat etti. Onıñ içün qartanam tek böyle Qırımda olğan kiçkene vaqıtta nelerni köre edi, azbarında ne öse edi, nasıl terekler, nasıl meyvalar asray ediler, işte böyle şeylerni añlata edi. Amma öyle añlata edi ki, sanki onıñ köyü böyle bir bir cennet köşesi, böyle bir yeşillik, Suvlı, böyle çoqraqlarnıñ çoq olğanını añlata edi. Bizge bu sanki bir masal körüne edi. Ne içün? Biz, men, misal içün, Leninskiy rayonında doğuldım. Anda böyle bir bam-başqa bir tabiat bar edi. Onıñ içün men böyle bir köz ögüme ketirmege tırışa edim, ebet, amma tasavvur etip olamaz edim aslı da. Öyle añlata edi, sanki bir masal, bir şey. Asıl da üyken nesil, bizim qartbabalarımız, bitalarımız Qırım aqqında öyle aytalar ki, aytalar ki, ayta ediler ki, biz de Qırımnı bilmey, bilmeyip, Özbekistanda, meselâ, yaşağanda bizge de Qırım bu sanki böyle bir mühteşem, cennet kibi yer, er bir taşı aqqında olar öyle ikâye ete ediler ki, Ve elbette ki, Qırımğa kelgende biz başqa şeylerni kördik, amma buna baqmadan, bu topraqlarnı, elbette, olarğa can feda bermege daima epimiz azır olğan edik. Ya mına siziñ qartbabalarıñız, bitalarıñız, olar Qırımğa qayttılarmı? Ebet, olar Qırımğa qayttılar ve mında Qırımda, ebet, öz Vetanına, öz evine qaytıp olmadılar, çünki olar, birinciden, olar erte kelgen ailelerden edi, 68-nci senelerde, yetmişinci senelerde. O zamanlarda Qırımtatarlar istegen yerine ev alıp olamaz ediler ve istegen bir yerge bile oñaytlı olması içün bile bir yaqınca bir medeniyetke yaqınca bir yerlerge köçmege aqları yoq edi. Onıñ içün böyle soñ yıl-yıldan yaşap alışıp pekindiler şu yerlerde. Öyle de bugünge öyle şu yerlerde qaldılar. Yaşamağa, mına tizelerim, dayılarım da aynı şu yerlerde yaşaylar. Yani Leninada? Yoq, o, Leninada degil, babamnıñ tarafı endi Leninada Sovetskiy köyüne, İçki qasabasına köçip kettiler. Amma kene de şeerge yaqın ya da Vetanına köçmege çareleri olmağan edi o vaqıtlarda. Amma anamnıñ qorantası aynı şu yerlerde de qalıp yaşaylar. Ayşe oca, subetimizni devam eterek, şimdi keliñiz sürgünlik şaatını, Edem ağa İslâmovnıñ hatıravını seyir eteyik. Bize bu Vatan bir qıymetsiz bir şey olıp qaldı. Neçün degende, biz mına hor östik, bizim millet hor oldı. Mına bizim qırq dörtünci yılı bizim mından aydadar, o vaqıtta o Srednâya Aziya degen Özbekistanğa kelgen soñ, o çekiş qıyınçılıqlarnı körgen soñ, bize Vatan daa da ziyade paalı oldı. Er yıl handa varsañ, ebet, özüñki degil da, özüñki degil, handa varsañ, misafir oluysıñ. Ebet, bu, bütünimiz bu dünyada epimiz misafirmiz, bu büyükten alsaq. No, nasıl da olsa, çet yerlerge ana yurtunı qaldırıp ketken soñ, o daa da acınıqlı olur eken. Nemselerniñ vaqtında da bizim de Aluştada bizim evimiz bar edi, Aluştada otura edik. Soñ bu nemseler kelgen soñ biz mında köçtik. Bu evni babam qurğan soñ köçeyik mında dedi. A babam Aluştada çalışa edi, onıñ içün biz mında köçtik. Demirci o köyniñ adı, efsanege engertem ahemiyat berseñ, bu taş, taşnen barabar bağlı. Demir, anda o taşnıñ tepesine bu bir dene demirci, kuznets, bir dene qıznı alıp ketip, anda onı yibermegen, anda tutqan, i o demirnen oğraşa eken, o bir talay o demirlernen şeyler yapıp, anda yaşay eken. I öyle bir efsane bar, şto o köyniñ adı o demirnen barabar bağlı eken. Menden ögüne de bir dene qız olğan anamda, o, men daa yoq edim, o keçingen. Andan soñ biz üç dene, eki oğlan, bir dene daa qız edi. Bizim mından çıqarğan vaqıtta biz üç dene çıqtıq. Men, rametli kadâm i rametli qız qardaşım. Babam armiyada edi, mında degil edi, alğan ediler onı. Anam mında edi. Bizim mından eki oğlan, bir qız i anam köçürdiler. Qapımıznı kelip qaqıp bizni turğuzdılar. Men aqılıma qaldı, ana o bizge kelgen leytenant ayttı, Zaçem vı eti foto berete, vozmite şto-nibud detyam kuşat degen, anam aytı. Soñ çaynik aldırğan, çoñ pustoy položit tuda neskolko kartoşek dep. Er kesni aldılar çıqtılar çölçe. Bütün kün oturdıq çölçe, bekledik ne vaqıt anav arabalar kelecek de, gruzovoy arabalar, bizni olarğa toldurıp Aqmeçke alıp ketecekler demir yolğa. Soñ andan yüklep işte alıp kettiler, bir ayğa yaqın demir yolğa. Kelip tüşken yerimizde men bileyim, men özüm kördim, poyezd toqtağan vaqıtta çapa eder, Suv almağa a o vodokaçka degen yerinen çay, kimi çaynigi var ya hopası. Poyezddan artıp qalğanlarını da kördim özü közümnen. No, o qadar yıl tırıştım, o qadar biz aytıp key edik, propaganda yapıp tura edik. Ebet, bütün maqsadımız şu, Qırımımız özümizi yurtumız olsun. Bu topraqqa Bizim millet. Başqaları biz kimsege qarşı degilmiz. Başta da bize çoq milletler yaşay edi biznen barabar, biz kimsege duşman degil edik. Başqa milletler de yaşasın, no bizim toprağımız bizim olsun. Qırımtatar toprağı olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, yayınımıznı devam etemiz ve şimdi bizlernen canlı bağımızda Bilkent universitetiniñ professorı, bizim ürmetli ocamız Hakan Qırımlı. Selâm aleyküm, Hakan ocam. Aleyküm selâm. Hakan ocam, bugün bizler mana öyle bir epimiz içün, halqımız içün facialı künlerinden biri. Ve bilesizim, birinci sualim böyle olacaq, bazı tarihçilerniñ fikirlerine köre, qırımtatarlarnıñ sürgüni şunen bağlı ki, sanki Stalin Türkiyenen savaşmağa istedi ve şunıñ içün qırımtatarlarnı sürgün etti, böyle kibi versiya bar. Siz bunen razısıñızmı? Evet, doğrusını aytqanda, bir yaqtan baqqanda aytqanıñız doğru. Amma men eki sebep körem. Birincisi, 1783 senesinde Rusiye Qırımnı basıp alğanda, o andan itibaren, o künden başlap qırımtatarlarnı Qırımdan çıqartmağa qararlı edi. Ve bunı açıq-açıq ayta edi, qırımtatarlarnı Qırımda, Qırımnıñ ruslaşuvı, hristianlaşuvı, slavyanlaşuvı ögünde birinci mania dep körgen edi. Bu tap Potömkinden başladı. Qırımtatarlarnıñ 150 seneden ziyade devam etken köçleri nafile yerge olmadı. Bular sebepsiz degil edi. Bular Rusiyeniñ Qırımda qırımtatarlarğa qarşı, qırımtatarlarnı Qırımdan çıqartmaq içün yasağan basqı politikalarınıñ neticesi edi. Lâkin buna rağmen qırımtatarlar bütünley Qırımdan boşalıp olmadı. Evet, Rusiye daim qırımtatar muaceretini, qırımtatar köçlerini Osmanlı imperiyasına pek hayırlı bir iş olıp kördi. Hatta pek açıq sözü vardır Çar ekinci Aleksandrnıñ, Qırımtatarlarnıñ köçleri pek hayırlıdır, sakın toqtatmañız dep. Gerçi o özü de sonradan Qırımnıñ iqtisadiy yaqtan çöküvini körgen soñ tekaran yavaşlatıñız dep aytmağa mecbur olğan edi. Amma bundan evelsi eñ az eki defa qırımtatarlarnı Qırımdan çıqartmaq içün Rusiye imperiyasınıñ proyektleri oldı. 1806 12 Osmanlı cenkinde ve Qırım cenki degenimiz 1853 56 cenki içinde buna teşebbüs ettiler. Lâkin o vaqıt milletni bütünley sürecek tehnik yaqtan imkânlar yoq edi. Ne vaqıt ki Sovet devri keldi, bolşevikler iktidarğa keldi, bu başqa türlü kerçekleştirildi, bilgenimiz şekilde. Bir şeyni daa aytmaq kerek. Qırımtatarlarnı Qırımdan çıqartmağa isteyediler, çünki Qırım iç bir vaqıt 1783-ten ögüne iç bir vaqıt tarihniñ bir daqiqasında bile rus yaki slavyan vatanı, rus yaki slavyan memleketi olmağan edi. Bugünki künlerde bilesiñiz, bitmez-tükenmez yalanlar, masallar aytıla. Yoq, ruslar Qırımda hristian olğan, yoq, tarihiy memleketi eken. Bunıñ tarihiy yaqtan, ilmiy yaqtan bir tek kerçek tarafı yoq. Amma bütün bularnıñ ögünde, bütün bu masallarnıñ ögünde qırımtatarlarnıñ o yerdeki barlığı, biñ yıldan ziyadeki barlığı bu masallarnıñ yalanlığını körsete edi. Onıñ içün çıqmaq kerek ediler. Bu bir sebep. Amma qırımtatarlardan nefret etmeleri içün, çıqartmaları içün daa bir sebep bar edi. O sebep de qırımtatarlarnıñ bir vaqıt boysunmağan halq olğan edi. Bu qadar basqılarğa, bu qadar köçlerge, bu qadar namüsait şaraitke baqmadan qırımtatarlar 1917-de bütün Rusiyadaki türkiy musulman halqlar içinde birinci kongresslerini yaptılar ve dünyadaki birinci demokratik parlamentni qurğan adamlar arasında oldılar. Yani şu kök bayraqnı biz 1990-larda icat etmedik, çızmadık. Kök bayrağımız bizim 1917-de tap Vetanımızın üstünde yelpiregen edi. Yani bizniñ müstakillikke, bizim azatlıqqa sevgimiz, ağlılığımız, irademiz ve küçümiz boysunmağa bir vaqıt qabul etmegenimiz asıl da Rusiye imperiyası olğanı kibi, Sovet imperiyasınıñ da bir vaqıt qabul etmegeni. pek raatsızlanğanı mesele olıp çıqtı. Onıñ içün bizni o yerden öyle böyle çıqartmaq fikri er vaqıt aqıllarında bar edi. 1944 bu imkânnı berdi. Amma siziñ sualinizge qaytacaq olsam, kerçekten de bu ilk aytqanım eki sebep mıtlaq o yerde olsa da, siziñ aytqanıñız sebep de o yerde edi. Çünki 1944 yılında Stalin Rusiyesi, malüm, bütün Avropanı qurtara edi de, Türkiyeni de o vaqıtlar qurtarmağa istey edi. Allah qorçaladı Türkiyeni, Rusiye tarafından, Sovetler tarafından qurtarılmadı. Amma o vaqıt planlarda, proyektlerde ertemi keçmi Türkiyede ya da Kırmege planları apaçıq bar edi. Ve bu sebepten de Türkiyede Türkiyeniñ olabilecek bir muhtemel bir çenk içinde, yol üstünde Türkiyege simpatik olabilecek adam taşlamaq istemediler. Bu sebepten qırımtatarlarnıñ Qırımdan sürgüni, Ahıska türkleriniñ sürgüni 100% bunen bağlıdır. Hususen Ahıska türkleriniñ sürgüni bizge bu işniñ kerçekligi aqqında balaban isbat, delil bere. Çünki Ahıska degenimiz yer Türkiye sınırından, granitsasından tek on kilometr uzaqta ve o yerge ne nemseler kirdi, ne bir şey oldı. O yerniñ tek qabaatı Türkiyege çoq yaqın olğanı edi. Tek bu sebepten sürüldüler. Yani Türkiyenen ertemi keçmi cenk olacaq, cenk olmaycaq. Yani Türkiyeni Stalin qurtaracaq. Yani Stalin tilinde Türkiyeni basıp alacaq. Qırımnı qurtarğanı kibi, Şarqiy Avropanı qurtarğanı kibi Türkiyeni de qurtaracaq edi. Yani basıp alacaq edi. Onıñ içün yol üstündeki manialarnı temizlev operatsiyası edi. Bu, bu menim tek aytqanım bir tahmin degil. Bunı Beriyanıñ oğlu, dünyanıñ, tarihniñ eñ balaban qatillerinden Beriyanıñ oğlu Sergey Beriyanıñ hatırlavlarında da pek açıq bu aytıla. Qırımtatarlarnıñ sürgüni bütünley Türkiyenen baylı bir iş edi, dep ayta. Men bütünley dep aytmayım, amma pek balaban Türkiyenen tüşünilgen, köz ögünde tutulğan cenk bunıñ sebepleri arasında edi. Amma bunıñ ögünde hep bir qırımtatarlardan qurtulma, qurtuluv tüşüncesi Stalinniñ ve bütün Balaban rus şovinistleriniñ, imperyalistleriniñ aqlında er vaqıt bar edi, bugünki künde, 2021 yılınıñ mayıs ayında da elbette bar. Afsus ki, bar. Hakan ocam, bilesizmi, men bazı şahıslarnı hatırlamağa isteyim. Bilesizmi, bar edi öyle şahıslar, olar sovet devletini nefret ete ediler. Bular Edige Qırımal, Abdulla Soysal. Amma bu insanlar aqqında pek az aytıla ve diger insanlar bar edi. Ne içün? Nasıl diger insanlar? Edige Qırımal, Abdulla Soysal. Yoq, yoq, bularnı añladım. Diger insanlar ne? Yani ne içün bu insanlar aqqında pek az aytıla? Kim tarafından az aytıla? Asılında, mına, tarih boyunca ve ne içün bu insanlarnı asıl da hatırlamaylar? Şöyle, bunı hatırlamaq elbette bizim vazifemiz. Sovet devletinden nefret etmek, totaliter devletlerden, despotik devletlerden, zalim devletlerden, İmperyalist devletlerden nefret etmek tek qırımtatarlarnıñ degil, men bellesem, dünyadaki bütün insanlarnıñ borcudır. Ruslarnıñ da borcudır. Çünki dünyada iç bir devlet Sovet devleti qadar rus öldürmedi. Onıñ yapqanı qadar cinayetni hristianlıqqa başqa devlet yapmadı. Vicdanı olğan, azatlıq tüşüncesi olğan, demokratik olğan dünyadaki bütün insanlar dinine, cinsine baqmaqsızın Sovet devletinden de, Natsi devletinden de, olarğa oşağan totaliter devletlerniñ episinden nefret etmek kerektir. Bular tek bizni degil, öz halqlarını bile öldürgen, yoq etken, atqan, asqan, yapqan cani, qatil rejimler. Bizim bularğa iç bir borcumız yoq. Olar bizim katillerimiz. Bunı biz bilemiz, elbette, Edige Kırımallar, Müstecip Ülküsallar, Abdulla Zihni Soysallar, Cafer Seydametler de bunu pek yahşı bile edi. Bizim cumhuriyetimizde 1918'deki Kırım Tatar, Kırım Halk Cumhuriyeti'ni başkaları yıkmadı, Bolşevikler yıktı. Çelebi Cihan'ı başkaları atmadı, Bolşevikler attı. Veli İbrahimlerini, Hasan Sabri Ayvazlarını, bütün bir inteligensiya, inteligentsiyamızda Natsiler yok etmedi. Sovet devleti, Stalin e, yok etti. Biz bunlardan elbette nefret edecekmiz. E, Edige Kırımanlar da böyleydi ama e, afsus ki e, Sovet devrinde olsun, Sovet sonrasında olsun bizim tarihimiz elbette ki e, öz insanlarımızla anlatılmadı. Bizim insanımız ki bugünkü günde de öyle, Putin rejimi aslında da öyle. Öyle korsetli ki sana kim dersin? Kırım Tatar tarihi Sovetler, e, Ruslar e, Kırım'da basıp algandan sonra, Sovetlerden sonra başlandı. Biz kimden maktanacak iken biz? Rusya devletine, Sovet devletine, Putin'e kim hizmet etse biz onlarla maktanacak iken biz. Bizim buna şu kadarcık ihtiyacımız yok. Bizim bin, e, binlerce yıldan ziyade tarihimiz var. Biz Altın Orda'nın ballarımız, Kıpçakların ballarımız, Kırım Hanlığı'nın ballarımız, Çelebi Cihanlar'ın balalarımız. Bunlar bizim kahramanımız. Yoksa İkinci Dünya e, kahramanlar başkaları e, bunlar değil mi? O 30 30'dan ziyade hanım var. E, sayısız alimim var. Sanatkar var. Kahramanım var. Ben bunlarla baktım. Edige Kırımoğlu bunlardan birisidir. Vatanını sevdi zaten. Bunlar ne Naziler ne başkalarının adamları değildi. Elbette böyle insanlarını tanıtmak ve görsetmek istemediler. Bugün de istemedi. İsteyler ki bugünkü günde e, Kırım Tatar 18 Mayıs'ta milletin nasıl yok edildiğini unutsun, onu hatırlamasın ama vatanını basıp algan e, Kızıl Ordu'nun, Kızıl Armiya'nın Kırım'da basıp alganını hayırlasın, ondan kuvansın. 9 Mayıs'ta kuvansın, e, ondan bayram etsin, bunu talebe gibi görsün. Özünü yok etken e, adamların talebesini öz talebesi gibi görsün, ondan maktansın. Ama öz gerçek kahramanlarını unutsun. Benim kahramanım Stalin armiyası değil. Benim kahramanım Sovet Devleti'nin bütün hizmetkarları değil. Benim kahramanlarım yani Gerayhanlar, benim kahramanlarım e, Çelebi Canlar, Hasan Sabitler, e, e, Abdülhakim İlmiler, Stalin'in kurbanları, Edige Kırımallar ve onlar gibi adamlar, Mustafa Agalar, Reşat Agalar, bütün bizim milli hareket kahramanlarımız. Biz bunlarla maktanımız ve bunlarla da maktanmak gerekmez de fikirde. Hakan ocam, daa bir sualim olacaq. Ya, baqıñız, sovet tarihı bugünki künde nasıl malümatlarnı, nasıl yalanlarnı tarqata ve neni gizley? Er vaqıt gizley. Nasıl gizlegenini añlamaq içün tek şimdi degil, Putin işğalinden evelki Qırımda bile, ki o vaqıtlar Qırımnıñ idaresi kene Rusiyeniñ adamlarınıñ, agentleriniñ qolunda edi, şimdikine pek yaqın şekilde. O vaqıt, bugünki künde de ketseñiz Qırımda bir kitapçığa, benim ne demek istegenimi pek rahat körersiñiz. İstoriya Krıma degen polkalarğa baqıñız, eki çeşit kitap körersiñiz o yerde. Birincisi, Drevnosti Krıma, İstoriya Drevnogo Krıma, onıñ kibi şeyler, yani paleolitik devirler, grek devirleri, o devirler. Bular on, bular yedinci, altıncı asırlarda toqtar. Ondan sonra Qırım tarihine ait kitaplar 1783-ten sonra başlar. Ve hususen çar vaqıtında Rusiyada neler-neler yasalğan, olarnıñ Ulu Vatan cenki degeni, amma bizim Vatanımıznı coyğanımız cenk maqtanır-maqtanır köklerge çıqartılır. Oborona Sevastopolya, bunıñ kibi bitmez-tükenmez kitaplar ve böyle devam eter. Yani Bin yıllık bir vaqıt, bin yıllık bir vaqıt, yedinci, sekizinci asırdan on sekizinci asırnıñ soñunace bin yıllık bir vaqıtnı bom-boş körersiñiz. Sanki dersiñ öyle bir yer yoq. Mına o kavuç içinde ne bar? O kavuç içinde qırımtatarlar bar. Sanki Qırım qadimiy devirden bütünley slavyan memleketi edi, tek ruslar Prisoedineniye yasadı. Onı tek qoştılar, qoşmadılar, basıp aldılar, yaqıp aldılar. Qırımtatar Rusiyege bir vaqıt qoşulmadı, hiç bir vaqıt göñülli olaraq qoşulmadı. Qıyametkeçe de qoşulmaz. Amma bunı böyle körsetmege çalıştılar. İşte bizge tüşken, eger Putin devirinde, eski devirlerde Qırım tarihiniñ kerçekleri, qırımtatarlarnıñ kerçekleri aqqında bir şey yazılmasa, bularnı çıqartmaq, bilmek er bir qırımtatarnıñ boynunıñ borcudır. Qırımnıñ adı bile bizim tilimizden kele, türkiy qırımtatar tilinden kele Qırım adı bile. Qırımnı Qırım yapqan Qırım degen bir ayrı milliy siyasiy varlıq peyda etken bizim halqımız, bizim milletimizdir, bizim tarihimizdir. Bu olmadan Qırım tarihi asla olmaz. Hiç kimse de şunı unutmasın, 1783-te Rusiye Qırımnı basıp alğanda, Qırımda yerli olıp yaşağan bir tek rus yoq edi, bir tek slavyan yoq edi. Ondan evel Qırımnıñ rus tarihi iç yoq edi. Ve bugün Qırımda körgenimiz Qırımnıñ hristianlıq tarihine ait pek çoq ikâyelerniñ 1840-larda, ellili yıllarda uydurılğanını, masal olıp çıqartılğanını hatırlayıq. Musulman aziz yerleriniñ hristian aziz yerleri kibi ilân etilgenlerini, musulman çeşmesinden aqqan, tekiyelerden aqqan suların, misal içün, Uspenskiy manastırınıñ tübündekini, Gazi Mansurdakini aytabilirmiz, o suvnıñ sonradan hristian Svataya voda haline kelgenini hatırlamaq kerekmiz. Yani, Qırımnıñ keçmişi bile sonradan suniy şekilde hristianlaştıruv protsessinden keçti. Biz bütün bularnı bilmek kerekmiz. Elbette, bugünki Qırımda bularnı ayttırmaycaqları apaçıq. Amma biz aytabilecegimiz her yerde, öz aramızda, halqımızda bularnı aytmaq kerekmiz. Bizim kerçek tarihimiz nedir? Bizim kerçek qahramanlarımız kimdir? Ve bizim halqımıznı yoq etmege istegenlernen emekdaşlıq etken, olarnen işbirlik yapqan adamlar kimlerdir? Bularnı da bütün ayatımız boyunca bilmek kerekmiz. Biz sovet tarihinden maqtanmaymız, amma biz sovet tarihi tarafından yıqılğan dünyadaki eñ erte birinci demokratiyalardan birisiniñ saibi olmaqnen maqtanamız. Biz Qırım hanlığınen maqtanamız. Qızıl Ordunıñ, Qızıl Armiyanıñ Qırımnı basıp alğanından degil. Alâ daa Rusiye kitaplarında olğanı kibi, 1944-niñ aprel, mayıs aylarında Qırımnı basıp alğanını, Qırımnıñ azat etilüvi, Osvobojdeniye Krıma dep aytmaq, qırımtatar milleti içün, bir musulman içün, bir qırımtatar balası içün ayançtır, utançtır. Osvobojdeniye Krıma olmadı. Aksine, zavoyevaniye Krıma oldı ve bizni yoq ettiler ondan soñra. O olmasa, bizni sürüp olamaycaq edik. Biz bunıñ nesinden maqtanayıq? Hakan ocam, ve ya almanlarnıñ Qırımğa nasıl planları olğan edi? Almanlar elbette Qırımğa, bizni nemseler Qırımğa bizni azat etmek içün kirmediler. Nemseler elbette ki, olar da daa totaliter, daa bir yaramay, qorqunçlı rejimni temsil ete ediler. Olar da Qırımnı alğanda da, başqa yerlerni alğanda da öz rejimlerini qurmaq peşinde ediler. Er kes bile, olar da Qırımda Goturdan nemse yeri aline çevirmege tırışacaq ediler. Faqat birinciden olarnıñ o anki duşmanları Stalin sovetleri. Yani nemseler iç bir vaqıt. O manada bizim qurtarıcımız, bizge azatlıq ketirgen adamlar olmadı. Amma o eki totaliter rejimniñ, eki canavarnıñ, eki qatil rejimniñ öz arasındaki cenkidir. Şu bar, amma bizim sürgün etilüvimiz nemseler tarafından degil, Stalin tarafından oldı. Bir şeyni daa aytayıq, Stalin devri öylesine qorqunçlı edi ki, nemseler Sovetlerge kirgenden başlap, 22 iyül 1941 senesinden başlap, insanlar bunı pek tez unutalar, kirgenler pek çoq yerde, aman-aman bütün sovet milletleri bir çoq yerde, başlanğıçta aytam, nemselerni tuz ötmeknen qarşılağan edi. Añlamağan edi olarnıñ ne içün kelgenlerini. Soñ nemseler de tabi betindeki maskanı tüşürdigende añladılar, o başqa mesele. Ve olarnı tuz ötmeknen qarşılağanlar arasında dünya qadar rus da bar edi. Unutmayıq, nemse armiyası içinde, bu statistikalardan aytam, 1944 senesi içinde nemse armiyasındaki er sekiz adamdan bir tanesi sovet grajdanı edi. Ve bularnıñ içinde bir million kişilik, bir million kişilik qısım ruslarğa ait edi. Russkaya osvoboditelnaya armiya, yani general Vlasovnıñ ordusı Almaniya saflarında cenk ete edi. Yani bularnıñ sayısı tek o yerdeki rus askerleriniñ, nemse mundiri kiygen rus askerleriniñ sayısı qırımtatarlarnıñ o vaqıtki Qırımdaki sayısınıñ üç, dört, eki, üç qatından ziyade. Bu da şaşacaq bir şey degil, o vaqıtnıñ şaraiti öyle edi. Amma utanmadan qırımtatarlarnı sanki natsilerniñ emekdaşı kibi körsetmek, olarnıñ agenti kibi körsetmek utanılma, utanç verici, ayanç yalanlardır. Yani eger ruslar içinde olarnıñ, nemselerin mundirini kiymeknen adamnı sürecek olsañız, er kesden evel ruslarnı sürmek kerek olur edi. Onıñ içün bize sovetlerniñ de, onıñ takipçisi ve hayranı olğan Putin rejiminiñ de yalanlarınıñ bir kelimesine bile inanmaq bizim içün haramdır. Sağ oluñız, Hakan ocam. Hakan ocam, ve baqıñız, 2014 senesinden mına halqımız pek zor alda, pek qıyın alda, bir çoq apisler. Amma eger mına tarihke nazar taşlasaq, bazı tarihçiler ayta ki, Qırımnıñ kelecegi endi on sekizinci asırda çezildi. Böyle deyler. Yani bizim kelecegimiz nasıl olacaq? Qırım bu kele ümütke besle bu Qırım bu kelecekke ümütke çezilecek şeyler barmı? Nasıl siz tüşünesiñiz? Qırımtatarlarnıñ milliy sportı nedir bilesiñizmi? Bilesiñizmi, qırımtatarlarnıñ milliy sportı nedir? Küreş bilemiz. Eh, Qırımtatarlarnıñ milliy sportı o. Amma tek Amma öyle çoq yıllar adamlarnıñ devamında şahsiy küreşemiz, yapqan Hakan küreşi ocam. degil. Qırımtatarlarnıñ asıl sportı yoq oluvnıñ tübüne kelip, er seferinde feniks quşudayın ğayrıdan yükselip, küreşmek, boysunmamaq ve ğayrıdan ayaqta turmaq. 1783-ten berli biz bunı er vaqıt yapamız. Bizni 1783-te işi bitti dediler. Bitmedi. 1880-lerde kene tirildik, 1917-de, 18-de kene tirildik. 44-te bu adamlar bitti, yoq oldı, tarih oldı, toz oldı dediler. Biz kene tirildik. Şimdi de öyle düşüneler, biz kene tirilecegimiz. Bizni öldürmek öyle qolay iş değil. Çarlar yapıp olamadı, Stalin yapıp olamadı, Lenin yapıp olamadı, Putin de asla yapıp olamaycaq, onıñ kibi adamlar da yapıp olamaycaq. Eger bizim başımızğa bir iş kelirse, olarnıñ yapacağından degil, eger biz özümüzni unutursaq, biz yoq olursaq, biz özümüzni unutqanımız içün, öz tamırlarımızdan üzülgenimiz içün yoq olurmız. Biz elbette yaşaycamız. Şunı hatırlatmaq isteyim. 1944 18 Mayıs bizim hayatımızdaki, tarihimizdeki en mühim vakialardan biri. İnsanlık tarihindeki kapkara günlerden birisi. Jenotsid, genotsid günü. Bunu bütün dünyaya toktavsız anlatmak gerekmiş. Bir vakit unutmamak gerekmiş. Biz o yalan yalan galebe, e, Sovet galebesini anmak değil, öz e, facia günümüzünü almaya borçluyuz. Bu tamam. Sürgün bizim halkımızda balabandan balaban eder etti. Balabandan balaban zarar e, anlatılmayacak acılar getirdi bize. Bunları unutmamak gerek. Doğru. Ama bak, 1944 77 sene o güne oldu. O, o tarihi korkunçlu facia yaşandı ve bitti. Ve biz o faciadan, o bizni öldürür teşebbüsünden sağ çıktık. Başkası biz yani acıgan için değil, irademizle, kureşimizle sağ çıktık. Ama o tarih oldu. Bugün 2014'ni yaşayımız. Biz şimdi 2014'ten de sağ çıkmaya borçlumuz. 1944 ile 2014'ün maksatları aynıdır, birdir. Tek metodolojisi farklıdır. Eğer Putin'in kolunda bugün Stalin gibi bütün Kırım Tatarlarını sürmege, yok etmege, atmaga çare ol, olgaydı, bunu bir saniye bile düşünmeyi yasap, e, yasar idi. Ee, tek bugünkü konjektüre buna müsait değil, gelişmeyi, onun için yasak olamay. Ama e, 100% o da Kırım Tatarlarını yok etmeye tırışan. Tek metodolojisi farklı. Nasıl metodoloji? Ee, Kırım Tatarlarının bütün inteligentsiyasını, e, liderlerini, e, halkının elitasını mümkün olganda ya kaçırmak, kaçmadan soyunup türmege kapamak, kalganını korkuzmak, sindirmek, bastırmak, öbür insanlarını da e, ekonomik yaktan e, Kırım'ı terk etmeye mecbur etmek ve e, öz tillerini, öz dinlerini, öz menliklerini, öz medeniyetlerini hiçbir şekilde bilmeyecekleri, özlerini Rus gibi duyacakları, Ruskoya olacakları, e, Ruslarla beraber Stalin'in galebesini hayırlayacakları, onlarla kuvanacakları e, ve e, tek adları Kırım Tatar kalacağı bir Kırım Tatarlık kaldırmak. Yani Kırım Tatarlarını bugünkü Karaylar ne olsa Kırım'da, Kırımçaklar ne olsa onların haline getirmek. Bu hale getirmek dışındaki hiçbir Kırım Tatarını Putin rejimi asla hiçbir vakit istemeyecektir. O zaman bizge ne düşer? Bizge düşen şey şudur. Bütün bunları bilmek, Rusya'nın içinde bunu e, işgal astındaki Kırım'da ayıtmaya mümkün e, olmasa da her yerde ayıtmak, her yerde hatırlamak ve mutlak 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 öz dilimizden, öz medeniyetimizden üzülmemek. Kırım'da ya da başka bir yerde öz arasında Rusça laf etken her bir Kırım Tatar öz milletine balaban hıyanet yaparlar. Bu açıktır. Ne kadar vatanını sevse de ama bil, e, bilmeden de olsa vatanına hıyanetlik yapar. E, bu bizim bizim e, tilimiz, medeniyetimiz, menligimiz ve e, dinimiz bizni yaşatkan, bizni e, var, var etken yekane faktörlerdir. Biz bunları ayakta tutmaya mecburumuz. İkinciden de e, bunu Kırım'ın içindeki insanlar yapmaya çaresi olmasa da Kırım'da dışındaki bütün insanlar Kırım'ın işgali faktını dünyaya her daim hatırlatmak, bunun normal bir şey olarak görülmediğini, hem de oldu bitti, bu geri kayıtmayacak degen fikrini asla insanlarda e, yeşerevine meydan vermemek ve Kırım Tatarlarının hiçbir vakit, hiçbir vakit kıyametke kadar Kırım'da Rusya rejimini istemediklerini ve istemeyeceklerini ve boysunmayacaklarını bütün dünyaya e, Kırım'ın içinde aytıp olamasalar da dışında mutlak ayıtmaları. Yoksa e, bütün dünya e, bu iş olup bitti gözünden bakar. Hı hı. Hakan oca, çoq sağ oluñız. Biz sizge can yürekten minnetdarmız, böyle güzel, güzel tarihnen bizlernen paylaştıñız ve güzel böyle tilekleriñiz içün, yani boysunmamaq devam etecekmiz. Çoq sağ oluñız, biz sizge can yürekten minnetdarmız. Soñki sözümni aytmaq isteyim. Biz, qırımtatarlar, sovet generallarınıñ, partiya sekretarlarınıñ, Putin apparatçikleriniñ, Leninniñ, çarnıñ hızmetkârlarınıñ balaları degilmiz. Biz Qırım Hanlığınıñ, Altın Ordanıñ ve Qırım Demokratik Cumhuriyetiniñ ve Qırımtatar milliy areketiniñ balalarımız. Biz tek bularnen maqtanamız, başqa şeylernen degil. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, Hakan ocam. Biznen canlı bağımızda bizim ürmetli Hakan ocamız olğan edi. Bizler ise yayınımıznı devam etemiz ve hatırlatam, programmamıznıñ musafiri bizim ürmetli ocamız Ayşe oca Arnautova. Ayşe ocam, mına şimdi Hakan ocam bir çoq malümatlarnen bizlernen paylaştı ve ayttı ki, tarih köstere ki, bizlerge boysunmamağa kerek ve mına halqımız çoq şeylerden keçti, amma kene de yendi. Ve siziñ balalığıñıznı hatırlamağa isteyim. Siz mına Qırımda doğdıñız. Men bilesem, bir çoq, çoq insanlar öyle arzu ete edi Qırımda doğmağa. Ve mına Qırımda doğmaq ve soñra Qırımda yaşamaq, halqımıznen birlikte olmaq nasıl olğan edi? Men bilesem, bu yıllar pek qıyın yıllar olğan edi. Ebet. Aslında, qıyıncılıq tamam şu yılları kelgeninen, demek, Qırımğa qaytqanlarınen başladı, qartanamnıñ, qarbabalarımnıñ ve ana-babalarımnıñ, olarnıñ da yaşındaki balaçıqlarnıñ, kim mektepke barmağa başladı, kim daa bala bağçasına bara edi. Şu balalar, ebet, Çoq qıyınçılıq ve böyle bir, nasıl deyim, raatsızlıq, içindeki raatsızlıq çoq yıllar devam ete edi. Çünki bala er kün mektepke bara edi ve çeşit tesir, böyle bir basqı altında çeşit balaçıqlardan, ocalardan bunı köre ediler. Ve menim babam añlatqanına köre bu bile edim. Birinci kere mektepke kelgende, olarnıñ demek indi vesiqalarını qabul ettiler, indi almamaq indi çareleri yoq edi, amma talebeler kele ve olar anda qırımtatar balaları, bir on bala bar edi ğaliba, yañılmasam, ya da onğa yaqın. Şimdi sınıfta demek bu raleler tura, oturğıçlar tura, amma balalarnı oturtmaylar ralelerge, olar bile bir divar tübünde sıraçıqnen yerge. Yani qırımtatarlarnı? Qırımtatarlarnı oturmağa Sınıfqa demek oca qoymamaq içün, böyle bir ya da aşalamaq içün, başqa talebelerge köstermek içün, mına baqıñız, bular satqın millet, olar şimdi rale başında demek oturmağa lâyıq degiller. Amma buna baqmadan, olar ep bir, er kün qatnay ediler ve böyle bir tizlerine çantalarını qoyıp, kitaplarını açıp, böyle etip çalışa ediler derslerde. Pek böyle bir, mana bu aslında er vaqıt hatırlağanda böyle bir tesir ete. Yazıqlar olsun, bir çoq eziyetler Bizim milletimiz çekken edi ve ale da çeke. Mına yetmişinci, sekseninci seneleri qırımtatarlarımıznıñ sayısı Qırımda pek az olğan edi. Amma halqımız arasında munasebetler nasıl olğan edi? Mına, mına halqımız arasında birlik munasebetlerini nasıl hatırlaysıñız? Qırımtatarlar sanki Qırımda, böyle bilesiñiz, sanki bir büyük bir aile kibi yaşay ediler. Kimniñ qorantasına nasıl bir meseleler ya da qıyıncılıqlar olsa, bunı er kes bile edi. Ya da bazı bir yetişmemizlikler, ğıda meselesi ya da para meselesi olsa edi. Çünki er kesni birden böyle işke de qabul etmege istemey ediler, iş qıdıra ediler. Bular aslında da Qırımtatarlar böyle eki çeşit mümkün edi o vaqıtlarda bölmege, çünki sekseninci senelerni ayttıñız, anda indi qırımtatarlar da bar edi, tek bu verbovkanen kelgenleri degil de, özleri kelgenler. Olarnıñ, elbette, bir qısımını kene de sürgün ete ediler ya da Ukraina topraqlarına quva ediler, anda toqtalıp da şimdi bugünge qadar yaşaylar. Amma böyle qırımtatarlar bar edi, kimler Nasıl da olsa, nasıl qıyınçılıqlardan keçseler bile, olar ep bir pekinip qaldılar. Amma olarğa. İşke kirmege imkân bermey ediler. Ne içün? Propiskaları yoq edi, olarnı yazdırmay ediler. Ve onıñ içün çoq meseleler bar edi, amma çoq vaqıt mektepke almay ediler balalarnı, e bala bağçasına, çünki çalışmaylar kolhozda ya da sovhozda. Ve bu şeylerni köz ögüne alsaq, Mümkün endi añlamağa, birinci yıllar nasıl çekişe ediler, nasıl qıyıncılıqlar köre ediler. Meselâ, menim babamnıñ endi qorantası, olar bir qaç yıl endi işley ediler ve mümkün olğanı qadar kelgen, yañı kelgen qorantalarğa yardım etmege tırışa edi. Em de anamnıñ öyle babası çoq böyle yardım ete edi kelgenlerge. Em de babamnıñ babası aytqanına köre, çünki olar biraz ertece keldiler ve mümkün olğanı qadar olar kelgen milletke, halqımızğa yardım etmege tırışa ediler. Meselâ, bir hastalıq olsa ya da aksine toy olsa ya da cenaze olsa, bütün millet, ebet, bir soy-aqraba kibi bir-birine toplaşıp yardım ete ediler, beraber ağlay ediler, beraber küle ediler, demek. Bu künlerni çoq hatırlaylar. Daima mına milliy areketimizniñ alışlağı ile hatırlavlarnı oqusaq, mına yetmişinci senelere qaytqan bizim semetdeşlerimizni çoq hatırlaylar, ayta ediler, bir nabız altında halqımız olğan edi. Ve böyleliknen mına subetimiz endi soñuna keleyata. Siz Gençlerimiznen çalışasıñız, siz olarğa ocalıq yapasıñız ve bizlerge böyle küçlü nesil yetiştirmek içün bu, mına, bizge bu qaviy Vatan sevgini bizge bizim, mına, sürgünlikni yaşağan qartbabalarımız, bitalarımız aşladı. O bizde bar. Amma olar yıl-yıldan keteler. Amma bunı coymamaq, bu mına qaviy Vatan sevgini coymamaq, bizge bu, bu kelecek nesillerge bunı aşlamaq içün bizler ne yapmalımız? Çoqça qonuşmaq kerek bu nesilnen, yaşlarnen, çoqça añlatmaq kerek. Ne qadar, meselâ, bunı da iç bir vaqıt böyle bir yorulmayıp, boldurmayıp bunı Tazeştirip ve daa da qayta baştan da çoq malümatlarnı biz şimdi qıdıramız, baqamız. Bediiy eserlerde çoq böyle bir epizodlar bar, olar kerçek ayattan alınğan ve bu bu şeylerge daima diqqatlarnı çekmek kerekmiz. Amma eger biz bunı yapmasaq, böyle bir subetleşmeyip, bir bir bu nesilden biz özümiz uzaqlaşacamız ve bütün qabaat bizde olacaq. Çünki benim, meselâ, bizim qarbaba, qartanlarımız bala ediler ve Qırımnı olardan çoq bir çoqusı bile yahşı hatırlamay ediler. Öz evini hatırlay ediler. Böyle bir epizodlar qısqa. Amma olar ne içün Qırımğa qayttılar? Çünki olarnıñ ana-babaları sağ indi qalmasalar bile o zamanlarda, e, olarnı öyle bir terbiyeladılar ve öyle bir olarğa Qırım sevgisini, Vetan sevgisini aşladılar ki, olar atta öz torunlarına, bizlerge indi bu şeylerni añlatmağa, aşlamağa yetiştirdiler. Indi bizim, men bellesem, böyle bir Boyunımıznıñ borcu bu şeyni coymamaq. Nesil-nesilden, demek, bu bütün olğanlarnı, tarihımızda nasıl şeyler olğanını, em de ğururlanacaq şeylerni mıtlaq, em de böyle facialarnı añlatmaq kerekmiz. Em de er vaqıt, meselâ, bizge, men balalıq, menim balalığımnı alsaq bile, çetten böyle bir Sanki biz bir şey qabaat işledik de, utanmaq kerekmiz, e, ayta ediler böyle. Amma evge qaytqanda men añlay edim, episi bir, bizge utanmaq degil, bizge ğururlanmaq kerek, çünki biz kerçekten küçlü bir milletmiz, em er bir qıyınçılıqlardan çıqarmız, inşallah. Amin, amin. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam, sağ oluñız bizim bizim programmamızğa kelgeniñiz içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, biz ise bu qısımını yekünleymiz. Hatırlatam, bugün kün devamında 18 mayısqa bağışlanğan marafon keçirilecek. Bugün biz ile oluñız, biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Men Balqlava rayonınıñ Bağa köyündeki qorantalardan biri olam. Adım Naciye, anamnıñ adı Anife. Üç balanen Qırım, neme, Qırımdan çıqtıq, Özbekistanğa barıp tüştik. Cenk vaqtında neni hatırlaysız? Cenk vaqtında başladı samolötlar kelmeye, köyümizniñ üstünden başladı, men o samolötları sayıp yetiştiramaydım. 500 ecece saydım. Episi Aqyarğa kiteyer. Aqyar ateş içinde qaldı. Yanadı prama Aqyar. A, dağ taraftan keledi o samolötlar. Bizim malelerde yüredik de, balalardıq, oynaydıq. O Aqyar yanmadan yandı da, samolötları 500 ece sayğanım aqılımda. Yüredik de, çapqalap oynap yüredik balalar. Köyge kimler keledi? Nemseler bar edimi ya rumınler, kimler edi? Nemseler kelgende, sığırımız alıp ketecek olğanda, soñ onıñ Tri baramçıkı yez dep emcem çıqıp nemesi ona qarşı pistolet tuttı emceme qarşı, av nemse atacaq olıp. Rumenler özü çingene özüncesine barıp buyurıp nemetip able able etip, no bizim av öyün tübünde arpa boğday arpa arpa dep able nemelerini çekip qıdıradılar. Qırımdan qaydan çıqardılar? Süyrenden. O vaqıt qaç yaşında ediñiz? Ana, on yaşını azçıq keçkendim. Evden kelip çıqardılar. Birincisi, Şevket. An, bizim qonşularımız Osman emce, bir tarafta eniştemler oturadı, Ali emce, ağa-qardaşlardı olar. A o kele de anama, Anife, Anife, dey, napasıñ, dey. Bir trud armiya vardı da o vaqıtlerde, av adamları armiyaya alacaqtılar. Qamır basıp qoydım, Osman ağa, size bir-eki bir şeycikler yanıñıza qoyacam, dey. Yo, taşla o işiñi de, balalarıñnı turğuz yerinden de, bizi Qırımdan çıqaralar, dedi av qonşı. Rahmet olsun canına, Osman emce. Napacağımızı bilmeyik, biz yuqlayıq, epimiz turdıq. Kiyindir balalarıñnı, dedi. Aman yetip keldiler, davay, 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 mezarlığa aldı çıqtılar, yağmur yağa, abradan ot mezarlıq içine, ıslaq-mıslaq. Soñ uyandan keldi maşinalar, dört dene, beş dene qorandayı bir maşinaya qoyıp Süyrene ketirdiler, kitemeden kitemiz, köylerden keçip, er vaqıt Süyrenden keçkende yüregim şuv ete, men je bilem, Uzun av peronnıñ nemesi avradan yüklep spokoyno çıqqandıq biz poyezda. Öyle köpek-möpekler bizi ütergenler olmadı. Ana, er toqtağan stantsiyasında anam tüşe edi, bir şey pişireyim balalara dep kerpiçler qoyıp, tıyıq etken soñ ala qaçadılar vagona, piştimi, pişmedimi çapıp çıqadılar episi. Poyezddan qalğanlar da çoq oldı. İşte, aşavım nememi, ne öyle balıq-malıq bize bir şey aqılımda yoq bergenleri. Kimse yerler. Poyezdda doğğanlar oldı, oldımı? Birden işte avlesine soyu vardı. Avle bir bala ava yetişmey, ava yetişmey, köteriñ balayı, av pencerecikleri var da, avına qarşı ketirip tutadılar. Ya olar da napsınlar, ey. Kimsin nemesi qaldı o stantsiyalarda, soñundan vagonma-vagon yürip tapıştırdılar anasını, bubası mavleşin yerde oldı. Vardıq, tüştik a o bir kolhozlara, soñ bizleri evlere böldüler. A o qapısı yoq, penceresi yoq, onda yaşadıq. Anam şorba pişire eken, bir demir peçke qoyğan nazolupta. Şorbası düyürligen, başlağan ağlamaya, anam, ne berecem men endi bu balalara dep, ana. Nu, üç bala olsa da, işte, qasevet ete de, ana da. Oturdıq, onda da bayağı oturdıq. İşte, üç qız ediñiz, demek. Üç qız, e, tata-qardaş. Bu episi Qırımğa qaytıp keldimi? Birisi Qırıma qaytıp kelip, Qırımda öldi, hastadı. Birisi Taşkentte öldi yaramay hastalıqtan. A şimdi bir men özüm qaldım. Ay, ona da şükür işte. Bağada bu köydeşler körüşüvi ola, olarnen beraber körüşüvlerge cemaatnen beraber olasızmı? Başta baradım, birisini qaçırmaydım. Abi eniştem çıslasını aytadı, er kes urojaynilerden er kes maşina-maşina kelediler, oturadıq, şaqalaşıp, nemetişip. A şimdi endi Baramayım, endi qartaydım, endi közüm batmay. Qaranfilim mor bana. Ne hor baqtıñ sen maña, Hor baqqanıñ bilgen olsam, Köñül bermezdim saña. Hor baqqanıñ bilgen olsam, Göñül bermezdim saña. Qaldı da babam, ah, qaldı da dedem Sürgünlik topraqlarda. Yandı da anam, ğayıp oldı da bitam, Qaytalmay Qırımğa. Aman, söyle anam, ah, söyle babam, Neçün yazlarıñız öyle qara? Söyle anam, ah, söyle babam, Neçün yazlarıñız öyle qara? Men Osmanov Zeki. 1936 yıl on dördünci mayda doğuldım. Kökköz köyüne, Bağçasaray, Albat rayonı edi o vaqıtta, Albat, Kuybışevskiy. Ana, cenk başlanğan soñ babam, anam rametli oldı, a babam partizanğa, onı partiyniy edi da, uje oña netmek mümkün degil edi. Soñ endi biz üç bala, babam uje izvestnıy, ana, partizannıñ balalarını tutıp öldürecek oldılar, tuda-süda, avunlıqnen bizlerni Partizanğa alıp ketti babam. Partizanğa bardıq anda, ana, dekabr, dekabr i yigirminci aprelge partizanda oldıq. Soñ andan qaytıp keldik, endi quvanıp yaşamağa başlağan edik, on sekizinci may keldi, Kökkezden de bizlerni çıqardılar. Ana, babam Simferopolge çağırılğan edik voyenkomat tarafından, onıñ içün o başqa yerge, biz başqa yerge tüştik. Biz Hakulabad rayonına tüştik, Namangan oblası, babam Samarkand oblast, Urgut rayonına tüşti. Soñ adamlar bir-birini qıdırıp yürip, bir-birine yardımlaşıp, bizler tapıştıq. Tapıştıq, avunlıqnen 45-nci senesi Men birinci sınıfqa özbek tiline kirip nettim, oqudım. Ana, 55 senesi bitirdim. 55 senesi bitirgen soñ meni armiyağa aldılar. Dnipropetrovskiyge anda tüştim, üç yıl otslujit ettim. Ana, ondan soñ qaytıp kelip, tehnikum bitirdim, institut bitirdim. Ekspeditsiyağa başlap işledim. Mında köçip kelgende, oşım özümizniñ ata, ana Vatanımız dep keldik. Anda bir güzel yerde çalışa edik. Epimiz başı, bütün qırımtatarlar. Mında kelip yerleştik, o qıyıncılıqlarnı kördik, olarnı başımızdan keçirdik. Bugünki künde endi yahşı yaşaymız dep sayıla. Endi anav evvelgine baqqanda, bugünki künde künümiz künden künge, yıldan yılına ep yaramaşlana. Endi bizlerge ne yapmaq kerek? Eñ birinci tilimizni, tatar tiline de mektepler açıldı uje, anda balalarımıznı berip oqutmaq kerekmiz. İ özümizniñ tarihlerini olarğa aytıp, bizler bir vaqıtta bik güzel Nede edik hanstvo vaqtında. Ana yavaş-yavaş şunı qaytarıp almaq kerek bizge. Er kes qolundan kelgen biri qolunen yardım bersin, biri aqılınen yardım bersin. Avletip, Vatannı sevmek kerek, sevgen soñ uje onıñ çaresini tapasıñ. Selâm aleykum, sayğılı seyircilerimiz! Bugün bizim qırımtatar halqımıznıñ soyqırımnıñ qurbanlarına bağışlanğan marafonnı devam ete. Segodnişniy efir prisvyaçenıy жертвам геноциду кримськотатарського народу саме цього дня, 18 травня 44 року, з рідної землі, з рідного Криму насильницьким шляхом були депортовані кримські татари. Сьогодні ми говоримо про те, що вже зроблено і можна зробити для того, щоб реабілітувати права кримських татар, і що для цього може зробити Україна. А в ближайшие три часа в этой студии для вас будут работать Юлия Тумерова, я Роман Спиридонов и наш гость, ректор Таврического национального университета Владимир Павлович Казарин. Добрый день. Добрый. Добрый. А, что для вас эта дата? Ну, как для каждого крымского человека, это трагическая дата прошлого и трагическая дата настоящего. Во-первых, я помню, как началось возвращение в 1988 году крымских татар а, назад на родину. И хочу сказать, что а, тогда проводили соцопрос в университете среди студентов, как они к этому относятся. Они были абсолютно на 98% все за. То есть молодежь тогда встала однозначно на сторону возвращающегося народа. А, что удивило, кстати, там партийных руководителей многих, эм, э, обкоме и так далее. И потом сегодняшнее вот это э, трагические годы э, оккупации, аннексии, они каким-то таким чудовищным образом снова возвращают то, что, казалось бы, уже было изжито, пережито, отброшено, осуждено, признано геноцидом, признано варварством. И вдруг вот новоявленные варвары все это опять снова сегодня повторяют. Поэтому э, когда-то некоторые говорили, что ну уходит время, и значение этой даты остывает. Ничего оно не остывает. Оно сегодня опять становится ежедневным, ежегодным маркером трагической судьбы крымско-татарского народа и трагической судьбы всего Крыма вместе с ним. Оно становится не только маркером, но и такой точкой объединения крымских татар. Но может ли э, эта трагедия э, объединить не только крымских татар, а объединить всех, кто живет э, в оккупированном Крыму, в Украине, объединить вокруг этой трагической истории? Ну, во-первых, я думаю, что она сама по себе это уже делает все эти годы, все эти десятилетия. А, кроме того, вот наша университетская как бы история, история университета, до войны он закрывается перед войной, после войны открывается, она как бы дает дополнительный аргумент в, в понимании трагедии крымско-татарского народа. Потому что, ну, традиционное, что вот коллаборационизм, там еще там что-то, еще что-то. То, что это все выдумано, то, что все это не соответствует действительности, говорит один простой факт. В университете всегда со времен, как его открывал Вернадский в 18 году, был восточный факультет. Потому что Вернадский понимал, что этот регион, тот регион, где востоковедение должно развиваться интенсивно. У него арабский язык был с самого начала в его университете. Ну, естественно, крымско-татарский, турецкий и так далее. Так вот, когда после войны опять открыли э, наш университет, все факультеты были восстановлены, за исключением восточного. И это показывает, что на самом деле депортация крымских татар, она была актом этнической зачистки полуострова. Официально выдумали эту причину, что якобы вот там имело место сотрудничество и все остальное. Это отдельная тема, на, на нее тоже можно будет поговорить на эту тему. Но а, вот этот маленький сигнальный момент, опять же маркер, что в Таврическом университете так до 91 года, до появления независимой Украины. И уже в Горбачевское время все наши попытки ставить вопрос о восстановлении Восточного факультета каждый раз встречали категорический отказ. Пане Володимире, зараз всі проводять паралелі між 44-м роком та 2014-м. Як ви вважаєте, те, що зараз відбувається в Криму, безпосередньо щодо кримських татар, це можна назвати геноцидом? Так а он происходит каждый день. Это и убитые, и так называемые пропавшие без вести, хотя мы догадываемся, э, где спустя уже 7 лет, как можно быть пропавшим без вести? Ну ладно, год, ну ладно, полтора, там, допустим, ищут человека. 7 лет, когда прошло это, понятно, что на самом деле с этим человеком кто-то уже расправился. И самое главное, что сегодня же удар, вроде бы народ остается на своей земле, но удар по его вере, по его духовным лидерам, удар по его пониманию своего места э, в этом регионе и внутри страны, это удар по его политическим лидерам, ну, по Меджлису и, и по всем остальным демократическим процедурам существования народа. Это удар по его образованию, потому что нет школ, опять вот вроде-вроде какой-то путь прошли в свое время, на определенный уровень это было поднято, для всех классов школы были написаны учебники, уже хотя бы этот путь прошли, там совершенно несовершенно, но это было сделано. И это запрещено, и это невозможно. И все в совокупности с трагической судьбой, которую сейчас Украина переживает. Но теперь уже никто не скажет, что это проблема отдельно крымско-татарского народа. Агрессор, враг, оккупант, он ненавидит всех нас, но в авангарде этого тяжелого, тяжелого противостояния трагическим образом опять крымские татары. Пане Володимире, от ось ви згадали щодо відкриття факультетів, е, спеціальностей. І я хочу поставити вам таке питання: як політичний режим, от зараз, політичний режим, який в Криму, впливає на наукову спільноту? Тому що розвиток науки він є дуже важливим для будь-якого народу. Ну, в Крыму он не, э, не впливає или так, он впливает только отрицательно а, негативно, потому что, ну, об этом говорит судьба так называемого Крымского федерального университета, когда туда сливали вот эти 8 университетов и 4 академических научных центра в январе, эм, в феврале 2015 года. Тогда э, было около 70 тысяч весь коллектив, преподаватели, сотрудники, студенты. Один только Таврический университет дал 24 тысячи вот в этот так называемый федеральный университет. А сегодня там все вместе они составляют ну, где-то 19-20 тысяч, 50 тысяч падения за это время. Как говорят мои коллеги, там нет конкурсов, там принимают каждого, кто зайдет в аудиторию, я хочу сдать, сядь, промолчи, мы зададим тебе 2-3 вопроса, поставим тебе зачет, иди, потому что никто не поступает в этот университет. Поэтому каждый, кто зашел, должен быть принят, а не поступает, потому что диплом этого университета не признается нигде в мире, кроме отдельных регионов Российской Федерации. То же самое академическая наука, то же самое исследования археологические, исторические. Я приведу последнее. Мне сейчас писали из Севастополя фотографию Севастопольский национальный технический университет. Он имел гигантское здание библиотеки. Они ею гордились. Одна из лучших технических библиотек была в Украине. Оно сейчас наполовину уже разобрано. Почему? Вся эта часть территории СевНТУ, которая примыкает к трассе, когда въезд в Севастополь, она отдана приезжим гостям под застройку коттеджами. А у нас есть срочная новость. Э, только что стало известно, что президент Украины Владимир Зеленский внес в Раду э, на рассмотрение законопроекта о статусе коренных народов. Э, это долгожданный момент. Сегодня его все ждали, по нашим инсайдам это именно сегодня должно было произойти. А, с напряжением мы следили за новостями с самого утра, с начала заседания Верховной Рады Украины. Ждали, что там будет Владимир Зеленский, что он обратится э, с каким-то посланием, вспомнит о сегодняшней дате. А, но мы пока не теряем надежды, что он это сделает. Пока же есть только его обращение в Твиттере. Если у наших режиссеров есть такая возможность, давайте послушаем. Давайте послушаем, что сказал президент. У нас есть такая возможность э, послушать цитату президента Владимира Зеленского? Я поки пропоную А, послухати. Уже, уже есть, А, да, вже да, є. уже Давайте подсказывают, что послухаємо, есть. так. Да, давайте послушаем. 77 років тому все кримсько-татарське населення було депортовано з Криму. Через це вони втратили близько 50% людей. Сім років тому Крим був окупований Росією. Україна робить все, щоб захистити права скривджених там і повернути півострів. Ось чому ми започаткували Кримську платформу. Президент э, вспомнил о крымской платформе, которая должна состояться в августе этого года. На нее приглашены лидеры европейских э, стран, в том числе европейских, э, Соединенных Штатов Америки. азиатских э, стран, для того, чтобы создать такую площадку, которая могла бы влиять на оккупанта, на, э, повлиять на Россию и вернуть Крым. Об этом уже было много сказано, сломано много копий, скажем так. Э, и один из основных вопросов, э, что будет наполнять эту платформу, будет ли она действительно эффективна. Ну вот и хочется узнать ваше мнение, Владимир Павлович. Ну, для меня пока э, Крымская платформа, э, ну, хорошая идея, хорошая тема, даже хорошее название. И то, что многие политики положительно откликаются на э, ее существование и на ее будущее, очень хороший знак. Но вместе с тем она для меня какое-то громадное инкогнито. Потому что, ну, Таврический университет здесь есть. Здесь в нем экономисты, историки, философы, юристы, менеджеры и так далее с крымскими корнями. Наверное, они в какой-то степени могли быть полезными для разработки платформы, каких-то ее элементов, каких-то ее частей. Меня смущает, что Таврический университет ну, никакого отношения к ней не имеет. Ну, значит, наверное, так не нужно пока. Может быть, потом мы чем-то можем быть полезны. Хотя, наверное, крымскую платформу без широкого кола крымчан, наверное, нельзя разработать. У нас есть на связи директор Института памяти Антон Дробович. Добрый день. Доброго дня, студія. А мы начали тему, затронули уже ее, единство, э, и дискутируем о том, может ли эта трагическая дата быть э, объединяющей и общей не только для крымских татар, но и для всей украинской нации, всего украинского народа. А, и поскольку ваш институт известен э, активной декоммунизацией, развенчанием мифов советских, а, но до сих пор существует множество стереотипов, множество предрассудков, связанных с крымскими татарами. И до сих пор во многих, а, ну или скажем так, в некоторых представителях а, украинской нации э, живут ксенофобские настроения. Один из них связан со скандалом Национальной академии изобразительных искусств, когда преподаватель, искусствовед Игорь Дубник, Дубинин, прошу прощения, позволил себе публичные оскорбления. Э, не буду их всех перечислять, а напомню лишь одно. Он заявил, что родина крымских татар – Узбекистан. Потом он перевел это все на личный конфликт с одним из своих учеников, э, пытался извиниться, но сделал это так, что лучше бы этого не делал. А вот эм, что необходимо нам сейчас э, делать для того, чтобы все-таки объединять, а не разъединять, уничтожать стереотипы, а не плодить их? Ну, перш за все, головні ліки це історична правда. Тобто якісні дослідження університетського рівня, академічного рівня, які е, будуть розповідати нам, будуть відкривати правду з архівів, е, усноісторичні дослідження, е, публікації того часу. Тобто, це найважливіше, тому що таким фейкам, нерозумінням, фальсифікації найкраще протистоять факти, дійсні докази і так далі. Тобто інформаційні, відповідно, на підставі тих досліджень, цієї правди, яку роблять, е, відкривають науковці, е, повинен бути створений популяризаційний продукт, який робить її доступною і широко відомою. Це дві такі важливі речі: історична правда і її популяризація. Друга, цим, до речі, займається інститут. В тому числі ми робимо методичні матеріали. Завжди, коли ми згадуємо про жертв політичних репресій, голодомор, ми завжди підкреслюємо, що це тільки е, частина злочинів, які робив е, комуністичний тоталітарний режим. Бо ми знаємо, що е, там німецька операція, польська операція, 44-й рік це лише один з етапів масового терору, який здійснював Радянський Союз, і він поступово стосувався всіх. І дуже важливо пам'ятати, що е, не варто чекати своєї черги. Треба пручатися. Як кримські татари мужньо це роблять е, і робили, так само як українці зараз. Це дуже важливі речі, і поширюючи історичні дослідження, книги чи методичні матеріали, чи навіть вивішуючи просто прапор кримсько-татарський, солідаризуючись ці дні, е, ми маємо це підкреслювати і не втрачати сили е, духу, щоб боротися з ним. А что мы можем э, такое предложить людям, э, ну, или, скажем так, похвастаться? Вот что есть такое вот из проектов, программ, каких-то акций, которые бы это все освещали? Ну, наприклад, минулого року вийшла прекрасна двотомна, один том українською, іншою кримсько-татарською мовою історія кримсько-татарського народу, до якої залучені і кримсько-татарські науковці, і українські науковці. Вона є у відкритому доступі абсолютно безкоштовно. І це на цей рік у нас запланована серія акцій, присвячених популяризації цього видання. Так само про борців і героїв кримсько-татарського народу. От минулого року ми ролики знімали. Важливо розказати, розвінчувати ті самі міфи, наприклад, цю, ну, така жахлива, брехлива пропаганда комуністична розказувала, що типу багато було там зрадників під час Другої світової війни. Вони не розказують, скільки фронтовиків повернулося після війни і не застали своїх родин, бо їх депортували, да? Фронтовиків з Червоної армії, і потім поїхали за ними в ссилку. Тобто ці факти, родинні історії, надзвичайно важливо розповідати. Потім, як родини поверталися, перевідкривали. Ну і, звісно, такі події, як, от, наприклад, у 2015 році була прийнята постанова Верховної Ради, яка чітко назвала депортацію геноцидною практикою, геноцидом, а сучасні дії Російської Федерації названі етноцидом кримсько-татарського народу. Це важливі конкретні кроки. Тобто освіта, факти, книги, популяризаційні проекти і законодавчі акти. Ну, будемо сподіватися, от ви згадували про закон про корінні народи, будемо сподіватися, що це наступний крок в цій відповідальній політиці держави. Пане Антоне, ви також в одному з інтерв'ю казали про те, що вважаєте справедливим створення національно-територіальної автономії на території півострова, але бачите складнощі. Які це складнощі? Ну, в першу чергу потрібно вигнати окупанта однозначно. Це найперш, ну, це принципова задача. Тобто ви вважаєте, що також... спочатку треба деокупувати Крим, а потім приймати ті зміни в Конституції? Ну, ви знаєте, суспільна угода може передувати вигнанню. Так, просто е, потрібно проговорити всі юридичні е, особливості, тонкощі і наслідки, і ну, цьому, цьому має передувати суспільний консенсус, який має складатися з публічних обговорень. І ось е, абсолютно слушно сказано про залуч... важливість залучення академічної спільноти до Кримської платформи, але так само справедливо, що абсолютно різні фахівці, юристи, філософи, культурологи, вони теж мають бути долучені до е, цього суспільного обговорення цієї ідеї, тому що ми повинні розуміти, що кримсько-татарський народ не просто так, просто так отримує автономію. Давайте згадаємо історичні передумови, що він е, це е, держава, які сотні років, яка існувала до того, як спочатку ще декілька століть тому Російська Федерація завоювала Кримський півострів. Тобто це народ, який мав державність, складну, красиву історію там раніше, ніж навіть Російська Федерація хоче визнати, чи боїться цього. Я вже мовчу про те, що вони там до Петра І данину платили кримського татар, Кримськ, Кримському ханству. Тобто ці речі потрібно розповідати, і щоб оця, цей консенсус і суспільний діалог відбувався на базі знань, а не просто, знаєте, якісь політичної доцільності. Тут не про політичну доцільність, тут про справедливість, яку втягувалость в століття йдеться. Дуже вам дякуємо. З нами на зв'язку був Антон Дробович, директор Українського національного інституту пам'яті. Ми продовжуємо наш ефір. А я предлагаю посмотреть, как сегодняшнюю годовщину, 77-ю годовщину геноцида крымско-татарского народа, отметили в Верховной Раде Украины. Давайте посмотрим, как это было. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув під час цих трагічних подій для української держави і для української історії. Прошу сідати. І ось знову російська окупація, знову репресії, примус корінних жителів до виїзду зі своєї батьківщини, знову масове заселення півострова переселенцями з сучасної Росії і знов терористичний режим, який за багатьма своїми параметрами схожий з радянським режимом найжорстокіші її періоди. Я абсолютно впевнений в тому, що рано чи поздно окупант буде вигнаний з нашої території. И руки, протягнутые на суверенитет и целостность Украины, будут зламані. Але як скоро це станеться, залежить від багатьох чинників. І в першу чергу від рішучості самої України і її вищого представительного законодавчого органу Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що всі законопроекти, спрямовані на деокупацію територій та визначення їх статусу після деокупації, на зміцнення обороноздатності України, а також на відновлення законних прав корінних народів Криму, які найближчим часом будуть подані на розгляд, будуть підтримані нашим парламентом. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ну, вот была традиционная минута молчания в Верховной Раде, которая традиционно происходит там каждый раз. Было выступление национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева, выступал еще народный депутат Рустем Умеров. А, депутатам напомнили о ситуации в Крыму. Но если вы смотрели внимательно, на заднем плане, когда выступал Мустафа Джемилев, там была э, трибуна президиума без спикера. Спикер во время выступления Мустафы Джемилева ушел по своим делам. Вот э, вы обратили, обратили внимание на это? Угу. Случайность это или это о чем-то все-таки говорит? Ну, а, как бы, чем бы это ни было, может, там даже кто-то позвал или еще что-то, он не должен был этого делать. Он должен был на любой такой звонок сказать, что я сейчас а, на важном а, мероприятии нахожусь в Раде, и поэтому отложим, я позже подойду или еще что-то. Глава парламента в момент, когда парламент скорбит по поводу трагедии целого народа, не может покидать свое место. А у нас уже есть э, обращение президента Украины Владимира Зеленского по случаю 77-й годовщины Дня памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Давайте послушаем. Шановні громадяни України, у травні, який зазвичай розмальовує світ яскравими фарбами, тим не менше є дні, що навічно закарбовані в чорних тонах. І один з них 18 травня, день, коли у 1944 році почалась примусова депортація кримських татар. Сьогодні Україна вшановує всіх жертв геноциду кримсько-татарського народу. Сьогодні кожен з нас розділяє разом з вами цей біль. А отже, сьогодні кримських татар в Україні стає щонайменше 40 мільйонів. І як одна країна та одна сім'я, ми кажемо сьогодні не вони, а ми. Ми не забудемо, як нас вигнали з власного дому і везли кілька тижнів за тисячі кілометрів від нього. Як ми змогли повернутись лише через 45 років. Як ми не впізнали рідний дім, де були стерті історичні назви та пам'ятки. І найголовніше, ми не пробачимо, що 70 років по тому ми були змушені знову покинути свій дім через російську анексію. А тих із нас, хто залишився, окупаційна влада переслідує, утискає та ув'язнює. Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народи мій. Цими словами починається гімн кримсько-татарського народу. Через 77 років з дня його депортації і 7 років від анексії Криму ми знаємо точно, рани не загоїлись, час не лікує, слова не допомагають. Тож від початку президентства мій принцип був дуже простим: не гасла, які багато разів чули, а дії, на які багато років чекали. В пам'ять про мужність кримчан, які підтримали єдність України на багатотисячному мітингу в Сімферополі, засновано День спротиву окупації Криму і Севастополя. Я підписав указ про заходи з деокупації і реінтеграції півострову. Зокрема, стратегію розвитку кримсько-татарської мови до 2032 року. Для активного захисту прав кримчан з боку України та міжнародної спільноти ми створили формат Кримська платформа. Її перший саміт відбудеться вже 23 серпня. Я дякую багатьом державам, які вже підтвердили свою участь, і впевнений, що їх перелік буде ще більшим. Ми також розробили і затвердили те, що мало б з'явитись ще сім років тому. Це стратегія деокупації та реінтеграції Криму і Севастополя. Нею передбачений основний пріоритет відновлення і забезпечення прав кримських татар як корінного народу. І сьогодні я вношу на розгляд парламенту невідкладний законопроект про корінні народи. Впевнений, що у стислі терміни депутати України розглянуть і закріплять статус корінних народів України, зокрема кримських татар. І нарешті зроблять те, що відкладали 30 років, 8 скликань Верховної Ради і всі попередні президенти. Дорогі громадяни, кримські татари часто порівнюють свій народ з ластівками, які неодмінно повертаються додому за тисячі кілометрів від рідного краю, культури, мови і релігії, коли небезпечною була навіть згадка про Крим, і дітям забороняли малювати море. А під час перепису населення дозволяли називати себе тільки татарами, без слова кримські. Так от, незважаючи на все це, вони ніколи не сумнівалися, що обов'язково настане день, і вони повернуться до рідного Криму. І сьогодні ми маємо не лише розділити з ними спільний біль, але й навчитись такої ж єдності та незламності віри. Віри в те, що Крим обов'язково повернеться до України. І тут можна бути скептиком, а можна згадати строки кримсько-татарської поетеси Лілії Буджурової. Пророче написані понад 30 років тому. Когда мы вернемся домой всем народом, придется вам вспомнить, откуда мы родом. Придется вам вспомнить, откуда вы сами. Незваными здесь объявились гостями. Когда мы вернемся, а мы все вернемся, однажды в степи или горах соберемся и весело, с музыкой справим поминки по вашим указам, по вашим дубинкам. Вічна пам'ять всім жертвам геноциду кримсько-татарського народу, схиляючи перед ними голови з надією на перемогу справедливості і перемогу правди, українці разом з кримськими татарами сьогодні промовляють: Крим буде вільним. Крим serbest olacaq. Да, Крым будет свободным, обязательно. Я хочу м, исправить свою ошибку, когда я сказал, что Дмитрий Разумков во время выступления Мустафы Джемилева пошел по своим делам. Э, Он не ходил по своим делам, это были государственные дела. Он э, пошел на открытие выставки Юрия Химича, которую, которая была посвящена крымскому циклу, как раз ко дню памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Пане Володимире, ось ми чули м, до цього е, спіч е, лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва. Е, він зауважив, що для того, щоб звільнити Крим, необхідна рішучість, рішучість України. Чи бачите ви зараз цю рішучість з огляду на те, що сказав президент? Нет, я, к сожалению, как крымчанин, который, м, когда 7 лет назад покидал Крым, думал, что это на полтора-два года, что мы через полтора-два года вернемся. Но сегодня я уже м, скептик в значительной степени, и хочу сказать, что я такой уже подготовленный скептик. И в этом плане я боюсь, что эм, мы системно на державному рівні не, не робимо все те, що потрібно для е, з- е, звільнення Криму. І То ж все попередники. Ну, а э, тут... Я, я думаю, что каждый должен говорить в свое время именно про самого себя, и это плохая э, традиция как бы э, разбираться с теми, кто сегодня не может тебе уже ответить. Поэтому я думаю, что э, совсем не тот э, э, уровень напряги для того, чтобы биться за Крым, совсем не тот уровень, э, э, как сказать, э, э, разговора и не тот уровень э, поднимаемых этих проблем. Я хочу сказать, что мы до сих пор э, спорим о каких-то там ерунде, там крымчане получали паспорта, не получали, предатели, они не предатели, ну, вот от этого нового режима, те усвайсы, которые они всем понавыдавали. Мы до сих пор э, э, ставим вопрос, к сожалению, а вот э, крымско-татарские дети или крымские вообще дети в более широком смысле приезжают сюда, нужно какие-то проверки устраивать, надо проверять, насколько а, они искренне приехали. И вдруг там есть засланные люди, которые с другой целью сюда приехали. Я говорю, что вы в связи с образованием о других проблемах думать не можете – вы э, приглашаете их, они приезжают, и мы им выплачиваем стипендию 1200, 1300, 1500 гривен. Она меньше даже минимально прожиточного минимума. И тут же э, разговариваем, давайте новые проверки устроим, давайте новые испытания проведем для того, чтобы убедиться, что они те дети, которых мы здесь ожидаем, а есть дети, которых вы здесь не ожидаете, да, оказывается, из этой фразы следует. Я просто хочу сказать, что а, я скорблю по поводу того, что крымская тема вообще в последние годы ослабла в значительной степени, степени. Я боюсь, что она э, как бы не ушла в чисто академический вот такой поворот. Крымская платформа. Съехались политики, поговорили, разошлись и уехали. Это должна быть э, война за Крым. Это должно быть сражение за Крым на всех фронтах. От научного до экономического, до, не знаю, природного, экологического, политического, дипломатического и так далее. Я единственно надеюсь, что вот эта очередная годовщина и соберет все разные точки зрения, и увидит, выявит неудовлетворенность людей тем, как это делается. Может быть, это есть в стратегии деоккупации? Ну, посмотрим. Мы сейчас чуть продолжим эту тему. Просто с нами на связи глава Центральной избирательной комиссии Курултая Заир Смедля. Добрый день, Заир Ага. Селям алейкум. Алейкум селям. А как в Крыму проходят э, эти траурные дни? Удалось ли вам почтить память погибших, э, возложить цветы к памятным э, знакам, камням? Как это все было? Расскажите. Ну, скажу так, что проводить митинги нам нигде не разрешили. Еще и в Октябрьском было условие, что вообще даже к памятному знаку не должны приходить с национальными флагами. Э, ну, я не знаю, это инициатива самого депутата была э, Госдумы или его помощника. А что за депутат? Там. А? А кто это? Что за депутат? А есть один, который скоро уже не будет. А, и дальше, как, что, как прошло? Ну, в целом, люди, несмотря э, на такие запреты и чьи-то инициативы Э, не использовать национальные флаги. Э, взяли национальные флаги, взяли цветы, э, подошли к памятным знакам, памятникам, возложили цветы, прочитали молитвы. Потом в полдень в мечетях Крыма также были совершены молебны. Ну, практически везде, где есть памятные знаки, люди приходили, на протяжении всего дня и еще продолжают приходить. Ну, э, никто не сможет нам э, запретить помнить, никто не может запретить нам поминать наших ушедших, погибших в годы этого геноцида. Э, а погибла половина народа, поэтому я еще раз хочу сказать, народ, он всегда был, есть народом, у него э, несломленный дух, у него любовь к родине, э, любовь к своей истории э, и какие-то там деяния отдельных выскочек, которые ради своих шкурных интересов и страха перед чем-то пытаются сделать нас манкуртом, это не получится. Крымско-татарский народ. Уже более 200 лет подвержен этим систематическим репрессиям, но тем не менее мы сохранились, как нас отсюда не пытались выдавить, мы все равно возвращались. Мы будем жить в Крыму, мы возродимся в Крыму и, иншаллах, реализуем свои Заир-ага, накануне 18 мая вам и многим э, активистам, членам национального движения пришли письма с предупреждением о том, что э, вы не имеете права участвовать в так называемых несанкционированных э, мероприятиях. Также э, я хочу обратить внимание на формулировку в этих э, письмах. Было указано о том, что э, там э, будет использоваться э, символика экстремистского характера. Э, как вы думаете, что э, оккупанты вкладывают в выражение э, символика экстремистского характера? Неужели речь идет о, национальных, о национальной символике? В свое время у меня был по этому поводу инцидент, когда мне пытались запретить пронести на футбол мой наш национальный флаг. Тогда сотрудники полиции пытались запретить. А потом э, журналист Заир Бакал э, делал запросы, э, и официальные ответы пришли и с Москвы, и с местной прокуратуры. Крымско-татарской флаг и тамга не являются запрещенными символами, и вполне можно их использовать там, где, скажем, это уместно. То же самое я могу наоборот сказать. Почему когда там запретили э, красно-черный флаг э, и объявили его экстремистским, почему наряду с ним э, в Москве не запретили триколор, под которым власовцы расстреливали мирных жителей, да, там совершали коллаборацию. И тот триколор, он при параде Победы бросался в кремлевский костер. Почему его сегодня не запретили, а пытаются запретить какие-то э, флаги э, в других государствах, называя их экстремистскими, э, там еще что-то. Ну, наверное, э, внутри своего государства навести порядок. Это, поэтому э, еще раз повторяю, что крымско-татарская символика — это э, символ нашего народа. Э, его нельзя запретить, он не есть ни экстремистский, ни радикальный, ни террористический. А, Заир-ага, э, президент Украины Владимир Зеленский сегодня внес на рассмотрение Рады законопроект о коренных народах. Как вы оцениваете это действие? Ну, я скажу, что это положительное действие. Теперь э, будем ждать принятия этого законопроекта. Э, ну, я как, думаю, что как это... уже, э, наверное, должно произойти переосмысление э, некоторых мифов, да, э, когда все время с крымских татар э, э, формируют образ какого-то э, врага государства, э, хитрого, злого. Ну, наверное, надо э, понимать, что когда мы вместе, у нас э, получалось многое. Когда мы не понимали друг друга, когда мы не доверяли друг другу, история нас потом учила за это. Благодарю вас. Спасибо за то, что были с нами в эфире. Заир Смедля, глава Центральной избирательной комиссии Курултая, был с нами на связи из Крыма. И рассказал о том, как в Крыму прошли акции памяти, посвященные Дню памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Происходили они, как мы знаем, под надзором полиции. А, вот как рассказал Заир-ага, даже запрещали выходить с национальными флагами. Режиссеры могут э, это сейчас в поле окне показывать, пока мы будем продолжать разговор. А у нас есть видео о том, как в разных э, поселках и городах Крыма это происходило. Э, Владимир Павлович, у меня вот к вам вопрос по поводу все-таки решительности или нерешительности. Но ведь очень красивый, традиционно эмоциональный текст президента. Хотя вот подсказывают, что он э, там совершил ошибку. Сказал 70 лет аннексии Крыма. Я не, я, я не услышал, но вот тут редакторы подсказывают. Ну, Бывает, да? Э, тем более он это сегодня готовил, наверное, волновался. И все-таки, э, что не хватает нашей власти для того, чтобы э, показать какой-то результат, что все-таки деоккупация приблизилась еще на один шаг? Ну, тому що президент е, перелічив е, нібито все, чим зараз займається. Да, вроде і, стратегия власне, деоккупации є якісь готова. результати. Крымская платформа готовится. Долгожданный законопроект, как сказал президент, которого ждали 7 лет, а то и больше. Концепція розвитку мови, начебто все є. Я думаю, что э, сам по себе план, э, и он, э, наверное, хороший, но дело в том, что если мы до сих пор обсуждаем, поедет он встречаться с Путиным или не поедет, а Путин уже диктует ему, что вот эти проблемы Крыма и оккупированной территории я обсуждать не буду, если встречусь с президентом Украины, а буду обсуждать только там международные а, наши взаимоотношения, торгово-экономические взаимоотношения, то э, как, как, как проблема Крыма может быть решена, если еще не состоявшаяся встреча с президентом России уже ставит крест на том, чтобы этот вопрос поднимался э, во время разговора? А как вы считаете, эта встреча нужна или нет? Это первое. И из этого вытекает то, что вы говорите. А зачем вообще эта встреча, э, во время которой уже нам загодя диктуют, что вот эти вопросы будем трогать, вот эти не будем трогать. Мы сами определяем, какие проблемы для нас актуальны, а какие второстепенные. А нам говорят, нет, для вас первостепенные будет вот это, вот это и вот это. Я думаю, что сегодня, когда война продолжается не фигурально, а прямым открытым образом, ну зачем нам лететь в столицу страны, которая является агрессором, нападая на нас? Я в этом смысле принадлежу к числу тех людей, которые считают, что нет никакого смысла в этой встрече, нет никакого смысла в этой поездке к нему, и обсуждать с ним надо с помощью международных наших э, сторонников э, один вопрос. Немедленная деоккупация Донбасса, немедленная деоккупация Крыма и выплата репараций э, всех тех громадных потерь, которые, материальных потерь, которые понесли живущие на Донбассе и в Крыму люди, и понес крымско-татарский народ. Сейчас говорилось об экстремистских, так сказать, всяких знаках, флагах и так далее. Они же на обысках эм, Коран считают экстремистской книгой. Найденный Коран, вот, значит, ты распространяешь и интересуешься эм, экстремистской литературой. Это тоже вписывается в протокол, что вот еще одно железобетонное свидетельство экстремистских взглядов вот этого хозяина этого дома, хозяина этой квартиры, хозяина этого жилища. Я полагаю, что надо выбросить на помойку все эти разговоры о том, что давайте встречаться, о том, что давайте будем общаться. Мы непримиримые враги. Они второй раз хотят повторить то, что сделали в 1944 году. Я думаю, что нам не о чем с ними разговаривать. А может, знаете, вот о Путине говорят, что он живет такими дворовыми понятиями, силу уважает. Может, э, есть такое представление, что можно вот помериться взглядами. Ну, и вот при встрече, ну как пацаны, пацан с пацаном. Вы знаете, и э, договориться. Вот эта традиция заглядывать Путину в глаза, она такая давняя, там, начиная с Буша, который когда-то говорил, что он заглянул и увидел душу э, Владимира Владимировича Путина. К сожалению, и вот наш президент тоже говорит, что вот он хочет заглянуть э, в глаза. Только Я не думаю, что говорит. в таких случаях мы в глаза этим людям можем смотреть только через прицел нашего оружия, которое у нас в руках. Никакого другого, а, с, э, другой необходимости смотреть в глаза своему врагу у нас Тобто ви вважаєте, що дипломатичним шляхом ми не зможемо? Я думаю, что он пойдет на дипломатические уступки только после того, когда увидит, что мы действительно готовы э, насмерть противостоять. Когда он поймет, что вот эти всякого рода котлы и э, машины, забитые э, грузом 200, они пойдут большим потоком к, к нему на родину, если он доведет до этой крайней. Он должен осознать, что мы готовы жертвовать, мы готовы воевать. И никакими разговорами об уступках в цене на газ, в цене на электричество, там еще там какими-то торговыми преференциями нас не купишь. Тогда он будет к этому относиться э, всерьез. Э, Международная спільнота показывает свою готовность. Я боюсь сказать, что, мне кажется, Украина сегодня не показывает этой готовности. Вот на такой оптимистично-пессимистичной н- ноте мы будем заканчивать этот час. Мы не прощаемся, мы сегодня с вами, наши уважаемые телезрители, в эфире еще два часа. А, С нами был ректор Таврического национального университета Владимир Казарин. А, Мы не прощаемся, а уходим на перерыв. On sekiz mayısı aqılıñızda, mına yedi yaşında ediñiz, ne qaldı, neni hatırlaysız? Ne qaldı, saba turdıq, tatamnıñ qızçığınen beraber, biz endi daa yaş balalarmız, üydemiz, eki dane soldat keldi, qollarında tüfekleri. Petnadtsat minut srok, vıhodite iz doma, dey, orusça ayta. Soñ anam çapqalay u yaq-bu yaq separator çıqarıp kelgen edi. Ne alayıq, ne alayıq, almañız bir şey, dey, baracaq yeriñizge er şey bar, dey. Soñ anam yene bir yorğan, bir dane şal, bir dane de çanaq alğan qoluna. A onnen biz çıqtıq. Endi caminiñ ögüne toplaştıq. Halq o yerge toplaşa. Biz er kim ağlaşa, sızlaşa. Soñ balalar biz ağlaymız. Ondan neme, bir yarım saat keçmedi, halq o yerge cıyışılğan arada bizim öyle qarşıda evimiz yana. Benzin töktüler, evimizni er şeyi yaqtılar. Andan biz Ğavr köyüne cayav barıp Ğavr Bu köyüne. 43 senesi olğan şey. Ana şu 43 senesi dördünci dekabrde. Ana soñ biz Ğavr köyüne üç kün oturdıq, bir mazinniñ üyünde, arançıq içinde. Soñ babam ev qıdırıp bardı Tankovıyğa. İslâm ağa degen bir rametli poltora etaj ev yaşağan, onı berdi bir közün, oturıñız Ümer ağa mında dedi. Altı ay oturdıq. Altı aydan soñ babam yene köyge qaytamız dedi. Halq başladı yene köyge qaytmağa, nemseler ketkenden soñ. Ana soñ biz qaytıp bardıq, caminiñ içine 18 qoranda, bizim köy içinde kim kelse onıñ içinde oturamız, bir köşede bir qoranda, bir köşede cami içinde. Endi 18 mayıs künü sabahtan keldi, qapını qaqtılar, caminiñ qapısın, Vıhodite, bizni stroyğa tizdiler, bala-çala, üstümizni tekşireler, bizde ne aqça, ne bir şeyimiz yoq, canımız. Ana soñ o yerden nettik, çıqardılar bizni, baqsaq, caminiñ ögüne uje bir qaç tane maşinalar kelgen. O maşinalarnıñ üstüne bizni, balalarnı qolumızdan tutattılar, qartlarnı, hastalarnı süyrep o maşinağa. Endi Süyrenge barıp çıqtıq biz. Süyrendir da men o vaqıtta, o vaqıtta. Endi kitemiz, hastalar bar, ölgenler bar. Kim alğan bazı bir qoranda bir kilo, yarım kilo un. Endi bir kün kitemiz, eki kün, er kim yanına olğan bir-eki bir şeyçigin alıp olğan aşay şeyin aşap Aldı, a yoq, bir qonşumızdan bir adam un alğanlar, bir teneke taptı poyezd toqtağan vaqıtta, onıñ üstüne piteçikler yasadı apayı. Alıp çıqtı, o lesopolosa yanında poyezd toqtadı, ne qadar toqtaycağını kimse bilmey. A onı endi tübüne ateş yaqtı, biz a o pencereçikten baqamız biz balalar. Endi tübü qızğan edi, poyezd qıçıra, kitecek. Alıp keldi av adam, onı napsın endi hamırnı poyezdniñ vagonğa qarşı attı, av tenekeni vagonğa çıqtı. Kitemiz, av poyezdniñ için pıçaqnen oydılar, ayaq yolu hasta da onıñ içine, aylan av yaqqa, dey, av qart oturacaq, aylan o yaqqa bala oturacaq. Kete ketemiz, bir qaç künden soñ, aqılımda çoq yoq, qaç künden soñ bizge ketirip tomatlı kilkili şorba ketirdiler. Onı qoyıp aşamağa da çanaq kimde bar, kimde konserva qutuçığı. Ana olarnen aşap, endi kitemiz. Volganıñ üstüne barıp toqtadı poyezd. Volga özeniniñ üstüne başladı halq ağlamağa, poyezd kitmey. Bilmeyim qaç saat, poyezd ketmey, bizni suvğa aqızacaq ekenler dep ağlaşa, halq ağlay. E, vstreça bekley dediler soñ. Ana bir üç saat oturdıqmı, eki saatmı Volga üstüne barıp Andijanğa tüştik biz. 20, 20 künde barıp tüştik. Alıp kittiler bizni Banige, o vaqıtta üstüñdeki üstüñe, başıñdaki başıña. Ana öksek bir-eki araba keldi kolhozlardan. Ana onıñ üstüne qartlarnı qoydılar, balalarnı. On kilometr bir Andreyev kolhozına tüştik. Şay ettirip anda on bir yıl oturdıq. On bir yıldan soñ Samarqandğa soylarımız yanına köçtik. Ana ondan soñ 88 senesi halqımıznen beraber ana Vetanımızğa keldik. Dört tane balamız bar, eki qızım, eki oğlum bar. 14 tane torunım bar. Toyların kördik, bir torunım qaldı evlenecek. Ana 26 tane çevaramız bar. Allahqa biñ kere şükür, ana Vetanımızdamız. Allahtan isteymiz, Vetanımızda toylar olsun, yamanlıqlar olmasın, o quvanıp torun-torunçalarımız Vatannıñ zevqın sürüp yaşasınlar. Ana isteyim öyle. Zinedinova Alime. Doğdım Kökköz köyünde. Çıqtıq, çıqardılar bizlerni, yedi can edik. Bitam, babam, anam, bir tatam, üç tane qardaşlarım. Çıqardılar. Mindik, mindirdiler Süyren vokzalında. Vagonlarğa. Andan barıp tüştik Kostramskoy oblastqa, Uralğa Manturovo degen rayonğa. Andan ciberdiler cayav. Tüştik Stepanovka rayonına. Andan ciberdiler uzaq bir yerge, baraklarğa. Bardıq, üç ay piçen çaldım. Andan da qaytardılar Pustin degen yerge. 45 senesi avuştırdılar bizlerni Tupik degen bir yerge. Eki dane barak bar edi. Anda bitam öldi. Babam öldi. Eki ay keçti arası. Tata, yani, bitam mezarlığına barsam, şakallar çıqarıp aşağanlar. An, andan da köçürdiler. Yiberdiler Kologriv rayonına. Pilorama degen yerge bardıq. Andan da da on beş kilometr daa bir tupikke daa yiberdiler. Anda yaşadıq. Uralda ağaç kestim. Qorlandım, pek qorlandım. Anam sağ edi, üç bala sağ, üç bala edik. Men bir özüm çalıştım, olarnı baqtım. Bir daa tatam qonşularımızdan haber ala bizlerniñ Uralda olğanımıznı da, vızov bere. Soñ bizim on beş künden soñ Uraldan çıqardılar. 53 senesi İyülni on dördünde edi. Kelip tüştik Samarqanğa. Samarqanda olğan soñ endi baş kötereyik dedik. Üy qurayıq dedik. O vaqıtte men 27 yaşına edim. Başladım çalışmağa. Anda da piçende çaldım. Ondan soñ bir daa kelgen soñ Samarqandğa iyaq-biyaq stolovoyğa kim qayda bir iş tapsam anda kirip öyle qorandanı köterdim. Anam mennen edi. E, üçte özümiz dört can edik. Bir men işli edim. Anam qart edi. Bu qardaşlarım da birisi Tacikke bardı, birisi bir yerge, bir ne daa bardı. Men bir özüm qaldım. Ana, öyle etip yaşayışım bu alğa keldik. Şükür, biñ kere şükür. Üç tane torunım bar. Asan, Siran, Nariman. Pek yahşı torunlarım bar. Yıfaq torunlarından altı dane. Men isteyim bütün cemaatnen, bütün mabetliknen, dostluqnen Alla qırımtatarlarına sabır-çıdam bersin, quvet bersin. Alla Rabbim, ya Rabbim, özümizniñ yaşayımıznı, yaşayışımıznı özümiz uydurayıq. Amin. Amin, ya Rabbim, cümlenen beraber bu Qırım bir, bir şey istemeyim, tek isteyim mabetlik. Alla padişalarğa mabetlik bersin de, bizler de soñğı nefesimizde kün köreyik. Добрый день, я приветствую всех наших телезрителей. Мы продолжаем марафон э, телеканала АТР, посвященный 77-й годовщине Дня памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Я Роман Спиридонов и моя коллега Урине Ситумерова. В ближайшие два часа проведем вместе с вами для того, чтобы э, в очередной раз напомнить о той трагедии, которая случилась со всем крымско-татарским народом, о том, когда он весь был изгнан э, с родных мест, в товарных вагонах, вагонах для скота был отправлен э, на чужбину. И, как мы уже сегодня знаем, половина людей просто не доехала. Э, люди гибли от голода, люди гибли от стресса, люди умирали уже приехав в места депортации, где их высаживали кого в чистом поле, кого в бараках. Люди умирали от болезней, от голода, от антисанитарии. А, советская пропаганда тогда рассказывала, что погибло всего в пути 190 с чем-то человек. А, потом, когда была уже оттепель и перестройка, власти рассказывали о 15-25% погибших. И вот э, уже сегодня крымско-татарские историки знают уже точную цифру. Это более 40, почти 50% э, человек не вернулись э, из мест изгнания. И эта боль, она живет в каждом крымском татарине. И сегодня каждому из них очень важно э, это помнить, это чувствовать и знать, что оболганный народ имеет право на восстановление как и правды, так и исторической справедливости, так и восстановление своих прав. И вот э, о том, что для этого делается, мы сейчас поговорим э, с заместителем министра иностранных дел Эмине Джеппар. Она с нами на связи. Добрый день, Эмине Ханум. Эмине Ханум. Алейкум селям. Єдине, що я вас не чула, на жаль. А я сейчас задам вопрос, надеюсь, его вы услышите. Сегодня Владимир Зеленский внес в Раду законопроект о статусе коренных народов. А как вы оцениваете этот закон? Действительно ли он а, восстановит крымских татар в субъектности, признает э, право народа быть коренным и восстановит хотя бы в этой части народ в правах? Sağ oluñız, Роман, Урьяне, selâm aleyküm, рада вас приветствовать и всех тех, кто нас, надеюсь, сегодня смотрит в Крыму. Мне кажется, это действительно историческое решение, не преуменьшая значение этого. И мне кажется, мы должны понимать, что именно этого закона, именно этого статуса крымские татары добивались не один десяток лет, возвращаясь с мест депортации. Мы понимаем, что и президент сегодня в своей речи сказал, что вносит этот закон как невідкладний. Мы должны дождаться голосования парламента. Я очень надеюсь, что это решение историческое будет проголосовано парламентом. И таким образом, мне кажется, произойдет акт такой коллективной терапии для моего народа, которые многие десятки лет, даже сотен лет жили вот в этом большом мифе о, о, о себе самом, когда, начиная со времен царской России, Татар э, приписали к монголам, э, это все смешали в одну кучу. Я сейчас очень упрощаю, конечно, контекст. Э, показывали нас как варварское население, и что Российская империя принесла цивилизацию в варварский Крым. Потом коммуны уже продолжили это, эту мифологизацию, приклеив нам ярлык, что мы предатели а, сегодня путинская Россия продолжает эту традицию, называя нас экстремистами и террористами. И, конечно, этот закон, он является одним из первых шагов восстановления не только справедливости, но и такого коллективного акта терапии а, и возвращения а, ну, части идентичности моего народа. И да, этот закон, мне кажется, действительно историческим. Як ухвалення цього закону допоможе у перемовинах на міжнародному майданчику? Однозначно, е, фактично від самого початку, коли ми е, почали реалізацію проекту Кримська платформа, нагадаю нашим е, глядачам, що це міжнародний координаційний формат, який має на меті кілька тактичних задач, які мають в свою чергу призвести до нашої кінцевої мети деокупація. І серед таких тактичних задач є перше і головне це повернення теми Криму до міжнародного порядку денного. Але разом з тим, окрім того, що ми маємо посилатись і очікувати на підтримку з боку міжнародного середовища і партнерів, ми маємо самі демонструвати певну рішучість. І, зокрема, цей законопроект. А я знаю, що також е, і Міністерство закордонних справ неодноразово в консультаціях з парламентарями наголошувало на сеті інших законів, які мають бути прийняті в рамках Кримська платформа. Знаєте, що в грудні минулого року була е, сформована міжфракційне об'єднання Кримська платформа. Вже ми бачимо, що деякі інші країни формують у себе на рівні парламенту групи підтримки. Це Литва, це Латвія. Е, Кримської платформи ми е, вже маємо ряд підтверджень з боку країн щодо участі на саміті, установчому саміті Кримської платформи 23 серпня, і це фактично е, те, як світ підтримуємо. Але знову ж таки наголошуючи, що ми розповідаємо про наше домашнє завдання. Це і закони, які мають ну, по перше, наприклад, скасувати вільну економічну зону, і закон, який має встановити е, чіткий порядок в питанні підтримки політичних в'язнів їх сімей. І людей, які позбавлені волі на окупованих територіях, і е, ряд інших, як то, наприклад, відновлення топоніміки. Тобто, це знаєте шлях. І насправді, оцей закон про корінні народи е, він є таким, знаєте, ну початком цього тривалого шляху, який перший є виконанням стратегії е, деокупації реінтеграції, який є нашим, е, нашою відповіддю на ці виклики, і це однозначно той сильний аргумент, який дуже сприймає і на нього насправді чекали, в тому числі і міжнародне співтовариство. Три месяца остается до саммита. Э, какие последние новости? Какие идут подготовления? Что нового вы можете рассказать об этом? Э, мы э, до последнего, скорее всего, будем, не будем разглашать те ответы да, или те э, согласования, которые на сегодня имеем, по одной простой причине, что и для вас, Роман, наверное, и у Рене не секрет, что Российская Федерация с первых дней, э, э, как только мы заявили про создание такой платформы, Российская Федерация сказала, что она рассматривает эту инициативу как угрозу территориальной целостности Российской Федерации и безопасности страны. Конечно же, без иллюзий мы все понимаем, что Российская Федерация включила все возможные инструменты влияния для того, чтобы этот саммит не случился, для того, чтобы эта поддержка не случилась и для дискредитации этой платформы и этой инициативы как таковой. Поэтому для того, чтобы не давать э, лишние, ну, так скажем, инструменты, мы решили, что мы дискретно а, будем двигаться. А, одно скажу, что э, Крымская платформа — это сегодня топ-приоритет для системы Министерства иностранных дел, для наших дипломатов и э, как на уровне э, двусторонних отношений с рядом стран во всех регионах и на всех континентах планеты Земля, и с, на уровне международных организаций в каждодневном режиме сегодня идут консультации. Мы работаем над тем, чтобы саммит и таким, знаете, ну, кодификацией политики непризнания, она произошла через принятие документа заключительного саммита, это декларация. Или хартия, то есть мы сейчас работаем и над названием этого документа, и над его текстом. Это достаточно кропотливая работа, и она требует не одного раунда консультаций с нашими партнерами, и мы надеемся, что к этому документу присоединятся максимальное количество стран, и этот документ также станет фиксацией не только тех преступлений, которые Российская Федерация делает, но и также непризнание мира этого преступления. Ну а вы наверняка понимаете, что самая большая мечта любого преступника — скрыть свое преступление. Именно этим активно занимается Российская Федерация 7, почти 8 лет оккупации. И жутко раздражает Российскую Федерацию активные шаги Украины по тому, чтобы вернуть трек Крыма, вопрос Крыма на более активное обговорение международной повестки дня. Именно это сейчас и происходит. Это мы такой отклик имеем и со стороны партнеров. Я думаю, что и наше украинское общество это отслеживает и четко видит, что вопрос Крыма усилился и в присутствии, да, информационного поля, и политического внимания лидеров страны. Поэтому однозначно сегодняшнее заявление президента, сегодняшнее его решение — это тоже является элементом той инициативы Крымская платформа, которая принадлежит в том числе президенту Владимиру Зеленскому. Благодарю вас, Эмине Ханум, за то, что были с нами на связи. Эмине Джеппар, заместитель министра иностранных дел, была с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. И я предлагаю вспомнить, и рассказать о том, как в парламенте Украины почтили память жертв геноцида крымско-татарского народа, о том, там прошла минута молчания, выступил национальный лидер крымских татар Мустафа Джемилев, народный депутат Рустем Умеров. Депутатам напомнили о этих трагических событиях, говорили о деоккупации Крыма. Но, впрочем, давайте послушаем, как это было. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув під час цих трагічних подій для української держави і для української історії. Прошу сідати. І ось знову російська окупація, знову репресії, примус корінних жителів до виїзду зі своєї батьківщини, знову масове заселення півострова переселенцями з сучасної Росії і знов терористичний режим, який за багатьма своїми параметрами схожий з радянським режимом найжорстокіші її періоди. Я абсолютно впевнений в тому, що рано чи поздно окупант буде вигнаний з нашої території, і руки, протягнуті на суверенітет і цілісність України, будуть зламані. Але як скоро це станеться, залежить від багатьох чинників. І в першу чергу від рішучості самої України і її вищого представительного законодавчого органу Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що всі законопроекти, спрямовані на деокупацію територій та визначення їх статусу після деокупації, на зміцнення обороноздатності України, а також на відновлення законних прав корінних народів Криму, які найближчим часом будуть подані на розгляд, будуть підтримані нашим парламентом. Дякую. Слава Україні! Героям слава! А сейчас в Крымском доме проходит инсталляция «Рассвет». Она посвящена годовщине, 77-й годовщине жертв геноцида крымско-татарского народа. И у нас есть возможность включиться оттуда, мне подсказывают редакторы, и мы можем посмотреть, что там происходит. Это очень хорошая инициатива, мы ее приветствуем. Создание Крымской платформы. На 23 августа назначен саммит лидеров стран, которые присоединятся к этому саммиту, где будем обсуждать вопросы деоккупации. Судя по тому, как Россия бесится, она уже объявила всех тех стран, которые будут участвовать в этом саммите, как посягательство на свою территориальную целостность. Оказывается, жесткий нажим на многие страны с тем, чтобы они не участвовали. Но, тем не менее, я думаю, те страны, у которых моральный компас еще не сломался, Они не будут поддаваться этому нажиму, и они приедут сюда. И то, что мы здесь проводим, это каждое, э, то, что любые мероприятия, связанные с оккупацией Крыма, с э, вопросами деоккупации. И вот сегодняшнее мероприятие – это тоже какой-то вклад в дело деоккупации. Я благодарю Крымский дом за это мероприятие. Спасибо. Вот мы сейчас видели прямое включение из Крымского дома, где проходит инсталляция «Рассвет», посвященная 77-й годовщине жертвам депортации. Вы видели выступление лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева, а, который тоже пришел а, на эту инсталляцию. А сейчас мы продолжаем наш эфир с нашим гостем. Так, зараз з нами на зв'язку історикиня, член е, українського ПЕН і, і Гульнара Бекірова. Гульнара Ханум, селям алейкум. Гульнара Ханум. Да, вот теперь слышу. Селям алейкум. Алейкум селям. Е, Гульнара Ханум, сьогодні е, ми вже багато говорили про страшні наслідки е, депортації. І я хотіла спитати у вас, як у історика, зараз багато сперечань щодо кількості жертв геноциду, і різні джерела дають різні дані. Ці дані дуже сильно відрізняються один від одного. Де е, є оця справжня інформація, де є ця правдива інформація, е, до яких джерел можна звертатися? Э, Селям алейкум, Урьяне Ханум, Роман, рада всех Алейкум видеть. селям. И прежде чем э, поговорить э, и ответить, попытаться ответить на ваш вопрос, я хочу приветствовать э, тех людей, кто нас смотрит, прежде всего людей пожилого возраста, э, стариков, наших замечательных, которые э, пережили 18 мая. Знаете, я сегодня э, поздно легла, вот, и когда где-то в начале четвертого, э, ну вот уже пыталась заснуть, я поймала себя на мысли, что вот как раз ровно 77 лет э, в каждую крымско-татарскую семью э, вошел, вошли советские солдаты с оружием в руках, э, где-то громко постучали, где-то э, просто, наверное, вскрыли дверь, да, вот как сегодня в Крыму в некоторых домах во время обысков, и ворвались э, свои родненькие, да, которых ждали вот в наши крымско-татарские дома. Я хочу э, приветствовать и поблагодарить э, поколение наших родителей, мою маму, э, тех наших пожилых людей, кто сегодня смотрит нас, за то, что они сумели нам передать вот это чувство Родины и в конечном итоге э, сумели возвратиться на историческую родину. Э, Кто-то, конечно, не дожил до этих дней, и беспримерная действительно борьба наших активистов национального движения — это те страницы истории, которые мы изучаем и, надеемся, э, будем знать, и думаю, что будем, будут знать наши дети гораздо лучше, чем мы это делали, да, чем наше поколение. Вот я хочу действительно поклониться э, этим э, людям, нашим родителям. Э, Что касается исторических дискуссий, ну, первое, о чем я хочу сказать и говорила уже не раз в эти дни, и говорю журналистам, которые буквально, ну, практически все задают этот вопрос. Э, В Конвенции о геноциде, здесь я уже говорю и как историк, и как заместитель председателя э, специальной комиссии Курултая по изучению геноцида крымско-татарского народа. Как э, вы уже, наверное, сегодня говорили, как многие знают, в Украине Верховная Рада Украины в ноябре 2015 года признала депортацию крымско-татарского народа геноцидом. Сегодня ведется расследование, э, юридическое расследование. К сожалению, оно ведется очень медленно. Но в Конвенции о геноциде нет ни одного слова о том, э, какова должна быть статистика геноцида. То есть преследование, убийство одного человека по этническому признаку является геноцидом. Что касается статистики, статистика очень противоречивая. Я думаю, что я, наверное, единственный человек в Украине, кто читал документы отдела спецпоселений НКВД, в том числе подготовительные документы, особую папку Сталина, документы, которые формировались 18 мая и в пути. Я это все публиковала, я э, сама сознательно выкладываю их э, в свободный доступ, потому что очень много спекуляций как раз на эту тему. Нужно понимать суть. Даже если речь идет о 25% погибших в первый год изгнания, это колоссально много. Это больше, чем погибших в любой войне. Э, наши активисты выводят другую цифру, около 46%. Э, они э, тоже опираются на документы национального движения. Мой дед Абдураман Бари, он был историк, филолог, учитель. Он провел, ну, если бы я знала, что будет этот вопрос, я бы просто показала эту самоперепись его по его деревне. 242 жителя деревни Аджименды, крымских татар. Это была практически моноэтничная крымско-татарская деревня. И там э, здесь жило 242 крымских татарина. 37% из них погибло в 44-47 годах. 37 и, по-моему, 2%. То есть, э, вот, наверное, правда где-то посередине. То есть даже если брать официальные данные, 25%, это очень-очень много. Э, сегодня Институт демографии провел в рамках расследования прокуратуры Автономной Республики э, Крым свое расследование, опираясь на те э, амбивалентные, противоречивые данные статистические. Я хочу сказать, что справки отдела спецпоселения НКВД, их очень много. И там есть приписки карандашом, их писали те люди, которые руководили комендатурами, руководители спецкомендатур. Э, ну, я просто, э, понимаете, много об этом могу говорить, может быть, это не очень интересно слушателям. Просто это очень и очень такой неблагодарный процесс, ну, называть точные цифры. Это невозможно. А, и поэтому Ханум, мы можем а, говорить о Гульнара нижней Ханум. и верхней границе. А, ну, вы сами сказали, что цифры не принципиально. Один человек, даже погибший по этническому признаку, то есть убитый из-за национальности погибший, это уже геноцид. А, тут ведь... Э, до... Э, тут а ведь... вот этот самый момент геноцида, он присутствует уже в постановлении Государственного комитета обороны. Так вот, я хочу вот, вот такой уточняющий вопрос, потому что до сих пор вот э, если ну, там кто-то признает, кто-то не хочет признавать, э, что люди погибли, что это был э, действительно геноцид, что это было уничтожение людей. Но вот, но некоторые говорят, ну ведь это же было, наверное, не специально. Ну да, хотели увести людей, э, ну, может так наказать, но никто не пытался уничтожить весь народ. Вот, эм, может быть, есть какие-то, вы уже начали говорить, документы, подтверждающие, что это было не просто переселение, а что это была попытка уничтожить народ? Не, ну таких документов масса, я публиковала их тоже, я их передала прокуратуре Автономной Республики Крым, где буквально крымские татары, э, там есть э, письма э, от крымских татар в местах спецпоселения, где они буквально пишут о том, что выселение крымских татар — это убийство. И вот сами люди, которые находятся в местах депортации, они пишут в Волголаг своим родным о том, что мы здесь вымираем как мухи. Этот документ есть, я не знаю, я, если бы я знала, я, может быть, вам э, просто бы закинула, чтобы вы его процитировали. Э, то есть люди, которые это все пережили, для них не было сомнений. В моей семье э, было 8 детей, у, вот моя мама из большой крымско-татарской семьи. Три, трое детей погибло из этой семьи. Это было практически в каждой крымско-татарской семье. Наверняка у Уряне, у Асана, у Османа. Понимаете? И поэтому вот э, это та страшная статистика. И ведь опять-таки в конвенции сказано, создание условий для вот э, вымирания, для геноцида, это тоже геноцид. И по этой причине я много писала об этом тоже аналитических статей, я думаю, что в Украине давным-давно вот это самое расследование должно завершиться. Но, к сожалению, э, в Украине нет преемственности власти. Сначала это расследование открыли при э, президенте э, э, при президенте Ющенко. Потом его закрыли при президенте Януковиче. Потом его опять открыли при президенте Порошенко. И теперь оно фактически не ведется, это расследование, э, при президенте Зеленском. А в чем И вот причина? по этой Вы причине, знаете, почему так? э, потому что в Украине нет, нет преемственности власти. Каждый следующий президент почему-то решает э, отменить все лучшее, что было сделано предшественником. И это касается... Ну, я не почему-то думаю, именно- что прям президент дал поручение прекратить расследование. Ведь э, если расследование открыто, оно и идет. Ну, оно, понимаете, когда при э, вот Гюндузе Мамедове, да, мне практически каждый день э, звонили из прокуратуры Крыма, чтобы я предоставила все, что у меня есть. Я предоставила все, что у меня есть, все, что я, э, ну, действительно накопила путем своих архивных исследований, очень тяжелых, я должна сказать. Э, Когда э, власть, ну, пришла новая власть, э, каким-то чудесным образом м, ко- меня уже никто не беспокоил. Теперь прошло два года, э, я не вижу никаких результатов. Понимаете? И, э, но более того, мои документы э, вдруг э, в ноябре 2019 года мне же презентовали как э, некое достижение офиса президента, э, которое, в общем, оказывается, просто взяли э, из э, прокуратуры и представили общественности как вот э, некое такое достижение офиса. Я не, люб- не хочу об этом, конечно, говорить, это м, немного не- неприятная для меня история. И, собственно говоря, да, да что уж говорить, э, телеканал АТР. Э, Шесть лет мы находимся э, здесь, мы вещаем, но с каждым годом ситуация вокруг телеканала АТР и отсутствие механизма, который бы позволил нам существовать, нам, журналистам, историкам, уже должен быть найден. Но тем не менее мы знаем, что мы по-прежнему работаем ну, вот на энтузиазме. Я хочу сказать, что за 6 лет, которые я нахожусь здесь, вот я историк, который занимается историей депортации, ни президент Порошенко, ни президент Зеленский ни разу не собрал крымоведов. При этом я практически в каждой э, речи президента я слышу буквально цитаты из моих статей. Ну, бог в помощь, как говорится, я рада, что их используют. Просто мне немножко неприятно, когда э, решают аксиому. Вот, э, А в а, закон сегодняшнем, о- Гульнара Ханум, а в сегодняшнем, Так, вы вы чули слушали сегодняшнее? сегодняшнее обращение? Там ваши цитаты были? Э, Сегодня я еще не слышала обращений, потому что у меня включение практически непрерывно. Я знаю, что было обращение президента, но я его еще не слышала. Но я знаю, честно говоря, что со мной советовались э, ну, люди из, э, ну, близкие к президенту там, о некоторых там концептуальных моментах. Но дело не в этом, дай бог, и пусть, пусть мои исследования используют все, я буду ужасно этому рада и, и просто счастлива, и пусть даже не указывают мое имя, я специально там главы из своих книг просто выставляю на Фейсбуке. Дело не в этом, мы ради этого работаем. Пусть это будет частью общественного сознания. Я просто хочу, чтобы когда, э, например, э, там, закон о статусе крымско-татарского народа, да, ко- о, о корен- коренно- о- о коренных народах, да, закон. Так. Да. Э, То есть, э, ну вот э, я просто, вот мне просто интересно, я, я этот текст не читала, да? Э, Ну, я не он знаю, только кто- сегодня его внес на рассмотрение. Ну, как Лише невідкладний, я тільки цей понимаю. Но я знаю, законопроект, до я, речі. я знаю законы невідкладные, которые уже полтора года стоят, и Верховная Рада их так и не проголосовала, не буду уточнять, какие. Вот. Но, э, тем не менее, то есть я пока этот закон не будет принят, я просто буду говорить, что это только слова. И вот, к сожалению, э, очень-очень много слов э, воспроизводится украинским политикумом, но очень-очень мало дел по пальцам, вот, наверное, одной, а может быть двух рук можно сказать, что сделано за эти семь лет. А що І, к зроблено за ці сожалению, сім років? Що ви можете назвати з більш позитивного? Что, да, что я могу записать в актив? Вот как раз э, это самое признание депортации как геноцидом 2015 года. Э, я могу э, записать в актив вот из новейшего, да, из того, что э, ну, мне радостно, потому что это не сделано нигде в мире. В России этого не сделано. То, что наш Украинский культурный фонд э, профинансировал издание э, навчального посібника «История Крыма та крымско-татарского народа». В России издается очень-очень много книг, связанных с историей крымских татар, с нашим, нашим наследием. Осман Акчокраклы. Вот у меня в PDF все время э, библиотека э, крымских татар, библиотека нашей классики. И я читаю в PDF произведения Османа Акчокраклы, Исмаила Гаспринского, дневники Усеина Баданинского. То, что я читала в архивах, они изданы. Э, Все, что издается у нас, вот кроме вот этого навчального посібника, это инициатива издательства, инициатива спонсора. Я могу записать в актив украинской власти, что несколько лет была попытка профинансировать, помочь существованию крымско-татарского телеканала АТР, но я абсолютно не могу записать в актив то, что мы сегодня фактически находимся на грани закрытия. И де-факто закрыто радио «Мейдан», Э, ну вот говорят, что будут финансировать Ляле, но опять-таки, то есть я эти достижения вот по пальцам одной руки могу пересчитать. Все книги, которые выходят, э, все издания, да, это ну, просто это инициатива авторов, инициатива издателей. Да, сейчас какая-то вроде бы существует, принята стратегия развития крымско-татарского языка. Я не знаю, есть ли какие-то результаты, ну дай бог. Но пока э, я могу э, констатировать, что о крымских татарах вспоминают все меньше, все реже. И, по сути, это происходит всего два раза в году. 26 февраля и 18 мая. И я боюсь, что завтра э, вообще все забудут о том, о чем мы сегодня говорили. И, извините, я говорю такие, может, непопулярные, неприятные даже вещи, но я историк, грош мне цена, если я их не скажу, потому что ну, это смысл моей работы. Либо ты говоришь правду, либо ты, ну, ты, ты ничего не стоишь как специалист. Но, может быть, э, не стоит э, надеяться на власть и ожидать, что она будет прям постоянно день и ночь думать о проблемах крымских татар. Есть возможность э, в нынешних условиях заниматься развитием э, и культуры, и отстаивать субъектность э, силами общественности, не, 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 скажем так, некоммерческими организациями, общественными фондами. Ну, давайте, Роман, скажем так. Мы, в общем-то, то же, то же самое и делаем, да, вот э, и, и на телеканале АТР, и наши активисты, которые находятся здесь, но опять-таки и эти организации действительно спорадически там есть какие-то возникают проекты, но мы же понимаем, что, например, тот же Украинский культурный фонд, я знаю несколько э, очень хороших проектов, включая даже и мой проект, но они не были поддержаны э, Украинским культурным фондом. Понимаете? И э, вот все эти спорадические проекты, это все очень хорошо, это инициатива общественности но должна быть попытка помочь и стремление помочь. Потому что если мы говорим, что депортация — это геноцид, это означает, что эти люди уже один раз потеряли все, и это правда, потому что, например, мои родители, э, ну вот они воспитывались, они росли в состоянии государственного террора. Отец э, стал сиротой, потому что его отец э, попал на Беломур-канал, его жена умерла от голода. Это было до войны. Я не видела своих э, дедушку и бабушку по отцовской линии. Никогда я не видела даже их изображений. Потом было изгнание. И, э, то есть это люди, которые потеряли все, а им сегодня говорят, да, знаете, вы такие классные ребята, мы вам очень сочувствуем, но э, давайте вы, в общем, в инициативном порядке э, решайте свои проблемы. Но мне кажется, достаточно того, что саморепатриация крымских татар состоялась, и это тоже было, в общем-то, э, было результатом движения самих крымских татар на историческую родину. И вопреки властям, вопреки Горбачеву, который надеялся и мечтал, вопреки всем вот этим мифам, оставить крымских татар в Узбекистане или где угодно, но только не в Крыму, и рассказывал Политбюро в 1987 году, я читала протокол заседания Политбюро, где Михаил Сергеевич э, всем доказывал, что, оказывается, Крым перенаселен, и нужно спросить э, мнение остальных крымчан. о том, можно ли возвращать крымских татар на родину. И вот если бы крымские татары тогда не поднялись и не отправились сами на свою историческую родину, скорее всего, мы бы до сих пор жили в местах изгнания. И за это я снова благодарю э, поколение наших родителей, активистов национального движения. А мы благодарим вас за то, что подключились к нашему эфиру. Гульнара Бекирова, э, историк, была с нами на связи. А я напомню, что сегодня случилось событие, которого ждали уже много лет. Эм, не все, чего, э, что имеют право крымские татары в законодательном поле реализовано. А, до сих пор нет э, согласия по статусу национальной автономии э, крымской, но закон о коренных народах, в котором должен крымско-татарский народ быть признан одним из коренных народов, сегодня проект закона попал в повестку дня Верховной Рады. Его внес президент Зеленский, и в честь 77-й годовщины жертв э, геноцида крымско-татарского народа он выступил с обращением. Я предлагаю послушать, что сказал президент. Ми також розробили і затвердили те, що мало б з'явитись ще сім років тому. Це стратегія деокупації та реінтеграції Криму і Севастополя. Нею передбачений основний пріоритет відновлення і забезпечення прав кримських татар як корінного народу. І сьогодні я вношу на розгляд парламенту невідкладний законопроект про корінні народи. Впевнений, що у стислі терміни депутати України розглянуть і закріплять статус корінних народів України, зокрема кримських татар і нарешті зроблять те, що відкладали 30 років, вісім скликань Верховної Ради і всі попередні президенти. А зараз із нами на зв'язку Ернест Абкілямов, керівник культурного центру кримських татар у Львові. Ернест Бей, селям алейкум. Алейкум селям, алейкум селям. Ернест Бей, е, розкажіть, будь ласка, які заходи, присвячені Дню пам'яті геноциду кримськотатарського народу, відбулися сьогодні у Львові? Е, во Львові, як, як завжди, більш е, активна спільнота, громадськість. Ми запрошували всіх, і майже достатньо людей було сьогодні на відкриття на 11 ранку біля міської ратуші, біля городского совета. Пришли люди, где произошел подняття прапору кримських татар. Также був виступ міського голови, також голови Львівської обласної держадміністрації, де ми могли услышать слова підтримки ко дню, ко дню геноцида крымско-татарского народа, а також активность, активные участники нашей общины могли выступить и сказать то, что болит у них. И сегодня достаточно было людей, и мы смогли э, еще раз нагадать, что 18 мая — это день траура, день боли для крымско, всего крымско-татарского народа. Ернест Бей, чи чули ви е, промову Володимира Зеленського сьогоднішню? Також ми раді, що трохи, потрохи почалось рухатись. Це юридична справа на восстановлення прав кримськотатарського народу. І це більш-менш яка на сьогодні радісна новость. Новина. Ось ви сказали більш-менш. На вашу думку, цього достатньо? Якщо Ні. говорити лише про законопроект щодо корінних народів Криму? Нет, сегодня мы для СМИ и для общественности во Львове говорили, что для нас этот день значит. То, что мы помним, и второе, то, что нам не дают забыть, на жаль. Потому что геноцид продолжается, геноцид триває. А во Львове большая община крымских татар. Чем... А, у нас, к сожалению, пропала, пропала связь э, с нашим спикером. Пока наши редакторы будут набирать, возможно, возобновить э, с ним э, связь. Я хочу сказать, вот вернуться к разговору с Гульнарой Бекировой, когда она э, в рассказе про то, как проходила депортация, упомянула фразу «родненькие пришли», когда говорили о солдатах. Я сегодня буквально прочитал историю, уже не помню, сегодня очень многие выкладывали в Facebook истории своих родных, а, и вот одна просто очень наглядно проиллюстрировала весь цинизм и ту жестокость, и тот, можно сказать, холодный такой механизм уничтожения, который происходил а, в те дни, в мае 44-го, перед тем, как а, выселить, перед тем, как прийти с оружием в дом крымских татар, военные обошли, накануне обошли тоже дома, приходили под видом переписи, а, под видом э, пересчета людей, и как бы невзначай рассказ, ну, ничего не предвещало беды. Ему даже предложили пообедать вместе с семьей, и этот офицер не отказался, как будто ни в чем не бывало, сел, пообедал, а на следующий день, наверное, пришел же в тот же дом с оружием, вышвырнул людей на улицу, дал им 15 минут и увез кого на смерть, кого на голод, кого на долгую чужбину. А, вот такая вот история, которая ну, не оставила меня равнодушным, а нам подсказывают режиссеры, что мы восстановили связь э, с нашим собеседником. А, как вы меня слышите, Эрнест? Хорошо, слышу, хорошо. А, хочется с вами поговорить о том, чем живет э, община во Львове, насколько она многочисленная, может ли она влиять на какие-то общественные, социальные явления в городе, какие проблемы у людей? Сейчас около тысячи, полторы крымских татар на, западной, на Западной Украине. Проблематика, социальные проблемы, гуманитарные и политические. Сегодня много вопросов задавали, если завтра или сегодня ситуация с Крымом в Крыму изменится, мы сможем вернуться. Вернетесь ли вы? Мы говорили, что даже если в течение дня сегодня что-то изменится, даже уменьшится тот маховик тотальной, тотальной, тоталитарной системы, э, мы вернемся. Мы вернемся завтра же, наши семьи вернутся в Крым для того, чтобы строить будущее. Э, основные проблемы, социальные проблемы, проблемы гуманитарного характера, большие семьи. Мы приходится э, выживать, приходится искать работу. Второй год карантин, э, карантинные умови, ковид. Все это на нашу социальную группу налагает какую-то, ну, еще, еще, еще есть тяжесть на нашей социальной группе, скажем. Вот. Поэтому сегодня мы каждый день говорим о том, что быстрее мы, как крымские татары, добились наконец-то исторической справедливости, смогли решить наши юридические права и вернуться в Крым для того, чтобы наконец-то действительно построить будущее для нашего поколения, для крымских татар, жить в Крыму. А уточните один нюанс. Вы сказали, что если уменьшится маховик репрессий, э, люди готовы вернуться. То есть даже до деоккупации? Даже до деоккупации. То есть каждый крымский, ну, у моих знакомых готов э, бороться, если будет э, такая возможность вернуться в Крым и там уже вступить в борьбу, скажем, для того, чтобы до конца довести дело до деоккупации Крыма изнутри. То есть э, такой чуть-чуть э, открыть коридор свободы, воздух, свежий воздух с территории материковой части Украины э, в Крым, для того, чтобы показать, мы свободные люди, чтобы своими действиями, своими словами э, показать ту свободу, которую мы, в которой мы сейчас живем здесь, э, на территории Украины. И как не свободен сейчас Крым, и как не свободны сейчас там крымские татары. Sağ oluñız. З нами був Ернест Абкелямов, голова культурного центру кримських татар у Львові. А режисери зараз підказують нам, що на прямому зв'язку із нами кореспондент Муслім Умєров. Він зараз знаходиться у Кримському домі. Там відбуваються заходи, присвячені Дню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Муслім, селям алейкум, як ти нас чуєш? Доброго дня, я вас чую гарно. Чи чуєте ви мене? Так, ми тебе чудово А чуємо. мы плохо тебя слышим. Если ты снимешь маску, будет вообще прекрасно. Хорошо. Муслім. З вами розмовляти українською чи російською, як вам буде краще? Можу почати свою річ вже ж українською мовою, тому що мені здається, що так буде важливіше, особливо сьогодні, коли весь український народ, вся українська нація об'єдналися в одне ціле через депортацію кримськотатарського народу, яка відбулася 77 років тому. Хочу сказати, що зараз я знаходжусь в державному підприємстві Кримський дім, який влаштував сьогодні разом з арт-кураторкою, режисеркою Фатімою Османовою інсталяцію під назвою Світанок. Кримськотатарською назвою це Танвахт. Хочу зазначити, що в 2019 році на майданчику виставкового центру в експоцентрі була представлена більш масштабніша інсталяція саме цього автору. Сьогодні в рамках цієї будівлі, цього комплексу гості, які прийшли підтримати кримськотатарський народ, побачать кімнату, яка повністю відтворює той час, той момент, коли кримських татар вже змусили покинути свої домівки. Авторка цієї інсталяції каже, що ліжка ці, вони теплі, що показує те, що люди, які навіть не встигли прокинутись, мали відправитись туди, звідки з таким тягарем повернулись назад до Криму. Також хочу зазначити, що біля всіх інсталяцій є монітори, на яких відображаються відео зі свідками депортації. Як зазначила авторка Фатіма Османова, всі інтерв'ю були зроблені за декілька років до цієї інсталяції. Багато з тих, хто записував інтерв'ю, саме свідки, вони вже покинули цей світ. Серед них представлені ті, хто повернувся до Криму, ті, хто залишились в містах депортації в Узбекистані, в Казахстані. Варто теж сказати, що організатори чекали сьогодні представників прибалтійських країн, але варто зазначити, що окрім представників Меджлісу кримськотатарського народу, лідера кримськотатарського народу, на відкритті були присутні заступниця представника президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, яка зазначила, що багато років тому, на початку анексії, на початку окупації, організація Кримсос теж була присутня тут, починала займатися своєю правозахисною діяльністю. Кримськотатарські лідери Мустафа Джемілєв та Рефат Чубаров зазначили важливість Кримської платформи, яка скоро відкриє, напевно, наступний шлях до деокупації Криму, та сьогоднішній законопроект, закон, який вів до Верховної Ради президент України. Можу ще сказати, що незважаючи на пандемію, в Кримський дім прийшло дуже багато людей, які вирішили і як подивитись на інсталяцію, так і вшанувати пам'ять тих, хто до сьогоднішнього дня не з нами. Студія, може, у вас є якісь ще питання? Очень интересно ты рассказываешь, но хотелось бы посмотреть то, о чем ты рассказываешь. Ты можешь сейчас с оператором просто подойти к этой комнате, о которой ты говорил, чтобы наши телезрители смогли не представить, а воочию увидеть, как это выглядит. Ну и по ходу, может быть, ты сможешь пообщаться с э, авторами этой инсталляции? Е, Зараз я попрошу пана Ельдара зі мною пройти Е, в студії. е, Дуже е, є велике бажання подивитись, як е, ця кімната виглядає. Чи можемо ми пройти та показати це? Ми можемо пройти. Ем, От за е, чорними шторами е, скривається така кімната, е, яка відтворює саме е, таку типову кімнату, з якої були виселені кримські татари. От ви зараз бачите на екрані е, бабусю кримську татарку, яка е, була свідкою, е, була свідком е, цієї депортації. Е, дві е, кроваті, е, два ліжка, е, які е, мають бути теплими. Е, Я, чесно кажучи, е, їх ще не чіпав, але е, вірю авторці цього проєкту. От ви дивитесь, всі в масках, всі дивляться і слухають, що каже кримськотатарська бабуся на рідній своїй мові. Знизу під відео є субтитри, так що ті, хто не розуміють кримськотатарську мову, теж можуть відчути цей біль, яка вона передає. А можешь нам в двух словах э, пересказать, э, о чем она говорит? Е, Чесно кажучи, е, не дуже е, чую, е, що вона каже, не дуже бачу, тому що це трохи далеко від мене. Але от зараз е, я би хотів е, попросити е, представника духовного управління е, мусульман України пана Саїда Ісмагілова е, розказати нам про свої враження. Що ви відчуваєте, коли це бачите? Як вам е, ця інсталяція? Інсталяція сповнена трагізму. Вона дуже вдало передає оцей момент, коли люди е, вночі були захоплені тим, що до них з'явились співробітники НКВД і почали депортацію. Да, от, наприклад, валіза, е, з якої там стирчать речі, незастілені ліжка, е, і екрани з літніми людьми, і картини з літніми людьми, які символізують саме тих осіб, що були депортовані. Адже під час депортації доросле е, населення, да, тобто мається на увазі перш за все чоловіки, вони були на фронті, от, і депортували старих людей, дітей, інвалідів. І ця трагедія, вона е, дуже вдало вона відображена в цій інсталяції. Це мій е, особистий такий, знаєте, висновок, відчуття таке. Е, Ви сьогодні на відкритті сказали, що вся Україна е, має помолитись е, за всіх, хто там не зміг е, повернутись е, на свою батьківщину. Можете е, сказати зараз ще раз всім глядачам про це? Е, Дійсно, я хотів би, щоб вся Україна, люди всіх релігій і різних національностей, всі, хто не байдужа, для кому не байдужа наша спільна батьківщина, вони помолились за жертв депортації, за жертв цього геноциду. От наша єдність полягає в тому, що ми підтримуємо один одному одного і добрим словом, і молитвою, і дією допомогою. Тому, от в цей день, 18 травня, Україна об'єдналася навколо пам'яті до жертв геноциду кримсько-татарського народу. Дуже дякую вам, пане Саїде. Е, Ось е, такий е, сьогодні день. Я вважаю, що ми маємо підтримати слова пана Саїда, об'єднатися та помолитись. Дуже дякую вам, колеги. Sağ ol, Муслим. Благодарю, да. Была очень интересная экскурсия. Спасибо тебе за это, что мы присоединились к этой акции, вместе как будто бы поучаствовали там и прочувствовали те эмоции, которые чувствуют люди, а, пришедшие на инсталляцию. А, Мы сейчас имеем возможность а, показать нашим зрителям, собственно, текст проекта закона о коренных народах, который президент Владимир Зеленский внес в Раду на рассмотрение. Э, Это достаточно объемный документ, он состоит из нескольких статей, это 11 статей, которые, в которых прописаны э, права э, коренного народа. Э, Здесь описывается, что, что такое. само понятие коренного народа Украины, а, э, рассказывается про правосубъектность коренных народов э, Украины. Кроме этого, э, рассказывается об основоположных правах э, коренных народов. Я хочу звернути увагу, що у другій статті, шостому пункті, зазначено, що держава гарантує захист корінних народів України від актів геноциду чи будь-яких інших актів колективного примусу чи насильства. Безусловно, это очень важный момент. Э, Кроме этого, тут еще и говорится о м, сохранении культурных прав, ам, э, языковых прав, э, э, информационных прав. В общем, достаточно объемный Религийных документ. Э, э, Право на развитие народа тоже в этом документе есть. А Мы, конечно же, есть, конечно, даже тут есть статья о правовом статусе представ- представительных органов. То есть, скорее всего, здесь речь идет о Меджлисе, и э, этот закон определяет, э, если я могу, конечно, ошибаться, и статус представительного органа крымских татар. А, Мы, Так, конечно тут же, йде мова про те, що корінні народи України можуть визначати, е, мають точніше право на е, самовизначення, і вони встановлюють свій політичний статус у межах Конституції. Вот, то есть достаточно объемный и интересный документ, который мы обязательно изучим а, и подробнее об этом уже расскажем в наших эфирах. А, Сейчас мы уходим на небольшой перерыв, встретимся с вами буквально... А, нет, я, прошу перепрошую, прощения, мы- зараз із я нами- поторопился. Так, зараз З з нами нами на на зв'язі зв'язку ще, е, кримсько-татарський митець, е, кераміст Рустем Скібін. Рустем бей, селям алейкум. Алейкум селям. Алейкум. Вітаю. Е, Рустем бей, звісно, ну це дуже м, є очевидні речі, що е, геноцид кримськотатарського народу е, вплинув на всі сфери життя е, народу і має м, дуже погані наслідки. Е, Ви, як представник саме культурного сектору, ви як людина е, з того покоління, яка вже е, збирає е, всю цю культуру по е, якимось окремим елементам, які вдалося зберегти. Е, Що ви можете сказати, як вам зараз вдається все це відроджувати та відновлювати? А, да, конечно же, кроме физического уничтожения нашего народа, а, в геноцид 1944 года а, очень э, сильно пострадала и сфера культуры. А, Я это называю таким э, культурным мародерством, а, где хотели стереть память нашу о наших традициях, о нашей истории. И после возвращения в Крым, крымских татар на свою историческую родину, у нас появилась возможность э, непосредственно в Крыму, э, в том пространстве, в той атмосфере э, и всем вместе начинать возрождать, э, искать э, ар- сами артефакты, нарратив, который сохранился благодаря нашим старикам, которые выжили и передавали нам. И на основе этого развивать сегодня нашу культуру. На вашу думку, як е, наразі вам, представникам культури, взагалі громадським діячам, е, вдається все ж таки е, зберегти та розвивати те, що е, залишилося після таких Особенно трагічних еще подій? в условиях эм, вынужденной, вынужденного отъезда из Крыма. Да, э, ну я бы обратил внимание на то, что э, мы свободны, и эта свобода нам позволяет э, мобильно, легко коммуницировать э, с внешним миром. А ви маєте вне на увазі пределах- зараз вне людей, які пределах знаходяться Крыма. на материковій Україні, правильно? Да, да, да. И эта возможность нам позволяет э, в поиске и материалов, э, которые сохранились э, на материковой части. Это позволяет нам э, популяризировать э, и выносить это за рамки пределы Украины, территории, э, транслировать это на весь мир. И э, я считаю, что это одним из самых таких э, важных на сегодняшний день э, голосов, которые мы пользуемся и имеем эту возможность. Е, Çoq sağ oluñız, Рустем Бей. Дякуємо за те, що ви приєдналися до нашого ефіру і поділилися вже своїм досвідом щодо того, як е, ви намагаєтеся відновити е, культуру нашого народу. А зараз із е, нами на зв'язку Арсен, Арсен Альчиков, Альчиков. ветеран национального крымско-татарского движения. Селям алейкум. Алейкум селям. А расскажите, э, что сегодня происходит, э, э, как э, е- удалось ли вам, была ли у вас возможность почтить память э, жертв геноцида? Еще раз повторите, пожалуйста. Шел от телевизора, я его выключил звук. Арсен Бей, как вы нас слышите? Да, хорошо слышу. девушка. Э, Вот Рома поставил вам вопрос, задал вопрос. Удалось ли вам сегодня поучаствовать в мероприятиях, посвященных э, Дню памяти жертв геноцида? У нас э, в мечети была, собрались народ, у нас траурные флаги висят. В мечети на минарете флаг у нас висит траурный. Ну и в домах у всех людей, э, ну, у большинства людей флаги с черными лентами. Вот собрались, помолились, вот такие. Никуда мы не выезжали. Ну, в своем населенном пункте вот такие мы мероприятия провели. В эти дни какие мысли вам приходят в голову? Какие воспоминания чаще всего э, всплывают? Ш- Ой, сынок, какие мысли нас детей вышвырнули когда. И мы дети. К сожалению, оборвалась связь. Так, а ми вимушені закінчити цю годину. Ми Сделаем перервемося небольшой перерыв. на невеличку перерву і, І знову вже вернемося. за декілька хвилин повернемося. Doğdum Starışıl köyünde. 1936 senesi 20 fevralde. Altı baladıq semyamızda. Ana cenk başladı. Cenk başlağan soñ büyük ağam armiya aldılar. Ana ondan pohoronka keldi. 42-nci yılı Odessada keçindi. Eki ağamnen babamı trud-armiya aldılar. Babam tüşti Tulağa, şahtada. Eki yıl şahtada çalıştı, keçindi. Eki ağam Guryevde neftepererabotaşiy zavod qurdılar, amerikanslarnıñ zavodını. Ana avle etip, bir ağam qaçıp qayttı 47-nci yılı. Bir danesi qaldı onda. O 49-da keldi. Ana, avle etip, qavuşqan kibi oldıq bir-birimize. Östik, horlandıq, horluq çektik. Beş, beş adam misafir de kelgendi bize. Eki qız, tizemniñ qızları, eki. Biz de dört tanemiz, altı adam da olıp, bir yana keldik işte. Aqqurğan rayonına kelip tüştik. Onda da mına 89-ncı yılacaq onda oturdıq. Bunda mında köçmedik. Aqqurğan sovhozında, Aqqurğan rayonında. Ana, svâzda çalıştım 36 yıl. Avletip, Vetana qayttıq. 18 mayıs qara kün bizim içün. 18 mayısı unutmaq mümkün degil. O unutılacaq şey degil o. Bala-çağamız episi onı bilmek kerek. Onı körmeseler de añlamaq kerekler. Ey, añlamaq kerekler. Ne horluqlar çektik bizler. Açlıqlar, paslönnı, maslönnı episini aşap yürdik. Yedi-sekiz yaşındadım men. Sekiz yaşındadım. Mından tepip alıp ketken vaqıtlarında. Ana horluqlar çektik, çektik işte. Ey, ölmegeni, ölmegen özü tirildi eken. Tirildik özümiz. Ana işledik. İşledik, oqudıq. 50 yıl keçip Qırımğa keldik. Mında Qırımda da endi 30 yıl yaşayıq. 30 yıl yaşayıq Qırımda. 90-da kelip mında bu evi fundamenti vardı, fundamentinden vremyankasında oturdıq. 13 adam olacaq oturdıq o vremyanka içine. Balalarım kelip çıqtı. Balalarım kelip çıqtı, torunlarından, şeylerinden 13 dane oğlum bir komnata içine yataq. Mında yaşayıq, Qırımda yaşayıq. Qırım bizimki olsun deyik. Areket etemiz. Areket etmesek, bir şey de olacağı yoq. Amma areket etip de öge yürsek, milletimizi birleştirip, Vatanda yaşasaq, Vatanı gülletsek, özümizin toprağımız, özümizin Vetanımız olsa, pek güzel olacaq. Em buna areket etemiz, bala-çağalarımızdan beraber şu areketimizi yerine ketirmeye areket etip çalışmaq kerekmiz. Qaldı da babam, ah, qaldı da dedem Sürgünlik topraqlarda. Yandı da anam, ğayıp oldı da bitam, Qaytalmay Qırımğa. Aman, söyle anam, ah, söyle babam, Neçün yazlarıñız öyle qara? Söyle anam, ah, söyle babam, Neçün yazlarıñız öyle qara? Вас выселяют из Крыма. Быстрее, шевелитесь! Я приветствую наших зрителей, всех тех, кто только подключился к нашему эфиру. Я напомню, что у нас э, идет марафон, посвященный 77-й годовщине Дню памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. 77 лет назад народ весь э, из Крыма, из своих домов в одну, ну, ну в несколько ночей был посажен в товарные вагоны, вывезен на чужбину. Как знают э, сейчас историки, 46% э, людей погибло во время депортации от э, стресса, от голода, от болезней. Спустя лишь многие годы только удалось вернуться на родину. Этот процесс начался в конце 80-х, когда советская власть уже ослабла. Люди возвращались в Крым, который их тоже не ждал, приходилось добиваться и отстаивать своих, свои права сначала на то, чтобы жить в Крыму, э, чтобы получить работу, и потом, чтобы получить какие-то права, чтобы иметь влияние на жизнь э, той, жизнь той территории, которая является для них родной и единственной. И эта боль, она как незажитая рана до сих пор э, в сердце каждого крымского татарина. Но э, не только. Есть и э, те для не крымские татары, для которых депортация не просто э, слова, не просто дата в календаре. И вот э, гость нашего эфира как раз из тех. А кто это? Его сейчас так. представит моя коллега Урьяния Ситумерова. Сьогодні із нами буде спілкуватися студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка Артем Горбаль. Артеме, Селям алейкум. Алейкум селям. А я не просто так е, привіталася з селям алейкум. Артем є студентом четвертого курсу кримсько-татарської філології в університеті імені Шевченка. І, мабуть, для багатьох е, наших е, телеглядачів це буде новиною, але в університетах імені Шевченка та Таврійському національному університеті є спеціальність така як кримсько-татарська філологія, і більшість студентів, які там навчаються, є саме українцями. Тому перше питання таке, Артеме. Чому все ж таки обрав е, цю професію? Чому пішов на кримсько-татарську філологію? Е, добрий день ще раз. Дякую за запрошення в цю студію. Обрав, якщо чесно, дуже випадково цю спеціальність. Насправді мріяв поступити на німецьку мову і літературу, вчити німецьку мову, їхати потім в Німеччину, там жити, там заробляти гроші. Але, але на жаль, е, результати е, мого, моїх іспитів ЗНО були не дуже вражаючими скажімо так, і тому е, в мене були дуже низькі бали, і я мав обирати серед університетів, які я потенційно міг потрапити. Кажу чесно, як є. Е, і е, серед спеціальностей я помітив кримсько-татарську мову і літературу, і вона мене, чесно кажучи, зацікавила, тому що це щось нове, це щось екзотичне, це щось оригінальне, тому що ну, всі мої однолітки, всі мої друзі, вони йшли на програміста, менеджера, е, не знаю, адміністрування, такі доволі м, популярні професії. Я вирішив для себе обрати щось екзотичне, і я жодного разу про це не пошкодував. А що ти знав до цього, як прийшов навчатися на цю спеціальність? Що ти знав до цього про кримських татар і про Крим? Окей, е, ну знову ж таки кажу правду, і трохи за це соромно. Я не знав нічого про кримських татар і про Крим. А я навіть не знав, що в них є власна мова. Коли я переглядав спеціальності і побачив кримсько-татарська мова література, я прям вау. Це так, таке існує, в них є своя мова. Е, На уроках історії нам розповідали про депортацію, про кримських татар, але мене це не дуже сильно, сильно цікавило, і мені здавалося, що депортація це було не щось таке, знаєте, ну це не було якимось злом. Це було ну просто вивезли людей. Я не поглиблювався в це і нам ну не Ти цього не розумів? Я не розумів цього. Так, вже потім, вже коли я прийшов на цю спеціальність, почав, е, почав вивчати, почав дізнаватися більше. Я зрозумів масштаби взагалі трагедії, яка відбулася. А ось е, можеш більш конкретно сказати, які можливо інсайти були, коли ти почав вже вчитися на цій професії? Що ти зрозумів? Хм. Е, Я, я, я багато чого зрозумів. Я е, відчув на собі ту боль, яку перенесли кримські татари, тому що е, майже половина населення загинула під час цієї депортації. І, Я цю боль відчув не на собі, я бачив цю боль просто в очах викладачів, в очах працівників університету, кримських татар, з якими мені довелося спілкувати і співпрацювати останні 4 роки. І я просто зрозумів, яка це болюча тема і е, що над нею треба працювати. Ну от зараз, з огляду на свій досвід, ти вже розумієш, що е, більша частина е, українців, яка живе на материковій Україні, вона е, майже не знає, хто такі кримські татари. Так, вірно. І як ти сказав, навіть не знав, що є власна мова. Так. Так. І е, ця спеціальність вона не є такою популярною, як е, можливо інші мови або інші професії. На твою думку, що ми вже зараз можемо робити для того, щоб змінити це? Щоб професія, щоб спеціальність ставала більш Ну, це впізнаваною, ти ж популярною. розумієш, що це більш глобальне питання. Зачем тебе это? За- Навіщо мені це? Так, навіщо тобі це? Ну, як я вже сказав, я випадково тут опинився. Ну, це ми зрозуміли. Так, але е, мені це потрібно. е, е, По-перше, м, ну не буду скривати для саморозвитку, тому що навіть ця спеціальність вона дає багато можливостей, вона дає багато е, виборів е, і е, м, м, ну, можливості розвиватися. А ти можеш далі. розказати, які це можливості для того, щоб інші також е, зрозуміли? Тому що Мгм. е, ну, ба- багатьом е, Так. так. Так, одну серед можливостей, навіть можу навести приклад. Е, Кримськотатарська мова дуже затребувана в світі. Наша викладачка Сабрія Оджа, вона розповідала, як вона е, працювала в Ірландії перекладачем е, військової е, м, термінології, і їм е, саме в Ірландії повинен був треба був е, м, перекладач е, кримськотатарської англійської. Це дуже затребувана професія, і я впевнений, що не тільки в Ірландії, а й в інших країнах потребують е, перекладачів е, взагалі е, кримськотатарської мови. Так, ось Рома мене трошки в інший бік нашу бесіду перевів, Так. але я все ж таки хочу продовжити. Е, ти вже сказав, що зараз відчувається, що кримська кримськотатарська мова вона є, е, ну вона вже стає більш популярною, але все ж таки не в тих масштабах, якої вона може бути популярною. І взагалі. Е, Розуміння, хто такі кримські татари, хто вони є та де він Крим е, в Україні на материковій частині, як ми можемо змінити цю, цю ситуацію? Ну, дивіться, як я вже знаю, в нас є концепція про становлення і розвиток е, кримськотатарської взагалі культури і мови. Я думаю, що ми на правильному шляху вже існує стратегія, по якій просто-напросто треба працювати. Вона прописана, наскільки мені відомо, на наступні 10 років. Окрім того, я думаю, що ми маємо вести активну роботу серед молоді, е, е, ну саме о, серед молодіжних організацій, е, е, створювати, організ- ор- організовувати освітні проекти, е, мистецькі проекти, е, на які ми будемо запрошувати е, кримських татар, і на яких ми будемо освітлювати саме е, питання кримських татар, питання кримсько-татарської культури, е, літератури, історії. Е, Все насправді просто, треба просто йти за стратегією. І ем, я думаю, що навіть не завадило б впровадити ще е, в якомусь університеті спеціальність А дивись, ну от стратегія, на твою думку, вона допоможе зблизити, налагодити цей зв'язок між українцями та кримськими татарами? Мені здається, що е, мені здається, що з- зможе, але це е, цього тільки ста- стратегії буде недостатньо. А що має відбутися? Треба працювати, як я вже сказав, сказав в в молодіжному секторі, саме в, в секторі молодіжних організацій і з- організації реалізації освітніх мистецьких проєктів. Давайте прервемся на минутку, потому что с нами на связи Мирослав Маринович, а, правозащитник, диссидент, основатель Хельсинской правозащитной группы. А, Добрый вечер, Мирослав Мари- Франкович. Мирослав Франкович, а, вот мы сегодня обсуждаем такую глобальную тему, она м, и очень болезненная, и э, очень важная. Но и сегодня произошли события, которых ждали очень долго. Крымские татары, президент Украины Владимир Зеленский внес на рассмотрение в парламент проект закона о коренных народах. Вот как бы вы оценили это действие? Если, может быть, уже успели ознакомиться со статьями этого закона, как вы оцениваете сам закон? Е, На жаль, ще не встиг, е, але ну, його треба було давно винести. Е, Я дуже страждав від того, що тема е, автономії кримсько-татарських, е, кам- кримсько-татарського народу е, не постала в нашому парламенті в такому вигляді, в якому вона повинна е, бути. Е, Я е, радію, що крок за кроком ми йдемо в правильному е, е, напряму. Так що тільки позитивне враження, якщо, звичайно, там не міститься якихось. Знаєте, положень, які насправді будуть суперечити е, інтересам корінних народів. Я ще просто не ознайомився. Ну, закон свежий, его еще все только изучают. А вы сказали шаг за шагом. Вот какой следующий шаг должен быть? Ну, я думаю, визнання автономії кримсько-татарського народу. Ось це повинно бути. Тому що це те, що може дати ну, просто надію багатьом людям. Ну, ми забуваємо, як багато значить надія для багатьох народів. Ми, українці, якби не мали надії на те, що колись станемо вільні, ну що би з нас було? Ми б зникли. Так що я дуже добре в цьому плані розумію кримських татар і от утвердження їхньої державності поки що в рамках української держави, але я не бачу майбутнє і бачу цілком велику можливість кримських татар стати повноправними господарями своєї землі. І я маю для цього підстави одні. Я просто бачив кримських татар у Криму. Я спеціально проїздив 12-го року, поїздив по кримсько-татарських поселеннях, по готелях і так далі. Я бачив різницю, як вони люблять цю землю. І народ, який любить землю, має моральне право про неї дбати і бути її господарем. Пане Когда вы Мирославе, говорите, извини, перебью, хочу уточнить, когда говорите, что крымские татары должны стать хозяевами своей земли, вы имеете в виду государственность, независимость? А, а чому ні? Раніше державність України виглядала цілковитим нонсенсом для, для багатьох людей. І пригадайте собі початок ХХ століття, скільки було розмов, та може не повна, не повна незалежність, може би якусь там автономію в складі е, Росії е, і так далі. Стала незалежною Україна. Чому я собі Знаєте, я просто бачу в мрії те, що ми, будучи незалежними державами, кримські, кримські татари у Криму, українці у себе, ми були би добрими, прекрасними сусідами. Ми б шанували одне одного, тому що ми були би партнерами у боротьбі за наше визволення, за нашу свободу. Я, я не лякаюся цієї думки, але поки що. Для того, щоб всім агресорам не було повадно е, йти е, зброєю проти нас, для того я бачу цей дуже важливий період, коли Крим повертається у склад України, для того, щоби показати ні, будь-які зазіхання обертаються вашою поразкою. А может быть, эм, в том числе и потому, что ваши мечты пугают э, и политиков, и некоторую общественность, э, и поэтому и нет до сих пор статуса национальной автономии, потому что э, есть те, кто видит в этом и сепаратизм. Ну а хтось каже, що спочатку треба деокупувати Крим, а потім вже приймати рішення щодо статусу е, республіки. Ну, звичайно, що так. Звичайно, я тому і сказав на початку, що е, деокупація Криму дуже важлива з точки зору е, відновлення справедливості, щоб неповадно було е, зазіхати. А далі ми з е, українці і кримські татари повинні думати про те, яким чином забезпечити нормальний перехід е, кримських татар до своєї державності у складі України, а в майбутньому можливо і е, поза ним. Вот готова ли сегодня Украина пойти на такой шаг, вот видя такую перспективу, о которой вы говорите? И есть ли она на самом деле? Е, Знаєте, Україна не готова до багатьох українських е, питань, які вже давно на часі. Е, Ви бачите прекрасну ситуацію в Україні, але я, як людина, яка пройшла табірний досвід, е, де ми обговорювали багато багато речей, обговорювали в тім числі і кримсько-татарську проблему. Ми захоплювалися боротьбою кримських татар за е, право повернутися на свою землю. Так що для мене ці питання не є шокуючими, вони є нормальними. Ми повинні жити в світі, де право кожного народу на самовизначення буде гарантованим. Е, Пане Мирославе, ви також казали, що кримські татари повинні повернутися до півострова через е, парадний вхід. Що ви мали на увазі, і що треба зробити, на вашу думку, щоб е, все відбулося саме таким чином? Вибачте, трошечки не, не, до, не дочув я деякі слова. Якщо можна повторити. Так, я кажу, я кажу, що о, у вас є така цитата, що кримські татари повинні повернутися до півострова через парадний вхід. Що ви маєте на увазі, і е, що треба зробити для того, щоб відбулося все саме таким чином? Так. Е, Дякую, це, це добре питання для мене, тому що е, е, пригадую собі е, початок 90-х років. Е, і ця, е, знаєте, е, така інфільтрація кримських татар у Крим. Поодинці, г- невеличкими групками, без допомоги держави, без, без, без нічого. Отак, щоб просто врости в цю землю і, за- і якимось чином закріпитися в ній. В той час формально ніби була Україна, але насправді це була кримсько-татарська еліта. Ой, перепрошую, вибачте, е, кримська радянська еліта е, яка дуже критично ставилася до кримських татар, і тому вони постійно відчували спротив е, до свого входу. Отже, вони ніби проходили з чорного входу. Насправді, після тих страждань, які пережили кримські татари е, 44-го року, але також тепер. Бо тепер вони також повинні якось вибирати. Оце, знаєте, ця така дивна фраза виїхати не можна залишитись. Де поставити кому? Е, Чи виїжджати, чи залишатися. Отже, цей період має завершитися, і він завершиться тим, що е, і Україна, і кримська, е, е, кримські татари, е, знаєте, навчені досвідом боротьби і власного партнерства, тоді зроблять так, що кримські татари повернуться у, на свою землю уже як справжні господарі цієї землі. Оце я вважаю е, поверненням з парадного входу. А чи ви чи вірите ви в силу дипломатичних е, зусиль? Е, Чи вважаєте, що в даному випадку треба продемонструвати силу або ж е, просто очікувати падіння е, режиму? Е, Кримські татари виявляють неймовірну силу, силу духа, силу моральної позиції. Це є той багаж, я- який не можна купити, той капітал, який не можна взяти в банку. Це заробляється стражданнями людей. І таким чином, е, так, сьогодні Росія брязкає зброєю, сьогодні Росія видається на коні, але насправді е, сила, ві- величие і сила Росії е, е, від цього зникає. Вона пропадає. Я вірю в це. Я дисидент, який вірив у гідність народу, вірив у те, що ненасильницький шлях боротьби є правильним і є виграшним. Тому я би сказав так: кримські татари, які сьогодні, начебто, е, упокорені, там е, вигнані і так далі. Кримські татари насправді в кращій позиції, ніж росіяни у, у, своїй, е, у своєму прагненні відновити імперію. Дякуємо вам. Спасибо вам большое за то, что были с нами. І з нами на зв'язку був Мирослав Маринович, е, дисидент, український правозахисник. А Ми продовжуємо нашу бесіду е, зі студентом Київського національного університету імені Тараса Шевченка Артемом Горбалем, е, який навчається на е, кримсько-татарській філології. І я тобі дуже вдячна за те, що е, ти все ж таки ну так чесно відповів на е, наші питання щодо того, чому ти власне обрав цю професію. І ось продовжуючи цю тему щодо того, як все ж таки популяризувати кримсько-татарську мову, ти сказав, що е, таким вагомим е, таким важелем є е, молодь. Так, саме так. Що ти маєш на увазі? Е, Я маю на увазі, що молодь е, м, якнайкраще розуміє, в якій халепі, в якій проблемі е, зараз перебувають кримські татари. Е, І вони розуміють це набагато краще, ніж ніж люди старше 30 років, тому що, наскільки мені відомо, було проведено дослідження, що люди більш старше 30 років, вони менш толерантні до саме таких питань, як ксенофобії, якщо це можна так назвати. І, до речі, вирізняють два поняття ксенофобії. Є біологічна ксенофобія і звичайна ксенофобія. Біологічна ксенофобія – це коли людина на підсвідомому рівні ненавидить або недолюблює якусь націю і мову для того, аби захистити себе, захистити саме свою націю. А не біологічно, то звичайна ненависть, яка прояви расизму, які з'являються в людини до тієї чи іншої нації тільки тому, що вона інша. А когда ты вот ты нам рассказал, да, почему и как, какие представления имел о крымских татарах, что для тебя это было просто слово депортация. А вот что изменилось-то? Что ты теперь думаешь, чувствуешь и знаешь об этом? Змінилося багато що. Якщо до того кримські татари, як ви сказали, то було тільки асоціація, депортація і якийсь народ, то зараз це, це одне слово, це ми. Кримські татари це ми, це українці, це наш народ, це корінний народ України, це наші побратими, це наші співвітчизники, наші колеги. І дійсно вони інші, вони дещо по-іншому вдягаються, дещо, дещо по-іншому виглядають. У них інша релігія, інша мова, але я вважаю, що вони все одно наші, наші, знову ж таки, вони схожі на нас. В них такі ж самі принципи, в них, в них такі ж самі цінності. Прям президента цитирует. Так, Мы, он тоже сегодня сказал мы. Правда? Да, да. Так. Слово А ти не чув його Я, я не дивився, якщо чесно, я ще не встиг. Ну, я ось що хочу сказати. Мені здається, що твоє уявлення щодо кримських татар до того, як ти вступив на цю спеціальність, воно було таким через брак інформації. Все вірно. Не пожалів? Не пошкодував ні трохи. Геть не Але ж це не така популярна професія. Ну то й що, вона мені дала дуже багато. Що? Дивіться, якби е, мене запитали, чи хотів би я вступити, чи обрав би я цю спеціальність 4 роки назад, я би обрав її, я би не йшов на німецьку вже чи там іспанську. Я би обрав саме кримсько-татарську, тому що я зустрів багато людей, багато класних, е, цікавих людей. Тому що завдяки кримсько-татарській мові е, я не тільки говорю кримсько-татарську, ну хоча й на середньому рівні, але я ще вивчив е, так само на середньому рівні турецьку мову. Це також дає багато можливостей і в співпраці з іншими тюркськими мовами. І е, саме через те, що я приїхав в Київ, вступив в Київський національний університет імені Шевченка, який я вважаю найкраще в нашій країні. Е, я зустрів багато людей, які допомогли мені просунутися далі в, в кар'єрній сходинці. І такі, і так далі, і так далі. Я можу перелічувати ще 20 хвилин, якщо не менше. А як це на кар'єрі отразилось? Е, ну, у мене не дуже кар'єра, але я зараз е, очолюю департ... правозахисний департамент в одній з найбільших е, молодіжних організацій України Фундації регіональних ініціатив. До того ж, я являюся членом правління цієї організації. Ми виховуємо молодь, яка змінює, змінює нашу країну і вносить позитивні зміни. Ось е, ти підняв тему щодо ксенофобії, навіть пояснив нам, які є види. Ем, чи стикався ти з проявом ксенофобії по відношенню до кримських татар, тому що ти навчаєшся власне в університеті, де здебільшого навчаються все ж таки українці, і таке може статися. Таке може статися. Я стикався з цим зі своїми знайомими. І Для них чомусь кримські татари це щось схоже з мусульманами, це щось дуже небезпечно, якісь терористи, вибачте. І, але я думаю, що це стереотип не тільки, який стосується, стосується не тільки кримських татар, але й взагалі мусульман. І він, до речі, доволі таки хибний. Також я зустрів стереотип, що кримські татари, точніше, я часто зустрічаю такий стереотип, що кримські татари, ага, та це ж зрадники, це ж предателі. Ні, це не зрадники. Я навіть можу пояснити цей момент, тому що під час Другої світової війни, звісно, були зрадники як із сторони кримських татар, так і з українців, так і з будь-якої нації. За даними е, архівів, е, за даними радянських архівів, у нас було е, понад півмільйону зрадників, серед яких, серед яких це знову ж таки за даними архівів, архівів НКВД, серед яких 6-7 тисяч кримських татар. То чи можна через це е, просто депортувати 200 200-тисячне населення чи вважати їх зрадниками? Я вважаю, що ні. Артем, к сожалению, наше время с тобой в эфире подходит к концу. Небольшой блиц. А, Был на крымско-татарской свадьбе? Ні. Какое любимое блюдо? Э, Чорба. И у тебя есть возможность э, попрощаться на крымско-татарском. Davetiñiz içün çoq sağ oluñız. Yani bir-birlikte biz çoq şey yapmaq ola biliriz ve körüşkence, körüşkence. Sağ ol. Çoq sağ ol. Çoq sağ ol. З нами був Артем Горбаль, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А зараз пропоную Ернест Сарихаліл. Так, з нас є ще один гість з нами на прямому зв'язку Ернест Сарихаліл, кримськотатарський режисер. Ернест Бей, селям алейкум. Алейкум селям. Ернест Бей, які думки, які спогади саме ось в цей день, можливо, якісь історії, які вам розповідали ваші бабусі, дідусі, ваші батьки щодо цієї дати, щодо цих подій, які думки в цей день, в цей день виникають? Mm. Ну, я можу відповісти на це питання дуже стисло і дуже широко. Я спробую, я спробую со своих, я попробую со своими воспоминаниями, да. Я привык этот день видеть много людей, много крымских татар, стоящих плечом к плечу, видеть лица такие стремящиеся к какой-то справедливости, лица, которые были, ну, вот заряжены, заряжены тем, что они живут, они живут уже дома, на своей родной земле. И это были митинги. Я помню себя с детства, как меня водили на всякие митинги и разные акции. И, конечно, 18 мая мы проводили всегда с семьей вместе на площадях. И, ну, вот, и мне больше всего и сейчас хочется в этот день вот встречаться и понимать, видеть крымских татар рядом и, и понимать, что мы есть. Это очень, оказывается, важно, вот ощущать вот это, ну, это племя, да, свое племя. Вот. И для меня этот день, ну, лично для меня это вот, вот это чувство. Если возвращаться э, о воспоминаниях моих э, бабушки, дедушки, то, конечно же, э, наша бабушка всегда очень, очень часто рассказывала эту историю, историю депортации, и, и как правило, она, ну, она всегда плакала. Всегда плакала, как, когда рассказывала. Как проходило 2-3 минуты, она забывалась и начинала жить дальше. То есть она могла то есть переключаться. И, наверное, это, э, это сделало ее ну, способной выжить в этой депортации. И мне всегда интересно эти люди, вот наши, те, кто выжил в депортации, это, это люди, да, это люди, выжившие там. Э, и, и, это, и мы, их внуки и сыновья, да, вот людей, которые смогли выжить. И мне эта мысль всегда интересна, и во время митингов 18 э, мая я всегда об этом думаю, что э, это люди, которые смогли выжить, и, наверное, они, мы сможем что-то построить и в будущем. А раз уж наши э, дедушки и бабушки, э, те, выжившие тоже, да? Э, Эрнест, а можно продолжать или? Эрнест, а в вашем творчестве, э, на ваше творчество как-то влияет вот ваш бэкграунд, скажем так, ваша история, история вашего народа? Чи сублімуєте, можна сказати, свій біль свого народу у свою творчість? Есть несколько направлений творчества. На самом деле я работаю в проекте Тамырла, Тамырлар, где мы постоянно, то есть это интервью депортированных крымских татар, ну, где я как режмонт, я режиссер монтажа, я ну, режу это и обрабатываю, делаю ну, какую-то определенную историю. И я эти истории слышу очень часто, и то есть в неделю раз точно э, они проходят через меня. В моем творчестве э, пока нету конкретно нарратива именно э, депортационного, да, пока что в моем творчестве есть современный, э, современный то, что происходит сейчас с крымскими татарами. То есть примерно вот э, события этих времен. Bey, у вас зараз є можливість, от ви сказали, що ви працюєте в проєкті Тамерлар. У вас є з- у вас є зараз можливість звернутися до наших глядачів та розказати про цей проєкт і е, запросити їх долучитися до цього проєкту. А, Я режиссер э, монтажа проекта Тамерлар. Это проект, который, э, который хочет э, найти э, сотни историй или тысячи историй крымских татар, тех людей, которые пережили депортацию. Я знаю, что этих людей осталось не так уж и много. То есть э, этим людям уже за 70 точно, да, этим 80 и больше. Э, но они еще есть среди нас. И я хочу, чтобы э, те, кто слышит меня, чтобы видит меня, чтобы обратили внимание на этот проект, он называется, называется tamerlar.com, его можно найти в интернете. И там описана точно э, пошаговая инструкция, как записать интервью своих, э, своих родственников э, так, чтобы оно м, подходило под проект, э, какие вопросы задать. И я призываю всех э, обратить на это внимание и ну, не, от- не оставлять это на завтра. Потому что с каждым годом эти люди уходят, и мы теряем эти воспоминания, которые, которые мы можем ну, еще как-то ну, собрать в один массив интересный. Çoq sağ oluñız. І з нами на зв'язку був Ернес Сарихаліл, кримсько-татарський режисер. Ми продовжуємо. І гостем нашої студії є Ельвір Сегірман. Эльвира мы знали как э, представителя Крымско-Татарского ресурсного центра, общественника, но сейчас он занимает государственную должность. Э, Как правильно называется? Представься, пожалуйста. Е, Третій секретар у Міністерстві закордонних справ України. Такой резкий переход. э, Почему? Е, Вирішив, що надалі необхідно продовжувати боротьбу у е, державному секторі. За 5 років роботи у громадському секторі я набув е, величезного досвіду, за що дякую всім колегам, з ким я працював. І наразі хотів би продовжити свою роботу, своє життя і своє майбутнє пов'язати з державним сектором, з дипломатичною роботою і, власне, продовжувати роботу у цьому напрямі. Зазвичай буває навпаки. Люди з е, громад, е, е, точніше, люди з державної служби йдуть у громадський сектор, тому що розуміють, що їм дуже важко працювати в системі або змінити щось, і тому вони йдуть е, більше по е, шляхом громадського, е, громадської діяльності. Е, Ти все ж таки наважився так перейти на державну службу. Ну, я думаю, що це не зовсім правильні наративи, що система і так далі, Мгм. тому що з часом все міняється, і сьогодні є можливість і проявляти свої ініціативи, і робити вклад е, в боротьбу України як держави, перебуваючи на державній службі. І тому, тому я вирішив продовжити своє життя. Почему такой пессимизм и отношение к государственной службе? Е, Це шаблони. Я просто Це їх так, я ж кажу, озвучую. це І шаблони насправді. Я Я кажу, шучу. так, я А, просто роблю висновок. Ну і насправді я у мене освіта відповідна. Я спочатку закінчив. У мене перша освіта це журналістика, і згодом я здобув другу освіту це публічне управління та адміністрування, тобто напряму пов'язане з державним сектором. І, власне, логічним продовженням свого життєвого шляху я побачив саме у державному секторі. Ну, на самом деле, предыдущая деятельность э, перекликается с нынешней, потому что я знаю, что Крымско-Татарский ресурсный центр занимался э, сбором свидетельских показаний э, переживших геноцид, переживших депортацию, для того, чтобы потом в международных судах э, э, инициировать процесс, признать э, жертв, пострадавших жертвами геноцида, наказать виновных. Эм, На каком этапе этот проект сейчас? Минулого року перед е, річницю депортації кримсько-татарського народу був е, презентований повнометражний документальний фільм Свідки геноциду 44-го року, де були зібрані е, сві- сві- е, свідчення жертв геноциду, наших е, дідусів та бабусів, які у судовому порядку розказали про свої спогади, про те, як їх депортували, як вони е, жили перші роки у місцях вигнання. Тобто це такий ексклюзивний е, матеріал, у якому зібрано, у якому зібрані свідчення декількох е, десятків жертв геноциду. І, на мій погляд, такий документальний фільм є інструментом, аби наші діти, наше молоде покоління не забувало про ті страшні події і таким чином забезпечити спадкоємність цих свідчень, тому що на сьогодні з кожним днем, на жаль, все менше і менше свідків, які пережили ту страшну трагедію. І минулий рік, на жаль, забрав і мого дідуся, який теж був депортований з Криму. Але я дуже радий, що мені вдалося зафіксувати його свідчення, вдалося записати відео з ним, де він розказав і дідусь, і прабабуся. На жаль, вони всі минулого року пішли з життя, але дуже тішить те, що встиг, встиг записати, встиг зафіксувати всі ці свідчення, все те, що вони пам'ятали, щоб у майбутньому, напевно, передавати це своїм дітям, онукам і таким чином забезпечити спадкоємність нашої національної пам'яті. Э, Я понимаю, что ты с объ- с огромным объемом информации столкнулся, и истории, наверное, похожи, э, но была ли какая-то, которая вот впечатлила аж до слез? Нас- Насправді, ви правильно зазначили, е, працюючи з, над, і над фільмом, і над іншими матеріалами, переслухав, напевно, понад 100, 100 історій наших дідусів, бабусів, і вони всі вражають своєю глибиною, своєю трагічністю, своєю щирістю, тому що вони, будучи у малому віці, 5, 7, 10 років, деяким навіть було і до 5 років. Але всі ці події настільки закарбувалися у їхній пам'яті, що коли вони розповідають, не можна залишатися байдужим до цього. Сказати, що запам'яталася якась одна окрема історія, я не можу, тому що всі ці історії, всі ці свідчення це е, такий загальний комплекс, це сукупність однієї історії всього народу. Вони всі між собою схожі, вони всі відображають е, один одного і пов'язані між собою. Але говорячи про їх свідчення, напевно, хочеться згадати той момент, коли вони е, їхали всі у поїзді, у цих скотських вагонах, яких е, завантажили. І от оці моменти, коли вони розповідають про ці моменти, оці от цю дорогу, дорога смерті, можна сказати, ці 3-4 тижні в нелюдських умовах, оце, напевно, зачіпає найбільш, найбільше. Як їх е, у нелюдських умовах повний антигуманізм, можна сказати, по відношенню до цілого народу здійснила радянська влада, як е, по дорозі їх всіх, е, тих, хто вмирав, просто викидали з вагону. Тобто ось ці моменти, напевно, вони так найбільше врізалися в пам'ять. Ну і, звичайно, це перші роки у вигнанні, тому що я пам'ятаю, як мій дідусь розповідав, як їх поселили в якийсь барак, напевно, розміром не більше нашої сьогоднішньої студії. І у цьому бараку було 5 чи 6 родин. Це близько 20-30 осіб. І всі вони спали на полу, нічого немає. Тобто важко, важко про це насправді говорити. От 18 травня мені завжди дуже важко згадувати про це, тому що я розумію, що це от е, рішення, воно рішення радянської влади депортувати мій народ зі своєї історичної батьківщини, воно насправді зламало і завдало непоправної шкоди всім кримським татарам, і не тільки тому поколінню, яке було депортовано, але і нашим батькам, і нам, і я думаю, що нашим дітям і наступним поколінням, тому що відголоски цієї страшної трагедії ми відчуваємо і по сьогоднішній день. Ельвіра, на твою думку, українське суспільство наразі розуміє цей біль нашого народу? Тому що, от, наприклад, до цього до тебе в цій студії був студент, який чесно зізнався, що він нічого не знав про кримських татар. І коли навіть на уроках історії говорили про депортацію, він е, ну, не сприймав це як е, якісь жахливі події. Я думаю, що українське суспільство, звичайно, що розуміє. Можу сказати по своєму досвіду, коли я навчався у інституті тут у Києві, то більшість моїх однокурсників вони знали про цю подію. І я, будучи представником кримсько-татарського народу, в свою чергу намагався максимально популяризувати цю тему, розповідати. І 18 травня напередодні у ці дні я намагався організовувати і різні заходи, пов'язані з депортацією, щоб перш за все мої е, ровесники, щоб мої друзі, мої знайомі, моє покоління, українська молодь, вона як можна більше знала про історію народу, про історію людей, які живуть, живуть поруч з ними. І говорячи про усвідомлення, як ви кажете, українським суспільством, я думаю, що сьогоднішні рішення, які є на політичному рівні, вони свідчать, що таке розуміння воно є. По-перше, це визнання депортації геноцидом постановою Верховної Ради. І дуже тішить е, сьогоднішній виступ президента, який зазначив, що у невідкладному порядку внесе у Верховну Раду законопроект про корінні народи. І я думаю, що прийняття такого закону буде актом справедливості по відношенню до кримських татар, тому що я знаю, що мій народ це чекав такого рішення, такого політичного рішення, напевно, з перших днів е, повернення на свою батьківщину. А С нами на связи, я перебью, с нами на связи Юлия Тищенко, сооснователь нацплатформы «Диалог про мир та безопасную реинтеграцию». Добрый день, Юлия. Да, доброго дня. А, м, Сегодня м, хочется, ну, случилось то, чего ждали долго, как говорится. Президент э, Украины Владимир Зеленский внес в парламент законопроект о статусе коренных народов. Хочется узнать вашу экспертную оценку. Может быть, вы даже успели его просмотреть, э, потому что на сайте уже вроде как бы появился проект. Ну, если даже нет, все равно ваша оценка, насколько это важно нуж- и нужно? Ну, м, как бы, на, на, м, на, я вибачаюсь, на мій погляд, це дійсно і потрібно, і важливо, і е, добре, що він з'явився. Чому? Тому що за великим рахунком законопроект е, ну, про корінні народи, да, там, і, ну, я думаю, що потрібно також і працювати і над іншими законопроектами, але законопроект про корінні народи ну, чекали десь ну, на моїй пам'яті там, року з е, 96-го. Да, тобто навіть не 2006, а 96-го, коли ці питання власне постали. Ну і тим більше, що в Конституції в нас тричі є згадка корінних народів, але ну немає якби е, жодних жодної. е, Розуміння розшифровки, що це, як, які, які відносини з державою. Ну і як ми всі знаємо, у 2014 році офіційно Верховна Рада своєю постановою якби е, кримських татар визнала, назвала корінними народами. Да, законопроект сам я не диві, не дивилася, але ну це якби робота е, в тому числі правників, да, і ну сподіваюся, що більш детально будемо говорити про ці складові е, вже коли е, якби ну законопроект з'явиться, з'явиться на сайті парламенту. Ну єдине, наскільки я розумію, те, що там є, воно якби пов'язано, кореспондується. е, Ну а по-іншому і складно це уявити з декларацією ООН про права корінних народів. Да, це Україна до неї також в тому ж 2014-му приєдналась. Там є певний, там також немає визначень, але є, є певний перелік, якби. Прав е, щодо корінних народів, родів, е, ну зобов'язань держави, да, які принципи, підходи, от, ну і відповідний законопроект, е, я думаю, що також відображає от ті ключові якби складові, в тому числі і міжнародних підходів до корінних народів. А, Вы сами затронули эту тему про другие законы. И, и ведь ждали с 96 года, как вы говорите, и не только этот закон. А, в- Постоянно в повестке дня, ну, в том числе, по крайней мере, на нашем, в наших эфирах, а, в крымско-татарской среде, а, речь идет о трех законах. О коренных народах, о статусе крымско-татарского народа и о изменении Конституции Украины, связанной м, с приданием Автономной Республики Крым статуса национально-территориальной автономии. Э, И вроде бы, с одной стороны, отличный шаг президента, он этот проект э, зак- закона о коренных народах предложил. Но от него ждут большего. Вот э, стоит ли Ну, ждать, с- что э, все-таки это Ну, произойдет? step, step by step, вы сами как бы сказали, да, что этот законопроект предложен, да, то есть и, возможно, шаг за шагом, да, почему? Потому что об этом э, много действительно говорилось, и говорилось в том числе экспертами, э, и действительно э, как бы нужно думать э, и про закон про статус крымско-татарского народа в Украине, да, то есть как, как бы и э, проговаривать, согласовывать эти вещи, которые ну, как бы будут там прописаны. И этот закон про статус, он также может быть связан и с э, теми изменениями, которые там потенциально могут быть в Конституции. Посмотрим, посмотрим. Я сейчас не готова сказать, как там, что, э, как точно должна развиваться ситуация, но то, что нужна коммуникация, то, что нужен как бы диалог, то, что нужна политическая воля, и она как бы ну, в какой-то степени она проявляется сегодня, да, то есть, ну, по крайней мере, законопроектом про статус коренных народов. Ну и я надеюсь, что ну, он-то вносится в парламент, надеюсь, что он действительно будет воспринят и проголосован депутатами э, в парламенте, да, то есть э, и важно, что это действительно закон Украины. Какие нужны аргументы, чтобы все-таки все шаги были сделаны, чтобы и был изменен статус автономии? Ну, э, для того, чтобы... э, Я думаю, что это даже не все шаги, которые нужно сделать. Да, есть вопрос по топонимике, например, да, который как бы завис еще с, э, там, по-моему, там 16 года, да, то есть есть и другие законы, которые связаны ну, вот с крымским контекстом. Есть закон про политич, проекты законов про политических заключенных. То есть есть много раз, есть как бы вопросы, связанные с религиозными праздниками, в том числе и мусульманскими религиозными праздниками. Я это все как бы не сравниваю, да, там с одним с другим. Я говорю, что это достаточно большое поле, э, ну, как бы, достаточно большая проблематика. Если говорить про э, конституционные изменения, да, или там закон про статус коренных народов, э, ну что нужно делать? Нужно работать с этой, с, с, с этой проблематикой, нужно точно так же ну, разговаривать, работать с там, стейкхолдерами в разных органах власти, в общем ну, теми, кто сегодня может ну, принимать решения от, и от кого это зависит. Ну, то есть нужно находиться, по крайней мере, в диалоге. Если мы принимаем те версии там, закона про статус, например, да, которые были обработаны, ну, наработаны да, там, в предыдущие периоды времени, там были разные рабочие группы, собственно говоря, да, там есть определенные наработки. Ну, то есть смотреть, насколько они сегодня ну, действительно реалистичны, ну, насколько они там согласуются там, с другими разными положениями законодательства. То есть нуж, нужна, нужно желание, политическая воля, коммуникация э, и диалог. А я Ну, и благодарю... плюс мы, мы должны все как бы понимать, да, сегодня Крым э, временно оккупирован со стороны Российской Федерации. И тут еще это тоже важно. Э, Нам недостаточно только, безусловно, принять эти законы, о которых мы все говорим. Мы должны понимать, что это, ну, в том числе часть украинской политики деоккупации Крыма. Как это ни парадоксально звучит. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Юлия Тищенко, сооснователь нацплатформы «Диалог про мир и безопасную реинтеграцию» была с нами на связи. А Я хотел задать вопрос э, в продолжении темы признания м, крымских татар жертвами геноцида. А, м, Ты сказал, что да, был создан такой мультипроект, э, в котором можно эти свидетельские показания. Но цель-то была, насколько я помню, довести до, м, если, поправь меня, если ошибаюсь, до международных судов, чтобы это было судебное решение. Ну, по-перше, да, це мультимедійний проект, про який я розказав. Друге, це минулого року була депортація кримських татар як акт геноциду був визнаний Сеймом Литви та Латвії, що Що беззаперечно є дуже позитивним кроком на міжнародному рівні. Дві країни визнали, і це плюс. На сьогоднішній день, на мій погляд, така робота має бути продовжена. І що стосується рішення в судах, то, на жаль, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день такого рішення немає. Але хочеться вірити, що та справа, яка була відкрита прокуратурою, вона буде доведена до кінця, до судового рішення, і депортація буде визнана актом геноциду безпосередньо судовим рішенням. Але, як зазначила пані Юлія, це, звичайно, це треба працювати, треба працювати зі стейкхолдерами, з різними органами влади, щоб довести це рішення до свого логічного завершення. Але однозначно можу сказати, що мої співвітчизники в Криму і та, ті літні люди, які залишилися, які пережили депортацію, вони чекають цього рішення. Вони чекали все своє життя такого рішення. І визнання депортації актом геноциду судовим рішенням безпосередньо стане встановленням акту справедливості по відношенню до них. Тому що те, що вони пережили, це, це страшно. Взагалі те, що пережив народ, а яка політика велася по відношенню до кримських татар, і не тільки в 44-му році, після е, наступні 50 років, тому що наскільки нам відомо, радянська влада вела репресивну політику по відношенню до кримських татар. Більше 50 років етнонім кримські татари взагалі був вилучений з наукового та правового використання. Радянська влада перейменувала всі топоніми в Криму, які хоч якось вказували на зв'язок з корінним народом України. Була заборонена, заборонена вивчення кримсько-татарської мови, на розвиток культурних, національних традицій, заборона на повернення до Криму, що безпосередньо призвело до трагічних наслідків для цілого народу і для сьогоднішнього покоління в тому числі. Наше время подошло к концу. Спасибо, что пришли. А, Для вас работали Урине Ситумерова и я, Роман Спиридонов. Следующий час продолжит Шевкет Наматулаєв та Гульсум Халілова. Не пропустіть. Вони продовжать наш ефір кримсько-татарською мовою з гостями в цій студії будуть продовжувати обговорювати ці теми та е, найголовніше вшановувати пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Оставайтесь с АТР. Siz 18 mayısnı Kökközde evleriñizge askerler kelgende neni hatırladıñız ve ne ne qaldı aqılıñızda bugünde-bugün? Hatırlağa, qapını qaqtılar. Ana, babam endi yaqında, endi bunı aytmasam olmaz, ağam keçingen edi. Qapı qaqıldı. Baba, dedim, maşna, qapı qaqıla, dedim. Babam turdı, mana, noçnoy neni, kiyiminen, beyaz kölmek, beyaz ştanınen, qapını açtı, açqannen ruku ver. Ruku ver, dedi. Babam anavı eki soldatqa da, Obişçite orujiye dep soradı başta. Soñ, Zaçem ono mene, dedi babam. Ana soñ o, Ya işçite, dedi. Soldatlar başladı işni, kerekli şeyni özlerine alıp-alıp taşladılar kenarğa. Ana öyleliknen bular bitti, ana petnadtsıt minut srok, a bu, davay, vıhodite. E, çıqtıq biz, ne olsa da, ya aman kilitledi aldı, ana leytenant, kilitledi aldı, e, babam dedi, u menya, dedi, tam kniga ostalas, otkroy, pojalsta, dedi. Vsё, petnadtsıt minut srok uje proşol. Babam rahmetli oturdı da yapıştı able ayaqlarına quçaqlap, Otkroy, pojalsta, yarı ağlav, yarı ne, ana, açtı, çto za kniga tam u tebâ aldı. Вот это будет обещи, э, спасти меня, dedi. E, жди, тебе будет эта книга спасти, dedi. Я, я верю, dedi. İşte bu Quran edi. Quran edi. Mubarek Qurannı aldı. Aldı. Aldı, kökregine bastı able, aman kilitlediler qapını, çıqtıq biz. Azbarda at bar edi. At bar, bu tarafında sığır bar. Keldi soldat da, ço tı, ya dedim, ana ayvanlarnı cibereyim, çıqarıp, oryot, ne vidiş, dedim. Ne bespokoysa, naydötsa lüdey zabotit ot nih, dedi. Qoymadı, ştobu çıqarıp cibermeye. Ana, aldı keldiler maşinalarğa, a o töşek yastıq alıp tursañ aldıñ, alamasañ, davay. Vagonğa çıqtıq, ya o qart adamlar bar edi, mana men daa da ziyadesi bar edi. Vagonnıñ ortasını pıçaqnen teştiler. O teşe anda, andan suv töke işte, başqa bir şey yapalar kenarını bir eki dane bala, anavı qart adamlar ne olsa, qısa ayaqlılar da öyle kettik, Şarihanğa tüştik. Çünki poyezd da Şarihana bar edi. E, kolhozğa kirdik, başladıq işte, çalıştıq. Anav vaynadan kelgen maşinalarnı yağıp-yağıp boyap kolhoz. O kolhoznı predsedateli yahşı adam edi. Anav maşinanıñ zispiya tüşken bularğa çağırdı meni de, mına bundan cüre alasañmı dedi. E, o mına adam yürgen soñ men yürip olurım dedim. Ana şunen o maşinanı ben oqudım şu arada, ana dört aynıñ içinde pravasını aldım. Biz mana çıqqanda Qurannen çıqtıq, Qurannen de qaytıp yene keldik Qırımğa. Alla qısmet etse, Qurannen de şu yene Qırımnı Becerseler kerek özümiziñkiler. Qaldı da babam, ah, qaldı da dedem Sürgünlik topraqlarda. Yandı da anam, ğayıp oldı da bitam, Qaytalmay Qırımğa. Aman, söyle anam, ah, söyle babam, Neçün yazlarıñız öyle qara? Söyle anam, ah, söyle babam, Neçün yazlarıñız öyle qara? Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Yayınımızda qırımtatarlarnıñ soyqırımı qurbanları aqqında marafonğa devam etemiz. Nevbetteki dört saat devamında studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışacaqmız. Sabadan berli ATR telekanalında bu marafon ötkerilmekte ve keçken sene olğanı kibi bizler kene de böyle tuvar vagonlarında, aynı böyle vagonlarda bizim qartana, qartbabalarımıznı, olarda kiçik olğanı vaqıt olarnıñ ana-babalarını, Qart bita-qartbabalarını sürgün etken ediler. Bu ise bizim qırımtatar halqınıñ bir tarihınıñ parçasıdır. Biz bunı iç te unutmamaq kerekmiz. Bazı insanlar dey ki, demek yeter endi ağlamağa, 77 yıl keçti, amma vaqıt keçe, amma ağır ep qalmaqta. Bu demek, hatıramızda er vaqıt olacaqtır, bizim balalarımızğa epsini duydurmaq kerekmiz, onıñ içün, demek, adaletlik tiklenmegenine qadar biz bu facia aqqında hatırlatmaq kerekmiz. Aqiqaten de, 18 mayıs 1944 senesi sanlı qırımtatar halqı içün böyle felâketli ve deşetli künlerden biridir. Aynen bu kün 77 yıl evelsi 250 biñden fazla qırım tatarını Bizlerni, bizim atalarımıznı evlerinden sürgün ettiler. Sürgünlik vaqıtı ve sürgünlikniñ ilk yıllarında umumiy nüfuznıñ 47 fayızı, yani 109 biñden fazla qırımtatarı elâk oldı. Bu sebepten biz bu künni unutmadıq, unutmaycaqmız ve unuttırmaycaqmız. Ve biz şimdi senen oturıp bunda 77 yıl evelsi olğan şeylerni hatırlaymız, amma Aqmescitte şimdi bu daqqaları, demek, soyqırım qurbanlarını añuv künü, matem künü olğanına baqmadan, işğalciler qırımtatarlarnı mahkeme etmege devam etmekte. Aqmescitte şimdi rejissörlarımız kösterer, mahkemeler devam etmekte, yüzlerce insan Buña narazılıq köstermek içün mahkeme binaları ögüne keldi, amma kimseni salonğa keçirmeyler, polis hadimleri insanlarnı quvmağa tırışa. Keliñ, beraberlikte baqayıq, Aqmescitte şimdi ne ola. Я говорю, сотрудники полиции, говорю, лиц посторонних отсюда, пожалуйста. Не, значит, оформляем за неповиновение. На выход, либо с нами пойдете за Вы видели, что в Казани? Я указываю вам Видели? Как Вы меня слышите? Я ничего не делаю. Точно так же Мы люди просим хотят вас выйти с режимного объекта. Вам объясняют, вы находитесь на территории режимного объекта. Несмотря на сегодняшний скорбный день, 18 мая, для нашего народа, начали судебное заседание. Мы приехали поддержать ребят, но здесь же на проходной, вопреки всему, опять нас не пускают. Я не знаю, что за э, какую-то они причину придумывают, террористические, еще какой-то э, детское учреждение, там, школьное. Специальный там есть проход. Как будто, э, этот проход никому не мешает. Спокойно можно пройти, присутствовать. Заседания свободные. Опять же, нам э, поставили кордон, как вы видите, никого не пускают. Это вообще беспредел получается. Народ возмущен, народ недоволен. И то, что сегодня происходит, и уже на протяжении этих семи лет, это вот как такой плевок в душу народа, то, что на 18 мая нас судят. Мало того, что нас судят, нас не пропускают нашим соотечественникам, которые по видеоконференц-связи сегодня э, будут выходить в этом э, в Южном военном округом суде. Biz ile şimdi canlı bağda muarrirlerimiz aytqanına köre Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender ağa Bariyev, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı bar. Eskender ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar. Eskender ağa, şimdi Qırımda ötkerilgen tedbirler ile bağlı videonı seyir ettik. Qırımda basqıntılar devam etkenini ve mahkemelerniñ devam etkenini köremiz. Siziñ fikiriñizce, bugün Qırımda daa 77 yıl evelsi Mahsus yapılğan yapıla. soyqırım devam etemi? Nu, men tüşünem, ebet, er, er bütün meydançıqlarda, halqara meydançıqlarğa, meydançıqlarda men ayta, aytam, çünki soyqırım ya da genotsid qırımtatar aqqında o devamlı şey, çünki sürgün oldı 1944 senede, soñra devam etti bu spetsposeleniyada bizim, bizim semetdeşlerimiz olğan ediler. Soñra bu ekinci deportatsiya oldı, çünki çoq bizim semetdeşlerimiz evge qaytmağa tırıştılar. Qırımğa qaytqan qaytqanda olar, olarnıñ evler alğan ediler, bütün qorantalarını alğan ediler ve çıqardılar Qırımdan. Onıñ içün bu Krasnodar rayonında ve Herson rayonında çoq bizim semetdeşlerimiz yaşamağa başladılar. Soñra bütün 50 yıl devamında qırımtatar em tili, em tarihiy, em kültür, em asıl qırımtatar etnonim olaraq, qırımtatar halq olaraq yoq edi Sovet ükümette. Onıñ içün soñra 2014 senede Qırım işğal başlağan soñ. Ebet, bu soykırım devamlı oldı, çünki biz şunçıq köremiz, on bütün kollektiv aqları, qırımtatar kollektiv aqları, tamır halq olaraq olar boz eteler, yasaq eteler, Milliy Meclis yasaq ettiler, böyle mahkemeler yapalar on sekizinci mayıste, on sekizinci mayıste toplaşuv yapmağa ya da miting yapmağa yasaq eteler. Ve biz köremiz, em ana tilimiz ögretmek içün bu bu yönelişte da keder eteler. Onıñ içün, ebet, biz bütün halqara halqara meydanlarda bu mesele aqqında söyleymiz. Biz yuridik ya da uquqiy kvalifikatsiya yaptıq ve bütün yerlerde kösteremiz. Onıñ içün bu Litvaniya ve Latviyanıñ parlamentleri, olar tek 1944 sene aqqında degildir, olar bu soykırım devamlı olaraq böyle qararğa keldiler ve onıñ içün biz başqa parlamentlarnen ve elçilernen bu taraftan çalışamız. Eskender ağa, mına haber endi peyda olğanı vaqıt seyircilerimiz keçken bloglarda körgendir, Ukraina prezidenti tamır halqlar, Ukrainanıñ tamır halqları aqqında qanun leyhasını taqdim etti. Mına seyircilerimiz de köre bile, yedi saifelik on bir maddeden bu qanun leyhası ibarettir ve ümüt etemiz ki, yaqın zamanda bu qanun leyhası qabul etecektir. Sizcesine, demek ki, endi ögrengendirsiñiz, oquğandırsıñız, bu bizim beklentilerimiz içinde barmı? Er şey kelişemi bizge? No, birinciden, soñki redaktsiyanıñ redaktsiyası men körmedim. Ebet, biz baqacamız, oquycamız, nasıl, çünki teklifler bar edi, leyhalarnı bar edi. Biz bir oquycamız ve bir analiz yapmaya kerek yaqın zamanlarda bizlerge. Şimdi baqıñız, protsedura olaraq şimdi başından registratsiya, Yuqarı Radada bir registratsiya olmaq kerek, Verhovnaya Radada. Soñra qanun boyunca bu, bu ğromadske obgovoreniye ya da cemaatın Muzakeresi. subetleşmek yapmaya kerek. Onıñ içün biz bu vaqtında da baqacamız, ne olar da toldular, nasıl maddeler ya da nasıl çıqardılar, biz baqacamız. Eger kelişse, çoq güzel olacaq. Men tüşünem, eger bu qanunnı em prezident tarafdarlar Yuqarı Radada qabul etseler ve oppozitsion deputatlarnıñ qabul etseler, ebet, rey yetecek ve men belesem, bu tamır halqınıñ qanunı qabul etecekler. Men belesem, bu çoq güzel olacaq ve bu birinci adım, bu qırımtatar bu pravo na samoopredeleniye başlama, başla, başlanacaq. Yani Eskender ağa, yani Eskender ağa, biz doğru añladıqmı, endi eger bu qanun qabul etilse, bu qanun esasında biz Anayasağa Qırım Qırım milliy-territorial muhtariyetniñ tizilmesi ile bağlı qanunnı qabul ete bilemiz, bu qanun esasında, doğrumı añladıq? Baqıñız, Ebet, eger bu qanun qabul etseler, birinciden, bütün Ukrainanıñ başqa qanunlarda deñişmeler yapmaq kerek. Meselâ, on beş dane qanunlarğa deñişmeler yapmaq kerek. Ve ekinciden, biz bir büyük adım etecemiz, çünki eger biz bu qanun boyunca kösterecemiz, bizde halqara tamır halqı bar, tamır halqınıñ bu pravo na samoopredeleniye bar, ve, ebet, bu Ukrainanıñ anayasa anayasasında bu on birinci maddede var korennıye narodı, amma bu onuncı onuncı razdel, anda çoq problem olacaq. Onıñ içün yavaş-yavaş bu bu meselede çezmeye mümkün olacaq. Ve böyle da bu qanun leyhasında aytıla ki, Ukraina devleti. Tamır halq temsilcileri Yuqarı Şurada, Qırım parlamentinde, yerli organlarında bile temsiliy olaraq olmasına bile garantiyalar bere. Bu garantiyalar, demek, añlağanımızğa köre, saylav qanunına kirsetilecek ve sizcesine qırımtatarlar içün ayrı kvotalar olacaq? Baqıñız, Ege, ebet, biz, biz çalıştıq ve leyhalarnı öyle yaptıq. Bu qırımtatar halqını, tamır halqını aqqında bu bir natsional okrug olmağa kerek, milliy okrugı, i bu milliy okrugında bu mesele eki yeri vermek kerek. Amma eger qırımtatar temsilcisi olsa, başqa, meselâ, siyaset firqanıñ adından kirsetmeye istese, ya da bir başqa veliyetten çıqarmaya namzetini köstermeye istesen, istegen yapsa, yapsa da, o problem olmaz. Aman bu garantirovanıy, bu içinde siyasetsiz olmaq kerek. To est vne, ne vnutri politiçeskiye protsessy, i eto oçen vajnıy moment, И очень важный момент, и как будет принят этот закон, то в правом поле будет урегулирован вопрос взаимодействия Меджлиса со всеми органами центральной исполнительной власти Украины. Mm-hmm. И, соответственно, нам намного проще будет работать, и, соответственно, Меджлис будет восприниматься совершенно на другом уровне. Mına qısqadan, Eskender ağa, bir-eki daqqamız bar. Milliy Meclisniñ statusını belgileymi bu qanun şimdi? Ebet, ebet, çünki bu qanunda olmaq kerek, bu temsiliy, tamır halqınıñ temsiliy organlarınıñ olmaq kerek, institutlarınıñ. Milliy Meclis bu temsiliy organı, onıñ içün bu, bu temsiliy organ, bu Meclis. Başqa tamır halqlarda eger olsa da böyle temsiliy organlar, olsun, çalışsınlar. Aman, men bellesem, bu, bu çezilgen şey ve bu bizlerge kerek edi, qanun boyunca nasıl, kakiye budut vzaimootnoşeniya mejdu Meclisom krımskotatarskogo naroda imенно zakonodatelno uregulirovany. I togda namnogo proşçe budet reşat vopros. Çoq sağ Çoq sağ oluñız. Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Bariyev biznen canlı bağda edi. Şimdi ise Şimdi nevbetteki ise İstanbul biz ile canlı bağda Qırımtatarlar Derneginiñ yolbaşçısı Celâl bey İçten bizlerni bu müddet devamında diñlegen edi ve onı selâmlamağa memnünimiz. Şimdi Celâl bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Celâl bey, İstanbulda bu künleri, dem belki tünen, bugün nasıl merasimler, nasıl tedbirler ötkerildi, qırımtatar halqınıñ qurbanları, sürgünlik qurbanları nasıl añıldı? Bu Türkiye'deki pandemiden, Covid tedbirlerinden dolayı sokağa çıkma yasağı 17'sinde kısmen bitti. Yine kısıtlamalar var ama polise müracaat Alo. Bağımız üzüle. İzin vermedi pandemi, yani Covid tedbirlerinden dolayı izin alamadık. Ama e, biz e, basın yoluyla... Alo, duyuyor musunuz? Evet, evet, duyuyoruz. He, şimdi basın yoluyla İstanbul'daki bütün e, ülkelerin konsolosluklarına basın bildirimizi 18 Mayıs 44 sürgününün problemlerini bildir, bildiren mektuplar yazdık, gönderdik. İstanbul biliyorsunuz büyük bir şehir ve burada bütün ülkelerin konsoloslukları var. Onlara bildirdik, kargoyla verdik. Zannediyorum bugün ellerine geçmiş olması lazım. Bir de basın e, basın birliklerine ve gazetelerin basın haber merkezlerine bu basın bildirimizi gönderdik. Yani bu Covid tedbirleri neticesinde ancak bunları yapabildik. Celâl bey, şunı da soramağa isteyik, malüm olğanı kibi, Baltiyanıñ bazı devletleri, men yañlışmasam, Litva, Litvaniya, Latviya devletleri 1944 senesi yüz bergen sürgünlikni soyqırım dep ilân etken edi. Elbette ki, Türkiye Cumhuriyeti qırımtatar halqına yaqın böyle qardeş ülkelerden biridir. Siziñ fikriñizce, Türkiye Cumhuriyetiniñ sürgünlikni soyqırım dep qabul etme ihtimalı barmı asılında? Valla ben çok fazla ihtimal vermiyorum. Evet, Türkiye Cumhuriyeti destekliyor. Ve e, Kırım'ın işgalini tanımadığını söylüyor. Bütün dünya platformlarında bunu dünya, dile getiriyor. Ama böyle bir şeyin kabul edeceğine itibar vermiyorum. Bilmiyorum yani olursa seviniriz tabii elbette ama e, Türkiye'nin bulunduğu konum itibarinden e, çok sıkıntılı bir coğrafyada olduğu için ben böyle bir kararı soykırım olarak kabul edeceğini zannetmiyorum. Yani doğrusunu söylemek gerekirse. Celâl bey, bunda Ukraina ükümeti, Ukraina prezidenti avgustnıñ 23-inde Qırım platformasını keçirmege azırlanmaqta ve bütün böyle safdaşlarını, bütün Ukraina memleketinen bir olğan devletlerni bu platformağa davet ete. Bilgenimizge köre, Türkiye de iştirak etecegini, demek, endi evelden bildirdi, ümüt etemiz, olacaqlar. Ve sizcesine bu Qırım platforması neler bizge ketire bile, tek böyle muzakere etip tarqalacaqlar ya da nasıl bizge bir Meyvası ola bilemi bu platformanıñ, sizcesine? Evet, bence çoq iyi olur bu platformın, amma sadece bu platforma Avropa ülkeleri, Amerikadaki ülkeler, ekonomisi güçlü ülkelerin yanında bu Türkistan coğrafyası diye belirttiğimiz yerlerde Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra kurulan Türk Cumhuriyetleri var. Bizim orada sürgün bölgelerinde yaşayan dale vatandaşlarımız var. İşte bunların en büyük vatandaşımızın yaşadığı ülke Özbekistan. Yani Özbekistan'ın, Türkmenistan'ın, Kırgızistan'ın, Kazakistan'ın da bu platformda katılmasını ben çok isterim. Çünkü bu ülkeler e, Kırım Tatarları gibi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gibi dilimiz bir, dinimiz bir topluluklardır. Elbette Avrupa'nın kapısına gidelim. İşte Amerika'ya da gidelim. Yani zengin ekonomisi zengin ülkelere gidelim. Ama bu Türkistan coğrafyası diye bahsettiğimiz Türk devletlerinin 30. yılları oldu neredeyse. Doğan çocuklar 30 yaşına geldi. Bu çocuklar artık devlet görev, yönetiminde görevler alıyor. Kendi kimliklerini daha çok hissetmeye başladılar. Latin alfabesine geçiş problemi var. Bunların sıkıntısı var. İşte bu devletlerde yaşayan Kırım Tatarlarını harekete geçirip bu platformlarda bilgilendirmek lazım ve bu ülkeleri de bu platforma davet etmek lazım. Yani Türk dünyasındaki bu Türk devletlerinde bu platformda boy göstermesi lazım. Daha etkili olacağını düşünüyorum. Çoq sağ oluñız qıymetli fikirleriñiz içün. Celâl İçten bizle canlı bağda edi, İstanbulda Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı. Qırımda ise soyqırım qurbanlarını dualar ile añmaqtalar. Qırımnıñ çeşit köşelerinde, er bir qasaba ve köylerde, şeerlerde, camilerde insanlar böyle bir evlerde bile toplaşıp, kütleviy dua tedbirlerini keçirmekteler. Arqadaşlarımız Qırımdan bizlerge böyle video levhalarnı yollamaqtalar. Ve keliñ şimdi İçki qasabasında keçirilgen dua tedbirini baqayıq, ondan soñ ise muzakeremizni devam eterik. Keçti, amma biz unutmadıq. Er kesimizniñ, kimniñ ana-babası, kimniñ qartana-qartbabası bu trenlerge oturtıp, Qırımdan sürgün ettiler. Çoq adam hasta oldı, çoq adam vefat oldı. Bir kün ögüne cemaat topladılar, ayttı bir ofitserler, Trudosposobnoye naseleniye yarın mında kelsin, neobhodimıy yanına aş alsın bir eki künlük, vı budete gnat dalşe vraga dediler. Nu, bu aynecilik eken. Soñ olarnı yığıp aldılar, olar episi Tulskiy oblast şahtalarğa tüşti, soñundan bilem endik. Soñ üç künden soñ bizlerni aldılar, yüklediler maşinağa, biz Rossiyağa tüştik. Keçmişte olan musulman din qardaşlarımızın, han qardaşlarımızın, yaqınlarımızın ruhlarına rahmet eyle, ya Rabbim. Ve şahsen sürgünlikte qurban olan din qardaşlarımızın, han qardaşlarımızın, yaqınlarımızın ruhlarına rahmet eyle, ya Rabbim. Onların günahlarını afu et, bağışla. Qabir azabından qorçala, ya Rabbim. Qabirlerini kenleştir, nurlandır, savaplarını arttır, çoqlaştır. Sırat köpründen keçmeye yardımcıları ol, nasip et. Cennet bağçalarında yerleştir, Ya Rabbim. Ve bizlere onların balalarına, torunlarına, yaqınlarına doğru yol köster, Ya Rabbim. Qırımnıñ bir çoq diger bölgelerinde olğanı kibi de, Seyitler civarlarında da bizim semerdeşlerimiz, safdaşlarımız hatıra tedbirlerini ötkerdi, dualar anda da oqundı. Beraberlikte seyir etmege teklif etem. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiy ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Ey Allahım! Bizlerni Quranğa olğan rahmetimizni arttır. Qurannı közümizge nur qıl, Qurannı gönlümizge şifa qıl. Ey Allahım! Quran ile dilimizni güzelleştir, Quran ile yüzümizni güzelleştir, Quran ile bedenimizni quvetlendir. Cümle sürgünlikte vefat etken Sürgünden öz topraqlarına qaytmağan cemaat içün dua ettik. Alla Subhana ve Taalâ qabul etsin. Elbette, iç bir vaqıt aqılımızdan çıqmaz. Er vaqıt añacaqmız, balalarımızğa, torunlarımızğa bu künlerin añlatacaqmız, ögretecekmiz. Çünki bizlerden ölülerimizge ne qala, tek dua qala. İnşallah Alla Subhana ve Taalâ yardımcı olsun. Amin. Mına köremiz ki, amin deyik, bizler de bu dualardan soñ köremiz ki, Qırımnıñ çeşit yerlerinde dua tedbirleri ötkerile ve inşallah Allahu Teala bu oqulğan dualarnı qabul eter de ve şehit ketken semetdeşlerimiz Allahnıñ rahmetinde olsun. Bizler ise yayınımıznı devam etemiz. Yayınımızğa şimdi Odessadan musafirimiz qoşula, Meryem Celil, Odessa qırımtatarları cemiyetiniñ reisi. Meryem hanım, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Meryem hanım. Aleyküm selâm. Bilemiz ki, Ukrainanıñ çeşit köşelerinde bile hatıra tedbirleri ötkerile. Añlağanımızğa köre, Odessa şeerinde de ötkerildi. Ayta bilesiñizmi, nasıl tedbirler oldı ve belki aqşam da daa bir de bir tedbirler olacaqtır? Ebet, bugün sabahtan bizde bayraqlarnı köterdiler, bizim qırımtatar ve traurnıy lentoçkay yapıp onı ve Ukraina bayraqlarını tekrançıq prispustili protokolnım doruçeniyem po vsey territoriyi Odesskoy oblasti v znak vşanuvanya pamyati genotsidu krımskotatarskogo narodu. Ve bugün saat altıda şimdi men arabada anda baracam, qısmet olsa, inşalla, na Sobornoy ploşçadi bizde miting-rekviyem olacaq, biznen olacaq orkestr VMS Ukrainı, Sevastopolden kelgen adamlar, o, bizge birlikni köstere Qırımnen ve bizim adamlar kelecekleri, siz özüñiz körersiz, nasıl çoq adam mında kele Odessada ve olar köstereyler, nasıl olar bizim qırımtatar cumhuriyetini mında köreler ve vo vseh takih aktsiyah, podderjkah pek çoq bizge yardım eteler. Meryem hanım, asılında Odessada ne qadar çoq qırımtatar cemiyetleri bar ki, bu tedbirlerge ne qadar çoq insanlar toplaşa? Bilesiz, bu yılda keçken bayramlarıñıznen sizni hayırlayım ve bu meseleni içün çoq adam Qırımğa kettiler, çünki bu aftada bayramımız edi ve adamlar bir-eki aftağa baralar özüniñ qorantalarını baqmağa. Onıñ içün bu sene, maña kelse, çoq adam olmaycaq bizim qırımtatar. Amma biz körermiz, kim Odessa, Odessadan bizge kelecek ve nas çoq adam biznen olacaq beraber. Sizcesine ayta bilesiñizmi, Odessa cemiyeti, demek, anda yaşağan insanlar bizim ağrımıznı añlaylarmı? Çünki, demek, 77 yıl evelsi belki aytadırlar, endi o tarih, qalsın tarihta, şimdi baş köterip yaşañ dep bile yeter endi ağlamağa. Öyle insanlar barmı ya da qol tutalar, elinden kelgenini yapmağa azırlar? Ne zaman, ne zaman öyle aytarlar, biz er kesge kösteremiz, ne şimdi Qırımda ve nasıl şimdi Qırımdan adamlar mında keçeler, çünki bu altı, yedi sene kösterdiler, şto Qırımda mına bu birlik başqa adamlarnen yoq edi. Üzüle, ğaliba, bağımız Meryem hanımnen. Buzlap qaldı. Meryem Celil bizle canlı bağda edi. Odessada qırımtatarlar cemiyetiniñ yolbaşçısı aytqanına köre, bugün Odessada çeşit türlü sürgünlik, yani soyqırım qurbanlarına bağışlanğan tedbirler ötkerilmekte ve atta ötkerilmege de devam ete. Özü zaten araba içinde yolda başqa bir yerlerge, merkezge ketip daa hatıra tedbirlerini devam etecek ekenler. Biz nevbetteki musafirimizni bekler ekende, sayğılı arqadaşlar, men daa bir kere küçük bir ilânnı bermege isteyim. Er alda bizim studiyamızda er daim telefonlar çalışa. Sizler de özüñizniñ isleriñizni, fikirleriñizni ifade etmege isteseñiz, canlı yayınğa studiyamızğa telefon aça bilesiñiz ve sualleriñiz olsa, olarnı da seslendirmege imkânıñız bar. Ve bir qaç daqqadan bizde kene de canlı yayınımız olacaq, amma şimdi keliñiz, Saq şeerinde ötkerilgen hatıra tedbirlerini baqayıq, anda insanlar camide degil de, böyle sürgünlik qurbanlarına bağışlanıp qoyulğan abide yanında toplaşıp, dualarını anda oqudılar. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdina s-sıratal mustaqim, Sıratal lezîne en'amte aleyhim, Gayril mağdubi aleyhim velez-dâllîn. Yatqan yerleri nur olsun, barğan yerleri cennet olsun. Ya Rabbi, İlâhi Ya Rabbi, çeşit yaman amellerden, bu zulümlerden, kâfirlerniñ yapqan yaman amellerden saqla, Ya Rabbi, İlâhi Ya Rabbi. Mayıs bizim halq içün pek facialı kün. E biz o şeitlerni eger añmasamız, biz dünyanı unutqandayın bolurıq. Biz, çünki biz, milletimiz küreşip netip kene Vatanına qaytıp keldi. Pek çoq insanımız yoq olsa da, şimdi biz mında öz Vetanımızda, Allağa şükür, em oquymız, em yazamız, em sızamız, i yaşaymız, i yaşaycamız. Muaqqaq, sürgünlikke oğrasaq bile, Qırımda yaşadıq ve yaşaycaqmız ve yaşaymız, dep ayta Zevcet ağa Kurtumerov. Onen de biz bağlanmağa bugün tırışacaqmız canlı yayınımız devamında. Faqat şimdi, aytqanlarına köre, bizim muarrirlerimiz bizle canlı bağda, qırımtatar milliy areket veteranı Şefiqa hanım Konsul bar, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm. Şefiqa hanım, selâm aleyküm. Sizni halqta bile qırımtatar halqınıñ milliy areketiniñ bülbüli kibi bileler, biz de bile diñlemege sevemiz yırlağanıñıznı. Ve Şefiqa hanım, böyle esli başlı insanlardan, sürgünlikni körgen insanlardan bile bilmege isteyik, siz sürgünlikni, demek qorantañız ne yerden sürgün etildi, ne yerge demek barıp tüştiñiz ve sürgün etilgen yerlerge qaytmağa çare oldımı ya da başqa bir qasaba, ülke, demek rayonlarda yerleştiñiz? Sürgün olundıq biz Kökközden. Men Kökközde doğdım. Kökközden sürgün olundıq. Tüştik Özbekistanda Samarkandnıñ yaqın öyle bir köylerine tüştik biz. Yavaş-yavaş köyge tüşken edik, kolhozğa tüştik, soñ qorandamız balaban edi, dört tane emcem, boydaqlar, bitam, olar biz açtan ölmedik. Biz tüşken sovhozda neme, çukundırlıq bar edi de, gece barıp çukundırlar cıyıp ketirip, pişirip aşata ediler. Açtan ölmedik, qorandamıznı qorçaladıq bir-birimizni. Soñ men pek hastalandım, ölümlerden qayttım. Ne, ne, ne bar edi bilmeyim. Şiştim, köptim. Yıl, yılnen men bolnitsada almadılar endi. Nu, balalığımız öyle keçti. Amma men şimdi aytayım, anca da bu ükümetten milliy areketke qatılğan soñ aq tumanımı aldım. Bütün toplaşuvlarda episi fikirlerimizni açıq-açıqqa ayta edik ükümetke. Aytacağım, avlede olarnen qavğa ete, qavğa ete, episi bir Qırımğa kelip soquldıq. Kökközde yerleşmege qısmet oldımı, yoqmı? Qırımda yaşaymız, şükür aytamız, Vetanımıznıñ toprağın seve-seve yaşaymız. Şefiqa hanım, Kökközde yerleşmege çare oldımı ya da bir ıntıluvlar? Teşekkürler aytam, sağ oluñız. Biz sizge sağ oluñız dep aytamız. Şefiqa hanım, eşitesizmi şimdi bizni? Diñleyim, diñleyim. E, Şefiqa hanım, Şevket, e, Şevket eñ başta sizge işte bu qırımtatar halqımıznıñ bülbülü dep sizni adlandıralar dep aytıp keçti. Men de soracaq edim, aslında siziñ eñ sevgen o devirlerden, o vaqıtlardan nasıl yırıñız qaldı ve belki bizlerge şimdi bu yırnıñ bir qaç satırını icra etip olursız, siziñ sesiñizni daa bir kere eşiteyik. Asılda böyle sual berersiz dep aqlıma kelmedi da, qızım. Şimdi bir, bir, bir eki sözüni añarım. Ay Petr yolunen Kökközge men tüştim, Köyüme tiz çöktim. Qayt, ana, bağışlarsız, Pek ayecanlım da, yırlap olamaycam. Şefiqa hanım, Amma siz. eki satır bile bizge yetti. Çoq sağ oluñız, Alla sağlığıñıznı bersin. Ruhlandıra bile insanlar. Şefiqa hanım, sualim başlağanda sorağan edim, demek ne yerden sürgün etildiñiz ve ne yerge Qırımğa qaytıp olmağa çare oldı? Siz aytıñız, Kökkezden sürgün etildiñiz, Kökköz köyüne barıp yerleşmege çare oldımı, yoqmı? Yoq, Biz o, onı men endi pek añmağa çarem, unutqandırım. Kökközge biz mında Simferopolge kak-to iliştik. Bir, mına şimdi o eçik içine de oturam. Kökközge barmağa, no Kökközge er yıl bar edim. Kökközden armut, alma O evimiz bizim Kökközge dağa, dağa qarşı edi da. O partizanlar o vaqtında tüşediler. Bu yaqtan nemseler kirediler bizim evge. Töpeden partizanlar tüşediler. Soñ bizni çıqarğanda eki qat ev edi. Tübde mağazlar içinde atlar otura edi. Aytacağım soñ, anda tobanlar içinde bütün qış alma, armut aşay edik qoyıp. Ana, biz andan çıqqan soñ, bir zamanda bizim qart dedemiz evel-ezelden ebet Kökközüñ tsentrinde eki qat güzel biçma taşlardan yapılğan ev ev edi. Onıñ içün biz çıqarılğan soñ pek altın qıdırğanlar. Kelgen soyları da tap fundamentine barğancıq bozğan. Çevre çette başqa evler otura, a bu evniñ fundamentine barğancıq bozğanlar. Evimizniñ yan çetinde çeşmeçik bar edi, oturdı, qap, qapıçığı bar edi, o çeşmeçik oturdı. Biz barıp Mustafanen, rahmetlimnen, konsul Mustafamnen barıp Kökközge barğan edik. Aytacağım, azbar içinde bir dane armut oturıp qalğan, a o armutnıñ taqlarını da qop, ya armutnı qoparıp aşadı, a pıtaqları taqım qoparğanlar. Soñ bizler acınıp, acınıp barğan edik Kökközge. Bir yerlerde men Kökközde çıqartılğan kartoçkalarım da bar edi. Ah, menim Kökközüm. Endi bir şeyge çaremiz yoq. Qartlıq bastı. Şükür Allanıñ bergenine bu yaşqa keldik. Milletimizniñ yaşı, qartı er bir sırasınen epiñizniñ yaşlar, men qart olaraq episi bir siziñ elleriñizden, közleriñizden isteyim öpmege. Maşalla da subanalla. Pek ğururım milletimnen. Pek ğururlanam sizlernen. Şefiqa Taş hanım. topraq olsun balam. Cümlemizge. Ve böyle facialı kün olğanına baqmadan, böyle yaşlarğa, yaş nesilimizge nasıl tilekleriñiz olar edi, özlerimizni nasıl alıp barmaq kerek? Bu milliy areket, çünki şimdi de, men belesem, endi canlanmaq kerektir. Endi qartlar yavaş-yavaş kiteler, onıñ içün yaşlar da bu sırağa qoşulmaq kerek. Olarğa nasıl tilekleriñiz olar? Ya da nasıl nasiat berer ediñiz bizge, Şevketnen, bizim yaşımızda olğan gençlerge? Pek aru niyetiñiz bar. Pek begenem siziñ sualleriñizni. Bu suallerni bermek içün, ebet, siz, ebet, fikir etedirsiz. Rastsız fikir etesiz, areket de etedirsiz şu fikiriñizge köre. Maşalla da subhanalla. Men bir bütün, bütün gazetalar, jurnallarnı episini alam, episini oquyım. Televizorde sizlerniñ yapqan işiñizni baqıp, olarnı terazege qoyğandayın etem. Maşallañız bar, daa betersiz, bir şeyden artta qalmamağa pek yanam. Özüm ayağımnen siziñ arañızğa kirip, areket etmege. Amma er bir, er bir quşnıñ uçar vaqtı bar, bizim endi vaqtımız keçti. Amma siznen körüşkenime, laf etkenime 100.000 kere teşekkürler aytam sizlerge. Biz sizge teşekkürler aytamız. Betiñizden öpem, sağ oluñız. Biz de çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Alla sağlıq bersin, daa çoq yıllar yaşamağa, Qırımda demek, bala-çağa, torunlarnı quvandırmağa Alla sizge sağlıq bersin. Şefiqa Konsul biz ile canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, qırımtatar milliy areket veteranımız bizlerge çoq böyle meraqlı suallerimizge meraqlı cevaplarnı berdi. Aqiqaten de qartlarımıznıñ, men Şefiqa hanımnı yayınımızına bağladıq da, ne qadar nurlı yüzleri bar, degilmi, Şevket? Ve Parlaq közleri qart bu bizlerni, olğanına, e. gençlerni areket etmege Ruhlandıra, aqiqaten. O bizge ayta, bizge teşekkür bildire. Aslında biz teşekkür bildirmek kerekmiz O ki, qadar areket yapıp, Qırımğa qaytqanları qaytıp ve ki, bizlerni biz de mında ketirgenleri içün. bulunamız. Eger olar olmasa ediler, zaten qaytmasa ediler, bu zorluqlarnen Vatanğa ketmese ediler, belki de biz de şimdi senen O mında nesil. oturıp, böyle bir şekilde özümizni belki de alıp barmaz Biz edik. de endi Özbekistanğa yaşap assimilâtsiya olıp, biz de endi özbeklerniñ sayısını çoqlaştıracaq edik. Onıñ içün sağ olsunlar, qartlar bizlerni Qırımğa ketirip, Vatanımızda yerleştirgeni içün, onıñ içün bizler de areket etmek kerekmiz, Vatanımıznı serbest etmek içün, onıñ içün beraberlikte küreşimizni devam etmek kerekmiz. Şimdi beklenilgenine köre, bizle canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut olmalı, ğaliba, bar. Bekir ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sizge de hayırlı olsun, sağ ol. Bekir ağa, böyle musafirlerimizden böyle bir sualden başlamağa tırışamız, Qırımda ne yerden ana-babalarıñız, dedeleriñiz sürgün etildi, ne yerde sürgünlikte yaşadıñız ve sürgün etilgen yerlerge qaytıp kelmege çare, usullar oldımı? Meni babam 32 senesi Bağçasarayda doğdı. Çürüksu boyu, onıñ evi daa yaqında yıqtırıldı, Hansaraydan aşağıda 400 metre. Men aytmağa isteyim, ana-babañ doğğan yerlerin ve tek şeerlerin ya da köylerin degil de, evlerin ya da evleri saqlanmağan olsa, azbarların körmeye bu çoq müim bir, ne deyim işte, hatırağa büyük tesir etken ve ömür boyu saña bir şu em Vatan degen añlamnı temsili olğan, em de, elbette, ana-baba endi bu dünyanı terk etken soñ, Olar, olarnen bağlı bir çoq küçlü bir hatıra, abide sıfatındadır. Anam ise Aluştada doğdı, Yalıboy yanında. Onı da anası tarafından. qurulğan şu evleri tura. O da maña, olarnı da maña nasip oldı körmege. Birinci kere 2000 senelerniñ başlarında anam özü kösterdi, ikâye etti. Onıñ içün, ebette, Epimizniñ öyle bir, biz içün Qırım büyük vatan, başta başqa bizim içün büyük vatan yoq dep sayam men. Küçük vatanımız ise bu ana-baba doğğan yerleri ve elbette bu yerlerniñ yaş nesil, misal içün men endi menim borcum onı özüm balalarıma, torunlarıma köstermege ve böyle bir anane, böyle bir yaş nesilge böyle tek ikâyeler degil de, ecdatlar aqqında, bunıñle beraber mına bile canlı temsiller olsa, elbette, men bellesem, bizim öseyatqan nesilge bu büyük bir terbiyeviy Em de asıl da insaniy böyle bir olarnıñ şahs olaraq büyükleşmesine büyük bir vasta olur edi. Bekir ağa, o deşetli künlerden bu künge endi 77 yıl keçti. Sizce biz o vaqıt yüz bergen facia aqibetlerini yeñip oldıq, oldıqmı ya da ale daa olarnı yeñmek içün çaba sarf etmektemiz? O aqibetler bir qaç çeşiti bar. Siyasiy aqibetlerin yeñmedik. İçtimaiy bar aqibetleri. Men bellesem, olar da biz içün daa bir bir mesele olıp turmaqta. Soñ bar, ebette, hatıra borcu, bar, bar psihologik aqibetler. Hatıra borcu degende, men bellesem, bu, bu da ana şu aqibetler sırasına kire, çünki bizim Men emin degilim, teessüf ki, er bir qorantada bu künü dualar oqulğanına ve sürgünlik faciasına oğrağan bizim ana-babalarımıznıñ, baba-dedelerimizniñ hatırlap da ve olarnıñ iç olmağanda fotolarını baqmağa, bir şeyler olarnen bağlı hatırlamağa. Aqibetler Nasıl aqibetler yeñildi? O, umumen, o da bütünley degil, ebet, umumen alğanda, aqibetleri, biz kene vatandamız ve, Allağa şükür, endi ğayırdan oña tamır taşlamaqtamız. Kimi tamırı endi terence oldı, kimi bekim tap o qadar degil, amma er alda, Ebette, belkim de eñ müim aqibetler sırasında turğan bu, ne deyim işte, mesafe, fizik böyle bir ve nasıldır bir biologik diycem desem de olur belkim, aqibetler, mına olar esasen yeñildi. Qalğanları daa, ebette, olarnı yeñmek kerek ve olarnı çezmek kerek, çünki olar episi bizge bir sorun kibi, neler, türkler öyle dey, yahşı söz, vızov, bizim bizim milliy degerler degerligimizni aşalağan, bizim insan, em insan, amma daa da ziyade bir toplum, bir millet ve bu toprağın evlâtları olaraq bizim aşalağan böyle daa aqibetleri, olar daa, teessüf ki, yeñilmek, yeñilmekten, keçilmekten daa uzaq turmaqtalar ve biz bularnıñ artında ne turğanın, ebette, Er bir insan onı ayta bile, biz onı yahşı bilemiz. Qırımtatarlarnıñ zemaneviy tarihinde, yani Ukraina özüniñ istiqlâlini ilân etkeninden soñ bugün böyle bir tarihiy adise yüz berdi dep aytmağa mümkün, çünki Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy parlamentke tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasını kirsetti. Beklenilgenine köre, bu qanun leyhası ötkerilecek Qırım platformasından evel qabul etilmeli. Bekir ağa, siz bu haberge nasıl qıymet kesesiñiz? Siziñ fikiriñizce, bu haber Qırımnı, Qırımda yaşağan semerdeşlerimizni bir de bir şekilde ilhamlandıracaq, ümüt berecekmi? Bilesizmi, mına qaysı bir insan sizden büyük para borcğa alıp da, ya da nasıl bir mülküñizni alıp da, soñ onı özümi, şart degil, ya da başqası kelip bere, mına, sen mına bu şeyden marum olğan ediñ, ya da bu paradan, mına bu seniñ aqqıñdır, bu señkidir, mına insan böyle maalde Neşte, e, Allağa şükür, yahşı, aydı, sağ ol, ebette, lâkin o, onıñki qaytarıldı. Onıñ içün mende de böyle bir, ne deyim işte, pek öyle teşekkür, böyle bir pek quvanmaq öyle duyğularım yoq, çünki biz bunı endi 20 yıldan beri ukrain devletinden bekledik. İşte, bir danesi tapıldı, qaysı bilmeyim. Ebet, belkim o da sozma istiy edi. Ondan evel de Yuşçenkolar bar edi, Poroşenko, qaysılarına biz bu şeylerni ümüt etken edik ve tek bu asıl tamır halqlar sırasına kirmek içün degil, biz onı öyle de bilemiz, bizim ecdatlarımız, biz, biz, biz bu topraqnıñ, Qırımnıñ İnsaniy mahsulatı biz olamız, başqası mında asıl da aqqı da yoq ve külgüli olur, eger de başqa bir, ebet, mına, teessüf ki, yoq olayatqan az sayılı daa bizim türkiy qardaşlarımız bar, başqa ğayrı dinde olsa da, qaraim, qırımçaq ve mından 78 senesi on sekizinci asırda sürgün etilgen urumlar, amma Bu qanundan biz onı öyle de bile edik ve biz çoqtan endi Birleşken Milletlerniñ bu tamır asıl halqlar komitetinde çeşit olarnıñ ötkerilgen tedbirlerinde, forumlarında iştirak etip kele edik ve bilesiz, mında asıl da halq özüniñ men bu topraqnıñ asıl halqı dep öyle bir iddia etse, öyle bir tasdıqlasa, o özü yete bu şey içün. Ve qalğanı o endi insanğa işte, ma pasport, bilesizmi, insanğa doğğanı aqqında şeadetname ya da pasport berilse, o ondan ziyade insan olıp olamay da. İşte onı nasıldır bir sotsiumğa böyle bir resmileştirmek bir tarafı oladır. Onıñ içün men bellesem, status aqqında qanun, o daa da müimdir. Bekim böyle basamaq-basamaq eger de bu yılın, ne deyim işte, soñunacım ya da iç olmağanda mına bu bu devletniñ, Ukrainanıñ mustaqilligi yubileyi olacaq, ana oñace daa başqa anda yatqan, çoqtan yatqan daa eki qanun, Şu cümleden, Anayasağa bir bizim muhtariyetniñ tasdıqlağan ve bizge onı aqlı surette qaytarğan böyle bir tüzetmeler, mına bu şeyler da çezilse de qanuniy ceetten ve Ukraina Yuqarı Radasından keçseler, ana soñ aytma mümkün, aydı mına, Allağa şükür, borcuñıznı tolusınen qaytardıñız, Ne dey işte, aydı maşşalla, yahşı, siz de işte mına vicdanlı ekensiñiz demege sıra tüşecek. Şimdi ise duyğular böyle. Büyükten Çoq sağ büyük oluñız. teşekkürler, Bekir ağa, biz ile bağlanğanıñız içün, Bekir Qırımtatar Mamut, Milliy Meclis Meclis azası. azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri. Şimdi ise yayınımızda kene de Meclis azası olacaq Enver ağa Kürtiyev. Sizni de studiyamızda selâmlaymız. Selâm aleyküm, Enver ağa. Aleyküm selâm. Enver ağa, şimdi vaqtımız az qala, bir beş-yedi daqqa, soñ bir teneffüs olacaqtı, onıñ içün sizge böyle bir az vaqıt qaldı, onıñ içün ep bir muzakere etip yetiştirmege isteyik. Enver ağa, mına, böyle çoq muzakere etemiz, tarihqa dalsaq, asıl da sürgünlikniñ tam manasını, demek, sebeplerini añlap oldıñızmı? Neden sebep bu Stalin olsun, sovet ükümeti halqımıznı böyle buton hain dep sürgün etti? Bu pek bu müim sual ve ağır sual, çünki tarihte çeşit türlü manaçıqları bar. Amma men bellesem, bu bir variantı bu Türkiye sıñırlarında biz yaşaymız, belkim cenk vaqıtte Türkiyenen beraber bağlı olacağım böyle bir neme bar. Ve ekincide, ekincisi men tap onı Ukraina vaqıtlerine Qurultayda seslendirgen edim. Bu, bunda Qırımda, misal içün, çuftlarğa bir devlet yapacaq ediler. Bu sebepten onı Poltoranin aytqan edi, o vitse-premyer Rossiyskiy Federatsiya, o vesiqalarnı, sekretnıy vesiqalarnı alıp ilân etken edi bu meseleyi. O sebepten olar aldatqan ediler bizi Qırımnı temizlemek, qırımtatarlarnı degil, bilesiz, ermenilerni de sürgün ettiler ve rumlarnı da ve diger nemselerni de. Ve Qırımnı boşattılar çufutlar içün. Mesele tarihte tartışıla ve açıq aytqanda tartışılmay, qapatıla bu mesele, açılmay ve aytmaylar bir şey. Amma bu vitse-premyer Poltoraninniñ sözüne köre, işte böyle edi ve bu arhivlerde bu mesele bar. Men bilesem, men oña inanam ve menim fikirimce, öyle de edi o. Enver ağa, mına, şimdi biz Bekir ağanen de bu meseleni muzakere ettik. Siziñ fikirleriñiz de ögrenmege ister edik. Malüm olğanı kibi, bugün Ukraina prezidenti tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasını parlamentke kirsetti. Mına, Bekir ağanıñ aytqanına köre, çoq böyle bir sevinç, quvanç duyğuları yoqtır, çünki zaten bu Bizim aqqımız, bu Ukraina ükümetiniñ bizge olğan borcu. Siziñ fikiriñiz nasıl, siz quvandıñızmı, bu qanun leyhası bir de bir ilham, ümüt beremi şahsen sizge ve halqımızğa? Elbette, bu qanun bizge kerek. Tamır halq qanunı olsa, belkim de, yengilce olacaq halqara seviyede bu meseleni kötermege, amma biz quvanırıq ne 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 vaqıt olar qabul etseler, çünki veda eteyler, yaparıq, amma soñ yapmaylar. O sebepten men şimdik o qadar pek quvanmayım, amma açıq-açıq aytayım, quvanırım, olar qabul eter, quvanırım. Elbette, bu qanun bizge. Çoq sağ oluñız. Men eşittim onıñ laflarını. Ve Enver ağa, bile soñki sual, bu zemaneviy tarihımıznı alsaq, bile sürgünlikten başlay desek olacaq, çünki bu endi eski zamanlar edi, sürgünlikten yañı tarihımız bar. Bu yañı tarihte ne elde etip oldıq, nede ğalebelerimiz bizde bar, nasıl ğalebeler elde ettik? Bu bizde ğalebeler bar. Ebet, tarihke baqqanda, biz büyük şeyler yaptıq. Bizim nesilimiz, misal içün, bizim ana-babalarımız, biz özü toprağımıza qayttıq. Çünki biz anda, Özbekistanda öyle künde qalıp mucadele berseydik, anda qalıp ketecek edik biz oña qadar. Onıñ içün bir ğalebemiz, biz epsimiz Vetanımızğa qayttıq ve Vetanımızda özü küreşimizi devam etemiz. Elbette, mına bu meseleler çıqtı, yañı meseleler. Bu mesele bizi toqtatmaq kerekmey, biz ep de bir talap etmek kerekmiz öz uquqlarımızı. Ve bunden faydalanıp, şimdi mına evelden biz epsimiz mitingler çıqa edik Ukraina vaqtında, elbette, mülkün, qanun boyunca mülkün edi çıqmaya ve talaplarımızı resmen köstere edik, televizion vastası ile köstere edik. Ve halqımız episi mitingge çıqa edi, on biñ, 20 biñ adam çıqa edi o vaqıtlerde. Şimdi çaremiz yoq, çünki polisler bir kereden başlay apansızdan qapatmaya bizim halqımızı ve farqlı şeylerden. Biz o balaban miting yapıp olamayıq, amma kene de biz özü aq-uquqlarımızı qorçalamaq kerekmiz. Mına, fırsatnen faydalanıp, men isteyim özü halqına böyle muracaatnen çıqmaq. Mına şimdi biz ne yapa biliriz? Eñ birinciden, biz özü kimligimizi saqlamaq kerekmiz. Mına şimdi biz, işte, aktiv iştirak etken insannen laf etken edik ve öyle bir qararğa keldik da, şimdi ana tili, ana tilinde küreş alıp barmağa. Mına şimdi birinci sentâbrden birinci klass bizim çocuqlarımız, evlâtlarımız mektepke baracaq. Qaysı tilde, nasıl tilde oqutacaqlar onı? Elbette, çoqusı rus tilinde oqutacaq. Onıñ içün biz öyle bütün ana-babağa, qartanalarğa, bitalarğa, qartbabalarğa able muracaatta bulunam, episiñiz mektepten evel mına yarından başlap ariza yazıñız. Çünki qanunlarğa köre mülkü ariza yazıp talap etmege ya da sınıflar açsın, ya da mektepler açılsın, ya da bir qırımtatar ögrenüv sınıflarını açsınlar. Onıñ mülkün yapmaya. Amma yazıq ki, ana-babalar bu işni yapmaylar. Yarından başlap, bir kere seslenem, arizanı yazıñız, qol yazıñız. Beklemeñiz, bir kimse kelip de siziñ siziñ yeriñize ariza yazacaq. Eki ekzemplâr arizanı yazıñız, bir denesi özüñizge qalsın, bir denesi registratsion yapıñız mektep müdirine. Em mektep, tek mektepke degil, bala bağça bereler özü torunlarnıñ barını. Anda da ariza yazmaq kerek, qırımtatar gruppalarını açsınlar ya da qırımtatar bala bağçalarını açsınlar. Mına bir örnek keltireyim, bizde Simferopol Lugovoye degen yerde bar, bala bağçasını qurdı. Amma şimdi men eşitkenime köre, anda bir qırımtatar balası yoq. Bu köyde, bu qasabada deyik, anda 99 faiz qırımtatarlar yaşay. Nasıl şeydir ya bu? Ne yazıq. Bu sebepten bütün, pek yazıq şey. Ana-babalar şimdi anda episi ariza yazsalar, olar mecbur olacaq anda gruppalar açmağa ya da bütün qırımtatar sadece olmayım. Amma biz gene özü milletimizge, özü ana-babalarğa qabaatını qoyam. Endi olar istemeyler onı. Mına daa bir bir şey aytayım. Bir daqqamız bar, Enver ağa. Oca keley. Aha. Buyurıñ, Bir buyurıñ, bir daqqamız daqqamız. daa qaldı. Aha. Mektep, mektepke oca kele, dey, mına men çalışmağa isteyim qırımtatar derslerini bermege. O, o ocaya ayta, ya nasıl çalışacaqsız, bunda arizalar yoq, şey yoq, kimge, kimge ögreteceksin? Soñ ariza olğanda, ana-babalar ariza kelgende, olarğa aytaylar, bizde oca yoq. Çünki bu bilen bilmek kerek, til oğrunda küreşmek kerek, desem, onıñ içün işte böyle muracaatta bulunam. Çoq sağ oluñız, qıymetli fikirleriñiz ve muracaatıñız içün, Enver ağa. Güzel çağıruv. Bizle canlı bağda edi Qırımtatar Milliy Meclis azamız. Ve elbette, er kez ana-babalar özleri mesüliyetlidir, çünki işğal şaraitleri biz añlayıq, amma işğal şaraitlerinde olsa bile balalar qırımtatar tilinde tasil alması içün işğalciler bile bu şaraitlerni yaratmaq kerek, amma yaratılması içün ana-babalar tek ariza yazmaq kerek, onıñ içün ana-babalarnıñ mesüliyeti, demek, bu nesil şimdi tilni ğayıp etse, kelecek nesil iç te bilmeycek, onıñ içün mesüliyet ana-babalarda, qarba-babalarda, bu tilni daa bilgen, taşığan insanlarda. Sayğılı arqadaşlar, biz ise küçük bir teneffüske keçemiz, bir, eki, üç daqqalıq teneffüs, soñra bu studiyağa qaytıp yayınımıznı devam etecekmiz. Edem Abduramanov. Qaçıncı senesi, qayda doğdıñız? Aqşıq rayonı, Atay köyü. Bu sürgünlikke çıqqanda, poyezdlarğa yüklegende nasıl hatırlaysız bu şeylerni? Gece keldiler, turğuzdılar, bir ofitser, eki soldat. Qollarında vintovkalar, ştıklernen. Yedi bala, ana-baba. Alıp kettiler, maşinalarğa oturttılar. Andan Kezevge aydadılar, Kezevde vagonlarğa yüklediler işte. Ana, da Taşkent. Hay-hay, hay-hay, kettik. Ölü tiri, ölü tiri. Ölgenler tizilip qaldı yıllar boyunda. Biz ölmegenler yetip bardıq. Anda çıbınnan qırıldıq o yaqta. Pek qıyın edi. Aş yoq, suv yoq, bir şey yoq. Alıp barıp özbek evlerine tıqtılar, qapısı yoq, penceresi yoq. Bizde bir şey yoq, bir şey yoq, bir qaşıq yoq. Yedi bala, ana-baba. 45-nci yılı Taşkentke evakuatsiya ettik. Ana tekstil kombinatqa işke alıp bardılar epimizni. Anam rametli propuskanı aldı, işke de çıqmadı şu, nasıl yattı bolnitsa şonen, bolnitsadan çıqmadı bir de, öldi. Men şu tekstil kombinatta çalıştım. 52-nci yılı spetskombinattan tuttı bizni Keramskiy zavod, Yangibazar rayonğa yüklep yiberdi. Anda bir yarım yıl qadar çalıştım. Barğanınen gruzçı çalıştım. Soñ kene ziyan etmem, monter qoydılar kene. Soñ ağam Hodataysız etip aldı Taşkentke kene. A bu Dubkige kelgende aqılım aylandı. Men dedim, qayda kitem men Gurjuka? Kim bekley meni? Кому там? Я никому там не нужен. Как и везде, куда ни приди, никто тебя не ждет, крымский татарин. Burdım kirdim. Zuya. Zuyege. Kirdim evde, şosseynede bir apaqay torbasını artqan staruha arqasına buyaqa keldi. Men o yaqa toqtattım maşinanı, tüşmeyim da, camnı tüşürip, men dedim, satlıqqa barım mında. Bunıñ adresini berdi. Qaytıp keldim artıma, bunıñ yoq edi, daa evde yoq edi. Bu keldi, razı. Añlaştıñız? Añlaştıq. Qaç yıl oldı endi mında yaşağıñız, Zuyada? Zuyada oturğanım 43 yıl oldı. A nasıl yazıldıñız? O vaqıtlarda yazılmay edi, 77 senesi yazılmay. Bana ayttım da, Andropu yazdı bizni, Andropu. A nasıl oldı? Ni odnogo tatarina, ştob ne bylo ne propisan dedi. Doğru çapqalap yürip, peçatlarnı qollarına alıp, şam qoyıp yürdiler. Propiska barsam, Звонить eter bu. Ты что, сегодня работаешь, что ли, diyor telefonda. Да, вот прописываю татарина. Что татарин, человек, что ли, dey. Telefondan laf etkenge. Men deyim, sen ştampnı qoy, soñ körüşirik. Soñ laf eterik. Ştampnı qoyğan, çıqtım, kettim. Kerek bizge maña. Yahşılıq isteyim. Qırım Qırım olğanını isteyim. Qırım tatarı da men-men degenin eşitmege, körmege isteyim. Meni körmese, balalarım körsün, torunlarım körsün iç olmasa. Doğru olmaq kerek, doğru. Allanıñ rizası içün. Özüñ nasıl bilseñ, Qırım tatarın, dünyanıñ musulmanlarını öyle, öyle tanımaq kerek. Bizler nasıl tanıylar, bu bütün dünya tanıy bizi, bile. Sağ oluñ, sizler mına bütün dünyaya çıqardıñız. Bütün dünya bile bizi qırımtatar degenini. Qaldı da babam, ah, qaldı da dedem Sürgünlik topraqlarda. Yandı da. Sayğılı dostlar, bizim marafonımız kene de devam etmekte, kene de bu studiyağa qayttıq. Bu studiyamız, demek, bu künü bu vagondır. Bu vagondan böyle yayınğa çıqmaqtamız, bu timsaliy vagondır. Ve şimdi de musafirlerimiznen bağlanıp, sürgünlik qurbanlarını añmağa devam etecekmiz. Ve kene de Aqmescitke qaytmağa isteyim. Aqmescitte Qırımnıñ Cenübiy arbiy mahkemesiniñ, demek, bir parçası olğan garnizon mahkemesi, bu Qırım müendislik pedagogika universiteti yanında yüzlerce vatandaşlarımız toplaştı. Anda qırımtatarlarğa nisbeten mahkemeler ötkerilmekte, böyle matem künü olğanına bile baqmadan, yüzlerce insan kelgen, insanlarnı bu işğalciler mahkemege bile keçirmedi, mahkeme tayin etkenine köre, insanlar azbarda yağmur tibinde tura ve soñki olğan malümatqa köre, atta BTR tehnikasını ketirgenler insanlarnı qorquda tutmaq içün, belki de BTR böyle ağır tehnikanı körip tarqalarlar dep, amma insanlar turalar, mahkeme bitmegenine qadar o yerde olacaqmız deyler ve birazdan bu resimler, videolar peyda olsa, sizlerge de mıtlaqa kösterecekmiz. Biz anda yüz bergen adiselerni taqip etemiz, sayğılı arqadaşlar, ve nevbetteki yayınlarımızda aydınlatmağa devam etecekmiz. Şimdi ise yayınımızğa Milliy Meclis azası ve Herson vilâyetinde Milliy Meclis temsilciliginiñ yolbaşçısı Abmecit ağa Suleymanov bar. Abmecit ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Tarif etiñiz bizge, lütfen, Herson vilâyetinde, siziñ bölgeñizde bugün nasıl hatıra tedbirleri ötkerildi, ne yapıldı? Allağa şükür, bütün Herson vilâyetinde bugün keçtiler merasimler. Sabahtan biz meclis temsilcileri olaraq men, Asan Abduramanov ve Ahtem Mustafayev taşnıñ yanına barıp dua oqudıq ve kittik Novoalekseyevka köyüne. Bunda da Hersonda Herson meclisiniñ başlığınen İbraimnen ve halqlar saat doquzda güller qoyıp, dua oqurup, bu taşnıñ yanına vaqıt öyle merasim keçirdiler. Novoalekseyevka köyünde bayağı halq yığıldı, merasim keçirildi ve ükümet taraftan qol tutuldı. Miting keçirildi o nede, Novoalekseyevkada. Eki kün artında onda da bu taşnıñ yanına barıp gül qoyuldı edi, dua oquldı edi. A bugün balaban bir miting keçirildi. Abmecit ağa, Hersonda bilgenimizge köre, böyle bir rekviyem, hatıra aqşamı da keçirildi. Nasıl olıp keçti, neler oldı o tedbirlerde, kimler iştirak etti, devlet tarafından olsun? 18 yarımda hatıra aqşamı keçirildi. Bu, bu bir proyekt oldı, Taha Braha deyen bu ara organizatsiya o proyektni YouTube ve Hersonda balaban böyle bir merasim hatıra aqşamı keçirildi. Başından körsettiler nasıl qırımtatarlar yaşar ediler, soñ körsettiler nasıl bu rus askerleri kelip qırımtatarların yaşayışını bozıp quvayıp çıqardılar Qırımdan ve soñuna bu merasimin soñuna Camala çıqıp bu bizim acınıqlı türkülerni yırladı. Eñ bile bir bilen şeyimiz bu Yevrovideniyede birinci yer alan 1944 yılın türküsini yırladı. Bayağı adam geldi o merasime, Allağa şükür, Hersonıñ özünde bir 700'e yaqın qırımtatarı yaşay. Amma o merasime bütün halqlar da qonuştı ve biz er vaqıt ister edik bizim meselelerimiz bütün halqlara, başqa halqlara añlamaya. Ve bu merasimde bir eki, üç bine yaqın adam olıp, bu bütün şeyleri işittiler. Demek, Herson ealisi bizim ağrımıznı añlaymı, yoqmı? Elliye elli desek yeri kelecek. Men doğrusını söyleyim. Ne içün? Bugünde, bugünde Herson, quru Herson vilâyeti değil de, bütün Ukraina soñ kiyeceğiz bizim dağılmızı añlay demeye çaremiz yoqtır. Epsinen pek bizi çoqsu qulanıy. Amma bizim yerimizi nasıl işğaldan ögüne Yerine ketirip qoymadılar edi, bugün nece da ketirip qoymaylar. Afsus ki, öyle olıp keçe. Bilmeyim, bunıñ ne vaqıt vaqtı kelecek da, bu bizim halqımızın bütün. Nasıl yerine alıp bardığını körsetecekler. Patriot, patriot deyler. Bugün de bizim halq körsetti, kim episinden çoq Ukrainaya qol tutay. Qırımda 2,5 million, işgal kelgende 2,5 million halq yaşar edi. 1200 rus halqı. İçinden üç, dört, beş de bini tutsa Ukrainaya qol tuttı edi. Ukrainler, etnik ukrainler 700-den biñ çoq. Bilmeyim, bir beş-on biñ var edimi, yoq edimi, kim Rusiye tarafını Ukrain tarafını tuttı. 350 biñ olar degen kibi statistika baqanda bizim halq var edi. Bizim halq, men bellesem, bir 98-97% bugünece Krım tse Ukraina deyip bağırıy ve bu Ukrainanıñ vizitin kartısı. Eger yerli, tamırlı halq öyle söylemese edi, bütün dünya Qırım Ukrainayı deyip saymaycaq edi. Allaya şükür bizim halqımız o yerde duruy da, o sözleri söyley da ve bugün de bizim Vatan Ukraina toprağı sayılay. Abimcit ağa, böyle bizlerni, qırımtatarlarnı, demek, sovet zamanından qalğan böyle bir efsane, demek, hain halq dep, böyle bir uydurma yaptılar bizim etrafımızda. Bize kerçekten de böyle laflar eşitkende pek açuvlata. Sizcesine, er bir böyle bir ücümge, desem, aqlanmağa tırışmaq kerekmi? Demek, bizler hain degilmiz, yoq, demek, bu uydurma. Biz faydası barmı? Er kesge añlatıp yetiştirecemizmi? Çaremiz olacaqmı er kesge añlatmağa onı? Aslında manası bar. Manası barmı? E. Manası bar, biz añlatışımız kerek. Amma birinciden ükümet bunı añlayıp, ükümet olaraq halqlara söyleyişi kerek. Bizim halqımıznıñ adını quru bu 18 mayısta, 26 iyünde Bayraq künü, 26 fevralda День сопротивления российской оккупации, o vaqıtlarda quru bizim halq içün söyleme işleri kerekti bu bütün средства массовой информации. Men bellesem, iç olmasa er aftada bu şeyler televizionda, radioda, gazetlerde çıqışı kerek. O vaqıt belkim deñişmeler olur ve tezraqta qırımtatarları tamırlı halq deyip ve bu Anayasağınıñ onuncı saifesine Qırımnıñ nasıl olacağını gidirse de bu Ukrainanıñ Yuqarı Şurası, o vaqıt bizim halqımızıñ niyetlerini yerine ketirecek ve oları o vaqıt bizim halq Ukrainağa qol tutan şeyler yerine kelecek. Şimdi yavaş-yavaş zaten muzakere etecegimiz bu mevzuğa keldik, amma ondan evel men Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ bugün yazıp çıqarğan muracaatınıñ küçük bir qısmını diñlemege istey, teklif etem. Refat ağa Çubarov özüniñ Facebook saifesinde Milliy Meclisniñ beyanatını açıqladı. Keliñiz ondan küçük logonı diñleyik. Усунення загрози знищення кримськотатарського народу вимагає термінового відновлення колективних прав корінного кримськотатарського народу, включаючи його право на самовизначення в формі національно-територіальної автономії Криму в складі незалежної України. Меджліс кримськотатарського народу закликає президента України як гаранта державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина законодавчо забезпечити відновлення колективних прав кримськотатарського народу. Bu Milliy Meclisniñ beyanatı edi, Refat Çubarov onı öz Facebook saifesinde yerleştirdi, amma bugün üyle vaqtında Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Tamır halqlar qanunı aqqında qanun leyhasını taqdim etti, böyle bir altı daqqalıq video muracaat yazdı. Biz şimdi o muracaatnıñ qısqa bir parçasını diñley bilemiz, soñ Abmecit ağanen muzakereni devam etecekmiz. Ми також розробили і затвердили те, що мало б з'явитись ще сім років тому. Це стратегія деокупації та реінтеграції Криму і Севастополя. Нею передбачений основний пріоритет відновлення і забезпечення прав кримських татар як корінного народу. І сьогодні я вношу на розгляд парламенту невідкладний законопроект про корінні народи. Впевнений, що У стислі терміни депутати України розглянуть і закріплять статус корінних народів України, зокрема кримських татар. І нарешті зроблять те, що відкладали 30 років, 8 скликань Верховної Ради і всі попередні президенти. Abmecit ağa, şimdi bu qanun leyhası Ukraina parlamentosında qabul etilse, bu ne deñiştirecek? Yani Qırımda vaziyetni bir de bir şekilde deñiştirecekmi? Qırımtatar halqına, yani bizlerge ne bağışlaycaq, angi bir avantajlarımız olacaq? Birinciden, eger bu qabul etilse, bizim halq duyacaq Ukraina milleti bizim halqqa qol tuttuğını. Doğru, fakt olaraq bunı şimdi Qırım işğalde olanda yapmaya mümkün değil, amma moral tarafından, qol tutma tarafından bizim halq duyacaq. Mana, vaqıt keldi, endi Ukraina milleti bizim halqnen, bizim halqı sayay, bizim halqnıñ yerini körsetiy ve biz kim olduğımızı bütün quru ukrain halqına değil de, bütün milletlere, bütün ükümetlere añlattı demeye çaremiz var. Siz bu qanun leyhasınen bütünley tanış olıp yetiştirdiñizmi? Bu bugün mitingde de bu leyha oquldı. Mitingde de bütün iştirak eten adamlar Novoalekseyevkada episi qol tuttı bu nenen, nenen, meclisniñ rezolütsiyasına. Ve men bellesem, yaqında Kâğıtlar yollanacaqlar Ukraina Yuqarı Şurasına ve halq taraftan da teklif etecekler, tez-tezden bu leyhayı qabul etsinler deyip. Demek, bilgenimizge köre, qayttan endi keçti Yuqarı Şurada ve yaqın bir keçirilecek toplaşuvda qabul etile bile, muzakere etile. Abmecit ağa, men bilesiz, ne soramağa isteyim, men meraqlanam, bu aqiqaten de güzel haber, ümüt etemiz ki, bu qanun leyhası qabul etilir. Endi 30 yıl keçse de, aydı, endi ne ise yaptılar, güzel, qabul etilecek olsa, daa da güzel. Faqat siziñ fikriñizce ne deñişti? Yani ne içün aynen 30 yıl kerek oldı bu qanun leyhasınıñ qabul etilmesine degen sualni berecek edim, faqat Abmecit ağa Suleymanov, ne yazıq ki, bağ üzüldi. Mence, bu müim, aslında bu. Müim, e, akimiyetler kelip kite edi, amma Zelenskıy de bir şeyler yapar dep çoqlarda ümüt yoq edi, amma köremiz ki, bir irade peyda oldı. İrade olğan soñ, demek, böyle siyasiy irade. Aslında bu qanun leyhalarınıñ kirsetici, Ukraina parlamentosına kirsetilecegi aqqında biz daa bir qaç afta evel endi bile edik. Atta canlı yayınlarımızda bunıñ aqqında em Rustem bey Umerov, em Mustafa Gacimilev, em Refat ağa Çubarov aytqan ediler. Ve, elbette ki, bu beklenti bar edi ve şimdi 18 mayıs künü böyle bir haber peyda oldı ve bu tarihiy bir adise dep adlandırmağa mümkün, çünki 30 yıl beklegenden soñra şimdi tamır halqlar ile bağlı qanun leyhası Ukraina parlamentosına kirsetile. Faqat, elbette ki, beklentiler de başqa edi, çünki biz bu. Beklentiler edi, demek, bir qaç qanun leyhası yani olacaq üç qanun dep. leyhasınıñ qabul etilmesini bu yedi yıl devamında biz aytamız, bu Amma triada. men añlağanıma köre, bunda bile bir integratsiya yapılğan, er bir qanundan, demek, bir qanunğa toplanılğan, şimdi bile bir temel olacaq, bu qanun esasında endi qalğan deñişmeler de kirsetilmek kerek, çünki bu qanunda qırımtatar halqı tamır halq olaraq, onen beraber qaraim ve qırımçaqlar, bunen bunen beraber qırımtatarlar, demek, öz aqqını, demek, qaderini belgiley bilgen aqqı bar ve öz siyasiy samoopredeleniye meselesi ve öz siyasiy statusını belgiley bile. Bunen beraber iqtisadiy, içtimaiy ve medeniyet saasında da böyle bir inkişaf içün devlet tarafından destek olacaq dep. Bunen beraber, qırımtatar halqınıñ temsilci organı olğan Meclis aqqında da ayrı madde bar. Meclisniñ statusı belgilenmekte. devlet organlarından nasıl munasebet quracaqları Ve mence, aqqında. bilesiñ, Şevket, daa müim bu qanun leyhasında müim maddelerden biri bu soñuncı, yani on birinci madde ve demek on birinci maddede qırımtatar yayınlarınıñ, radio yayınlarınıñ, telekorüv yayınlarınıñ çalışılması ile bağlı ayrı cümlede yazılğan maddeler de mevcut. Bu azırlanğan tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasında, şu sırada ATR telekanalınıñ problemleri, Radio Meydan radiosınıñ problemleri, Lâle Qanun balalar leyhası vastasınen telekanalımıznıñ çezile bile. problemleri bu qanun leyhası, bu qanun yardımı ile çezile bilecegine ümütlerni besleymiz. Amma elbette ki, bu qanun da çeşit türlü Yuqarı Şurada komitetlerden keçmesi Keçmeli, lâzim, belki daa deñişmeler protsedura de ola köre bile. Amma daa deñişmeler kirsetile toponimika bile. meselesi de E. Bu qanun leyhasına kirsetilgen toponimika ğayrıdan tiklenmeli dep, biz bilemiz ki, 2016 senesi bazı bir rayonlarnıñ adları bile deñiştirilgen edi, amma anda yazılğan edi, Qırım işğalcilerden azat etilgen soñ bu adlar, misal olaraq, İçki qasabası, Seyitler qasabası, Or qapı olsun ve başqa, Qurman olsun, demek, adlar kirsetildi, amma işğalden soñ qullanılacaq dep. Bu qanun leyhasında böyle bir istisna yoqtır, demek, İşğalden soñ, belki, bu qanun qabul etilse, toponimika meselesi Ukraina vesiqalarına köre halqara bile bir haritalarda mencesine endi tiklene bile. Er alda bu qanun leyhası esasında bir çoq qırımtatarlarnıñ müim, problemli meseleleriniñ çezile bilecegine ümüt etemiz. Alınğan malümatlarğa köre, bu qanun leyhası tezden qabul etilmeli. Tezden olmasa da, avgust ayında ötkerilecek Qırım platformasından evel qabul etmeli ki, Ukraina bu platformağa davet etken ülkeler ile Qırım azat etilüvini muzakere etken, laf etkeni vaqıt boş qolnen kelmesin de, işte biz bunı-bunı yaptıq, bunı-bunı qabul ettik, qırımtatarları ile bağlı bu problemlerni çezsin, dep aytmağa yüzü olsun ve bu qanun leyhasınıñ qabul etilecegine ümüt etemiz, Mecit ağa qayttı ğaliba. Allo. Allo. Abmecit ağa eşitesiz? Allo. Allo. Eşiteyim. Allo. E, eşitemiz, biz de sizni eşitemiz. Abmecit ağa, bu biz qanun leyhaları meselesini. Madde-madde böyle keçtik de, neler bar dep. Ve böyle temsilci organ aqqında da ayrı madde bar dep. Çünki biz başta demek prezident böyle ukaz imzalaycaq Meclisnen nasıl muzakereler qurmaq dep. Şimdi köremiz ki, böyle ukaz bile kerekmey, çünki bu qanun leyhasına böyle bir integratsiya yapılğan. Ümütiñiz barmı, nasıl endi devletnen munasebetler qurula bile, çünki böyle statusı da belgilenmekte. Eşitmey ğaliba. Ya vas slışu horoşo. Eşitmey ğaliba. Allo. Studiyanı eşitmeysiñiz ğaliba. Allo. Eşitesiz, Abmecit ağa? Men eşiteyim, siz eşiteysiñiz? E, eşitemiz, eşitemiz, buyurıñ. Siz sualni eşittiñizmi? Men sizi eşiteyim, siz meni Eşit, buyurıñ. Eşittim. Men bu ne söylediñiz ediñiz bu adları deñiştirdi deyip ve işğalden soñ deñiştirilecek. Adları deñiştirildiğini bir kereden Google deñiştirdi adlarını ve kim Rusiyadan Qırıma geldi şaşmalar edi. Men bellesem bugünde eger Ukraina Ukraina ükümetiniñ başlığı gene de bu teklif etse, Google'ı Google deseñiz ne içün de bütün dünyada söyleyen kibi Qırım'ı bugün Ukraina sayay ve eger böyle qanun qabul etilse de toponimik qanunı ve öyle adlarnı bugünde bu kartların üstüne deñiştirse bu işgali bitişini beklemeyip bu balaban iş olur edi. Birinciden, gene de em bizim halq, em bütün dünya körür edi Qırım Ukraina olduğını. Men bellesem, bu işi yapmaya kerek. Bu birinciden, bu ne, eger bu qanun, toponimika qanunı qabul etilse. Ekinciden, episiñiz yahşı añlaysıñız, birinci meseleler bu Qırım halqı, tamır halqı dep qarar alınmaq ve ekincisi, bu yasaqhananıñ onuncı saifesine deñişmeler kidirmek. Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Herson vilâyetinde Qırımtatar Meclisiniñ temsilciliginiñ yolbaşçısı Abmecit Suleymanov biz ile canlı bağda edi. Qırım biz ile şimdi bağlandı. Şevket ağa, keliñiz, Nariman ağa Celâlnı selâmlayıq. Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini biz ile canlı bağda. Nariman ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, dostlar. Nariman ağa, mına bizler em sürgünlik qurbanlarını añamız, em de böyle bir hayırlı haber bugün keldi, Ukraina prezidenti Tamır halqlar qanunını aynı bu künü taqdim etti. Siz bu qanun leyhasınen tanış olıp yetiştirdiñizmi? Neler begenesiñiz? Bizni qanaatlendirgen er şey qanaatlendiremi ya da böyle bir başqa bir beklentiler bar edimi? Bilesiz, men onıñ bir evelki variantlardan tanış edim. Şimdiki soñki bir variantnı nasıl olğanını da öyle teren ögrenmedim. Amma kene de aytam, men onı siziñ studiyañızda da çoq aytqan edim, çoq öyle bu meselede neticeleri nege bağlı? İşte, qanunda yazılğan sözlerine de belkim bir qaç faiz bağlıdır, Amma bu qanunğa esaslanıp alınğan qararları nasıl olacaq, siyasiy vaziyet nasıl olacaq, endi Meclis ve ükümet, Meclis ve prezident, Yuqarı Şurası arasında nasıl munasebetleri olacaq, o, buña pek diqqatnen baqmaq kerek, çünki biz bilemiz, çoqusı devletlerde aynı. Üzüldi bağımız Nariman bey Celâlnen daa bir kere bağlanmağa tırışırmız. Asılında, Şevket, biz sennen ne vaqıt yayın alıp barsaq, ne vaqıt Qırımnı bağlasaq yayınımızğa, tesadufmı, yoqmı bilmeyim, faqat Birevler kirişe. Birevler kirişe, ne yazıq ki, bir şeyler, bir bağlar üzüle, bir şey ola ve biz Musafirlerimizge tam olaraq suallerimizni seslendirmege Mına Nariman ağa olamaymız. başladı Qayttı aytmağa, ğaliba. pravoy status, demek, Qayttı Nariman Nariman ağa ağa. qayttı, e. Alo. E, selâm aleyküm, devam E, daa etelim. bir kere buyurıñız, devam ete bilesiz. E, deva, devam etemiz. Biz onı yahşı bilemiz, Ukraina devletini alsaq, çoq bekim güzel qanunlar alınğan edi bu mustaqil seneleri devamında, amma biz bilemiz, tek qanunlarğa bağlı degil. siyasiy iradege çoq bağlıdır. Onıñ içün bugün prezidentni eşitkende, elbette, bayağı adam quvanır Qırımda da, amma kene de baqayıq, onıñ soñu nasıl olacaq. Şimdiki ümütlerimiz kene de öyle bir yüksek derecege köterilgenini kibi duymaq mümkün, amma halqımıznıñ işte büyük bir parçası ümütnen yaşasa da, öyle bir endi er şey yahşı olacaq dep aytmağa da imkânları yoq. Baqarmız, Yani inşallah, sizce incelik böyle nede? adımlar devamlı olsun. Yani sizce incelik nede? Bu qanun leyhasınıñ qabul etilmesi müddetinde bazı bir deñişmeler olmasımı ya da qabul etilmemesi ihtimalı ya da başqa, yani ne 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 keder ete bilecek sizce? Men bellesem, endi deñişmeler olmaz, çünki prezident onı ilân etken soñ bu metin er tarafından bütün işte iştirakçiler, ekspertler oña işte issesini qoşıp ve men bilem, reis da onı isbatladı, Meclis da bergen tekliflerini bayağı öyle bir Ekseriyetni işte qabul ettiler bu qanun, qanun leyhasına. Men oña iç şübem yoqtır. O, men 100% öyle bir eminim, bir fors-major, bilmem ne olmasa, onı mıtlaq qabul eter. Şübelerimiz endi O qabul etilse, nasıl onıñ artından kerekli işte ükümet qararları, prezident qararları ve ilâhre, ilâhre işte nasıl öyle bir onı icra tarafından öyle bir qanunlar olacaq, qararları olacaq ve biz Gülsüm hanımnen bir laf etken edik. Eñ esası, elbette, bu bizim halqımız içün pek bizim tek halqımız degil de, aslında tamır halqları, Ukraina içün müim bir qanundır. Amma bizler içün daa müim bu qırımtatar halqınıñ statusı leyhası, qanunı qabul etilse yaqın arada. Ondan soñ kerçekten bu meselede büyük bir adımlar yapqanını biz körermiz ve oña turıp alğışlamaq mümkün olur. Öyle bir şimdi duyğularım öyle olmağanına men işte quvanam, men onı öyle bir qarşılayım bu işte haberni, amma daa öyle Aytayıq, bekleymiz. Bekleymiz, devamı nasıl olacaq. Amma ne ise, bu qanunnı yerine ketirmesi, onıñ qabul etilmesi öz işte çalışmaları yapqan deputatlarğa, memurlarğa, işte ekspertlerge çoq teşekkürler bildirmege isteyim. Maşşalla olarğa. Ve bir diqqatıñıznı celp etmege isteyim, bu qanun leyhasında soñunda yazılğanına köre, demek bu qanun qabul etilgen soñ altı ay devamında Nazirler Şurası Ukrainada bu qanunnen bağlı er bir qararlarını böyle bir bir şekilge ketirmek kerek, demek zıt kelmesin dep, demek yarım yıldan qabul etilgen soñ başqa qararlar da buna uymaq kerektir endi, böyle bir maddesi de bar. Mına, Nariman ağa, bilesiz. Onıñ içün Onıñ içün eñ azından yarım yıl daa bekleycemiz, çalışacaqmı ya da yoq. Nariman ağa, bilesiz, meni daa ne meraqlanam, yani meni meraqlandıra, bu aqiqaten de kene de güzel bir haber, qabul etilse daa güzel olur edi, amma, yani siziñ fikiriñizce, ne içün aynen 30 yıl biz bekledik ve 30 yıl keçken soñ ne ne içün aynen şimdi bu kibi qararlar alınması başladı? Bu 30 yıl devamında siziñ Milliy Meclisniñ, milliy areketniñ yapqan faaliyetiniñ meyvasımı ya da, bilmeyim, Ukraina ükümetinde böyle bir siyasiy irade appadan böyle peyda oldı ya da Zelenskıynı birisi iterdi, nasıl tüşünesiñiz, ne içün aynen şimdi? Bilesiz, ömürinde yaşayışta öyle çoq ola, adamlar talap eteler, talap eteler bir şeyni, amma yıllarca işte bir neticege kelip olamaylar. Soñ birisi inana bu Allahnıñ öyle bir isteginen, birisi inana bu adamlar toplanğan ve yapqan areketleriniñ neticesinde işte istegen bir iş soñuna ya da bir öyle bir belli qısımına, belli bir öyle derecege kele. Halqımızda güzel bir atasözü bar, Ağlamağan balaña emçek bermeyler. Elbette, bu qarar, böyle işler, olar boş yerde olmaylar. Elbette, olarıñ öyle bir başında halqımıznıñ temsilcileri, areketçileri, siyasetçileri, temsil organlarıñ işte büyük bir çalışmalar ve elbette bu bir tarafı ve ekinci tarafından bu devlette, Ukraina devlette öyle bir siyasiy vaziyet şimdi peyda oldı, ne vaqıt böyle qararlar endi mına alınmağa başlandı. Ne içün evel almadılar? Çünki biz bilemiz, bizge qarşı, böyle qararlarğa qarşı büyük bir narazılıq yapar ediler, şimdi de yapalar, amma vaziyet deñişti. Elbette, Ukraina, men belesem, öz-özünden onı da almadı. Çünki mında bir qaç faktor bar. Birinciden, Ukraina milleti, Ukraina halqı siyasiy tarafından daa yüksek derecege östi, yapmaq mümkün. Tecribesi öyle bir daa büyük, teren oldı, çünki soñki yılları içinde öyle bir ağır, facialı, amma müim bir vaqialardan keçti Ukraina milleti, Ukraina devleti ve ale daa işte keçe, öz özüni qorçalamaq içün küreşe. Onıñ içün deputatlarnıñ da ve siyasetçilerniñ de baqışları azçıq başqaca oldı. Nariman ağa, sizcesine böyle. Faktor, elbette. Buyurıñ, buyurıñ, bitiriñ fikiriñizni. Ekinci faktor, qısqadan bitireyim, ekinci faktor, çünki Ukrainadan tış bu ve bu meselege qol tutqan devletleri, halqara teşkilâtları da mında çoq büyük iş alıp baralar ve Ukrainağa añlatmağa tırışalar. Onıñ içün böyle qararlar şimdi mına peyda olmağa başladı ne ise. Siz bile fikir yürsettiñiz, Ukraina ealisimi, Ukraina halqı bile pıştı, demek bizlerni añlap başladılar. Sizcesine ukrain halqı bile devlet saibi olaraq bizlerni de, qırımtatar halqını bir seviyede körelermi, amma ya da ep bir kene de olar büyük, bizler kiçik, amma aqlarımız ep bir azca olacaq, sizcesine nasıl körüne? Bu yönelişte, Şevket bey, daa çoq çalışmaq kerek. Çünki men er vaqıt aytam, Ukrainada dostlarımız çoqlaştı. Bizni ağnağan adamlarımız, adamlar, işte öyle bir insanlar, siyasetçiler çoqlaştı. Amma duşmanlarımız da azlaştırmadı. Rusiye oña çoq işte çalışmalar öyle bir becere. Amma eñ müim, Ukrainada aslında bu meselege öz baqışlarını öyle bir bilmegen adamlar çoq. Qaysılar ne bizge qol tutalar, ne bizge qarşı çıqalar, olarğa aslında öyle bir bir farqı yoqtır. Ve tek bizim meselemizde degil, öz devleti içün olar öyle bir qatiy noqtai nazarlar işte aytmaylar. E, bir taraflar da aytmaq mümkün, lâqayt adamlar aytmaq mümkün. Onıñ üstünde beraberlikte, devletnen beraberlikte, elbette, çalışmaq kerek, onıñ soñ bir neticesi ola bilir. Amma men şimdi, şimdiki zamanında çoq duyam, bizge qol tutqan, devlet işinde bulunğan, işte, cemaat öyle bir sektorda çalışqan adamları çoqlaştı ve bu güzel bir vaziyet, bunıñ içün çalışmalarımız devam etmelidir. Ve, Nariman ağa, bugün işğal etilgen Qırımda ötkerilgen hatıra tedbirlerine qaytacaq olsaq, bunı da biraz laf etmege ister edik siznen. Aslında siz nasıl qıymet kesesiñiz? Yeterincemi faaliyet bugün alıp barıldı işğal etilgen Qırımda? Angi yerlerde nasıl tedbirler ötkerildi ki, şu sırada Aytmağa istegenim, işğal etilgen Qırımda mahkeme de devam ete, bunı Şevket de aytıp keçti, ve atta işğalciler Olar anda bile protest olaraq da mahkemege bu BTRlerni bile ketirgenler bu mahkeme binası ögüne. Bizim muarrirlerimiz şimdi bu fotolarnı kösterir, dep ümüt etem. E, şimdi köremiz mahkeme binası ögünde yerleşken bizim semerdeşlerimizni, olar mahkemege böyle protesto olaraq daa da bugün çoqlaşqanlar, daa da çoq böyle destek olaraq vatandaşlarımız toplaşqan. Ne dersiñiz, Nariman ağa? Bilesiz, bir simvolik foto kösterersiz. Çünki siz onı yahşı bilesiz, bu, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ binası ve azbarı. Anda bizim studentler oquy, ana tilini ögreneler, medeniyet sanatını ögreneler. Tamam şu azbarında, bu binanıñ artında, bu işte arbiy bir Garnizon mahkeme. mahkemesi bar, qayda bizim semedeşlerni işte öyle bir qabaatlanıp bu mahkeme işlerini baqtıralar. Yanında, oñ tarafında, anda arbiy bir kazarmalarım aytmaq mümkün, ne, ve men belesem, tamam olarnıñ qullanıp bu yerni ketirgen. Şimdi mına bu foto tamam Qırımdaki vaziyetni öyle bir körsete. Nasıl biz mında yaşaymız. Biz tarafından mına universitet, yanında mahkeme, yanında işte bu askerler, polisler ve ilâhre, ilâhre. Onıñ içün tamam öyle bir gibrid vaziyet. Onı bazılarda mına Qırımğa, Qırımdan tış baqqanları, Qırımğa musafir olaraq ya da böyle jurnalist olaraq kelgen öyle bir dostlarımız bar, onı bir, bu vaziyetni birden añlamağa çoqusı becermey, becermey. Kerek olarğa çoq-çoq öyle bir añlatmağa, ne bar, nasıl usullar, nasıl şarait bar mında. Elbette, bunda böyle matem merasimler keçireler, resmiy olaraq, razılıq sorap, razıların soramayıp, bazı yerlerde polis işte nezaretinde öyle bir adamlar bulunalar, bazı yerlerde işte çeşit öyle vaqialar ola, amma ne ise, men aytam, kene de er bir qırım içün bugünki kün müimdir. Çünki er bir qırımtatar qorantasında birisi elâk oldı, birisi sürgün etildi ve ilâhre, ilâhre. Amma men ne aytmağa isteyim? Kimler mına resmiy merasimlerge barsa, yañlışmasınlar. Çünki bir taraftan bu. İşğal akimiyetiniñ temsilcileri deyler, Yoq, siziñ qabaatı yoqtır, elbette, sizge bir adaletsizlik siziñ içün yapıldı, amma ekinci taraftan başqa kün Stalin portretleri çıqaralar, abideleri qoyalar ve bizim qatillerini qaraman kibi körsetmege tırışalar. Kitaplarını çıqaralar, olmaycaq bir yalan aytqan blogerlerge qorçalaylar, biz onı yahşı bilemiz. E mında ve mında yañlışmaq iç te mümkün degil. Bu büyük bir hatadır. Mına, şimdi baqtım, eñ öyle bir merkeziy olarnıñ merasimi, bu Sürinde memorial kompleksiniñ açılışuvı ve anda alıp barıcısı öyle ayta, Elbette, vay facialı öyle bir vaqialar keçti, işte, qırımtatarlar ve diger sürgün etilgen halqlar, amma 2013 senesi bir Eñ meraqlı, eñ meraqlı yerde Mına, Nariman ağa, Öyle alo. olsa tekrarlañ, Tekrarlañ, lütfen, bağ üzüldi de eşitip olamadıq. Biz Alo. onı yahşı bilemiz, yahşı bilemiz. Onıñ içün halqımız yañlışmasın, aldatmasınlar bir öz-özüni. Añlağanıma köre, Nariman ağa, 2014 senesi. Doğru tarafı qayder işte doğru olmağan, öyle aytayıq. Nariman ağa Putinniñ fermanı aqqında ğaliba ayta. Sizcesine, Nariman ağa, bu ferman nasıldır, çalışamı ve Qırımda olğan vatandaşlarımızğa bu fermannen qullanmağa bir de bir usullar barmı, bir faydası barmı asılda? Üzüldi, ne yazıq ki, bağımız. Nariman ağa Celâlnen Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini, Milliy Meclis azası Kene de birevler Nariman keder Celâl. ete. Tesadüfmi bilmeymiz, muarririmiz bir şey ayttı ğaliba. Men Zevcet ağa Kurtumerov biznen bağda. Zevcet ağa, Alo. biz eşitseniz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm, Zevcet Zevcet. ağa, biz bir qaç daqqa evelsi, bir yarım saat evelsi siziñ videoñıznı kördik, Saq şeerinde böyle bir hatıra tedbirlerinde iştirak etkensiñiz. Böyle bir tafsilâtlıca ayta bilesiñizmi, ne qadar insan toplaştı, nasıl tedbirler keçirip oldıñız? Nu, bizge birinci yağmur keder etti de, yağmur yağıp başladı, qartlar çoqusı maşinalarğa barıp oturdılar, onıñ içün adam azca edi. No, tedbirler doquzdan doquz otuzğa devlet taraftan yapıldı, biz ondan on birge qadar anda toplaşıp, kerek dualar ettik. Qısqadan bir sözünen ayttım, soñ imam dualarını oqup, işte, onı qabul ettik, bütün şehitlerni añdıq ve olarnıñ ruhuna bağışladıq o dualarnı. Ve sizden de soracaq edim, Zevcet ağa, siz mına bala olğanı vaqıt Qırımdan sürgün etildiñiz. Ne yerden sürgün etildiñiz ve kene de o yerlerge, doğma yerlerge kelip yerleşmege qısmet oldımı? Ğaliba siz üç yaşında ediñiz, doğrumı? Da. Baqıñ, men doğdım Bağatır köyü, endi Bağçasaray rayonı, evelki Kuybışevskiy rayonında, 42 senesi. Bizim köyümizde yaşay edi 156 qoranta. 92 sene evelde men bir köydeşler körüşüvinde anketalar bergen edim cemaatqa da, anda 43 tane vopros, tabiat aqqında, soqaqlar aqqında, türlü qayalar aqqında, Çayırlar aqqında, ösümlikler aqqında sualler, i bir sual bar edi, qayerge sizni deportatsiya yaptılar, yaptılar? Ana o 156 qorandanı olar o zamanda deportatsiya yaptılar Sovet ükümetiniñ yedi regionına. Bir köy, Yufaq köyüni yedige bölip, yedi regionğa Özbekistandan başlap, bütün yarı Sibir, Ural, Povoljiye, bütün yaqqa tıqtılar bizni. Bu ne içün yapıldı? Bu yapıldı, ştobu tuvğan arasında bağlarnı üzmege de, bir kimse bir kimsege yardım etip olamasın. Çünki olarnı istekleri ne prosto qırımtatar toprağın, Qırımnıñ toprağını boşatma bizden. Boşatqan soñ bu milletni ölü alğa qaldırmaq, ştobu episi ölip bitsin. To est, bu milletni yoq etmek dünyadan. Olarnıñ istegi ebet ömürge keçirip olmadı, çünki halqımız 46 faizini coysa bile, ep bir yaşap oldı, soñ toplaştı, milliy küreş başladı, i ne qadar şehitlerimiz küreşte olsa da. Biz bu küreşni yeñip, halqımıznı ekseriyetini Qırımğa ketirip oldıq milliy areket ile. Onıñ içün mında bizim köyümiz, ebet, o tarihiy köy, o köyden çoq belli insanlar çıqtı, misal içün Riza Halid, tam digerler, Çerkez Ali ve digerleri. Bu neni, 18 mayısnı, mayısta sürgün etilgen insanlar, yani Sovet ükümetiniñ o vaqıt reberleri öz niyetlerine irişip olamadılar. Çünki halqımız bu ağır vaziyette kene saqlanıp qaldı, yarısı olsa da. Zevcet ağa, ya Qırımğa avdet yolunda angi bir zorluqlarnen qarşılaştıñız? Çünki menim bilgenime köre, siz Vatanğa yol açqan insanlar sırasında ediñiz ve Qırımğa erte qaytıp kelme imkânı oldı. Atta Qırımda ilk toy Zevcet ağanıñ toyu olğan. Men 68 senesi 20 mayısta Qırım aeroportına kelip tüştim. Kelip tüştim, evden soñ, o vaqıt men açıqtan aytam, dua-mua öyle şeyler bilmedik, işte ana bir avuç topraq alıp onı örttük, işte öyle qarşıladıq Vetanımıznı. Soñ kettim, ana doğru sabasına skver Pobeda edi, ana şimdi tank turğan yerge, anda körüş edik biz er kün saba, o yerde razvod ola edi. Ana andan başladıq informatsiyalar toplamağa, çünki men boydaq edim o vaqıt, boydaqlar aramızda çoq edi. Bizler Qırım boyunca yürip, informatsiya toplap, onı Özbekistanğa cibere edik. Qayda iş, işçiler kerek, qayda obşejitiye bereler, qayda satlıq evler bar, qaysı, biz onıñ episini qalemge alıp, bu yaqqa cibere edik. O vaqıt, men mına şimdi aytım sizge, o vaqıt bir qaç qoranda, çoq balalı qoranda bar edi aramızda. Misal içün, Qarabaş Rustem ağa bar edi. O, yedi balasını avdet edi, skameykalar ögünde eki gazeta Pravdanı aça, Pravda sözü töpede oqula, asfaltqa caya, bir banka tuz çıqara, eki-üç baş sarımsaq çıqara, Eki-üç buhanka ötmek çıqara, birer tilim balalarına kesip bere, sarımsaq bere qollarına, mına bugünki aşımız bu, dey. Ana şu yerde bizim yanımızda aşap oturalar. Soñ onı bir zaman bir ne oldı da, olarnıñ çoq balalarını alıp kettiler, bunı alıp kettiler Orlovka köyüne, Krasnoperekopskaya, anda propiska ettiler, anda çalıştılar, balaları şimdi Qırımda. O zaman, ebet, Zaharov degen insan sekretar oblsovkoma o qabul etedi. Ana bir kere topnen tatarlar kelip talap eter, qollarında episiniñ domovoy knigaları, bizge propiska beriñ, propiska beriñ dep. Ana olarnı tibete yüklep alıp keldiler ya Tacikistanğa, ya Azerbaycanğa birege, ya da eñ qolayı avtobusqa Krasnodarsk krayğa alıp taşlay ediler. Böyle zulumlıqlar başlağan edi. İ uje mına bu 78 senesi, bu uje ekinci volna, birinci volna 68-de olsa, 67-lerde çoq adam keldi. Soñra bazı birlerini propiska ettiler, azın. Çoqusını sürgün ettiler özleri, ya da halq özü bahtı kördi, mında ep bir bir şey olmaz dep, kittiler Hersonğa, Krasnodar ülkesine ve diger yerlerge. Diger yekitler. İ bizim mına, misal içün, Saq rayonında, Saq rayonında o vaqıt toplandı 55 qoranda propiskasız, 19 qoranda biz propisnıy edik, 55 qoranda propiskasız edi. Ana o etler, bu etler şu 55 qorandadan eki qorandanı propiska ettiler, qalğanlarını başladılar çıqarmağa. Çıqarmağa başladılar. Misal içün, Lesnovka köyünden bir qorantanı çıqarğanda Bursaitov Seytnafe. Bizler epimiz anda 40 daqqa içerisinde toplandıq, a 19 qoranta. Toplandıq, qarşılıq köstermey, anda militsiya tolu, studentler ana tolu. No, er alda tartışmalar öyle ettik. Soñ bizni yüklep alıp kettiler epimizni militsiyağa. İ bu iş içün üç tane cinayet iş iş açtılar. İçinde Memetov Seydamet, rahmetli şimdi o, Yunusova Gülizar i bir apayçıq daa, o nede Aqmescitte yaşay, şimdi adını bilmeyim, unuttım, Züleyha ğaliba. Ana olar episi ekişer yıl, ekişer yıl apishane aldılar da, başından soñunace Harkov türmesinde oturdılar. Ana öyle sürgünlikler daima olıp, olıp, olıp ketti de. İ onıñ içün 91 senesine qadar Qırımda 9000 qırımtatar yerleşip oldı, türlü yollarnen, türlü yollarnen. Çoq sağ oluñız, Zevcet ağa, bizle bağlanıp meraqlı böyle malümatlar paylaşqanıñız içün. Zevcet Kurtumerov, qırımtatar milliy areket veteranı bizle canlı Bütün bağda edi. yaşayış küreş demek, Qırımğa qaytqandan berli tek protest, tek narazılıq vastasınen Qırımtatarlar Vatanında yaşamağa aqqı olğanını isbatlamaqta. Nevbetteki musafirimiz bizle canlı bağda beklemekte. Keliñiz, onı yayınımızğa davet etip selâmlayıq. Elvira hanım İrsay, Kanadada Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ temsilcisi. Elvira hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Elvira hanım, Kanadada bugün nasıl hatıra tedbirleri ötkerildi, bir de bir tedbirler oldımı? Biz añlaymız, elbette ki, koronavirus pandemiyası şimdi bütün dünyada mevcut, amma kene de, belki de, bir de bir şekilde hatıra tedbirlerini ötkermek imkân olğandır. Ebet, afsus ki, ekinci sefer koronavirus sebebinden matem künü onlayn şekilinde keçe. Bugün onlayn duva keçirdik. Ondan da ğayrı, er sene Kanadanıñ çeşit böyle provintsiyalarında, baş şeerlerinde akimiyetniñ binalarında ya da parlamentte bizim bayrağımız köterile. Bu adetni bizim teşkilâtımız eki yıl evelsi başlağan edi. Maqsadımız, Kanadada er bir köşesinde er yıl matem künü bayrağımıznı provintsiyalarda ofitsial binalarında kötermege böyle bir maqsadımız bar edi. Soñdan bu adetimizge Ukraina elçiligi bizge qol tutıp, daa da yüksek ve ofitsial derecede bu adetimizni devam ete. Biz buğa pek quvanamız ve bu sefer New Brunswick provintsiyasında bizim bayrağımız köterildi. Demek, er sene ayrı-ayrı bir vilâyetlerde, bölgelerde böyle qırımtatar bayrağı köterilmekte. Ebet, ebet. Bu böyle adet altı yıl evelsi bizde peyda oldı ve şimdilik böyle bir ofitsial derecede qol tutalar, Ukraina elçiligi qol tuttı ve Er, er yıl, er provintsiyada köterile bayrağımız. Elvira hanım, böyle keçken sene, yañlışmasam, ya da eki yıl evelsi Kanada parlamenti de qırımtatar halqınıñ sürgünligini böyle bir genotsid, soyqırım olacaq olaraq qabul etmege böyle bir ıntıluvlar yapqan edi, amma qısmet olmadı, parlamentariyler çoqluqnen buna rey bermedi. Belki şimdi de böyle bir ıntıluvlar keçiriledir ya da işler alıp barılmay bu yönelişte? Elbette, teşkilâtımız on, on, on biñ on dörtünci senesinden başlap çalışa ve eki yıl bu sualde çalışqan edi. Soñ 2016 senesi bizim teşkilâtımız neme, Konservativ partiyanıñ deputatınen çalışıp, sürgünlikni soyqırım tanımaq aqqında qanun proyektini azırladıq. Bu, biz, böyle bilesiñiz, dört kişi olıp, 338 parlament vekillerine ayrıca birer-birer mektüp yiberdik, anda sürgünlik aqqında kerekli malümatlar ve ne içün sürgünlik, soyqırım tanımaq kerekligini açıqlağan edik. Soñdan şu on altıncı senesi bu qanun proyekti keçmege 26 ses yetmedi. Demek, eki yüzge yaqın parlament vekilleri bu nege Qanunğa oy berdi. Qanunğa, qanun proyektine diycem, bu bill aytalar inglizce, bu qanun proyektine qol tuttılar. Amma yazıq ki, sesler yetmedi, daa 26 ses yete olğan olsa, bu qanun keçer edi. Soñdan, mına, doğru ayttı Şevket bey, eki yıl evelsi Liberal partiyanıñ vekili Boris Jisnevskiy Bu qanun arqalı, proyekt, qanun proyekti arqalı böyle bir rezolütsiya çıqaracaq edi, amma, afsus ki, o da keçmedi. Amma, bilesiñizmi, biz yaqınlaşamız öz maqsadımızğa, inşalla, bu qanun proyekti. tek rezolütsiya olıp degil de, amma böyle bir kerçekten qanun, nasıl aytayım, dünya turğance turacaq bu qanun. Onıñ içün biz inanamız, kelecekte parlament ne vıborlardan soñ bu, inşalla, daa da talap etermiz ve bu qanun proyektini kene de köterermiz ve, inşalla, bu sefer keçer. Erkin nümüneler endi bar. Baltıq devletleri endi qabul etti, demek endi Kanadada parlamentariyleri oña baqıp, olar da belki de endi faalleşe bileler. Zaten endi bu yönelişte Elbette, amma men siziñ bilesiñiz, böyle bir nege celp etmege isteyim, bilesiñizmi, bu Olar qanun boyunca, bilmeyim, tanıdılarım, yoqım, amma rezolütsiyalar oldı, elbette. Biz mında qanun boyunca tanımağa talap etemiz. Çünki rezolütsiya, elbette, bu bek yahşı, amma eger böyle zakon olaraq tanılsa, bu daa da küçlü, daa da ofitsial olacaqtır. Onıñ içün biz, inşalla, parlamentten keçirecekmiz bu sualni. Zaten soñ yedi yıl devamında biz bir çoq rezolütsiyalarnı kördik ve aqiqaten qanun bu farqlı bir şey ve endi bu yöñelişte siziñ yapqan faaliyetiñiz bu endi müim. Onıñ soñundan soñdan endi böyle konkret bir de bir areketler yani yapqan işiñizniñ Er bir meyvası olur dep areketten çoqça ümüt insanlar da etemiz. qırımtatarlar aqqında bile başlay. E, Er bir başla, adım-adım. Başlay ve zaten Kanada ükümeti Ukraina ükümetinen büyük bir ittifaqdaşlıqları bar. Men ümüt etem, bu meselelerde de bu kibi sualler çezilip qalır. Çoq sağ oluñız, Ve Elvira hanım. muvafaqiyetler sizge tileymiz. Muvafaqiyetler, e. Sağ oluñız, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Elvira İrsay, Kanadada Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ temsilcisi bizle canlı bağda Ve edi. köremiz ki, vatandaşlarımız ne yerde olsa bile bu meseleni kötermege, añlatmağa tırışa ve mına Elvira hanım aytqanı kibi, endi ekinci, üçünci yıldan berli Kanadanıñ er bir bölgesinde qırımtatarlarnıñ halq sürgünligini hatırlamaq içün qırımtatar bayrağı köterile, böyle bir timsaliy aktsiya, demek sizni ürmet etemiz, bizni halq olaraq Kanadada bile bileler, tanıylar ve destek etmege azırlar. Qırımtatarlar ne yerde olsa, er yer qırımtatarlar. Er yerde Qırım, ne yerde qırımtatarlar, o yerde Qırım, doğru. Doğru. Sayğılı arqadaşlar, biz ise küçük bir teneffüske, beş daqqalıq teneffüske keçmek kerekmiz. Bundan soñra yayınımız, elbette ki, devam etecek. 1944, 18 mayıs qırımtatar halqınıñ soyqırımı marafonı Devam etmekte. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız. Bir qaç daqiqadan soñra körüşkence yayınlarımızda musafirlerimiz ile laf etmege devam etecekmiz. Adım, adım Fevziye, Aşıncık Osmanovayım, o vaqtı başqaca edi familiyam, özüm familiyam. Bu 18 mayıs poyezdlarğa yüklediler Sürenden. Nasıl çıqtıñız? Nasıl oldı? Qaydan bileyim, a onda körem, köterip atalar, üterip yibereler. İşte qaç bala ediñiz evden çıqqanda? Altı dane bala. Altı bala, eki oğlan, dört danesi qız. Ana-baba? Yoq, ana-baba öldi. Öksüz ediñiz? 40, qırqı çıqmay, başta anam öldi, artından babam öldi, bir 40 künde. Ya sizlerniñ kiçkene balaların poyezğa kim alıp kitti, kim yükledi? Ya totam vardı, tatam vardı. Bilmeyim, ağam qaç yaşında edi, boyunı bilem, yaşlarını bilmeyim men olarnıñ. Ya olar süyrep yürdi, baq, olar baqtı bizi. E? Altı bala, epiñiz sağ qaldıñız? Epimiz sağ qaldıq. Ya detdomğa nasıl tüştiñiz? Detdomğa köçürip kelgen soñ Özbekistana banıya alıp bardılar, saçlarımızı qırqtılar, yuvundırdılar, soñ bir köyge alıp kettiler, avle köpçekli arabalara qoyıp. Barıp özbek öyünden birer bir komnata berdiler. Aran kibi onda tüştik. Ne töşek, ne yastıq, ne qazan, ne çanaq bir şey yoq. Ne yaptıq soñ, çoqqa barmadı. Ağalarım eki danesimi, üç danesi çöl alıp kettiler işlemeye, boğday ormaya. Kak raz boğday orulğan vaqıt eken, ora ekenler. A bizim eki danemizi detdoma alıp kettiler. Gava degen yer bar edi bizde, sanatoriy, onda alıp kettiler. Onda oturdıq, biz çoq oturmadıq, başladılar bizi, uzbek balaları bar eken, uruslar, neme, detdomda, tatarlar keldi endi. A o, a o evden a bu kuhnâya, stolovoyğa alıp ketkence, taşa, taşna uradı o balalar bizi. Zorla kirip kitedik aşamaya. Epimiz ufaq balalar. Öyle etip soñ çöle çıqardılar meni de qoşıp bu balabanca balalara. Ayaqlarım suvuqlandı. Soñ tatalarım işitken bir qonşundan beraber keldi. O da qarnında qız da menim yanıma edi. Eki qızçığı. Keldi gecenen, yanvar ayıdır ğaliba, qara bir yerden, prâmo kündüz kibi de gece qar, çöl, uzaq, qaç kilometr men bilmeyim. Ekisi de tuttılar, balaları aldı, eki qız işte, bu qız, onıñ eki balası bar, alıp keldiler köyge, köyden keldik. Çusqa, Çusqa işte o bir komnatacıqta otura eken totam avuqatından, balalarınan. Anda oturdıq, o baqtı işte bizni, olar baqtılar. Ağam baqtı, ağam da epçil edi, qaç yaşında edi bilmeyim işte. Ağam armiyaya alacaq olğanlarmı bilmeyim, Arabanıñ köpçegine yıfaq olğanda, ayağı sınğanda, azçıq ayaqçığa bile edi ağam. Onıñ içün almağanlar. Olmasa ağam da cenkte ketip yoq alır edi. Ana, Özbekistanda öldi biz. Biz, men mında kelgen soñ öldi. Bu ana-babañıznı hatırlaysızmı? İç köz ögüñizde? Bir kere aşağanımızı bilem ana-babamdan. İnanasıñmı? Soñ deyim, o qadar yaşına ekenin ne içün bilmegen? A çünki bir zere balalar dünyanı bile. Men, biz bilmey ekenik, sovsem bilmey, bir şey bilmegen balalar ekenmiz. Qartbabaynen beraber yaşağanıñız qaç yıl oldı? 63. 63. 63. 63 yıl beraber yaşadınız. Mına yaqında oldı. E. Bala, torunlar ne qadar, qaç kişi? Torunlar 18 dane. Toqta, 28 dane episi oldı. E, yarısı, on bir danesi torun, qalğanı çevarada endi. Çevara deyler. 28? 28. Qırımda nasıl olğanı isteysiz? Mına, balalar, torun. Yahşı olğanı isteyim, vay sevinem. Körsem, bir kimse daa bala alğan dese, sevinem, molodets aytam. A bu yerde kolâskadan keçse. Yahşı da, köp ay ep. Qartlar kite, nete, ebet, köp aytsaq, özümiz. Yaşlarğa, qırımtatar yaşlarına ne aytmaq ister ediñiz? Ne aytayım, Alla sağlıqlarını bersin, zamanımız tınç olsun, özlerinden köp aysın, bu balalara da bahtları açılıp, iş tapılsın, işlesin özüniñ vetanında, kitap bir Moskvalara, bir yerlere süyrelip yürmey. Doğru aytammı? Acıyım da o balalar. Özüm musulman halqıma köp aytsa, yahşı muabbet neme otursalar yaramaymı? E, öyle olğanını isteyim de yahşı olsunlar. 18 mayısı aqlıñızda, mına yedi yaşında ediñiz, ne qaldı, neni hatırlaysız? Ne qaldı, saba turdıq, tatamnıñ qızçığınen beraber, biz endi daa yaş balalarmız, üydemiz, eki dane soldat keldi, qollarında tüfekleri. Petnadtsat minut srok, vıhodite iz doma, dey, orusça ayta. Soñ anam çapqalay u yaq-bu yaq separator çıqarıp kelgen edi. Ne alayıq, ne alayıq, almañız bir şey, dey, baracaq yeriñizge er şey bar, dey. Soñ anam yene bir yorğan, bir dane şal, bir dane de çanaq alğan qoluna. Avınnen biz çıqtıq. Endi caminiñ ögüne toplaştıq. Halq o yerge toplaşa. Er kim ağlaşa, sızlaşa. Soñ balalar biz ağlaymız. Ondan neme, bir yarım saat keçmedi, halq yerge cıyışılğan arada bizim öyle qarşıda evimiz yana. Benzin töktiler, evimizni er şeyi yaqtılar. Andan biz Ğavr köyüne cayav barıp Ğavr köyüne. Bu 43 senesi olğan şey. Ana şu 43 senesi dördünci dekabrde. Ana soñ biz Ğavr köyüne üç kün oturdıq, bir mazinniñ üyünde, arançıq içinde. Soñ babam ev qıdırıp bardı Tankovıyğa. İslâm ağa degen bir rametli poltora etaj ev yaşağan, onı berdi bir közün, oturıñız Ümer ağa mında dedi. Altı ay oturdıq. Altı aydan soñ babam yene köyge qaytamız dedi. Halq başladı yene köyge qaytmağa, nemseler ketkenden soñ. Ana soñ biz qaytıp bardıq, caminiñ içine 18 qoranda, bizim köy içinde kim kelse onıñ içinde oturamız, bir köşede bir qoranda, bir köşede cami içinde. Endi 18 mayıs künü sabahtan keldi, qapını qaqtılar, caminiñ qapısın. Vıhodite, bizni stroyğa tizdiler, bala-çala, üstümizni tekşireler bizde, ne aqça, ne bir şeyimiz yoq, canımız. Ana soñ o yerden nettik, çıqardılar bizni, baqsaq, caminiñ ögüne uje bir qaç tane maşinalar kelgen. O maşinalarnıñ üstüne bizni, balalarnı qolumızdan tutattılar, qartlarnı, hastalarnı süyrep o maşinağa. Endi Süyrenge barıp çıqtıq biz. Süyrendir da men o vaqıtta, o vaqıtta. Endi kitemiz, hastalar bar, ölgenler bar. Kim alğan bazı bir qoranda bir kilo, yarım kilo un. Endi bir kün kitemiz, eki kün, er kim yanına olğan bir-eki bir şeyçigin alıp olğan aşay şeyin aşap, Aldı, a yoq, bir qonşumızdan bir adam un alğanlar, bir teneke taptı poyezd toqtağan vaqıtta, onıñ üstüne piteçikler yasadı apayı. Alıp çıqtı, o lesopolosa yanında poyezd toqtadı, ne qadar toqtaycağını kimse bilmey. A onı endi tübüne ateş yaqtıq biz, a o pencereçikten baqamız biz balalar. Endi tübü qızğan edi, poyezd qıçıra kitecek. Alıp keldi o adam, onı napsın endi hamırnı poyezdniñ vagonğa qarşı attı o tenekeni, vagonğa çıqtı. Kitemiz, o poyezdniñ için pıçaqnen oydılar, ayaq yolu qasta da onıñ içine, aylana o yaqqa dey, o qart oturacaq, aylana o yaqqa bala oturacaq. Kete ketemiz, bir qaç künden soñ, aqılımda çoq yoq, qaç künden soñ bizge ketirip tomatlı kilkili şorba ketirdiler. Onı qoyıp aşamağa da çanaq kimde bar, kimde konserva qutuçığı. Ana olarnen aşap, endi kitemiz. Volganıñ üstüne barıp toqtadı poyezd. Volga özeniniñ üstüne başladı halq ağlamağa, poyezd kitmey. Bilmeyim qaç saat. Poyezd ketmey, bizni suvğa aqızacaq ekenler, dep ağlaşa, halq ağlay. E, vstreça bekley, dediler soñ. Ana bir üç saat oturdıqmı, eki saatmı Volga üstüne barıp Andijanğa tüştik biz. 20, 20 künde barıp tüştik. Alıp kittiler bizni Banige, o vaqıtta üstüñdeki üstüñe, başıñdaki başıña. Ana öksek, bir-eki araba keldi kolhozlardan. Ana onıñ üstüne qartlarnı qoydılar, balalarnı. On kilometr bir Andreyev kolhozına tüştik. Şay ettirip anda on bir yıl oturdıq. On bir yıldan soñ Samarqandğa soylarımız yanına köçtik. Ana ondan soñ 88 senesi halqımıznen beraber ana Vetanımızğa keldik. Dört tane balamız bar, eki qızım, eki oğlum bar. 14 tane torunım bar. Toyların kördik, bir torunım qaldı evlenecek. Ana 26 dane çevaramız bar. Allahqa biñ kere şükür, ana Vetanımızdamız. Allahtan isteymiz, Vetanımızda toylar olsun, yamanlıqlar olmasın, o quvanıp torun-torunçalarımız Vatannıñ zevqın sürüp yaşasınlar. Ana isteyim öyle. Men Osmanov Zeki. 1936 yıl on dördünci mayda doğuldım. Kökköz köyüne, Bağçasaray, Albat rayonı edi o vaqıtta, Albat, Kuybışevskiy. Ana, cenk başlanğan soñ babam, anam rametli oldı, a babam partizanğa, onı. partiyniy edi da, uje oña netmek mümkün degil edi. Soñ endi biz üç bala, babam uje izvestnıy, ana, partizannıñ balalarını tutıp öldürecek oldılar, tuda-süda, avunlıqnen bizlerni partizanğa alıp ketti babam. Partizanğa bardıq anda, Ana, dekabr, dekabr i yigirminci aprelge partizanda oldıq. Soñ andan qaytıp keldik, endi quvanıp yaşamağa başlağan edik, on sekizinci may keldi, Kökkezden de bizlerni çıqardılar. Ana, babam Simferopolge çağırılğan edik voyenkomat tarafından, onıñ içün o başqa yerge, biz başqa yerge tüştik. Biz Hakulabad rayonı na tüştik, Namangan oblası, babam Samarkand oblast, Urgut rayonına tüşti. Soñ adamlar bir-birini qıdırıp yürip, bir-birine yardımlaşıp, bizler tapıştıq. Tapıştıq, avunlıqnen 45-nci senesi Men birinci sınıfqa özbek tiline kirip nettim, oqudım. Ana, 55 senesi bitirdim. 55 senesi bitirgen soñ meni armiyağa aldılar. Dnipropetrovskiyge anda tüştim, üç yıl otslujit ettim. Ana, ondan soñ qaytıp kelip, tehnikum bitirdim, institut bitirdim. Ekspeditsiyağa başlap işledim. Mında köçip kelgende, oşım özümizniñ ata, ana Vatanımız dep keldik. Anda bir güzel yerde çalışa edik. Epimiz başı, bütün qırımtatarlar. Mında kelip yerleştik, o qıyıncılıqlarnı kördik, olarnı başımızdan keçirdik. Bugünki künde endi yahşı yaşaymız dep sayıla. Endi anav evvelgine baqqanda, bugünki künde künümiz künden künge, yıldan yılına ep yaramaşlana. Endi bizlerge ne yapmaq kerek? Eñ birinci tilimizni, tatar tiline de mektepler açıldı uje, anda balalarımıznı berip oqutmaq kerekmiz. İ özümizniñ tarihlerini olarğa aytıp, bizler bir vaqıtta bek güzel Nede edik hanstvo vaqtında. Ana, yavaş-yavaş şunı qaytarıp almaq kerek bizge. Er kes qolundan kelgen, biri qolunen yardım bersin, biri aqılınen yardım bersin. Avle etip, Vatannı sevmek kerek. Sevgen soñ uje onıñ çaresini tapasıñ. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. 18 mayıs 1944 senesi qırımtatar halqınıñ soyqırımın Qırımına bağışlanğan marafonnı devam etemiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız ve nevbetteki bölügimizde bugün yüz bergen, bugün peyda olğan haberlerni ve elbette ki hatıralavlarnı muzakere etmege devam etecekmiz. Studiyamıznıñ Studiyamıznıñ musafiri Arsen bey Jumadilov, qırımtatar cemaat erbabı, Ukrainskiy medicni zakupivli Ukraini şirketiniñ müdiri. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm. Ve Arsen bey, böyle bir hatıra künü, bu ve er bir qırımtatarınıñ qorantasına kirgen kündir, tesir etken kündir ve siziñ qorantañız Qırımnıñ ne yerinden sürgün etildi ve o yerlerge qaytıp yerleşmege imkân oldımı? Ebet, er bir qırımtatar qorantasına tiygen bir faciadır. Menim ecdatlarım da istisna degil, olar da sürgün etildiler. Menim ana taraftan er kes Belbekskiy vadiyesiniñ Zalanköy köyünden çoqusı sürgün etilgen ediler. Baba tarafından onıñ anası Aqmeçit rayonınıñ, Aqmeçitniñ yanındaki bir köy, köyden sürgün etilgen edi. Babamnıñ anası bitam, o öyle de qaytıp olamadı, öyle de qaldı sürgünlikte, anda keçende vefat etti, Alla rahmet eylesin. Sağ oluñız, amin. Qartbaba bitam ana tarafından, olar qaytıp oldılar. Qırımğa qaytıp keldiler ve endi Qırımda keçindiler. Ebet, o taraflarğa. Yerleşip olamadılar, olar Aqmescitke yerleştiler, Aqmescitke yaqın bir yerge, amma nasıl da olsa o yerlerni körmege çareleri oldı. Men bile hatırlayım, men kiçkine olğanda biz ara-tura çıqa edik o taraflarğa, köre edik, atta olarnıñ kiçkine olğan vaqtında cürgen soqaqlarnı, yerlerni bayağı tesirlene ediler menim aqlımda. Ebet, episi endi rametli, sürgünlikni körgen ve onı hatırlağan qartlar çoqusı ebet endi kitti. Alla ramet eylesin. Ve kerçekten de şimdi mına sağ olğan ve o künlerni hatırlağan qartlardan olarnıñ izaatlarını, olarnıñ hatıralarını qayd etip yazğan vatandaşlarımız çoq sağ olsunlar. Pek yahşı, faydalı bir iş yapalar. Kelecek nesilge bir Bizge miras de qala. doğrusını aytqanda, e, çünki bizler çoqusı Servet. ağzaviy şeklinde onı eşittik, yazıp qoymadıq. Men de yazıp qoymadım, buğa bekim pişman etem dep aytsam doğru olar. Bizler de. Belkim tek bir öyle tarafı bar, biraz komik olsa da, menim bitamda skleroz bar edi. O aynı şeylerni qaytara-qaytara maña çoq ayta edi. Nesi meraqlı? Fırsat bergen sizge mahsus. Mına men aytam, daa bir kere aytam. Öyle, ve onıñ içün men onıñ hatırlağanlarını bütün bek yahşı mına şimdi aqlımda tutam. Amma ebet, olarnı bile çoqusını, ğaliba, endi söz sözge hatırlap hatırlap olamam. Onıñ laf etme tarzı bile zevqlı edi, kerçekten de yazıp almağa kerek edi. Ve bu 18 mayıs faciası ketirgen yaralar tedaviylenmesi içün asıl da neler kerek ve tedaviylene bilemi ya da er vaqıt biznen beraber bu facia olacaq? yoldaş olacaq. Menimcesine, o biznen daima beraber olacaq ve menimcesine, o doğru bir şey. Biz o facianı ne unuttıq, ne de ne de unutacamız. Başqalarğa da qısmet olsa unuttırmamız. Ve o doğru. O facia bizim halqımıznı aman-aman yoq etecek bir derecede urğan bir vaqia edi. Biz şimdi onı oğa qulaq asmasaq, biz o ecdatlarnıñ keçmiş bütün mevtalarınıñ hatıralarına sanki ayıp da olsa, tükürgen dayan olacaqmız. O asla öyle olmay. Sayğısızlıq. O asla öyle olmay. Biz onı hatırlamaq kerekmiz ve er yıl Biz bu kün nelerni tüşünmek kerekmiz, nasıl derslerni biz ondan ögrenemiz, ne kibi neticelerni, ne kibi hulâsalarnı, ne kibi tüşüncelerni biz ondan alamız ki, keçmişni doğru añlayıq ve aynı vaqıtta kelecegimizni beraber qurayıq. Siz nasıl netice ve hulâsalarnı çıqardıñız, meselâ? Men bu aqta biraz şimdi yañlış olsa da, özümi tsitirovat etmege, doğrusını aytqanda, amma men bugün sabadan o aqta yazdım. Saba saat altı buçuqlarda uyandım, yuqlap olamadım. Menimcesine, bizler, qırımtatarlar, bugün de bugün bek çoq şey içün fikirlerimiz farqlı ve bizler añlaşıp olamaymız. Meselâ, Qırımda yaşağanlar deyler, Qırımda yaşa. Ukrainanıñ bu tarafına keçkenler, bazıları deyler, anda Qırımdakiler bir şey yapmaylar, anda bir şeyler yapmaq kerek. Dindar soylar bar, Belkim, dinge o qadar sıcaq baqmağan soylar bar. Milletçiler bar ve milletçilikni o qadar içinden is etmegen soylar da bar. Siyasiy fırqalarğa çeşit türlü soylarına qol tutqanlar bar. Akimiyetke qol tutqan, qol tutmağanlar bar. Bizler, qırımtatarlar, qırımtatarlar bugün de bugün bek çoq şey boyunca añlaşıp olamaymız, amma 18 mayıs, bu tam öyle bir vaqiadır ve bu tam öyle bir halqımıznıñ tarihın saifesi ki, biz er kes, er bir qırımtatar o içün bir-birinen razımız. Nede razımız? Biz bir qırımtatarmız, biz o vaqıt. yaşap oldıq. Bizim qartbaba-bitalarımız bizge bu yaşayış şansını bizge berdiler. Biz onı yoq etmege, bizim onı yoq etmege aqqımız yoq. Mınasa men qırımtatarlarğa, aslı bizim halqımıznıñ perspektivasına işanmayım degen soyları, men qırımtatarlardan degilim degen soyları, menimcesine, olar ya da yoqlar, ya da pek azlar. Çünki 18 mayıs bar. Seniñ qarbabañ, seniñ bitañ o vaqıt yaşap oldılar, o vaqıt becerip oldılar. Açlıq, o bek qıyın, büyük qıyınlıqlarnı keçip körip, sen ise kim olğansıñ ki, olarnıñ mana bu mirasını şimdi red etmege? Bu bir. Ekinciden, olar tek yaşap oldılar degil de, olar öz tillerini, öz medeniyetlerini, urf-adetlerini, dinlerini saqlap oldılar. Saqlap oldılar. Olar mankurt olmadılar. Mınasa rus adlarını, soyadlarını alğan esmeri qazah kibi bir şey olmadılar. Olar qırımtatarlıqlarını saqlap oldılar ve bizge onı aşladılar. Olar onı becerdiler. Biz de demek ki, onı becermege kerekmiz. Onıñ içün, menimcesine, esas birinci ders bizge 18 mayıs ne aqta? Bizler qırımtatarlar olaraq devam etmek kerekmiz, mecburmız. O demek, biz qırımtatarlarnıñ qorantalarına quvanmaq kerekmiz, yardım etmek kerekmiz. Yaşlar kerçekten de öz milletten özlerine yoldaşlarnı alsınlar, qorantalarını qursınlar. Ne qadar çoq bala olsa, o qadar yahşı. O bir. Ekinciden, bu balalar, olar da qırımtatarlıqnı taşıysınlar, olarnı paylaşsınlar, olarnı bilsinler, tilni de, urf-adetlerimizni de, dinimizni de. Ve böyleliknen, yarın birisi kün de olmasa bile, amma bir on yıldan, on beş yıldan, 20 yıldan, ne qadar olsa olsun, amma biz añlamaq kerekmiz ki, soñunda Qırımğa biz tek qaytmaq degil de, biz oğa saip çıqmaq kerekmiz. Milliy ğaye aqqında aytamız şimdi, menim añlağanıma köre, bu müim. Mına siziñ aytqanlarıñızdan men böyle bir netice añlayım ki, milliy ğayege halqımıznı birleştirmeli. Siziñ fikiriñizce, bu milliy ğaye şimdiki zemaneviy vaqıtta Neden ibaret? Elbette ki, trajedi, deşetli künler, felâket, 18 mayısta bu, siziñ aytıp keçken çeşit farqlı fikirlernen insanlarnı birleştire. Faqat sadece 18 mayıs künü degil de, er kün, er añ, en saniye, er saniye qırımtatar halqını birleştirecek ğaye nedir? Bek qolay bir sual degil ve oğa yengil-yengil cevap men şimdi sizge berip olmam. Amma aynı vaqıtta añlayım ki, bu sualge cevap qıdırmağa kerekmiz ve bizim bu cevap qıdıruv esnasında, mına bu yolda bizim laf etmemiz bir-birimiznen, bir-birimiznen tartışmalarımız, olarnıñ da faydası ola bile. Çünki biz mına böyleliknen bir-birimiznen fikirlerimizni paylaşamız ve belkim aqiqatnı daa da yahşı is etmeye başlaymız. Bizde ise bugünde-bugün, ne yazıq ki, amma böyle diskussion meydanlar, doğrusını aytqanda, yoq. Feysbuk öyle bir meydan asla degil, çünki Feysbuk daa çoq beyannameler içün bir ne meydandır. E, yani anda manasa kerçekten de keyfiyetli munaqaşalarnı alıp barma pek ağır. Telegram ve ne diger çatlar da aynı. E, onı adam aqıllı Yüzme-yüz körüşip moderatsiyanen yüzme-yüz ne bet-betke laf etmek kerek. E, o bir. Yani o işke başlamaq kerek, o bir. Ekinciden, men ne der edim, esas sayı ve qırımtatarcılıq. Sayımıznı arttırmaq kerekmiz. Bugün de bugün biz azmız. Ve biz añlaymız ki, işğal yarın birisi kün bitse bile, Azlıqmız. Biz azlıqmız. Ve demokratik qanunlarına biraz, öyle aytayım, zıt kelmey, amma bazıları derler ki, Yoq, siziñ aqqıñız Qırımğa saip çıqmağa, yani Qırımda qırımtatar tili yañğırasın, Qırımda qırımtatarlarnıñ bayraqları körünsin dep istekleriñiz demokratik prensiplerine zıt kele, qarşı kele, onıñ içün siziñ aqqıñız, siziñ aqqıñız yoq. Mına saanda bir çoqluq bar, o çoqluq nege rey berse, öyle akimiyet olacaq, öyle ükümet olacaq, öyle de olar sizni anda yönetecekler, idare etecekler, degen laflarnı mutlaqa, mutlaqa eşitecemiz. Onıñ içün Qırımğa kerçekten de saip çıqmaq içün, Qırımda kerçekten bir daa bizim yuvamıznı qurmaq içün, mına bu musulman cennetini bir daa qurmaq içün, şairler ne degenleri dayın, birinci rus işğalden evel bu, ne, bu musulmanların cenneti edi aman-aman dep aytqan lafları bar. Yani bir daa mına bu yuvanı qurmaq içün, bir daa mına bu kerçekten de Vetanımıznı qurmaq içün biz körgenimiz, istegenimiz dayın biz sayı olaraq Qırımda ya absolüt, ya da otnositelno çoqluq olmaq mecburmız. E, yani başqa halqlarğa baqqanda biz daa çoq olmaq kerekmiz. Bu bir. Ve ekinciden, elbette ki, onıñ tek adı qırımtatar degil de, onıñ içi de qırımtatar olsun. Menimcesine, eger mına bularnıñ etrafında biz laf etsek, tartışıp olsaq, faydalı olurdı. Amma işanam ki, tek bunlar degil, başqa fikirler de ola bile. Bu çoq stratejik adımlar ve olarnı endi yapmaq kerek. Siz Temel aytıp qoymaq. keçkeniñiz, temel Ve qoymaq bu çoq bugün olğan vaqialarğa kene de qaytayıq. Edem Bu Dudakov canlı bağımızda bar. Bizni Kelin. bekley. Şevket ağa, bağışlarsız, Kelin. keliñiz, onı davet eteyik de, soñra yetiştirmemiz er kesni qoşmağa yayınımızğa. Qurultay delegesi Edem Dudakov bizle canlı bağda. Selâm aleyküm, Edem ağa. Aleyküm selâm. Edem ağa, bugün siz yaşağan civarlarda, hususan Bağçasarayda angi bir hatıra tedbirleri ötkerildi, nenen paylaşırsız? O, JD vokzalınıñ yanında toplandıq, er yıl toplağan kibik. Soñ mında bizim mikrorayonımızda saat ekilerde duva keçirdik. Aslında bizde er kün on sekizinci mayıs, onıñ içün bir türlü yañılıq yoqtır. Bizde er kün, çünki er kün bir apishanege alıylar halqı, bu on sekizinci mayıs esap etsem, yigirmişer yıl bereyler adamlara, bu da on sekizinci mayıs. Çocuqları mekteplere tarih Ocaları aytalar, siz satqın dep. Bu da on sekizinci mayıs. Onıñ içün bizde on sekizinci mayıs bitmey, yıl boyu oluy. Amma episi bir mana bugünki künü da bir dualar yaparmız, işte sürgünlikte açtan ölgen sabiylerimizi, dedelerimizi hatırlayıq. Edem ağa, sizcesine bu on sekiz mayıs faciası ketirgen aqibetlerni yeñip oldıqmı ya da yeñmek içün şimdi ne yapmaq kerekmiz? Birinciden Qırımnı serbest etmek kerek. O vaqıt yeñermiz. Ekinciden, devlet, mana lafıñızı işittim, ebet da, çoqluq nasıl ise öyle bir demokratik usullar bar, bu demokratik usullar olmaq kerek, dey işte misafirimiz. Belki de, amma çoq yerlerde tamır halqınıñ azı avtonomiya quray ve men bilesem, Ukraina kendisini gelişte Qırımı azat etken soñ kendisini bir böyle qorqup, bir separatistten ayırılmayım degende, demek bizge avtonomiya bermek kerektirler. Çoqluq degende, bu çoqluq nasıl kelgenini de bilemiz. Bugün işte prezident Lilâ Bucurovanıñ şeylerini oqudı. Qandan kelgenlerini bilsinler, bildirmek kerekmiz. Ve men maña qalsa çoqusı qaytmaq kerek o vetanlarına. Çünki şimdi de tamam bir 500 bin insan Qırıma köçip keldi. Bazıları umumen köçip keldi, bazıları mında bir evler aldı, yazda keleler, pandemiya Moskvalarda. Çoqayğanda keleler, mında pandemiyalarnı ketirip. Onıñ içün, nasıl aytayım, bizde bir örnek olıp Pribaltikalımız, olar nasıl ete? Azap etilgen Qırımda epsine Ukraina grajdanstvonı vermek kerekmey. Evelden yaşağanlarına da bile grajdanstvo vermek kerek. Kim u tarafa çalıştı. Mana u grajdanlıqtan çıqarmaq kerekler. Kitmese, vid na jitelstvo, tamam. Bir nege varmay, bir saylavlarğa varmay, bir şerde iştirak etmey. Böyle etmeseler, Qırım er vaqıt bir yara kibi Ukrainanıñ teninde olur. Mına, Edem ağa, siz aytıp keçtiñiz, endi muhtariyet meselesini bugün böyle hayırlı haber dep aytmaq mümkün peyda oldı. Zelenskıynıñ nutqından eşittik, siziñ de aytıp keçkeniñizge köre, tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasını parlamentke bugün kirsetti. Bu haber sizge, Qırımğa bir ümüt, bir ilham berdimi? Bir ümüt ışığı aslında peyda oldımı? Nasıl baqasız bu haberge? Evet, böyle qanunlar qabul etilse, elbette, yahşı. Bugün işte nede olğanda, adamlarnen körüşkende bu şeyleri, elbette, bir suhbette keçirdik. Yahşı, amma bu pek az. Pek az. Ukrainayı yılma-yıl, nasıl aytayım, bağımız biraz evelki kibi, birinci yılları bu anneksiyanıñ kibi degil, biraz uzaqça oluy bir-birimizden, çünki adımlar yoq. Alayıq, mana bu siziñ ATRiñizniñ probleması, bir küçlü bağ. O aqıllı insanlar olsa, ATR para verip büyük bir telestudiya yapacaq, amma yapqan işleri bu qadar. Onıñ içün uzaqlaşamız, lâkin unutmayıq. Lâkin ne men aytıp keçtim, bizde mında çünki şimdi bu bular basıp kelgen soñ er kün on sekizinci may ya bir oca, ya bir çocuqmıznı uraylar, ya bir adamları apishanege alıp keteyler, tamam eki yüzge yaqın endi kelişe öksüz qalğan balalarımız. Bular 18 mayıs degilmi? Onıñ içün kene de aytmağa isteyim, azat etken mana bu plenleri bir-birlerine qaytarğanda bizim halqtan pek az qaytardılar ve soñki neleri qaytarmadılar. Bu da, eger qaytarsaydılar bu halqlar, eger bizden işte bu yigirmişer yaş yigitlerimizi aldılar, olara el uzatmaq kerek, olara yardım etmek kerek. Men bilesem, yardımları pek az. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Qurultay delegesi, Milliy areket iştirakçisi Edem Dudakov bizle canlı bağda edi. Arsen bey, mına bu qanun leyhasına keçsek, bilemiz ki, bir qaç yıl evelsi daa Poroşenko prezident olğanı vaqıt böyle bir anayasa komissiyası tizilgen edi ve üç qanun leyhası üzerinde çalışmalar alıp barıldı, leyhalar azırlanğan edi. Mına bir közden keçirdiñiz bu leyhanı, farqları barmı? O zaman üç qanun leyhası edi, şimdi bir qanun leyhasını taqdim ettiler de, bazı bir maddelerni endi başqa qanunlarda olğanlarını da kirsete. Qaplap oldımı episi meselelerni, bizge müim olğan meselelerni? Siz hususan bu qanun leyhalarını azırlağan insanlardan biri ediñiz. Ne deñişti? Birinciden böyle aytayım, kerçekten bizim esas başlağan işimiz Anayasa edi. Anayasa deñişmeleri, Qırım bölügi, Qırım Muhtar Cumhuriyeti ve biz onı öyle bir yazıp qoyğan edik o vaqıt ki, Anayasa seviyesinde belli olsun ki, Qırımdaki muhtariyet qırımtatarlarğa ait, qırımtatarlarnıñ anda bar olmalarından qaynaqlana, ondan ala öz menbaasını, öz ilhamını ve esasını. Bu, bu bir qanun, bu anayasa deñişmeleri degildir, bu bütün tamır halqlar içün bir qanun, bu bizim qanun leyhalarımızdan üçten biri edi. Onıñ, eger o qabul etilse, umumen, men mını bile aytayım, umumen o yahşı, umumen yahşı. Bütün bizim qırımtatarların. Problemlerni, elbette, çezmeycek, amma bu qanun aslında öyle niyetnen yazılmağan edi zamanında. Ne içün öyle? Çünki tamır halqlar umınasa standartizirovanıy bir şey degil. Yani er bir tamır halqnıñ çeşit oğa ait olğan problemleri bar, oğa has olğan bazı hususiyetleri bar. Yani olarnı bir taraqnen taramağamı deyim ya da nasıl aytayım, olmay. E, yani qırımtatarlar qayda, başqaları qayda? Yani başqaları anda pek azlar. Olarnıñ, Sayısına, problemalarına köre. Olarnıñ belkim bazı kültür aqları eger kerçekleşse, meselâ, bazı milliy hatıralar kibi siyaseti eger amelge keçirilse, olar belki buña razı olurlar, olarlar. Olar kerçekten de Qırımğa saip çıqmağa ne hırsları bar, ne küçleri bar. Olar Ne de nufusları. Olar onı, e, olar onı becermezler ve istemezler. Onıñ içün bu tamır halqlar içün qanun leyhası o vaqıt Bizim içün umum qaidelerni kirsetken bir qanun edi. Soñ ise kerçek bizim aqlarımıznı, kerçek bizim ğayretlerimizni içine kirsetken bir qanun naz edi, Pro status krımskotatarskogo narodu. Menimcesine, bu nevbetteki bir basamaqtır, onı da yapmağa kerek olacaq. O bir. Ekinciden, men şimdi mında kördim, çoq deñişme yoq, doğrusını aytqanda, amma bazı deñişmelerni körem mına şimdiden. Meselâ, men biraz raatsızım, mında olarnıñ, bizim milliy temsil organlarımıznıñ finans sualini ne yazğan tarzları, biraz raatsızım. Ne içün? Çünki Şimdilik mına böyle bir shema, men onı añlağanım ne qadar, shema ve model mına böyle çalışacaq ki, paralar berilecek, meselâ, Mecliske, soñ Meclis o içün rapor berecek Ukraina devletine, Ukraina ükümetine. Menimcesine, bu biraz bizim halqımıznı subyekt olaraq daa alçaq bir basamaqqa qoyğan bir qaidedir. Ne içün? Çünki Biz Ukraina halqınen, Ukraina devletinen eki subyekt olaraq laf etmek kerekmiz ve bizim qırımtatarlarnıñ öz strategiyamız olmaq kerek ve meselâ biz deymiz, bizim qırımtatar tiline yardım etecek bir fondumız olacaq. Siz de Ukraina devleti olaraq azır olacaqsızmı yoqmı o fondqa yardım etmege? Ve soñ o fondqa paralar berilsin. Ne içün müim? Çünki eger bir kapik büdce parası, men şimdi aytqanlarımı pek yahşı añlayım, eger Biz añlaymız, e. bir kapik büdce parası kirse mecliske, o tek bir esabatnen bitmey. E, mında ne yazılğan, mınasa bir esabat yılda bir ne berilsin de, bu, dep yazılğan. Bunnen bitti, öyle olmaz. Yani o demek ki, bütün Bücet, ne, bütçenen bağlı qanunlar, bütün kontrol funktsiyalarınen bağlı qanunlar, bütün pravohranitelnıy sistemanen bağlı qanunlar, episi oğa, episi oğa tiyecek. Episi, bütün er şeyge Milliy Meclisimiz soñ cevapkâr olacaq. Ve, yani, elbette, ondan bekim qorqmağa, elbette, kerekmey, kerek olmaz edi. Öyle bir devlette, qaysı birinde biz añlaymız ki, demokratik ve adam aqıllı çalışqan institutler barlar ve olar, meselâ, bir siyasiy tesirge asla qulaq asmağan institutsiyalar. Ukrainada ise çeşit türlü şeyler ola bile. Yarın bir kün Yahşıdır, bugün, meselâ, prezidentniñ iradesi bar qırımtatarlarğa qol tutmağa, meselâ. Yarın birisi kün onıñ yerine başqası kelse ve o başqası, meselâ, oruslarnen añlaşmağa istese, işte, ne, Rusiye Federatsiyanen, Federatsiyasınen. Ve qırımtatarlar oğa, buğa bekim qol tutmasalar ve ondan da ziyade oğa qarşı çıqsalar, zarar ne ketirseler böyle bir mirnıy protsesske, Mına sağa bir alet, qolay-qolay, soñ kerçekten de kontrol etmege Milliy Meclisimizni ve Qurultaynı qolaylaycaq. Mencesine, eñ azından buğa diqqatli olmaq kerek. Menimcesine, eñ azından bir daa bunı tüşünmek kerek. Menim körgenim ve menim baqışım başqaca. Yani Milliy Meclis nasıl. Çalışqan olsa, öyle de çalışmağa devam etmek kerek, amma bazı oğa bağlı olğan ve onıñ tarafından qurulğan fondlar ve diger strukturalar, olar, ebet, Ukraina devlet bütçesinen paralarını alsınlar ve çeşit türlü yahşı faaliyetlerni alıp barsınlar. E, bu pek müim, bu pek yahşı. Bu meselege devam etermiz. Nizim ağa Useinov bizle şimdi canlı bağda bar, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitetiniñ azası, Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı. Nizim bey, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, merabañız. Nizim bey, Poloniyada bugün bir de bir tedbirler, hatıra tedbirleri ötkerildimi? Bilesizmi, şimdi bu koronavirus pandemiyağa baqıp, biz işte çarda, çarğa çıqıp balaban evel yapqan kibi tedbirler keçirmedik, amma virtual şekilde, onlayn şekilde yaptıq ve ondan da ziyade men mına şimdi yançıq Aşıqıp-aşıqıp Ukraina Büyükelçiliginden qaytam. Anda bizim Ukrainanıñ Büyükelçisi Andriy Deşçitsanen körüştik ve meraqlı bir suhbet olıp keçti aramızda. Baqıñız, bir taraftan sürgün Matem künü bugün bizde, epimizde ve bu matem künü aqqında biz daima bu bu künni biz daima hatırımızda tutmaq kerekmiz. Kelecek nesillerge bu bilgini, bu hatıranı işte tapşırıp bermege bizim mecburımız, bizim bizim eñ esas bir işimiz, men belleyim ki. Amma başqa taraftan Biz mına laf ettik ki, bugün, baqıñız, bu tragik vaqialar kene tekraren olıp keçmemesi içün biz bugün ne yapa bilemiz ve ne yapmağa kerekmiz, ya? Bu deportatsiya, yani tragik bir aneksiya yapılğan Qırım, Qırımnıñ işğali ne qada qarşı nasıl çalışmağa ve ne yapmağa kerekmiz dep, bu sualni de biz bugün, işte, böyle bir diskussiyağa çevirdik ve onıñ üzerinde konuştıq. Çeşit türlü edebiy, içtimaiy ve tesil tasil proyektler aqqında konuştıq. Bu kelecek aylarğa, bu sene yapılacaq şeyler aqqında da laf ettik. Ve men bu kontekstte olıp keçken lafnı pek begendim, doğrusını aytqanda, bilesizmi? Çünki em o da zaman yerli işte dostlarımız, bazı tatarlar, Rusiyeden qaçqan tatarlar elçilik ögünde toplaştılar, kiçkene bir manifestatsiya yapıldı, elçilikniñ ögünde bizim milliy bayrağımız tura. Ukraina milliy bayrağınıñ qarşısında ve işte böyle etip biz qonuştıq, laf ettik ve bilesizmi, bir taraftan hatıra ve ekinci taraftan men mına şunı evge qaytqanda biraz yüregim osıp qaytam. Çünki men bilem ki, biz bizim bir kelecek aylarğa, kelecek aftalarğa endi planımız bar. Ne yapacağımıznı men bilem. Ve bu işni beraber yapacamız. Bu işni Ukrainanıñ işte temsilcileri ile ayatqa çevirmege niyetli oldıq, niyet ettik ve Andriy Deşçitsa tarafından da büyük meraq kördim men bugün. Nedim bey, qısqa sualim ve mümkün olsa qısqa cevap berseñiz, mına Baltıq devletleri sürgünlikni soyqırım olaraq tanıdı, böyle rezolütsiya olaraq olsa da, Poloniyada böyle bir fikirler yürsetilemi, böyle bir belki ğayeler köteriledir, barmı, yoqmı? Baqıñız, biz bu üzerinde de çalışamız endi çoq yıldan belli. Kelecek, keçken sene bir şans peyda oldı, çünki Poloniya parlamentiniñ spikeri bizim tedbirlerimizde, matem künge bağışlanğan tedbirlerimizde iştirak etti. Şimdi ise ondan soñ böyle siyasiy turbulentsiyalar olıp keçti Polşada, Poloniyada. Em de seçimler, em de bu koronavirus keldi, soñ siyasiy bir krizis de meydanğa çıqtı. Bu krizis de, bu da, bu vaqialar da bütün yılğa, bütün senege sozuldı. Onıñ içün bizim suallerimizni biraz çetke qoydılar. Amma biz bu meseleni asıl taşlamayıq. Bu sene kene de koronaviruske baqap, Koronavirus, işte, bunı qabaatlaymız, amma kene de onıñ sebebi içün biz yapılamız. Amma kelecek sene, qısmet olsa, meselege qaytacamız. Allah Çoq sağ olun. işleriñizde qolaylıqlar bersin. Çoq sağ oluñız, Nedim ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Nedim Üseinov, Bütündünya qırımtatarlar kongresi icra komitetiniñ azası bizle canlı bağda Qanun edi. leyhasına kene qaytayıq. Qaytayıq, ebet. Ve siz degen ediñiz de, böyle qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanun olmaq kerek, amma bu qanunda köremiz, temsilci organnıñ uquqiy statusı aqqında böyle bir madde bar. Onen razısıñızmı ya da doğrumı, doğru yazılmağan, nasıl tüşünesiñiz? Bu da yahşı bir sual. Men, doğrusını aytqanda, biraz şimdi mına bu qaideni oquğanda saqınam demege, o yahşı yazılğan bir maddedir dep, çünki şimdilik mına bu qanun leyhasında neler yazıldı? Bizim temsil etken milliy organlarımıznıñ haqları peyda ola ne vaqıt ükümetniñ bir müessisesi onıñ ükümetke çıqara neme içün, dlâ utverjdeniya. Yani mınasa, mına bu milliy organ, o saylanğan bir organ olmaq ne kerektir dep. Mınasa, belli esnaslar ve nu prosedürler öz ne qırımtatar halqın tarafından belgileneler ve tek mına böyle bir ne proseduralarnen bu organ qurulmaq mülkün dep degen qaidelerni men onda körmedim. Ve bu bir tehlikedir. Ne içün? Çünki kene de yahşı da şimdilik er kes bizge yahşı baqa, yarın birsi kün biz pek yahşı hatırlaymız, 2010-da Yanukoviçniñ, Lövoçkin yapqan işlerini, olar tap çıqaralar bazı teşkilâtlarnı ve deyler ki, olar halqnı temsil eteler. Mına şimdilik eger de bu qaide böyle de qalacaq olsa, eger bizim içün ayrı bir qanun qabul etilmese ya da mına bu qaidege deñişmeler şimdi yapılmasa, bu bir tehlükedir. Onıñ içün men mına böyle aytam, umum olaraq, yahşı da bu qanun leyhası bar, bu güzel bir şey, yahşı haber, hayırlı bir haber qısmet olsa, amma muqayt olmaq kerek. Birinci oquşta keçsin de, yani belkim pervom çteniye, amma ekinci oquşqa onı azırlegende kerçekten de bizim deputatlarımız da ne qadar mümkün olsa o qadar çoq aqıl tanışsınlar. Bu meselede biz de yardım etmege azırmız ki, mına bu kibi tehlikeler mından çıqarılsın. Ya da belli olsun ki, vitqodalnıy normalar çalışsın ki, ve kerçekten de bizim içün ayrı bir qanun qabul etilsin dep aytqan bir qaide mında içinde olsun. Bilesiz, daa ne soramağa isteyim, bu qanun leyhasınıñ ekinci maddesiniñ birinci noqtasında böyle bir şey yazılğan, onı oqumağa isteyim, seyircilerimiz de añlasın dep, Korennıy narodı Ukrainı mayut pravo na samovıznaçeniye v Ukraiні, вони встановлюють свій політичний статус у межах Конституції та законодавства України, вільно здійснюють свій економічний, соціальний та культурний розвиток. Yani bu maddelerge esaslanaraq biz Anayasağa deñişmeler kirsetilüvini yapa bilemizmi? Yani bu qanun Temel bu beremi qanun onı yapmaq içün? leyhalarına esaslanıp ya da Yoq, yoq? yoq. Ya bu samovıznaçeniye Doğrusını aytqanda, degen tam tersi. maddeler ne Yoq, yapa? tam tersi. Mına bu maddeni, eger biz şimdi oqusaq, o tam tersini bizni, ne, bizge añlata ki, Ukraina qanunlarına ne peyda olsa, mına onıñ çerçevesinde biz de öz statusımıznı da belgilemege ne, çaremiz olacaq, mına bu qadar. Ve bir daa aytayım, bizim o vaqıt ne, yazğanda mına bu qanunlarnı bizim baqışımız nasıl edi, olar ep üçü aynı vaqıtta parlamentke kireler, aynı vaqıtta anda ne, rey berilip qanun olarlar, e, yani qanun olalar. Bizim baqışımız mına böyle edi. Şimdi mına bunı ayrıca alıp ta, onı kirsetmege ve demege ki, bu yahşı bir şey, kene de aytayım, bir taraftan yahşı şey, amma, amma aynı vaqıtta muqayt olmaq kerek. Çünki mına bu madde bile, yani qanunlarda ve ükümetniñ fermanlarında mına ne olsa, tek onıñ çerçevesinde biz bazı şeylerge qarar berip olamız. Eger ise bu aynı vaqıtta Anayasanen de keçse edi, anda Anayasada anda bazı qaideler, normı prямой idei, yani olar doğru-doğrudan çalışar ediler. Ki, biz olarğa esaslanıp, mına bularğa degil de, olarğa esaslanıp, bazı şeylerni, yani kerçekten de güzel, güzel şeylerni yapıp alardıq. Yahşı, biz bu qanun leyhasınıñ şübelerini belgiledik de, men avantajlarını añlamağa isteyim. Ne bere? Nasıl avantajlarnı bağışlay bu qanun? Qabul Avantaj, etilse. birinciden, nasıl da olsa, tamır halqlar kimdir, nedir dep, o ifadege bir añlayış bermege yahşı, faydalı bir şeydir. E? Çünki temiz uquqiy tehnikasına şimdi baqsaq, eger biz desek, mına biz Qırım, yani qırımtatar halqı olaraq tamır halqnıñ haqlarını talap etemiz, Ukraina der tamır halqlar bizde tek, yani bir qaç kere, üç kere Anayasada añıla, bu qadar onıñ status, olarnıñ statusları belli degil. Onıñ içün Tamır halqı nedir dep sualge cevap bergenleri, bu yahşı, o bir. Ekinciden, tamır halqnıñ resmiy organlar, onı temsil organlar, milliy organlar bar olmaları, bu qanunda peyda olması, bu da yahşı. Üçünciden, bizim milliy ğayretlerimiz içün, faaliyetlerimiz içün Ukraina devlet bütçesinden para sermiyalarını alma aqqını olar mında añğanları, Bu da yahşı, amma mında bazı riskler bar, biz endi olarnı aytıp keçtik. Može, dep yaza ya devlet, yapa bile, destek ete bile dep. Amma eñ azından, yani bu da yahşı, siziñ doğru ne sualiñiz bu, bu bar, şimdilik bu ne bu devletniñ aqqıdır, olarnıñ boyun borcuları degil. E, bizim işte bu pro status krımskotatarskogo narodu Degen qanun leyhasında biz bazı ükümetniñ borclarını da yazdıq. Yani neler, nere, neler olar mecburlar yapmağa er vaqıt qırımtatarlar içün. Qısmet olsa, mına bunen bitmez. Bu yahşı bir adım, onı yapmaq kerek, mıqayttan onı yapmaq kerek, aynı vaqıtta başqalarını da qabul etmek kerek. Abdureşit ağa Cepparov bizle şimdi canlı bağda, aq qorçalayıcı. Abdureşit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Abdureşit ağa, Qarasuvbazarda ve Qarasuvbazar regionında bugün hatıra tedbirleri ötkerildimi? Ne olıp keçti, tarif etiñiz, lütfen. Olıp keçti biraz bir şeyler. Başta çıqardılar mına bu devlette çalışqan insanları. Olar çoq olmasalar da, işte, olarnıñ endi olarnıñ qolundalar, çıqtı çıqaylar, çıqmasa çıqmazlar. Bir 40-50 adam qadar vardı olar, saat doquzdan on aralarında. Ondan soñ bu hatıra taşınıñ yanında toplandı endiki bu işte devleti çoq az etmegen soyları, tanımağan soyları, endi diyeceğim işte mına bu serbest soyları. Bular da çoq degiller, olda vardılar, soñ oldı dua, duadan soñ camiye, işte mına böyle olıp keçti bizde Qarasuvbazarda. Asıl da bir de bir kederler ettilermi, yoqmı? Çünki bilemiz ki, bazı regionlarda böyle razılıq alıp çıqmağa tırıştılar, devletnen böyle añlaşıp, böyle ayrı-ayrı saatlar belgilediler. Sizde öyle şeyler olmadı? Yoq, öyle şey olmadı. Doğrusını söylesek, ta bu qadar keder etilecek qadar şey yoqtı onda. Eger de olsa eken, onda insanlar yüzlerce, yüzlerce ya daa çoq, Vaqıt elbette, ükümet oña emiyet verip, ya bir keder ketirdi, yaptırmazdı, ya bir tırışırdı yaptırmamaya. Mında o qadar insan da olmadı öyle bir keder etmek içün. Onıñ içün öyle şey olmadı. Abdureşit ağa, böyle işğalciler ükümeti er bir böyle künler kelgende ağzını böyle urfurtıp, köpürtip dey ki, mına, ukaz Vladimira Putina o reabilitatsiya deportirovannih narodov dep, sizcesine bu Putinniñ fermanı çalışamı, asıl da onen qullanmağa fursatlar barmı ya da çalıştırmağa bu fermannı? O feykoviy ukaz edi, feykoviy, onıñ temelinde, dibinde bir şey yoq onıñ. Çünki ukaz olğan soñ o dane, dane, dane aytmaq kerek. O, o, ondan soñ neler olmaq mümkün, neler biz qazanacaq, ne tapacaq. Onıñ bir şey yoqtı, onıñ boş laf edi episi, ayttı işte. Ayttı. Bir zamanları Kuinsni aytırdı, Kuçma aytırdı, bu da ayttı. Demek, şimdi talap etmege bazı insanlar dey ki, köremiz ki, Facebook platformalarında, YouTube platformalarında bile bir leyhalar çıqaralar, dey ki, bizim aqqımız, bizler talap etmek kerekmiz dep. Talap etmeniñ faydası olacaqmı, yoqmı? Rusiyede Olmaz faydası. Endiki nasıl olacaq onıñ faydası, mına yedi yıldan berli o bizim halqımıznı basqan da basqan, o işte durmadan saqındırıp, qorqutıp, onıñ içün onı bir, o bize dost ükümet degil o. O bize bir tarafdarımız degil, o bizden bir alâqası yoq, mına bile millet ya devlet dep, işte o özüne köre bizi durmadan. Deycek, o saqındırmanıñ peşinde. Onıñ içün o nasıl etecek de bizi bir yahşılıq isteycek? Elbette yoq. Bu deyim da, aytıp keçtim başından, feyk, boş, dibi temeli olmağan bir qanun. Qanun da degil, işte, ana bile, bunıñ lazım. Çoq sağ oluñız, Abdureşit ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Aq qorçalayıcı Abdureşit Ceparov Qarasuvbazardan bizle canlı bağda edi. Ve qısqadan, qısqadan bu, Arsen bey, mına bunda yazıla ki, uquqiy statusını qırımtatarlar belgiley bile dep. Bunı nasıl çalıştıra bilemiz? Nasıl uquqiy statumıznı, pravoy status, belgiley bilemiz? Bu halqara qanunlarına, OONnıñ ustavına, rezolütsiyalarına esaslana bilemizmi bu Bir statusnı buçuq daqqamız. belgilegende? Esaslana bilemiz teoriyada. Şimdilik mına bu qanunğa boyunca biz bu statusnı tek Ukraina Anayasasına ve Ukraina qanunlarına köre onı belgiley bilemiz. Aslında bu, men mını böyle aytayım, daa da doğru, elbette, baştan bizge bu statusını belgilemek, soñ Ukraina qanunlarına onı kirsetmek. Tam tersi degil. Yani şimdilik bu tam ters bir ne yoldır. E, olar başta bizge mına bu Ramkalarnı qoyalar. Ramkalarnı Çerçive. ne qoyalar, mına bu kenarlarnı, soñ ise deyler ki, mına bu kenarlarnıñ içinde siz ne isteseñiz, onı yapıñız. Men mını böyle aytayım, yahşı da bu bar, Bunıñ bar olması olmamasından daa da yahşıdır. Amma bunnen bunnen bitmemek kerek bir ve bunnen de muqayt olmaq kerek eki. Ve qısqadan daa bir sual qabul etilecekmi siziñce? 226 rey ala bilecekmi, ala bilermizmi? Qısmet, menimcesine, eger o prezidentniñ tarafından anda tapşırılğan olsa, e. Arsen Jumadilov bizle studiyada canlı bağda edi. Çoq sağ oluñız, Arsen bey, bizim studiyamızğa kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Golos firqasından millet vekili Rustem Umerov bizle bağlandı. O, bugün Ukraina Yuqarı Şurasından çıqışta bulunaraq, çoq meraqlı haberlerni aydınlattı ve hususan bu qanun leyhası aqqında da onen laf etmege isteymiz. Rustem bey, selâm aleyküm. Allo. Allo. Eşitmey ğaliba bizni. Allo. Eşitmey. Eşitmeysiz, Rustem bey. Ses rejissörlarımız, lütfen bir şey yapıñız, lütfen bu problemni çeziñiz. Biz de Rustem bey Umerovnı Ve şimdi eşitmeyik, keliñ, o da Qırımda bizni bu dua eşitsin. tedbirleri ötkerile. Keliñ, Qulçuq qasabasında, bu Aqmecit rayonında da dua tedbiri olıp keçti. Keliñ, anda vatandaşlarımız nasıl dua tedbirini keçirgenini baqayıq, soñ ise kene de Rustem beyge qaytacamız. Mana bugün biz, biz köyümizde dua yaptıq, matem kününi hatırlap dua yaptıq. Mana çoqsa halqlarımızdan, qartlardan qalmadı. Mana Allahqa çoq şükür, anam 98 yaşına kelip daa sağ-selâmet, hatırlağanda ağlap, köz yaşından ağlap, onıñ bu qorçıqlarnı, zulumlıqlarnı etkenlerin Aylap, netip bizge aytıp beredi. Bizler de mına bunda keldik, sağ-selâmet olıp mına Qırımğa köçip keldik, nettik. Biz de mına bu anamıznıñ, babamıznıñ körgenlerini netip hatırlap, biz de olarnıñ çekişkenini körip, netip, biz de hatırlamaq içün dua yaptıq, nettik, Alla yardımcı olsun dep. Cümlemizge Alla yardımcı olsun. Selâm aleyküm, kene de efirimizni devam etemiz ve şimdi rejissörlarımız aytqanına köre, Ses, Golos, fraktsiyasından halq deputatı Rustem Ümerov biznen canlı bağda. Rustem bey, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Selâm, aleyküm selâm, eşiteyim. Rustem bey, mına ne deñişti devlette de, mına yedi yıl degende böyle bir bandit rejimi kitti de, ondan soñ böyle bir çoq ümütlerimiz bar edi de, mına qırımtatarlarğa destek etecekler, Bizge müim olğan qanunlarnı qabul etecekler dep bile yedi yıldan berli ümütnen yaşaydık. Mana, bugünge kelip, ümütlerimiz kerçekleşmege başladı. Ne deñişti devlette, nasıl olıp, böyle qısmet oldı bugün bu qanun leyhasını körmege? Aslında deñişken bir şey yoq. Biz devam, yani Meclis, Qurultay delegeleri olaraq, millet vekili olaraq işimizi alıp barmağa tırıştıq. Dialoglar, bağ qurmağa tırıştıq. Mencesine, bizim Meclis olaraq işimizi yahşı alıp varğanımız içün, yani bir şeyler deñişmedi. Büyüklerden Alla razı olsun, yani özleri bu qanun leyhalarını evelden de sunğan ediler Cumhurbaşqanı ofisine, hükümetke, daimiy temsilcilikke. Bu endi taqım çalışması edi, çünki er kesniñ bir faydası toqundı ve 30 sene devamında beklegenimiz qanunlar, inşallah, bugünden itibaren endi sunulmağa başladı. Tahminen ne vaqıt parlamentke reyge, oyğa çıqarıla bile bu qanun leyhası ve qabul etileceginiñ ihtimalı ne qadar sizce? Prosedura olaraq endi Cumhurbaşqanı onı sundı. Eñ yaqın zamanda, inşallah, oturımımızda endi o qayd etilecek, amma komitetlerniñ de keçmesi kerek. Onıñ içün, umarım, bekim Qırım zirvesine qadar onı endi bitiririk, bu qanun keçer. Bunen beraberlikte, bugün alğan haberlerimizge köre, yani bu Qırım platforması qanun leyhaları paketi içerisinde siz Qırım ile ses qanun leyhasınıñ Yuqarı Şurağa kirsetilgenini ve qayd etilgenini de aytıp keçkensiñiz. Bunıñ aqqında da bizlerge malümatlarnı beriñiz, lütfen, bu ses ile bağlı qanun leyhasınıñ qabul etilmesi ne içün müim? Şimdi biz aslında Qırım platforması qonusında parlamentoda bir MFO açtıq, yani partiler arası bir böyle birleşim. 45 milletvekillerinden daa fazla arqadaşımız anda üye oldılar, desteklediler. Bu MFO olaraq farqlı çeşit fraktsiyalardan bizde fikirler keldi. 30, 35-ten aşqın da qanun fikirleri keldi. Biz o 30, 35 qanunların bir analiz ettik. Dedik ki, Qırım zirvesine qadar belkim bir beş-altı qanun, qararnamesini bir prioritet olaraq belkim sunmamız kerek. O qanunlardan bir tanesi, işte, Ukrainanıñ yerli halqlar qanunı, Meclis ve Qurultay tanınması içün alınacaq qararname, Qırım serbest ticaret bölgesi ayttıñız. Bu müim bir aslında qanun edi, biz onı iptal etmek isteyik. Aynı zamanda siyasi mahkümler qanunı listede edi ve diniy bayram yasası ya da qanunı ayta bilirik. Onıñ içün Qırım serbest ticaret bölgesi bizim tarafımızdan bizge uymağan, bizim şartlarımızğa uymağan, insan aqlarına ayqırı olğan bir qanun edi. Onıñ içün biz anda üç tane meselenen oğraştıq. Birincisi, yasanıñ red etilmesi, fes etilmesi. Ekinci, gümrük qanunına ve vergi qanunına kerek olğan maddelerniñ saqlanması. Çünki anda bazı maddeler bar, gümrük qanunında ve vergi qanunında qalması kerek edi. Onıñ içün bugün onıñ registratsiyasını yaptıq. Añlağanım qadarınen, 35 millet vekilleri destekledi. İnşallah, yaqında komitetlerin keçirip, endi zalğa onı sunarıq ya da oturımğa onı sunarıq. Rustem bey, mına studiyamızda Arsen Jumadilov edi de, o dey ki, böyle bir telükeler de bar bu qanun leyhasında, o dey ki, belki muzakere basamağında olarnı da deñiştirmege çareler olar, misal olaraq, bu temsilci organnıñ uquqiy statusı boyunca, dey ki, çünki tek Nazirler Şurası statusnı belgileycek, demek, akimiyet deñişse, bizge qarşı olğan akimiyet kelse, demek, bu statusnı deñiştirip, asıl da lâğu ete bile, böyle bir garantiyalar olmaq kerek dey, böyle çareler olacaqmı da muzakere etip cemaatnen beraber olsun, qırımtatarlarnen, deputatlar? Birincisi, halqımızğa aytayıq, hayırlı olsun, o qanun sunuldı. Ekincisi, yani parlamento zaten muzakere yeridir. Onıñ içün siz belki sekizinci maddeniñ birinci bölügini aqlına ketirdiñiz. Mencesine anda bir qorqulacaq bir şey yoq, çünki onıñ yazılmasında tabi deñişmeler olabilir, bir qorqu olmasın mında, çünki onı aslında ükümet yazğanda nasıl fikirlerden kelgen edi, dedi, biz aslında qanunen olaraq Qurultay Meclisini tanımamız kerek. Eger yarın legal şekilde birisi kelip de aytsa, mına men böyle bir enstitut qurdım, men de Meclisim, men de Qurultayım dese, qanun oğa musaade etmesin dep. Yahşı niyetnen başladılar, amma yana da onı farqlı yazdılar, dolayısınen biz onı açıq yañlış alğılamağa başladıq. Amma aytqanım kibi, birincisi, bu yahşı bir haber, biz 30 sene beklegenimiz qanun endi registratsiya yapıldı, sunuldı eñ azından. Ekincisi, biz öz komitetlerde, İnsan aqları komitetinde bunı analiz eterek, Meclisin, delegelerimizin, insan aqları qoruyıcılarınıñ tekliflerini alaraq bu maddeni deñiştire bilirik. Amma aytqanım kibi, yahşı niyetnen aslında yazılmaq istegen edi, amma alğılanma meselesi tek sıqıntılı oldı. Onıñ içün bu meselede bir sıqıntıñız olmasın, biz onı em komitette, em de Verhovnaya Rada içerisinde, parlamento içerisinde inşallah deñiştiririk. Çoq sağ oluñız, Rustem bey. Biz bilemiz ki, siz aşıqasıñız başqa da körüşüvlerge, o sebepten siznen sağlıqlaşmaq mecburiyetindemiz. Sağ oluñız. Rustem Umerov, Qurultay delegesi ve Golos firqasından millet vekili biz ile canlı bağda edi. Şimdi ise. Telükeler olsa da, bir muzakere basamağında er şey deñiştirilip qoşula bile. Baqarmız, yaşap körermiz. Şimdi ise bizle canlı bağda, ğaliba, bizim mühbirimiz Ğaliba yoq deyler. Vladislav Stujuk bar. Mühbirimiz barmı, yoqmı? Yoq deyler. Vladislav Stujuk, malüm olğanı kibi, Qırım evinde, Kiyevde yerleşken Qırım evinde Estoniya baş naziri bulunmaqta. O, bugün hatıra tedbirlerinde iştirak etken insanlardan biri ve anda da çıqışlar azırlağan. Şimdi köremiz, bulunmaqta anda bizim Mına Ahtem bey Seytablayev Estoniya baş naziri ile muzakereler yürsete, bir de bir şeylerni laf eteler. Anda bizim mühbirimiz Vladislav Stujuk bulunmaqta. Onıñ ile şimdi canlı yayınğa bağlanacaqmız. Böyle bir installâtsiya Sergiler de, yapılğan. installâtsiyalar anda, e. E, böyle bir butaforiya yatağı bar işte anda. Soñra Birisi hatıra, ğaliba sürgünlik hatıraları ile bağlı videolar, fotolar yerleştirilgen. Mustafa ağa Cemilev, qırımtatar halqımıznıñ lideri, Estoniya baş naziri yanında bulunmaqta. Eskender ağa Bariyevni arqada köremiz. Bariyev, e, ğaliba o? Bariyev, e. E, Eskender ağa Bariyev, Ahtem bey Seitablayev, bizim mühbirimiz Vlad anda mikrofonnı tuta, ğaliba diñlemege imkânımız bar. Keliñiz diñleyik. Okupatsiya, aneksiya Krimу. І головне завдання Кримського дому це допомога людям не тільки з Криму, які вимушені були виїхати із-за утисків окупаційної влади, а так само ми опікуємося, наскільки в нас є можливість, так само в першу чергу культурологічним змістом людей, які вимушені були виїхати з окупованих територій Луганської і Донецької області. Тобто ми опікуємося не тільки кримським напрямком, а взагалі будь-якою людиною, яка потрапила по цей молох. Завжди В нас проходить безкоштовне навчання і кримськотатарській мові, і англійській мові. Так само дітки займаються і традиційними танцями, і так само і сучасними. Все це на безкоштовній основі і в той, нехай невеличкий бюджет, але нам це допомагає допомагати в свою чергу людям і в першу чергу дітям. Mına Bu şimdi. Kiyevde aqşam ötkerilgen tedbirler, şimdi canlı bağda Kiyevdeki Qırım evinde tedbirler ötkerilmekte. Hatırlatamız, Estoniyanıñ baş naziri de bu tedbirlerni ziyaret etti. Ukraina içki tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar beraberlikte Bu installâtsiyalarnı añlatmaqta. Şimdi ise halq deputatları canlı bağda. E, bizle şimdi millet vekili, narodnıy deputat Ukrainı, fraktsiya Sluga naroda Liza Yesiko s nami na pryamoy svâzi. Pani Liza, vitаю вас, selâm aleykum. И я вас вітаю. Добрый вечер. Пани Лиза, сегодня стало известно, что президент Украины Владимир Зеленский внес на рассмотрение Верховную Раду Украины проект закона о коренных народах. Что вы думаете по этому поводу и готовы ли голосовать? Я думаю, що це дуже добре, що нарешті цей закон внесений в парламент, тому що е, така обіцянка була дана вже давно з сторони офісу президента, що такі е, законопроекти будуть розглядатись в парламенті і будуть голосувати. Також, е, як ви добре пам'ятаєте, це стосувалось також і свят е, кримсько-татарських, е, і будування мечеті. Але на жаль, не, не все ще виконано. Я направляла запити до речі, і відповідь, е, яку ми отримували, була така, що все знаходиться в стані розробки. Мені здається, що на такі речі не треба так багато часу, і, і, і який зараз витрачається. Але дуже добре, що нарешті це сподіваюсь, дійде в парламент. А как вы думаете, достаточно ли сейчас власть делает для поддержания депортированных народов, для восстановления их политических прав? Все ли делается в пределах э, обещанного? На жаль, ні, недостатньо. Е, Це далеко від того, щоб казати достатньо. Я дуже рада, що вчора е, в рамках нашого міжфракційного об'єднання Кримська платформа, це парламентський вимір Кримської платформи. Мій колега е, Рустем Умєров е, подав законопроект про скасування е, вільної економічної е, зони Крим. Е, І е, глядачам розкажу про те, що це дуже дискримінаційна взагалі економічна зона, яка до сих пір не скасована, яка по суті е, встановлює, що всі, хто є з кримською е, пропискою, має е, права як нерезидентів, тобто е, майже іноземців, і це звичайно створює дуже багато викликів, е, якщо ти хочеш здійснювати якісь е, майнові е, процеси, е, чи відкрити рахунок в банку, чи е, піти до нотаріусу. Тут дуже багато дискримінаційних речей. Це буде скасовано, і е, мені також здається важливим є те, що якщо парламент це підтримує, але я вірю, що це буде підтримано, особливо в хвилі е, тих такого санкційного пакету проти таких людей, як пан Медведчук. Е, я щиро сподіваюся, що це буде скасовано. А, і таким законом ще анульов- анульовуються ті ліцензії і дозволи на ведення е, торгівельно-економічної діяльності з Кримом. Тобто така діяльність буде заборонена. А, бо на даний момент те, що ми маємо, що е, ті дозволи, які видавались до окупації, вони працюють, але вже е, ці компанії сплачують податки не в український бюджет, а в е, бюджет Російської Федерації. Ну це просто ганьба, і мені дуже шкода і сумно, що за вже більше сіми років. е, Насправді ніяких законодавчих е, рішень не було, які б це регулювали. регулювали. Э, Пани Лиза, буквально несколько минут наз- назад в нашем эфире народный депутат от «Голоса» Рустем Умеров сообщил, что к, ко дню саммита Крымской платформы Верховной, они планируют принять в Верховной Раде Украины ряд законопроектов относительно Крыма и не только, и в том числе вот тот закон об отмене э, СЭС, закон о коренных народах и так далее. Как это повлияет на работу Крымской платформы? Что это будет означать для саммита Крымской платформы? Ви знаєте, я можу сказати, що зі сторони МЗС, наприклад, постійно звучить, що нам дуже важливо оновити наше санкційне законодавство. В парламенті лежать законопроекти, і, е, в тому числі я є співавтором нового закону про санкції, але чомусь в парламенті це заблоковано. Навіть висновок експертного управління до сих пір не дає, хоча е, по всім правилам це повинно відбуватись досить е, швидко. Е, Як це допоможе кримській платформі, взагалі міжнародному формату дуже це покаже, що Україна сама робить для того, щоб захищати свої національні інтереси, для того, щоб ми. Е, Просили когось, е, запрошували з іноземних наших партнерів долучитись до нового формату. Ми повинні також показувати дуже серйозну політику захисту національної територіальної нашої цілісності. Дякую дуже. Ліза, Ліза Ясько, народний депутат України, фракція Слуга народу була з нами на прямому зв'язку. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise canlı bağda Amerika biznen, Amerikadan Nariman Asanov bağlanmaqta Amerikadaki qırımtatarları cemiyetiniñ yolbaşçısı Nariman ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Nariman bey. Aleyküm selâm. Nariman ağa, mına köremiz ki, siz bu Amerikada yerleştirilgen hatıra taş yanında ayta bilesiñizmi, nasıl tedbirler şimdi ötkerilmekte? Bilesiñ, senelernen tüşünemiz, bu bizim 77 yılı keçti, men Amerikada olğanım vaqıtlarından da artıq endi 26 keçti. Bugün bizim. Körip, körünedir, bizim eskiden 1984-ten yapılğan birinci abidelerimizniñ, bizim ğayıp olğan adamlarımıznıñ hatırı içün yapılğan mezarlıqta, burada New Yorktaki abideniñ, aytqanım kibi, er yıl 18 mayısına mında toplanıp, ğayıp olğan şehitlerimizniñ adından dua etemiz. Saat on ekide sayğı duruşı yaptıqtan soñra adamlarımız, misafirlerimiz, vatandaşlarımız şimdi ayrıldı. Amma men ayrılıp olamadım, belkim seslerini duyadırsıñız. Eñ balaban maqsadı bu on dört, 2014 yılın işğal alanından qalğan ya da ali daa Qırımnıñ işğal alında olğan vaziyetlerge köre Mında serbestlik, mında qonuşmağa mümkün, qorqmayıp. Qırımdaki işğal alında qalğan halqımıznıñ hatırı içün, ölgenlerimizniñ qabirleri içün toplanmağa mecburnen mında qaldıq. Em, doğrusını aytsam, pek acınıqlı bir vaziyetke kelemiz, aqlanacaq da bir İstediklerimiz bar. Güzel Vatanımızda qalıp, halqımıznıñ şu anda iç bir türlü imkânı yoq toplanıp da hatırlamaq içün öz halqımızı. Körgeniñiz kibi, bu bizim abide bayraqlarımıznen kelgen musafirler içün qarşıladıq. Şu anda Ekinci programımıznıñ ekinci parçasını aqşam yedi buçuqta da mında New York vaqtınen daa bir duamıznı yapacamız, inşalla. O qadarlıq 18 mayısnıñ programmasını yollatamız. Nariman ağa, tahminen Amerika Birleşken Devletlerinde çoq qırımtatarlar yaşaymı? Yani ne qadar miqdarı bir sayısı barmı? O sayısını aytıp olamam. İşğal alında qalğandan soñ Men belesem, bizim halqımız çuvallandı. Em de unutmayıq, men eminim, yarısı olmasa da, yarısına yaqın ale daa ğurbetlikte ya da sürgünlik topraqların, deñişik memleketlerin, Orta Aziyadaki Qırım halqımızın nüfusı da az değil, yarısı dep duyğanım. Çoqusı Özbekistandan keldiler. Men tam emin değilim, belkim eki-üç biñ arasında barmız. New Yorkta da çoqusı, ebet, eñ azı da bir buçuq biñ qırımtatar vatandaşlarımız bardır. Nariman ağa, siz de bilesiñiz, bugün Ukraina ükümeti özüniñ ittifaqdaşlar memleketlernen beraber Qırım qaytarıluvı içün çoq fazla areket alıp bara. Mına Amerika Birleşken Devletleriniñ Qırım qaytarıluvı yönelişinde faaliyeti nasıl ola bile, yani nasıl qıymet kesesiñiz, hususan Biden kelgeninden daa soñ? Şu anda, ebet, büyük öyle bir yardım kibi bizge kelecek, isteseñiz, aytmağa, bizim işğal alın unutılğan keçken prezidentniñ ya da baş baqannıñ dört yılın arasında sesi, deseñiz de, qaytıp keldi. Gosdepartament bilgili vaziyetlerin añlata. Şu anda, ebet, epimiz bilemiz, Ukrainanıñ özüniñ serbestligi de biraz ağır vaziyette qala. Qırımnen birlikte Ukrainanıñ nüfusı ya da Ukrainanıñ topraqların qaytarmaq istegen vaziyette qalsaq da, şu anda, ebet, Beyaz binanıñ ya da Washingtondaki istediklerinen biz memnünız. Amma Ukrainanıñ özüniñ istedikleri, ebet, bizim qırımtatar halqnen belki biraz ileride qaldı. Qasevet çekmek Ukraina halqına da bayağı yetişedir. Amma bizim vaziyetimiz uzun arada, soñki altı yılnıñ arasında, yedi yılnıñ arasında, bu işğal alından soñ, kelgenden soñ aytsam, eñ büyük fayda olsa, belki bu kelecek Joe Biden administrationnen bağlı belki olabilir. Ümüt etemiz, ümüt etemiz, bizim Qırım halqımızın işğal alında olğanın unutmasınlar bareme, o içün ümüt etemiz. Çoq sağ oluñız, Nariman bey, sağ oluñız yapqan faaliyetleriñiz içün, ötkergen tedbirleriñiz içün teşekkürler. Nariman Asanov, Amerika Birleşken Devletlerinden biz ile canlı bağda edi, Amerikada Qırımtatarlar Assotsiatsiyasınıñ prezidenti. Köremiz ki, anda da duvalar keçireler, Qırımda da vatandaşlarımız er bir köy ve qasabada toplaşıp, çoq insan olsun, az insan olsun, amma toplaşıp, dua oqup, sürgünlikten qaytıp olamağanlar, sürgünlik devamında vefat etkenlerni dua ile añıp, olarnıñ Allahnıñ rahmetinde olmasını isteyler. Ve keliñ, Sudaq şeerinde ötkerilgen ve Sudaq civarında ötkerilgen dua tedbirini seyir eteyik, soñ ise kene de Qırımnen bağlanacaqmız. Biz bugün bu Allañ evinde, camide toplanığımız sebebi, maqsadı, bugünki kün bizim halqımızıñ ve bütün islam ümmetleriniñ, ümmetiniñ bir qara künlerden bir qara künü. Sürgünlik, bizim halqımızı sürgünlik etilen künü. 18 may künü bizim halqımız 44 dördünci senesi sürgünlik etildi. Ve balabandan balaban bir yara oldı, bir belâ oldı. Bu sebepten, inşalla, biz bugünki künde añayıq, bu künü unutmayıq de, ölüleri, a ölüler deyim, o keçen vaqialarda halqıñ yarısı ğayıp etildigini unutmayıq deyip, bu sürgünlikte, yolda ve sürgünlikte Canı verenler, qartlarımız, yaşlarımız, balalarımız içün bir toplanıp, bir Allañıñ kitabından bir Yasin şerifi oqumaya, ellerimizi köterip, Alla Taalâya dua soramaya, Alla rahmet eylesin deyip, bu sebepten toplandıq. Mına böyle dua tedbirleri ötkerilmekte. Hatırlatam, er bir köy ve qasabada cemaatımız toplaşıp, sürgünlikten qaytıp olamağanlarnı, anda ölgenlerni, vefat etkenlerni añmaqtalar ve olar Allahnıñ rahmetinde olsunlar. Bugün aqiqaten de Qırımnıñ bir çoq yerlerinde hatıra tedbirleri ötkerildi. Sadece Qırımda degil de, Ukraina ana qıtasında ve dünyanıñ bütün yerlerinde yaşağan Qırım tatarlar bugün Qırım tatarlarnıñ bayrağını avağa köterip, hatıra tedbirlerini ötkerip, 77 yıl evelsi, yani 18 mayıs 1944 senesi soyqırımnıñ qurbanlarınıñ hatırasını añdılar ve dualar oqudılar. Ve Aqmescitte Qırımda vatandaşlarımız böyle bir fleşmob da keçirdiler, çünki bu, şimdi men bilesem, rejissörlarımız kösterer, böyle fotolarnen insanlar plakatlarnen turıp, mına köremiz ki, qırımtatarlar terroristler degil, demek 44 senesi olğan facia alâ daa devam etmekte, repressiyalarnı toqtatıñız ve birinci işğalnen şimdiki olğan işğal 2014 senesi qıyaslavını keçireler ve bir çoq insan böyle qoşulıp içtimaiy ağlarda resimlerni yerleştirip, mına böyle rejissörlarımız şimdi olarnı toplap epiñizge köstere ve hatırlatam, bugün Bugün sürgünlik qurbanları añuv künü, matem künü olğanına bile baqmadan, işğalciler qırımtatarlarğa nisbeten mahkemeler keçirmekte ve bir çoq qırımtatarı Aqmescitte garnizon mahkemesi yanında toplaşıp, mahkemege kelmege istediler, demek, böyle toplaşmağa imkân bermeyler, demek, toplaşıp, ne ise, mahkemege keleyik dediler, amma mahkemege de insanlarnı keçirmesten quvmağa tırıştılar ve atta BTR ketirdiler, çünki anda yanında Arbiy bölük bar, demek, belki de qorqqandırlar, qırımtatarlar endi arbiy bölükni de zapt eter dep. Bu, şu sırada şunı da qayd etmege isteyim ki, bugün böyle bir protesto olaraq qırımtatarlar mahkeme binası yanında daa da çoqça olaraq toplaştılar ve şimdi biz bu fotonı köremiz, Qırım müendislik pedagogik universiteti yanında insanlar toplaşa, çünki bu universitetniñ binası artasında bu endi arbiy garnizon mahkemesi bulunmaqta ve anda işte BTRni körmek imkânımız da bar, sayğılı arqadaşlar. Ne yazıq ki, bugün böyle oldı. Tünevin ise biz haberlerni aldıq, demek, bizim qırımtatar milliy areket iştirakçilerine, faallerge, Milliy Meclis azalarına, Qurultay delegelerine böyle bir tenbiyelev vesiqalarını bergen ekenler. Saqındıruv vesiqaları, demek, tedbirlerge çıqmañ, iştirak etmeñ dep. Arifesinde, ğaliba, sadece özleri teşkil etken böyle tedbirler mümkün, vatandaşlarnıñ toplaşması ve hatıra tedbirlerini ötkermesi mümkün degil, degen böyle bir mesajlar alına, elbette ki. Biri Canlı bar, bağımız ğaliba, bar. İlmi ağa Ümerov şimdi canlı bağımızda, Milliy Meclis reisiniñ muavini. İlmi ağa, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, İlmi ağa. Eşitem, aleyküm selâm. İlmi ağa, mına bugün bu qanun leyhasını Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy taqdim etti de ve bilgenimizge köre parlamentte endi qayddan keçirildi ve yaqın zamanda muzakerelerden soñ qabul etile bile. Quvandıñızmı böyle qanun leyhası peyda olğanına ve niayet taqdim etilgenine? Ebet, amma neticesine köre pay pıçmaq kerek, çünki daa Yuqarı Şurada 26 rey tapmaq kerek. Amma umumiy alğanda siyasetimizde bir adım aldına yapıldı, dep esaplayım. İlmi ağa, Qırımtatar Milliy Meclisi bu qanunnıñ böyle şekilde işlep çıqarılmasına dail edimi? Yani siz qoşuldıñızmı bu qanunnıñ yazıluvına, özüniñ, özüñizniñ, bilmeyim, İsseñiz qoşuldımı? Meclis temsilcileri belki komissiyada. Belki de, belki de özüñizniñ şahsiy fikirleriñizni yolladıñız, bu qanun leyhasına kirsettiler. Nasıl bu Milliy Meclisnen kommunikatsiya, vzaimodeystviye, işbirlik oldı? Kerçek aytsam, bu işbirlikni Meclis reisi özü yaptı. Şahsiy men iştirak etmedim, amma kene de tekrarlap aytam, büyük bir adım aldına atıldı bugün. Ya siziñ fikiriñizce, bu qanun leyhası qabul etilse, ne deñişecek? Yani Qırımda vatandaşlarımızğa bu ne bere, bizlerge ne bere bu qanun leyhasınıñ qabul etilmesi? Er vaqıt ne bergeninen esaplanmay. Şimdi işğal bitmegence, belkim Qırımğa asıl tesiri olmaz. Amma mında Yuqarı Şurada, Prezidentniñ ofisinde, ükümette, munasebetlerimizde yañıcasına munasebetler tüzmek mümkün. Soñ Ukrainanı qabul etse, Ukraina qabul etse, mümkün olur. Üzüldi ğaliba bağımız ya da İlmi ağağa birisi telefon açtı, Viber vastası ile bağlanğanı Ğaliba sebebinden. telefon açtılar, men bilesem, Üzüldü, şimdi qaytacaqtır. Üzüldü bağ. Qayttı ğaliba. Alo? Yo, daa yoq deyler. Amma kerçekten de büyük ümütler, men bilesem, Qırımda da vatandaşlarımız bu qanun leyhasınen tolusınen ögrenseler, bilseler, men bilesem, quvançları da peyda olar, amma ümüt etemiz ki, bu qanun leyhası soñki olmaz ve bundan soñ daa da bir qaç qanun leyhaları olmaq kerek, Rustem Umerov aytqan kibi, böyle bir bir paket Qırım platforması arfesinde azırlanıp qabul etilmek kerek qanun Zaten leyhaları. bugün bu qanun leyhası peyda oldı. Endi er kes daa bularnıñ episi on bir maddeden, e, On bir ibaret. maddeden, On bir yedi maddeden saifelik. ve er bir maddeniñ özüniñ, özüne köre anda noqtaları bar, olarnı er kes şimdi oqup yetiştirmegendir. Muaqqaq, bir qaç kün keçken soñ endi er kes sözü sözüne endi incelep, özüniñ fikirlerini ve atta şübelerini bile ifade ete bile. İlmi ağa Ümerov bizge qayttı. Alo, İlmi ağa. Telefonnen bağlandım da. E, men, biz añladıq. E, biz añladıq sizni anda. Men asıl şimdi Geniçeskide bulunam. Aha. Ne yapasız anda? Tedbirler keçti. Bu tedbirlerde iştirak ettim. Çoq tedbirler yaptılar, maşallah demek mümkün. Aktiv, bir qaç tane aktiv aktivistlernen körüştim, Meclis azaları ya da Meclis azaları olmasa da, aktiv faal iştirak etken insan, faalcilernen körüştim. Bir qaç dane tedbirler, bir uçilişşede, Novoalekseyevkada bir oquv oquv yurtu bar, anda ocalarnen ve talebelernen körüştik. Bugün mitingde iştirak ettim. O qadarlıq işte. Mına, İlmi ağa, bu 18 mayıs hatıravlarlarına qaytacaq olsaq, mına, siziñ fikiriñizce, o künden bu künge endi 77 yıl keçti ve bu zemaneviy tarihnı alacaq olsaq, qırımtatarnıñ, qırımtatarlarnıñ o künden bu yana zemaneviy tarihını alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce, biz ne elde. ettik, nasıl ğayıplarımız oldı, angi bir aqibetlerniñ üzerinden biz bu aqibetlerni keçtik, angi birlerini yeñip olamadıq? Eñ esas, bağımsız Ukraina nen bağlaymız kelecegimizni, amma 23 yıl içinde işğalciler, Rusiyeniñ işğalcileri kelgence bir dane siyasiy qanun ya da siyasiy bir qarar qabul etilmedi. Bir yahşı tarafı bar edi Ukrainanen munasebetlerimizde, biz özümiz becergen şeylerni, biz özümiz becergen işlerni yaptırdı bizge, qolumızğa urmayıp. Amma özü. Em bayağı para ayıra edi. Baq, kene de coyulmaqta. Alo. İlmi ağa, eşitesiñiz bizni? E, aynı şu adam ekinci kere telefon aça. Buyurıñ, e, eşitemiz. Eñ bala büyük yetişmezlik ya da biz qullanıp olamadıq özümizniñ areketlerimiznen, mına bu, aytıp keçkenim, bir qanun qabul etilmedi. Şimdi bu tamır halqlar aqqında qanun qabul etilse, birinci ciddiy ve büyük bir adım yaptıq dep esaplanmaq mülkün. İnşallah. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. İlmi Ümerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini, Milliy Meclis azası bizle canlı bağda edi. Diger bağımız bar, Şevket ağa. Kene de Qırımdan endi Şevket Memetov, jurnalist, milliy areketimizniñ böyle bir faal iştirakçisi soñki vaqıtları. Şevket ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Şevket ağa. Alo. Eşitesiz? Şevket ağa, biz sizni eşitmeyik. Selâm aleyküm, napası yahşısızım? Men sizni Allahqa şükür. Daa yahşı oldıq, sağ oluñız. Siz nasılsız? İşte, mına sizlernen beraber matem kününi baqıp oturamız. Bu müitniñ içinde yaşaymız. Şevket ağa, bugün Aqmescitte ötkerilgen hatıra tedbirlerinde, mitinglerinde siz de bulundıñız, anda men seyir ettim, siz atta çıqışta bile bulundıñız o tedbirlerde. Tarif etiñiz bizlerge, aslında bu kün siz içün neni ifade ete, hatıra tedbirleri Aqmescitte nasıl ötkerildi, neni qayd eter ediñiz? Bütün milletimizge bu matem kününen beraber bağlı tedbirler Bu matem tedbirleriniñ içerisinde insanlar dualarını oqudılar, ayrı tedbirler keçirdiler. Aytmağa isteyim ki, tek Aqmescitte degil, bütün Qırım boyunca bu tedbirlerni, matem tedbirlerini biz ötkerdik. Men şunı ayrıca qayd etmege isteyim, biz onı ötkerecemiz. Em bizim dedelerimiz ötkergeni kibi, bizim evlâtlarımız da er vaqıt bunı qayd etecekler, ötkerecekler. Lâkin bunı aytmaqnen beraber bir şeyni daa urğulap keçmege isteyim. Çoq yazıq ki, Ukraina devleti olsun, mındaki bu ükümet olsun, bizge nisbeten daa keregi kibi tam manada aylanıp olamadılar. Yüzlerini açıp olamadılar, açalmaylar. Bilesizmi, ebet, men çoq sevindim bugün prezidentniñ imzalağanını ve qabul etken bu fermannı. Aytmağa isteyim, onıñ çıqışını, elbet, çoq tesirli, çoq emiyetli, em büyük bizlerge onıñ farqlı olğanı bizge çoq bir destek bere. Destek bere em halqara emiyette olacağı, em bizim halqımıznı nasıl vaziyette olmasın, lâkin bu akimiyet ve ükümet seviyesinde halqımızğa nisbeten mana bu tamır halqlar degen şeyni çıqarıluvı ve onı parlamentte muzakere etilecegi, Menimce, bu büyük adımlardan biri. Daa doğrusını aytayım, o 30 yıl içinde yapılğan eñ büyük şerefli işlerden biridir. Şevket ağa, sizcesine bu qanun leyhası qabul etilse, halqımıznıñ ruhunı kötere bilemi, böyle bir faalleşmege, bir areketlerge keçmege? Çünki böyle bir Ukraina devleti öz tarafından bir köstere. Soñki yedi yıl devamında halqımızğa, çoq yazıq ki, iç bir şey yapılmadı desek yañlış olmaz. Meselâ, bu akimiyetniñ prezidenti qabul etken fermanı umumen boş çıqtı. Ana endi bir talay Feysbukta bizni arqadaşlar yazalar, ana endi o qanunnı toldurmaq kerek, onı canlandırmaq kerek, onıñ içine ömür qoymaq kerek, onıñ içine felân fesmekân bir talay emiş-memişler, ana o kommunistler devirinde ayta ediler, ana biz endi bunı qabul ettik, sizler endi onı çalıştırmaq yollarını qıdırıñız. Artıq mında yol da yoq, çalıştırmaq, bu qanunnıñ özü de çalışmay. İşte bunıñ tarafdarları er vaqtı onı soñğı yılları aytıp yüre ediler, eki, üç yıl devamında, ana, böyle qanun, qarar qabul etildi, prezident böyle ferman çıqardı. A neticesinde ne bar? Siz aytıñız maña, bir dane qırımtatar qorantası köçip keldimi sürgünlikten? Ya da köçip kelgen insan bu imtiyazlardan faydalana bildimi? Vatandaşlıq vesiqasını ala bildimi? Men qırımtatarım degen şeyni ayta bildimi, yoqmı? Öyle adamnı körsetiñiz, biz barıp bir reportaj yapayıq, olarnen bağlanayıq, böyle bahtlı insanlarnı tapayıq. Bütün mesele bunda. Bunen beraber aytmaq isteyim, mına bugün biz Aqmeçitte abide taşı yanında bu matem merasimlerini keçirdik. Bütün cemaatçılığımız, toplanğan insanlar, arqadaşlar, qartlar, ihtiyarlar, Sürgünlikten keçken bu şaatlar, işte aytmağa isteyim ki, adamlar pek çoq qalabalıq degil edi, evelki kibi biñlernen, dört, beş, sekiz, on, on beş biñ adamlar toplana bile edi. Yazıq ki, şimdi öyle şey yoq, lâkin bir taraftan, ekinci taraftan hastalıq meselesi bar. Bu yuqunçlı hastalıq meselesiniñ tesirinde insanlar çoq böyle bir saqt olmağa ve bir çoq şeylerden biraz saqıncalı yanaşmağa mecburlar. İşte, bunıñ tesiri olsa kerek, ebette. Lâkin bunen beraber aytıp keçmek isteyim, Qırımnıñ bütün regionlarında aşağı-yuqarı eki yüzge yaqın bizim toplu qasabalarımız bar. Bütün şeerlerde bu abide taşları, hatıra taşları qoyulğan edi. Bu taşlarnıñ yanında bizim cemaatçılığımız toplandı. Yerli akimiyetnen beraber ya da bazı bir bizim cemaatçılıq degende bizim iş adamları olsun, başqaları, işte, teşkilâtlandırdılar, böyle şeylerni yapa bildiler. Meni bir şübelendirgen şeyler bar. Bu şeylerni aytıp keçmege isteyim. Misal? Buyurıñ. Şübelendirgen şeyler, biz er yıl bu şeylerni yapamız, er yıl bu tedbirlerni ötkeremiz. Bundan evel de mına ATR televizion kanalı kösterdi, 18 mayıs matem tedbirleri nasıl keçti. Bundan 20 yıl, 30 yıl, 25 yıl, on yıl evelleri olğan videolarnı kösterdiler. Men de bularnıñ içinde, olarnıñ içinde edim. Sizler belkim daa o vaqıt yaş ediñiz, lâkin aytmağa isteyim ki, em qabul etilgen qararlar, qabul etilgen rezolütsiyalar, neticede episi boş çıqtı. Yıl-yıldan bu şeyler tek akimiyetke muracaat ete edik, prezidentke yalvara edik ve onen beraber bite edi. İşte, bundan evelki olğan prezident de, mına Yuşçenko degen bir perşan çıqtı. Ondan soñ keldi mına bu bundan öbür beşinci prezident. Oğa bek çoq işançımız bar edi. O da bu şeyin üstünden çıqıp olamadı. Bilesizmi, men aytmağa isteyim, Zelenskiy degen adam fedakâr insan çıqtı. Bilmeyim, soñunacıq yaparmı, lâkin bu çoq cesaretli adımlar yaptı. Yapalmağan, bundan evelkileri yapalmağan şeylerni yaptı. Ve biz oğa kerek, kerek olsa, demek, yardım etmege kerekmiz, qol tutmaq kerekmiz. Menim fikirim şay. İşte, bir talay bizim deputatlarımız çıqıp anda bir talay kanallarda çıqışlar yapalar, perşan-perşan qonuşalar. İşte, aytmağa isteyim, o, insannı lafnen degil, yapqan işine baqmaq kerek. Keliñiz baqayıq, oña köre soñ qıymet keserik. Şevket ağa, böyle bir matem tedbirleri, matem künleri arfesinde siz Qırım boyunca böyle jurnalist olaraq endi kene de faaliyetni devam etip, bazı qartlarnı yazdıñız, olar nasıl ümütlernen yaşaylar, neler nasiat eteler, neler demek kelecek nesilge qaldırmağa isteyler, nasıl fikirler ayttı o qartlar? Men bu qartlarnı mahsus seçkenim yoq, sizge aytmağa isteyim. Bu insanlarnen tesadüfnen körüştim. Siz diqqat etken olsañız, olarnıñ levhalarında, bu aytqan sözlerniñ içerisinde episiniñ 25, 27, 29, 31 dane torunları olğan adamlar bar. Olardan on bir, on eki, on yedi dane torundan torunçesi bar. Siz endi aytıñız, bu adamlar neni körmey isteyler? Olar bu evlâtlarınıñ Vatanda quvançnen yaşağanlarını körmey isteyler. Böyle arzunen, böyle ümütlernen yaşaylar. İşte, bazıları aytar, Şevket, men endi qartayıp kitkenim, duymay qaldım, lâkin daa bu milliy bayrağımız, milliy devlet tilimiz qurulacağını da körmey isteyim. Bu bayraqlar ğayırdan köterilgenini isteyim. Nasıl etip bu insanlarğa şan ve şüret demezsiñ? Nasıl olarğa minnetdar olmazsıñ? Olar em qara trenlerden keçtiler, açlıq, horluq, zorluqlardan keçtiler, can qurtarmaqtan keçtiler de bugün Vatanğa böyle bir cesaretli ve büyük bundayın ümüt ve isteklernen çıqışlar yapalar. Barsın olarnıñ arzu, istek ve Ümütleri ömürge keçsin ve oquğan duaları da Alla qabul etsin. Amin. Ya mına, Şevket ağa, ya Qırımda vatandaşlarımız yaşaylar, zaten olarda anda yaşamaq ve pozitsiyasını tutmaq, bu endi bir cesaret, bu endi bir areket. Ya nasıl beklentiler bar Ukraina ana qıtasında bulunğan siyasetçilerimizden olsun, faallerimizden olsun, bizden olsun, ne beklenile, ümüt ne bere bile? Gülsüm hanım, men aytmağa isteyim ki, mında Qırımda yaşağan insanlar sanki bir, yaşaylar Qırımda, sanki bir büyükten-büyük bir cesaret yapalar. Yoq, öyle şey yoqtır. Bugün Qırımda yaşamaq, sadece mına şimdi biñlernen insanlar keldiler Rusiyeniñ çeşit köşelerinden, 500 biñ, 600 biñ dep aytalar, men o raqamlarnı bilmeyim, aytıp olamayım. Olar sanki turist kibi keldiler. İşte bizlerni öyle ettirip teñleştirmege, ana ondan yaşaylar, böyle, yoq. Bizim yaşayışımız çoq farqlı olmaq kerek. Bizim yaşayışımıznı biz onıñ temellerini ve tamırlarını belgilemek kerekmiz. Eger biz olarnı belgiley bilsek, bu tamırlarnı ğayırdan aşlay bilsek, Olarnı suslandıra, suslandıra bilsek, içine biraz suv yiberip, demek o meyvalar, mıtlaq bu terekler meyva berer. Men oğa eminim. Lâkin şimdiki vaqıtte bu akimiyetniñ alıp barğan siyaseti ne tilde, ne fikirde, ne ğayede bizlerni umumen tınçlandıralar. Mına bütün mesele qayda. Matem tedbirlerinde biñlernen adamlar, işte, bugün yüzge yaqın adam kördik. İşte, bütün yerlerde, mına siz bugün reportajlar yapasız, men baqam, aynı Qarasuvbazarda şay, aynı Bağçasarayda şay, Sudaqta, işte, bütün yerlerde, bütün regionlarda vatandaşlarımızda nasıldır bir sükünet bar. Nasıldır bir ümüt bar, nasıldır bir işanç bar, başqa bir şeyler olmaq lâzim. Qırım tatarları Qırımda bu farqlı tamır halq. Bu tamır halqqa nisbeten böyle bir ciddiy ve cesaretli areketler olmaq kerek. Ana şu şeyler yoqtır. Belkim bu areketler mına bu Ukraina prezidentiniñ fermanından soñ çıqar. Bazı bir şeyler belkim deñişer. Lâkin bu deñişmeliklerge eñ esası halqara teşkilâtlar, Birleşken Milletler olsun, Avropa Konseyi olsun, işte bularnıñ tesiri de daa ziyade olmaq kerek. Menimce, böyle bir zaman keldi, böyle bir müit keldi. Tek sadece Ukraina bu şeyin tübünden çıqıp olamaycaq. Mında daa büyükten-büyük teşkiliy meseleler bar. İşte bularnıñ, bu ümütlerni, bu işançlarnı ömürge keçirmek, işte bütün vazife bunda. Ya, Şevket ağa, siziñ fikiriñizce, şimdi gençlerimiz ögünde nasıl bir müim vazifeler turmaqta? Mına, elbette ki, nesilge, gençlerniñ omuzlarına da büyük mesüliyet tüşmekte. Şimdi siziñce bu mesüliyet neden ibaret olmalı? Bilesiz, men şimdi mına budayın Bir, eki, üç, dört, beş dep aytma, tam manada azır degilim, lâkin er bir vaziyetke köre bazı bir fikirlerni seslendire bilem. Mına şimdi bizim gençlerimiz, eñ esası qırımtatar qorantaları, aileleri artmaq kerek. Milliy aileler. Qarışıq ailelerge bütünley qarşım. Milliy aileler artmaq kerek. Gençlerimiz yaşlıqtan evlenmek kerekler ve çoq balalı qorantalarğa bizler büyük destek ayırmaq kerekmiz. İşte, mına soñu vaqtı bu ükümet balalar bağçaları qura, mektepler aça. Siz aytıñız maña, qaysı balalar bağçasında. qırımtatar gruppası teşkil etildi? Ya da qaysı mektepte qırımtatar sınıfları açıldı? İşte bütün meseleni ana-babalarğa bağlaymız, bütün meselelerni yerli cemaatçılıqqa bağlaymız. Ebet, olar qararnı olar qabul etecekler. Er bir evlât içün ana-baba birinciden mesüliyetli. Lâkin bizler iç bir vaqıt bu şeyin içinde birinciden olaraq qırımtatar olğanını unutmamaq kerekmiz. İşte bu etrafta, bu müitte Bizler büyükten-büyük daa faaliyet alıp barmaq kerekmiz. Em siyasiy ceetten, em teşkiliy ceetten. Şübesiz. Şevket ağa, doğru şeyler ayttı. Sizden evel, bir qaç saat evel Enver Kurtiyev de Meclis azası bağlandı. O da bu meseleni kötergen edi, mektepte, bala bağçalarında ana tili ögrenilmesi ve dersler, ayrı sınıflar, gruppalar açılması. Ana-babalar bu mesüliyetni añlaylarmı, yoqmı? Çünki ya da nasıl añlatmaq kerek ana-babalarğa müimligini, til müim olğanı ve olardan mecbur olğanlarını yazdırmağa, areket etmege? Şevket bey, Gülsüm hanım, aytmağa isteyim ki, bu ana-babalar da şimdiki zemaneviy ana-babalar, olarnıñ da çoqları körmediler qırımtatar mekteplerini, qırımtatar tasilini, yani umumen şimdi çoq mot oldı, balalar bağçalarında ingliz tili, balalar bağçalarında başqa tillerni, mekteplerde başqa, yani bu şeyler çoq farqlı olıp ketti. Lâkin biz qaysı tilni bilmesek de, eñ esas bilecek tilimiz bu ana tili. İşte bu şeyni bizler çoq añlatmaq kerekmiz. Añlatmaq kerekmiz em din vekilleri, Em musulman müftiyatı, em de bu bizim cemaatçılıqlarımız, yerlerdeki bu adamlarnen beraber çalışqanlar. Bilesiz, men keçenleri bir tedbirde oldım. Bir şeyni aytıp keçmek isteyim, ale bir kün incınam bu şeyge. Bir dane qarbaba özüniñ torunlarını alıp kite köydeşler körüşüvine, soñ köydeşler körüşüvine keze de köyniñ adını bilmey. Bu nasıl köy? Bu köyniñ adı ne? Bu bayırnıñ adı ne? Bu çayırnıñ adı ne? Bu çoqraqnıñ adı ne? İşte bu şeylerni bilgen adamlar çoq az qalayatır. Bütün mesele bunda ki, mına mında şimdi Qırım müendis-pedagogika universitetinde tarih fakülteti bar. Tek tarih degil, ülkeşınaslıqnı ögrenmek kerekmiz. Çünki bizim qarbaba-bitalarımız Qırımnı bilgen insanlar aramızdan keteler. Olar bütün bilgilerini alıp kiteler. Amma bizge Qırımnı bilmek içün, Qırımnı tarihını, keçmişini, onıñ bütün variyetini bilmek ve ögrenmek içün bizge daa çoq şeyler yapmaq kerek. Yapmaq kerek, çünki imkânımız bar, lâkin bilmeyim ne yetişmey. Em ilmiy ceetten, em araştırmalar ceetinden, nasıl da bir ekspeditsiyalar, bilmem bir şeyler, lâkin bu şeylerni tam manada deñiştirip yapmaq kerekmiz. Qırımnı bilmegen Qırımda yaşaymız. Qırımnı añlamağan Qırımda yaşaymız. Añlaysıñ nasıl mesele olıp qalayatır? Ana şu şey bizni, meni meselâ çoq raatsızlay. Çoq sağ oluñız, Şevket ağa, biz ile bağlanıp qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. Eyliklerde körüşkence. Hayırlı aqşamlar. Jurnalist Şevket Memetov biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, bugün biz sabadan berli ATR telekanalınıñ yayınında 1944 senesi qırımtatarlarnıñ soyqırımına bağışlanğan marafonnı ötkeremiz. Çeşit türlü musafirler yayınımızğa bağlandı, çeşit insanlar ile körüştik, çeşit tillerde laf ettik, çeşit meselelerni muzakere ettik. Ve çoq müim, çoq kerekli fikirler, qıymetli duyğular, isler ifade etildi bu studiyada. Ve menim fikirimce, endi yayınımıznıñ soñuna yaqınlaşar ekende, elbette ki, bu aytılıp keçken, kün devamında aytılıp keçken çoqusı şeylerni, çoqusı haberlerni, ki bugün hayırlı haberlerni de kördik, bu haberlerni böyle bir netice, bir hulâsa olaraq aydınlatmaq ve aytıp keçmek kerek. Ve bunı bizim Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov yapacaqtır. Onen bağlanmağa şimdi tırışamız, onı bekler ekende. Endi çünki bugün de kördik de, Refat ağa Çubarov da ğaliba Estoniya baş nazirinen beraber körüşip, anda da bir de bir muzakereler keçirdi. Mına Refat ağanı da köremiz şimdi. Selâm aleyküm, Refat ağa. Aleyküm selâm. Refat ağa, bu künniñ neticelerinen paylaşıñız lütfen biznen. Bu kün asılında siz içün nasıl keçti? Nasıl müim adiselerni qayd eter ediñiz? Şimdi daa biraz yetiştirmedik, er bir yerdeki olğan tedbirler içün böyle bir analiz yapıp malümatlarnı toplamağa. Amma men birinciden Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımnı söylemege isteyim ve bir kereden oradaki bütün soydaşlarımızğa, toplumlarımızğa, asıl milletimizge çoq teşekkürler bildirmege isteyim. Bu sıqıntılarda, bu saqıntılarda baqmayıp, insanlarımız yaşağan yerlerinde baştaşların yanında ya da bile tiklengen abidelerge kelip, işte bütün bu ibadetlerni alıp bardılar. Bilesiñiz, Qırımda rus işğalcileri bazı yerlerde qırımtatar milliy bayraqlarını yasaq ettiler, bazı yerlerde şartlar qoydılar, dediler ki, siz, misal içün, qırımtatar bayraqlarını köterseñiz, biz Rusiye bayraqlarını köterecek. İşte başqa çoq öyle zorluqlar çıqardılar ve yarın İnşallah, men bilem, ATR televizion kanalı çoq orada Qırımda olğan tedbirleri sizler canlı yayın olaraq bunı hepsini yayınladıñız ve buña çoq sağ oluñız. Ukrainanıñ çeşit yerlerinde, vilâyetlerde çoq tedbirler ötkerildi. İşte buları şimdi genç yardımcılarımız bularnı toplaylar. Yarın inşallah bu malümatlarnı veririk ve teşekkürler da insanlarımıza bildiririk. Kiyevde tedbirler ötkerildiğini bilesiñiz. Sabadan Ukraina Dış iş bakanlığında bir ressamcı Himiç Qırımnı 50-60 seneleri qırımtatarları sürgün etilgen soñ oradaki işte bütün bu boş qalğan köylerimizi, biz şeerlerniñ soqaqlarını resimlerge çevirgen bir ukraineli ve onıñ büyük sergisi yarısı Ukraina Dış iş bakanlığında, yarısı Ukraina parlamentosınıñ binasında ötkerildi. Orada Meclis aza, Qırımtatar Milliy Meclis azaları Mustafa ağamız işte bu açılışuvda oldıq. Ondan soñra Latviya Cumhuriyetiniñ parlamento başqanı İnara Murniyetse Latviya Büyükelçiliginiñ yanında Qırımtatar milliy binasınıñ yanında qırımtatar milliy bayraq bu matem lentanen süslenmiş de köterildi ve orada sükünet daqqası keçirildi ve ondan soñra bir saat devamında Qırımtatar Milliy Meclis azaları Mustafa ağamız, diger arqadaşlarımız bu Latviya parlamentosınıñ eyyetinen Qonuşmalarımızı alıp bardıq. Fırsatnen qullanıp, Latviya Cumhuriyeti qırımtatar milletini sürgün etilgenini genotsid tanıdığı 2019 senesi içün daa bir kere de ayrıca ayrıca teşekkürlerimizi bildirdik. Men şimdi bu şekilde olğanım sebebi, men yolcuyım şimdi da, varıp çıqsam soñ bildiririm, Ukraina içinde. O sebepten şimdi men bu Estoniya başbaqanınen körüşüvde yoqum, orada Qırımtatar Milliy Meclis azaları Mustafa ağamız şimdi bu körüşüv ötkerile ve Estoniya hükümetin başı ve bizim arqadaşlarımız orada şimdi mana bu daqalarda ayrıca bir körüşüv ötkereler. Şimdi dışarıda Ukraina büyük elçilikler tarafından ve Ukraina diasporası, qırımtatar diasporası tarafından çoq ülkelerde işte bu matem kününen bağlı ve qurbanlarımızın hatırasına çeşit türlü tedbirler ötkerildi. Bularnı arqadaşlarımız hepimiz internetten, televiziondan siziñ ATRniñ yardımınen bularnı episini inşallah gözlemiştirler. Refat ağa, böyle matem künü olğanına baqmadan, quvançlı haberler de, quvançlı vaqialar da oldı. Bugün Ukraina prezidenti niayet Tamır halqlar qanun leyhasını taqdim etti. Bu qanun leyhasını ögrengendirsiñiz, bu muzakerelerde iştirak etkendirsiñiz. Böyle tam olaraq aytqanda, memnunsıñızmı? Qırımtatarlar içün müim olğan er bir maddeler aks etildimi bu qanun leyhasında? Men size, bilesiñiz, endi bazılarıñız maña biraz bazı yerlerde böyle açuvlanasıñız jurnalistler olaraq. Men er vaqıt episini söylemeyim, çünki işin soñuna çıqmayınca bu durumda bu Ukrainanıñ siyasetinde böyle özellikler bar. Bazı şeyleri erteden söylemesi de çoq keregi olmay, çünki ille qarşılıq yapan, ayaq çalğan kişiler olalar. Ve şimdi siziñ sualiñize keldiğimiz vaqıt, elbette, bu bizim aslı talaplarımız ve isteklerimiz, bilesiñiz, üç qanunınıñ üç leyhanı köz ögüne alıp, bir kereden paket olaraq üç qanun qabul etilmesi, burada, burada işte bu Ukrainada tamırlı halqlar etrafında qırımtatar milletiniñ statusı ve hem önemlisi Ukraina Anayasasına deñişmeler kidirmesi. İşte bu üç leyhadan bir leyhanı şimdi Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy Ukraina parlamentosına gönderdi ve bu tezce deyip böyle bir emir berdi, çağırdı, emir bermedi, çağırdı. İnşallah öyle de olur. Şimdi bu leyhanı etrafında beraberlikte çalıştıq, amma orada bazı deliller başqaları da gidirdiler. Men böyle söyleyim, bu qanunı qabul etilmesine menimce daa bir-eki incelikleri orada temizlemeye ya da qoşmaya kerek. Ve inşallah bu künleri Ukraina parlamentosınıñ komitetiniñ faaliyetinde baqıldığı vaqıt bu qanun, bizim arqadaşlarımız orada beraberlikte çalışırlar ve soñuna hayırlı olur ve qanun qabul etilir. Ve bu qanun qabul etilse, o zaman diger qanunlarğa yol açılacaq. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, bu künniñ neticesini ve hulâsasını bizlerge böyle şekilde aydınlatqanıñız içün. Teşekkürler. Qırımtatar Milliy Meclisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Biz ise yayınımıznı yekünlemege mecburmız. Mına saat on birden ya da saat ondan başlap canlı yayında edik. Dünyanıñ farqlı köşelerinde matem tedbirleri nasıl keçirilgenlerini, nasıl tedbirler olğanını biz sizge köstermege tırıştıq. Qırımnıñ er bir köşesinden, aman-aman er bir bölgesinden canlı bağğa insanlar bağlandı. Anda olıp keçken vaqialarnen paylaştılar, kösterdiler. Amma böyle matem künleri işğalciler bizim halqımızğa qarşı mahkemeler de keçirdi, o vaqialarnı da kördik, demek, qorquzuvlar da oldı, çünki insanlarnı tarqalmasañız yaqalaycamız dep, insanlar ise böyle bir protest keçirdiler bu matem künü. Ve men soñ olaraq bizim belli şairimiz Şevqiy Bektoreniñ bir qaç sözlerini şiirlerinden aytmağa isteyim. Şair dey ki, Ah, ey yeşil ada, ey ana yurdu, Parçalarken seni şimalin qurdu, Nerde? Yoqmı bugün bir altın ordu, İmdatqa qoşsın, imdadını isterim. Benzetirim seni saçlar ağa, Qudurğan dalğalı bahr-ı siyağa. Öksüzsiñ, esirsiñ dep şimale İñleyursiñ, faqat diñleyen qanı? Ey, ana, ey, Vatan, ulusıñ ulu. Er köşeñ qaraman şeitle dolu. Bilirim, sendedir cennetiñ yolu, Gidip ta oğrunda can veren, qanı? Bu şiirlerden biz añlaymız ki, elbette, iç kimse biz içün bizim işimizni, bizim küreşimizni, bizim faaliyetimizni alıp barmaz. Er şey bizim qolumızda. Sevgili arqadaşlar, bugün kelecegimiz bizim qolumızda, zira 1944 senesi bizlerni yoq etmege istegenler maqsadına irişalmadı, çünki biz küreşimizni devam ettik ve bugün de bizlerni yoq etmege İstegenler maqsadına irişalmaycaq, çünki biz barmız, küreşimizni devam etemiz ve bar olacaqmız. Gülsüm, güzel bir şiirnen yekünleysiñ. Men de şimdi Facebook saifesini açtım da, böyle şiir, dua bir oquyım da, Seyran Üseinovnıñ Bugün matem degen şiiri. Bugün matem, dua etem, oğursızlıq olmasın, ana, baba, soylarımnıñ çırayları solmasın, Vatanımız em halqımız qara künler körmesin, Duşmanımız yurtumızda örümçekler örmesin, qara niyet taşığanlar yolumıznı kesmesin, Alla Talâ cümlemizge tınç ömür qısmet etsin. Amin. Amin. Böyle duanen bitiremiz de, bütün Alla Talâ oquğan dualarımıznı, bütün dünyada bizim şehitlerimizni añğanlarını Allah Talâ qabul etsin. Eyliklerde körüşkence.